rajniti swrwngdi. Rang maya hwnkhe rajniti yakarwi nogo chupchap achugwi tongdi. Radhamala Debbarma, who was present alongside the General Secretary at the press meet, personally cleared the air. She emphasized that her visit was purely a social gesture and a mark of personal courtesy for Bubagra. Miyani kaisa ani nok ganda o, adha kilometer wngya, ekdom nok gana o kaisa Tipra Mothani mass gathering. Ah jaga o Bubagra thangjak. Tei ang bo kaisa samung, ekdom emergency samung, ani nok gana singkhe abo lama, ang thangnani nongkhorma jora o Maharaj se hinkhe ba, mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ano hinkhe. Ang to ayang tisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Hinkhe ang to saka ani kisa busy tongo, jora ri mangla. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta, ang osuk mane obno gurutto nahaya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tamo bo ang saisi manliya, mane ani bumung khuwi si ang joining khlaina phaio hinwi se bo flag rok twilai ani ukologo slogan ri tongkha. Hinkhe ang thangkha mane borok uansukha ano joining khlai ri ganani, abo uddesho borokni tongkhana, borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi aro MDC kaisa tongoi, bahai kwlaiwi ano joining khlainani thango hwnwi announce khlai riman. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasani no bo kaisa raja, jotono bono raja hwnwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio raja no. Maharaj no hamjago, Maharaj no sonman rio. Aboni bagwi bo to ang ah jaga o bo bai nukjak thana hwnwi hapkha. Hapma loge loge se ano joining khlaina phai hwnwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkhorkaino ang loge loge no media o saka, ang joining khlaina phaiya. Ang just Maharaj no borom rinani se phaio, Maharaj no bo bai malaiwi, bo bai nukjagwi thana hwnwi se phaio, ano no hwnma bagwi hwnwi saka. Aphuru bo hwnkha kaino ang nongkhoi phaikha ta. Nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha. Ani ulo tamo wnglai tongkha ang obo tei sai manliya. Tini phungo kai nukha, joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hwnwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima ha hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hwnphano ani bo raja bile, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwi no dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wnglakha, obo hai rok uansugo ta ang. Bipin Debbarma concluded the briefing by warning against such political gimmicks and urged the public and party karyakartas not to fall prey to social media rumors. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. Speaking at a distribution ceremony in the Gandhighat area, Ward number 32, organized by the 8th Town Bordowali Mandal, the Chief Minister took a jab at the state's political past. Dr. Saha stated that the public is no longer interested in obsolete and rotten rhetoric. He claimed that the environment of murder and political terror that once plagued Tripura has been dismantled under the current administration. আর মানুষকে এই ধরনের যখন helping hand আমরা দিই, এটা কিন্তু আমাদের fundamental right, কিন্তু ফান্ডামেন্টাল মানে হিউম্যান নেচার। আমরা কিন্তু এগুলো ভুলে যাই যে একজন আরেকজনের তরে, একজনের আরেকজনকে যে হেল্প করা এবং সময় মতো হেল্প করা, একটা সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেওয়া, এতে করে কমিউনিটির মধ্যে একটা রিপলস হয়। আপনারা যে জায়গা থেকে এসছেন, এটা কিন্তু আপনারা গিয়ে 10টা জায়গায় বলবেন যে এরকম অমুক জায়গায় গিয়েছিলাম, মণ্ডল থেকে তারা আজকে আমাদের শীত বস্ত্র দিয়েছে। এটা ওই পুকুরের মধ্যে আপনারা যখন একটা ঢিল মাঝখানে ছুড়েন, দেখবেন এরকম ঢেউ হয় না, ছোট ছোট ঢেউ। তো এই ঢেউটা কিন্তু সমস্ত জায়গায়, এতে করে কমিউনিটি যারা, আপনাদের মাধ্যমে এটা মানে কমিউনিটির যে স্ট্রেংথেনিং, সেই এটা নিজের মনে হবে যে আমাদেরকে কোনো গার্জিয়ান আছে এবং গার্জিয়ানরা আছেন, তারা আমাদের দেখে রাখেন, সুখ দুঃখে আমাদের সাথে ওনারা মাঝে মাঝে আসেন, দেখেন। এটা কিন্তু হিউম্যান নেচার, আমরা এগুলো ভুলে যাই আসলে। আর এইভাবেই আমরা, মানে, এটা একটা সুযোগ কিন্তু আপনাদের সাথে যোগাযোগ হওয়ার একটা সুযোগ। এটাও কিন্তু এই উপরওয়ালা প্রকৃতির মাধ্যমে যেরকম দেয়, যখন দুর্যোগপূর্ণ অবস্থা দাঁড়ায়, তখনও কিন্তু সেই সুযোগ দেয়। এমনিতে তো সবসময় ভোটের সময় অনেকে আসে, "আমাকে ভোট দিন, ভোট দিন।" এবার কিন্তু এরকম না, ভোটের জন্য কিন্তু আমরা দিচ্ছি না, এটা human nature. Human nature, আমরা সেই কারণে আমরা আপনাদের সাথে যাই, যৎসামান্য যেটাই আমরা দিই মাঝে মাঝে যখনই সময় হয়, এতে করে একটা কমিউনিকেশন হয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আপনি দেখেছেন যে যখনই উনি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে সবার সাথে কথা বলেন, বলেন কি না? সারা পৃথিবীর কোনো রাষ্ট্রপ্রধান এইভাবে কথা বলেন না। এটা আমাদের একটা বিরাট একটা পারপাস আমার মনে হয়, এবং জীবনের যে একটা মিনিংফুল লাইফ, জীবনে চলতে গেলে একে অপরকে নিয়ে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, এগুলো কিন্তু কথার কথা নয়, এগুলো কিন্তু আমাদের কাজে। আর আমাদের পার্টির, ভারতীয় জনতা পার্টির সবসময় বলে যে সেবাই আমাদের ধর্ম, সেবার মধ্যে আমরা থাকতে চাই। একটা আধ্যাত্মিক যে ফিলিংস, সেটা কিন্তু আমাদের পার্টির মধ্যে আছে। আমরা এখানে যে সোসাইটির মধ্যে যে আমাদের যে অবস্থানটা, সেই অবস্থানটাকেও কিন্তু আমরা ইন রিটার্ন কিন্তু সেই জিনিসটা কিন্তু আমাদের মধ্যে একটা যোগাযোগের যে সম্পর্ক স্থাপন হয় এই ধরনের কাজে। অনেকে রক্ত দেয়, রক্ত দেয় কি না? তো রক্তের মাধ্যমেও কিন্তু আমরা একজন আরেকজনের সাথে যোগাযোগ হয়, এবং কার রক্ত কখন কোথায় যায় কেউ জানে না। তো এটা আমাদের সামাজিক কর্তব্য এবং আমরা এই কাজগুলো আমরা করব। আজকে এখানে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে বসে আছেন, শীত থাকলেও কিন্তু রৌদ্র আছে, অনেকের অসুবিধা হচ্ছে আমি দেখতে পাচ্ছি। আজ এখানে বেশি ভাষণ দেওয়ার কোনো বিষয় নয়, তবে একটা কথাই বলবো যে মোদিজি যেহেতু আমাদের এখন গার্জিয়ান, মোদিজি থাকাতে আমরাও কিন্তু উনার যেভাবে আমাদের শেখাচ্ছেন যে প্রতিটি মানুষের ঘরে আমাদের যেতে হবে, বিভিন্ন যে লাখপতি দিদির থেকে আরম্ভ করে আমরা আর্থসামাজিক, এখানে মহিলারাই বেশি, ওনাদের আর্থসামাজিক উন্নয়নের জন্য যে প্রচেষ্টা চালাচ্ছে। আপনারা এসএইচজি গ্রুপ, আগে মাত্র 4000 গ্রুপ ছিল, এখন 56,000 গ্রুপ হয়েছে। প্রায় 5 লাখ আজকে মহিলা এসএইচজি গ্রুপের সাথে যুক্ত হয়েছে। তো সামাজিকভাবে যখন মহিলাদের নিজেদেরও আয় বৃদ্ধি হয়, নিজেদের উপর কিন্তু অনেকটা মানে যে কনফিডেন্স, সেটা কিন্তু অনেকটা ডেভেলপ করে। ঘরের কাজ তো করেই, পাশাপাশি কিন্তু এই জিনিসটা নিজের কনফিডেন্সের উপরও অনেকটা ডেভেলপ হয়। তো আমরা পাশাপাশি আমরা সাইড থেকে খালি আপনাদের হেল্প করছি, নিজেদেরই আপনার দাঁড়াতে হবে। এবং এই ত্রিপুরাকে আমরা একটা নতুন ত্রিপুরা, মাঝে মাঝে আমি শুনি এখানে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গার মধ্যে যে উচ্ছৃঙ্খলতার কথাবার্তা শুনি অনেক সময়। তো আমাদের সরকার এই উচ্ছৃঙ্খলতাকে কোনো অবস্থায় প্রশ্রয় দেবে না। এগুলো আগে ছিল, এই এলাকার মধ্যেও বিভিন্ন সময় বিভিন্ন খবর আমাদের কাছে আসে, এবং এইগুলো কিন্তু মানে কোনো অবস্থায় সেগুলোকে মান্যতা আমরা দেব না। এবং যারা এখনো ভুল পথে চলে, তাদেরকে আমি বলবো যে মানুষের মতো হয়ে চললে ভালো, এবং মানুষের মতো না চললে তার জন্য যা যা একটা গার্জিয়ান হিসাবে যা যা করার আমরা সেটা করব। Chief Minister Dr. Manik Saha personally distributed blankets and clothes to the needy, joined by local Mandal President Shyamal Dey and other party functionaries. Bureau Report, Chini Khorang. The Maharani Tulsivati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. O pandano chengsawi rinani bagwi jotono yapha khorogwi, tini o pandano naithotok khe khlainani bagwi joto yapha khorogwi chwng welcome khainani bagwi. Chini President, tini o trust ni, Maharani Tulsivati Welfare Trust ni President. He was joined by the Minister Tinku Roy along with several other prominent social leaders and members of the trust. Addressing the gathering, Governor Jishnu Debbarma highlighted that the vital role of exchange in the growth of any culture. He reflected on the demographic shift and expanding reach of Tripura's indigenous heritage. He emphasized that culture is not static. It grows through the sharing of ideas and traditions between different religions, different regions, communities. He lauded the efforts of the Maharani Tulsibati Welfare Trust in keeping the legacy of the visionary Queen Tulsibati alive, noting that such initiatives instill a sense of pride and unity among the people. और हमारे जो समाज है, तिपरासा समाज, हमारे समाज में कोई सोलो नाच नहीं है। There is no solo dance. Whenever we do some cultural activity जो हम करते हैं, सब मिलके करते हैं। आज नृत्य किया, चार, पाँच, छह, 10 आदमी मिलके गाना गाते हैं, तो एक साथ गाते हैं। In indigenous society, there is nothing solo. ना हम सोलो गाते हैं, ना हम सोलो नाचते हैं, ना हम सोलो रहते हैं। This is all over the world, सारा पृथ्वी में ऐसा है। क्योंकि हमको ये मालूम है, हमको नेचर के साथ रहना है। And there are many things that the indigenous society can teach the world. हमको बहुत सीखना है, हमको सिखाना भी है। इसके लिए मन खुला रखना चाहिए। For this, you have to keep your mind and eyes open. आँख खुला रखने से नहीं होता है, दिल भी खुला रखना चाहिए। ठीक है? और थानसा हमारे लिए कोई नया चीज नहीं, थानसा बहुत अच्छा चीज है। थानसा हो, ऐसा कोई नहीं है समाज में, जो हम एक साथ खाते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ शिकार करते थे। हमारे जो समाज में कोई लेबर नहीं है, we don't have any labour. आपका झूम में मैंने काम किया, मेरा झूम में आपने काम किया। पहले तो हमारा समाज में आपका घर मैंने बनाया, मेरा घर आपने बनाया, ऐसा था। सो ये थानसा जो यूनिटी है, it is ingrained, वो है समाज में। और थानसा होना चाहिए समाज में, थानसा होना चाहिए, समझ के होना चाहिए, सत्य पे होना चाहिए, अच्छा काम के लिए होना चाहिए, जब हम सीख भी सके, सिखा भी सके। आज मकर संक्रांति हम बोलते हैं, तो टिंकू जी बोल रहे थे, सारा इंडिया में होता है, हमारे इधर भी होता है। So Makar Sankranti is something linked with our agricultural activity. But not only with agricultural activity, it is also linked with our faith. ये हमारे विश्वास के लिए है। बच्चे लोग भी जानते होंगे, जो युवक लोग इधर है, हम विश्वास करते हैं, जो हम जो तिपरासा है, हम लोग विश्वास करते हैं आज हजारों साल से। जैसे ये गणेश का क्या है? Vehicle of Ganesh is mouse. Durga का, माँ दुर्गा का वेहिकल क्या है? लायन। ठीक है? कार्तिक का क्या है? पीकॉक। ऐसे माँ गंगा का वेहिकल है मकर। माँ गंगा मकर में आती है, मकर में घूमती है, मकर में जाती है। That is the vehicle of माँ गंगा। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख में वो है मकर का रहने का जगह। That's why all Tiprasas during Makar Sankranti will go to Tirthamukh. और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख है, it is as good as Ganga. हजारों लाखों जो तिपरासा है, जो आते हैं, पहले तो बांग्लादेशी में आता था। Makar Sankranti links the society with nature and unites the society through faith. ये हमारे मकर संक्रांति है। वो हांगराई बोल के हम मनाते हैं। और मुझे मालूम है, 2018 में हम लोग मंत्री बन के आए और हमने आलोचना किया था तब, first step that should be taken for the indigenous society or Tiprasa society should be to establish their pride in their culture. Minister Tinku Roy also spoke at the event, appreciating the trust's consistent efforts in social service and cultural promotion. জনজাতির কথা বলি, আমার আগের মাননীয় যিনি আমাদের ডিএম সাহেব, তিনিও বলেছেন যে আমাদের রাজ্যে জাতি, জনজাতি, আমরা সকলেই উন্নয়নের কথা বলা হয়েছে। আমাদের সকলেরই জানা থাকা যে আমাদের ভারতবর্ষ এরকম একটা দেশ, যেখানে আমাদের কৃষ্টি কালচারের মধ্যেই আমাদের ইউনিটি বা আমাদের এই যে থানসা, এই যে সবাই আমরা বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতৃত্বরা বলছেন না, আমরা থানসা করতে চাই, আমরা ইউনাইটেড হতে চাই, আমরা একত্রিত হতে চাই, এটাই আমাদের কালচার, আমাদের যে দেশ, এই দেশের সবচেয়ে সুন্দর জিনিস যেটা, সেটাই হলো আমাদের ইউনিটি বা আমাদের যে কালচারের মধ্যেই সেটা রয়েছে। আজকের যে অনুষ্ঠানটা মকর সংক্রান্তি বা পৌষ সংক্রান্তি, আগামীকালকে অনুষ্ঠানটা হবে, এটা পুরো দেশে ভিন্ন ভিন্ন ভাষায় ভিন্ন ভিন্ন নামে এই অনুষ্ঠানটা আমরা করে থাকি। যেমন পাঞ্জাবে সেটাকে লোহরি বলে, সেটাকে তামিলনাড়ুতে পঙ্গল বলে, এবং এই অনুষ্ঠানটাই আবার গুজরাটে যখন যাবেন সেটাকে উত্তরায়ণ বলবে, আবার বিহারে ঝাড়খণ্ডে যখন যাবেন সেখানে তিলা সংক্রান্তি বলবে, আবার সেটাকেই আমরা পৌষ সংক্রান্তি বলছি বা মকর সংক্রান্তি বলছি। দেখুন কি সুন্দর আমাদের এই বিবিধের মাঝে দেখুন মিলন মহান। আমরা ভিন্ন ভিন্ন কথা বলি। তামিলনাড়ুতে যারা কথা বলে তাদের ভাষা এবং আমাদের ভাষার কত অন্তর, মানে আমরা তামিলনাড়ুতে গেলে কিছুই বুঝি না, অথচ তারা যে অনুষ্ঠানটা করছে যে ভাবনা নিয়ে, আমরাও ঠিক সেই ভাবনা নিয়ে কিন্তু অনুষ্ঠানটা করছি। পাঞ্জাবে দেখুন লোহরি করছে আগামীকালকে, তারাও সেই বুড়ি ঘরের মতো একটা কিছু জ্বালাবে, আবার তারাও পিঠা বিভিন্ন পায়েস করবে, তারাও সেটা খাবে, কিন্তু নামটা সেখানে লোহরি বলছে। আবার গুজরাটে দেখুন তিল সংক্রান্তি করছে, আমরাও আগামীকালকে সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে স্নান করব, ঠাকুর ঘরে যাব, কীর্তন নিয়ে বেরোবো। ঠিক গুজরাটেও তিল সংক্রান্তি করবে, সেখানে পায়েস হবে, পিঠে পুলি হবে, তারাও স্নান করবে। এই যে একটা সুন্দর, এই যে বিবিধের মাঝে দেখো মিলন মহান, এই বিশাল ভারতবর্ষে আলাদা আলাদা ভাষায় কথা বলছি, আলাদা আলাদা ভৌগোলিক তার স্থান, আমরা কই তামিলনাড়ু, কোথায় ত্রিপুরা, কোথায় আসাম, কোথায় পাঞ্জাব, তারপরেও কিন্তু সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক। এটাই হলো থানসা, এটাই হলো আমাদের মহানতা, এটাই আমাদের শেখায় যে আমরা আলাদা নই, আমরা এক। এখানে জনজাতি জাতিকে আমাদের বিভেদ করার চেষ্টা করলেও আমাদের মাথায় রাখতে হবে, আমাদের সংস্কৃতিতেই আমরা এক, আমরা সকলেই এই বিবিধের মাঝে একত্রিত। আমরা আমাদের মূল পরম্পরায় কিন্তু আমরা এক, গোটা দেশব্যাপী এত ভাষায় কথা বলার পরেও সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক রয়েছে। যাই হোক, মহারানী তুলসীবতী ট্রাস্টের উদ্যোগে এর আগেও অনেকগুলো অনুষ্ঠান ওনারা করেছেন, এবারও ওনারা করছেন। এই অনুষ্ঠানের মধ্যে যারা উপস্থিত হয়েছেন আমার ভাই বোনেরা, সকলকে শুভেচ্ছা জানাই এবং ইংরেজি নতুন বছর যে চলছে, এই বছর সকলে ভালো যাবে, ভালো থাকবে সবাই এবং সমাজের উন্নয়নে, আমাদের রাজ্যের উন্নয়নে আমাদের সকলে মিলে কাজ করতে হবে। আমরা প্রত্যেকেই চাই যে আমাদের রাজ্য এগিয়ে যাক। আমাদের রাজ্য এগোলেই বিকশিত ভারত অর্থাৎ গোটা দেশ এগোবে। আমাদেরকে, আমাদের সমাজ, আমাদের যারা সোসাইটিতে যারা আছে, প্রত্যেকটা সমাজ যখন উন্নয়ন করবে, তখনই পুরো রাজ্য উন্নয়ন করবে এবং প্রত্যেকটা রাজ্য যখন উন্নয়ন করবে, তখনই দেশ উন্নয়ন করবে। তো তা সকলেই মিলে আমাদের প্রয়াস থাকবে এই রাজ্যকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া। সকলকে আবারও শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আর আমাকে আমন্ত্রণ জানিয়েছেন আমাদের মহারানী তুলসীবতী ওয়েলফেয়ার ট্রাস্টের সভাপতি সহ ওনার টিমকে ধন্যবাদ জানাই, এই ধরনের সুন্দর একটা অনুষ্ঠানে আমাকে কথা বলারও সুযোগ দেওয়ার জন্য। Puilano chwng saimano, o Hangrai Ter wngkha chini kaisa oitijjo, chini sanskriti, chini culture ni kaisa parampora o Hangrai Ter. O Hangrai Ter mane chini jotoni, chwng bosor bosor kheto rogo mai khlaio, huk rogo mai khlaio. O maino tisakhai chwng bisi kwtal chini phai tongo. O bisi kwtalni madhyome chwng chini jara thwi thangjak attiyo sojon rokno muito khlai chwng mai khlai rok rwlainai, awan chuwan attiyo sojon rokno rwinai, chwng kaisa anondo upobhog khlainai, chini Hangrai Ter chwng palaijago. Norok nukha na, tabukni dino hoito ba o jinis rok chwng onek somoy nukya, khel khlaiya. Kintu chwngbo jokhon student life tongphuru, Hangrai phaikha mane ekta anondo, ekta utsob, je kaisa chwng lai belai rokni, haya khe ba check up rokni nok swnamwi chwng je gairing rok, haya khe ba kheto rogo chwng nok swnamwi picnic rok chao, bwswk tongthotok chathotok ekta anondo upobhog khlaio. Tangwi chini bosor paithago o je chini Poila Boisak phaiphuru chini je bisi kwtal phainani swkang je o je Hangrai Ter, o Hangrai Ter chini omono je natural ba chwng prakriti no jara puja rinai rok, chini norok nukha na, chwng attiyo sojon rokno o Hangrai mane khwnani dino chwng aichugo chini osti bisorjon rinai, attiyo sojon rokno chwng o chini Gumoti o thangnai, Dumbur o thangnai je attiyo sojon rokno muito khlainai, jara chwngno o swngchar yakarwi khlai thangkha, borokno chwng muito khlainai, poito khlainai, jate borokno attani santini bagwi chwng borokno o osti bisorjon rwo. Abono karwi o Hangrai Ter mane chwng chini jara somajni gurujon rokno, chini attiyo sojon okra chakrano chwng tukui musui khulumnani jora, borokno ashirbad nanani jora. Tini oro jara maximum jara phai student ba ani jara sak chalai, borokno ang koboknai. O Hangrai Ter mane sudu nunglainani chalainani bagwi simiya. O Hangrai Ter mane chini attiyo sojon, chini gurujon rokno, ma pha, chuchu bura, jotono khulumung, borokno ashirbad nawi nai, agami dino chini bobishyotno toiri khainani, ashirbad nanani. Aboni bagwi o Hangrai Tero jotono, jotoni lukumono jate kwchak boyar sibwi anondo upobhog khlai di. Chini somajno agami dino chwng bo disa twlangnai, chwng nirnoi mananai, chini sri sitini jate kwmai thangya twi o Hangrai, o Hangrai wngkha chini ekta oitijjo, aboni bagwi chwng omono romwi nana bagwi somajni protekta chini jubokni daitto tongo. Chini oitihasik ba chini sanskriti kundino kwmaya twi aboni daitto chwng mananai. Jehetu chwngno agami dino bobishyot somajni dharok ebong nirdarok chwng khlainai, aboni bagwi porashonani sathe sathe chini oitijjo, chini sanskriti, chini culture, chini je o Hangrai rokno kun dino chwng jate bidesi culture no grohon khainai, chini nijiswo sanskriti no chwng hari rohorya twi aboni bagwi chwng daitto mananai. Ang joto oro chini dais o phaijak ani okra rokno ang jotono khulumung yapharwi ani o koyekta kok orono ang je welcome speech ba hai khe swagotok ba lamsomung kok darakmani. The program concluded with traditional cultural performance and discussions on the significance of the Poush Sankranti tradition in the socio-cultural fabric of the Northeast. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. The event aimed to sensitize panchayat representatives and departmental officials about the legislative framework replacing the previous MGNREGA system. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as the chief guest. Addressing a large gathering of elected local representatives and administrative officers, the minister detailed how the new act is designed to revolutionize rural development. Unlike the previous 100-day limit under the MGNREGA, the new act aims to provide up to 125 man days of work backed by higher fund allocations from the central government. আমাদের রাজ্যের জন্য, আমাদের রাজ্যের জন্য কেন্দ্রীয় সরকার 90 টাকা, আমরা দেবো 10 টাকা। অন্যান্য রাজ্যে, নর্থ ইস্ট ছাড়া অন্যান্য রাজ্যে কেন্দ্র সরকার দেবো 60 টাকা 100 টাকার মধ্যে, রাজ্য সরকার 40 টাকা। যেহেতু আমরা নর্থ ইস্টে, আমরা সেই জন্য টাকা বেশি পাবো কেন্দ্রের থেকে। এবার কোন জিনিসের উপরে গুরুত্ব দিচ্ছে সবচেয়ে বেশি? সবচেয়ে বেশি জল সংরক্ষণ, জল নিরাপত্তা, গ্রামে অ্যাসেট তৈরি করা, গ্রামের মানুষের জীবিকা সম্পদ, এই জীবিকা সহায়ক সম্পদ সৃষ্টি, এটা হলো কঠিন ভাষা, এটা ইম্পর্টেন্ট। অর্থাৎ আমি তারে পয়সা দিতাছি ঠিকই, আমি যে সম্পদটা সৃষ্টি করুম, এটার থেকে যেন সে আত্মনির্ভর হতে পারে। যেমন পুকুর, কেলেগা পুকুরটার দাম বেশি? এই কারণে সে মাছ পালবে, মাছের চাষ করব, এটার থেকে সে যেন রোজগার করে খাইতে পারে। তার মানে জীবিকা সহায়ক সম্পদ, জীবিকা, আমার জীবিকা রক্ষা করুন, সহায়ক, হেল্প করবো জীবিকাকে, সম্পদ, সেই ধরনের সম্পদ সৃষ্টি করে। এটা হলো ইম্পর্টেন্ট। এবারে এই যে আইনটার মধ্যে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে। আরেকটা জিনিস, আগে বিডিও সাহেব তার প্রবলেম ছিল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ এক্সপেন্ডিচার, প্রশাসনিক ব্যয়। এখন আগে ছিল 6%, এখন সরকার করেছে 9%, যাতে মাঠে কাজের ক্ষেত্রে কোনো অসুবিধা না হয়। 100 টাকার মধ্যে 6 টাকা আগে তারা খরচ করতে পারতো অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের ক্ষেত্রে, এখন 9%। তাহলে আরো বেশি কাজ দ্রুত হইতে হবে। আরেকটা জিনিস হলো, রেগা প্রকল্পে কাজ করেও শ্রমিকরা সময়মতো তাদের মজুরি প্রপারলি পাইতো, এটা বহুত অভিযোগ উঠে। এবার আইনে, এবার এটা হবে, এবার এটা অনেকটা নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সরাসরি তাদের ব্যাংক, এমনও ব্যাংক অ্যাকাউন্টে যায়, কিন্তু এটা এখন নির্দিষ্ট একটা টাইম বাউন্ড আছে, এটা আমি দিই। তো বিকশিত ভারত রোজগার আজীবিকা মিশন, এটা আরেকটা জিনিস আছে, করাপশন। করাপশন এখন খুব, করাপশন যাতে বন্ধ থাকে সেজন্য আইনটাকে কঠোর করছে। আপনারা জানেন, দেখেন, আগে যে সরকার ছিল, সেই সরকারের সময় একটা ব্লকের শুধু 1.5 বছরের হিসাব নেই। বিশাল বড় ব্লক। প্রথম এজি অডিট করছে, এজি অডিটের পরে দেখা গেল, এরপরে স্পেশাল গ্রান্ট, আবার একদম রাজ্য সরকার থেকে অডিট করে, দেখা গেল সেখানে শুধু 1 বছরে টাকা নষ্ট হয়েছে 17 কোটি। একটা ব্লকে, একটা ব্লকে 17 কোটি। কি করলো পরে? বিশালগড় থানা থেকে মামলা হইল, কেসের নম্বর 135/14, 2014 সালে মামলাটা হয়েছে এবং ক্রিমিনাল কেস, টাকা নষ্টের অভিযোগ উঠছে। আসামি কে ছিল? বিডিও নিজে, BDO Bimal Chakraborty. Other senior officials of the Rural Development Department and local leaders were also present at the seminar, which concluded with a roadmap for the phased rollout of the mission in the region. Bureau Report, Chini Khorang. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. On the night of January 2nd, Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, suffered a sudden brain stroke. He was initially admitted to Ompi Hospital but was later referred to GB Hospital for advanced treatment. However, the family faced a major crisis when they were unable to access government medical aid due to a lack of documentation, specifically an Aadhaar card and an Ayushman card. This left Ratan Koloi and his family feeling helpless and heartbroken. Upon learning of the situation, a team of journalists, led by Khumulwng Press Club Secretary Ranjit Debbarma and including Agartala Press Club President Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, and Khumulwng Press Club Assistant Secretary Manas Debbarma, visited the hospital to assess his conditions. Taking immediate actions after consulting with the doctors, Agartala Press Club President Pranab Sarkar took full responsibility for the case. He assured that Shambhu Kumar Koloi was admitted to the ICU for critical care and personally guaranteed financial support for the duration of his recovery. Despite the absence of an Ayushman card, Mr. Sarkar coordinated with the hospital to provide full medical facilities. He even purchased essential medicines out of his own pocket that were not covered by government schemes. Deeply moved by this humanitarian gesture, Ratan Koloi expressed his profound gratitude to Pranab Sarkar, the Khumulwng Press Club, and the entire media fraternity for their timely interventions, which played a life-saving role in his father's treatment. Chini Khumulwng Press Club tai chini Agartala Press Club ni Sir Pranab Sarkar no belai no hambai ma yapharo. Tamoni hinba bo ani babu no ang oro 3 tarikh tubumani GB sak hamnogo belai serious brain stroke wngwi. Tamoni hinba bo aswk khe babuni mungsa phano document kwrwi aswk jwngjalo tongmani, phiyaba bo khoroksa Tiprasa wngya phano chini press club ni wngwi Khumulwng Press Club ni naikolma bai khe ano chubachu khai khe oro bebakno facility oboswk maya phano bo sep kwrwi phano bo facility manrikha tai kwbangma chini paithai tongma rok belai kheno chubakha bithi rok, medicine rok, doctor bai kok salai thani rok, test khai thani rok, x-ray khai thani rok belai kheno chubakha. Ang amoni belai kheno hambai ma rwo chini Sir Pranab Sarkar no. Chini Tiprasa wngya phano chini Tiprasa no chubamani bagwi ang belai kheno kha phurkha. Tai Khumulwng Press Club ni joto adong songno phaino ang belai kheno hambai ma rwo. Ani o jwngjal ni jorao ano aswk khe support khaikha. Tai tini hai jorao ani babu motamoti hamwi bachai mankha. Tai teibo hambai ma rwo chini Sir Ranjit no, bo ano sak baithang phai phai nai phaikha. Belai ani bahai khe tong daily no update swngmani rok ang belai kheno kha srangkha, tamo hwnba o hai kheno Tiprasa bai Tiprasa nailaina nango, chubalaina nango chini press club rogo. Am bagwi ang belai kheno ani kha phurwi hambai ma yapharo, hambai rwphai se rwpai kulpaiya aswk khe hambai ma rikha. Tamo hwnba ang chukya jorao ano ani bwskango bachalaikha, am bagwi ang joto takhuk rokno kha bai hambai rwo, tai jotono no obono koina muchungo. Ani babu norok joto surimani bisingtwi tini aswk jora tei hamwi sokpaikha, chwng khwna discharge manwi nogo thangnai. Ang obono diyaio, ani babu kaham khe taisa hamwi phaithung hwnwi jotono hambai. Medical authorities have indicated that Mr. Koloi will be discharged shortly, allowing the family to celebrate the upcoming Hangrai festival together at home. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Pithi Phule festival at the famous Lankamura Alpana Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. রাজ্যের কৃষি ও কৃষক কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে উত্তরীয় পরিয়ে আমরা বরণ করে নিলাম। এরপর মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে আমরা পুষ্পস্তবক তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নিচ্ছি। আরো একবার করতালি চাইবো, আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা বরণ করে শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়কে আমরা ধরে রেখেই The festival was inaugurated in the presence of several high-profile dignitaries who joined the local community in celebrating the winter tradition of Tripura. Mayor of Agartala Municipal Corporation and MLA Deepak Majumdar, with former MLA Dr. Dilip Das, senior officials from the ICA department and local social workers were also in attendance. Speaking at the event, Minister Ratan Lal Nath highlighted the importance of preserving the state's traditional culinary arts. অনুষ্ঠানটা শুরু হয়েছে বন্দে মাতরম গান দিয়ে। এই অনুষ্ঠান সূচনা করেছে 3 দিন ব্যাপী। আজকে প্রথম দিন, কালকে থেকে আরো বেশি জমজমাট হবে। এই যে গানটা যখন যদি মনে পড়ে, যা কিছু করবেন হার্টিলি, মেন্টালি, মনে প্রাণে শুনবেন। যেভাবে গানটা গেয়েছে, আমি তখনই কর্ডলেসটা ধরতে চেয়েছিলাম। পৃথিবীতে এমন দেশ কি আছে? আপনাদের কি মনে হয় জানি না। ভারতের মতো পৃথিবীতে কোনো দেশ নেই। একটা বোধহয় গান আছে, আমি বলবো শেষ হলো যেন গানটা গায়, এমন দেশটি কোথাও তুমি খুঁজে পাবো, এরকম আছে বোধহয় একটা। পৃথিবীতে নেই, ভারত ব্যতীত। এটা ভারতবর্ষকে বলে মিনি ওয়ার্ল্ড। আপনি ভারতে থাকলে, ভারত ঘুরলে পৃথিবী ঘোরা যায়। এখানে যেমন মাইনাস ডিগ্রি শীত রয়েছে, প্রচণ্ড উত্তাপ রাজস্থানের মতো সেখানে রয়েছে। এখানে যেমন সমুদ্র রয়েছে, নদী রয়েছে, আবার পর্বত রয়েছে। সব কিছুর মিলনস্থল ভারতবর্ষ। এটা আপনি কোথাও পাবেন না পৃথিবীর। এই জন্য দলে দলে ভারতবর্ষকে দেখতে আসে মানুষ। আজকে আমি আলপনা গ্রামে এবং পরবর্তী সময় দেখব দু একটা বাড়ি দেখেছি। এখানে দেখেছি মানুষ মাটির সঙ্গে যুক্ত। ওই দেখুন, পাশে লাউ গাছ। শুধু স্টেজে দেখতে আসবেন না, আশপাশ ফলো করেন। প্রাকৃতিক পরিবেশে আজকে আলপনা গ্রামে অনুষ্ঠান করছে, শিল্পের মাধ্যমে সংস্কৃতি বাঁচিয়ে রেখেছে, আধুনিকতার সঙ্গে ঐতিহ্যের সেতু বন্ধন ঘটিয়েছে। এটাই আমাদের ভারতবর্ষের পথ। প্রধানমন্ত্রী এই জিনিসটাই বারবার বলছে। আপনারা জানেন, শীতকাল মানে কি? আমাদের জীবনে এক বিশেষ সময় শীতকাল। এ সময় প্রকৃতির রূপ বদলায়। মাঠে সোনালি ধানের হাসি, আকাশে নীলের প্রশান্তি, আর মানুষের মনে উৎসব, উচ্ছ্বাস। এ সময় আমরা নানাবিধ আয়োজন করি। পিঠেপুলি উৎসব, গ্রামীণ মেলা, নগর কীর্তন, লোকসঙ্গীত, বাউল, কীর্তন, যাত্রা, পালাগান, এসব সমস্ত ভারতব্যাপী এই অনুষ্ঠানগুলি চলে। এগুলির পিছনে আছে কি? প্রকৃতি। আর কি আছে? কৃষি ও মানুষের হাজার হাজার বছরের সম্পর্ক। শীতকাল আসলে ফসল তোলার সময়। এটা শুধু আনন্দের সময় নয়, এটা কৃষকের সাফল্যের সময়। সাফল্য কোত্থেকে আসে? মাটির সঙ্গে লড়াই করে সাফল্য আসে, প্রকৃতির সঙ্গে বোঝাপড়া করে সাফল্য আসে। অনিশ্চয়তা, ঠিক নেই ফসল উঠবে কি উঠবে না, অনিশ্চয়তার সঙ্গে সংগ্রাম করে একজন কৃষক ভোরবেলা উঠে জমি প্রস্তুত করেন, বীজ বপন করেন, সেচ দেন, আগাছা পরিষ্কার করেন, ঝড়, বৃষ্টি, খরা, বন্যার সঙ্গে লড়াই করেন। দিনের পর দিন, রাতের পর রাত এই পরিশ্রমের শেষে আসে ফসল। এই কারণেই কৃষকদের বলা হয় শুধুমাত্র খাদ্য উৎপাদক নয়, তারা আমাদের সভ্যতার ভিত্তি। আজকে সে কথাটা বুঝতে Bureau Report, Chini Khorang. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, the Chief Minister shared a message of resilience, drawing on the philosophy that setbacks are merely stepping stones to greater achievements. Speaking on the dynamics of the Pratapgarh Assembly constituency, which has seen intense political contests in recent years, Dr. Saha urged the karyakartas not to be disheartened by past results or narrow margins. Highlighting the phrase, "Failure is the pillar of success," the Chief Minister emphasized that every electoral outcome provides a lesson. দেখুন, একটা জিনিস হচ্ছে যে কোনো অবস্থায় যারা আমাদের কার্যকর্তারা আছে, তাদের সাথে যাতে গ্যাপ সৃষ্টি না হয়, তাদের সাথে কন্টিনিউয়াস একটা সম্পর্ক থাকাটা খুব দরকার। অনেক সময় কাজের কারণে, অনেক সময় যারা কার্যকর্তা আছে, মানে বিভিন্ন স্তরের আমাদের কার্যকর্তা আছে, তো সব স্তরের কার্যকর্তাদের সাথে যেভাবে আমাদের সংযোগটা থাকার দরকার, সেখানে যখনই আমাদের সন্দেহ হয় যে কিছু ঢিলাঢালা হচ্ছে, সেখানেই আমরা পৌঁছে যাই। তো আজকেও প্রতাপগড়ে, কারণ আমরা প্রতাপগড়ে কিন্তু আমরা গত 23-এ যে বিধানসভা হয়েছিল 2023-এ, সেখানে কিন্তু আমরা এই সিটটা হারিয়েছি। তো এই কারণেই আমরা আজকে এখানে আলোচনা করলাম। কারণ সংগঠন যদি মজবুত না হয়, আলটিমেটলি তো তারাই তো যোদ্ধা। এবং আমাদের কার্যকর্তা, আমরা সবসময় বলি কার্যকর্তা পার্টি, তো তাদেরকে বুস্ট আপ করার জন্য এবং কোনো রকম কোনো জায়গায় যদি কিন্তু পরন্তু থাকে, সেগুলো সেট অ্যাসাইড করে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়াটা হচ্ছে ইম্পর্টেন্ট। কারণ আপনি দেখুন, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে পরিশ্রম করেন সকাল থেকে রাত্র পর্যন্ত, আমরা ওনাকে দেখে আমরাও কিন্তু সেভাবে পরিশ্রমটা করি। অর্থাৎ দেশের জন্য এবং রাষ্ট্রের জন্য এবং একটা দেশাত্মবোধকের ভাবনা নিয়ে আমরা কিন্তু কাজ করছি। তো সেটাকে সবার মধ্যে সেটাকে পারকুলেট করা, তাদের মধ্যে সেই বিষয়গুলোকে নিয়ে আসা এবং একটা রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় যাতে আমরা কাজ করি। এবং আমরা এতগুলো বেনিফিশিয়ারি স্কিম, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে বিশেষ করে গরিব মানুষদের জন্য চারটে গ্রুপ, আপনারা জানেন, যে যুবকদের জন্য, কৃষকদের জন্য, মহিলাদের জন্য, কৃষকদের জন্য, সবার জন্য যেভাবে উনি কাজ করছেন, তাদের কাছে কি কি কাজ বেনিফিশিয়ারি গুলো নিচ্ছেন, আমাদের সরকারও বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি আমরা করছি। আজকে স্বাস্থ্যের বিষয়ে হোক, এগ্রিকালচারের বিষয়ে হোক, স্পোর্টসের বিষয়ে হোক এবং এডুকেশনের বিষয়ে হোক, সব জায়গায় আমরা কি কি কাজ করছি সেইগুলো নিয়ে যেন সবাই একদম বুথ স্তর পর্যন্ত প্রতিটা বাড়িতে যায়, প্রতিটা বাড়িতে গিয়ে নল সে জল, আপনার ইলেকট্রিসিটি যে আমরা দিচ্ছি, বিভিন্ন জায়গায় যে প্রধানমন্ত্রীর আয়ুষ্মান ভারত, মুখ্যমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনা, প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা, এসব পুরো বিষয় নিয়ে মানুষের কাছে যাওয়া। অন্য বিষয়গুলো পার্টির তো থাকবে আলাদা, এবং পার্টির যে নির্দেশ আমাদের কেন্দ্রের থেকে আসে, আমাদের স্টেটের মাধ্যমে, আমাদের ডিস্ট্রিক্টের মাধ্যমে, যেগুলো মণ্ডল স্তরে এবং up to booth স্তর পর্যন্ত প্রেসিডেন্ট অব্দি যায়, সেগুলো যাতে সমস্ত মানুষের কাছে নিয়ে যায়। আর আলটিমেটলি সব মানুষের সাথে সম্পর্ক রাখা, সুসম্পর্ক। আমাদের পার্টি অত্যন্ত সুশৃঙ্খল পার্টি এবং সেই জায়গার মধ্যে কোনো অবস্থায় যেন উচ্ছৃঙ্খলতার মানে কোনো রকম পরিবেশ না থাকে, কারণ উচ্ছৃঙ্খলতার পরিবেশ আগের পার্টিগুলোতে ছিল এবং যে কারণে মানুষ তাদেরকে প্রত্যাখ্যান করেছে। আমরা চাই না যে আমরা এদের যে সৃষ্টি করা ফাঁদে আমরা পা দিই। এইসব বিষয় নিয়ে আজকে আলোচনা হয়েছে। 2028 সালে বিধানসভা নির্বাচনে কি এই আসন থেকে আপনাদের দলীয় প্রার্থী জয়ী হতে পারে? একদম, একদম নিশ্চয়। কারণ দেখুন, অনেক সময় কি হয়, failure is the pillar of success। কোনো জায়গায় আমাদের যদি মনে হয় যে আমরা হেরে গেছি, তা হারলেও বিবেকানন্দজি কি বলেছেন যে sometimes you have to take the risk। তো রিস্ক নেওয়ার পরে যদি আপনি, if you win, you can মানে proceed, and if you lose, you can guide। তো মানে এইভাবে আমরা চিন্তা করে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিও সেইভাবে বলেন, হার জিত থাকবে, কিন্তু যে জায়গায় যদি আমরা দেখি যে আমাদের জেতা সিট আমরা হেরেছি, তাহলে তো নিশ্চয়ই এটা নিয়ে আমরা অলরেডি অনেক আলোচনা হয়েছে। তো সমস্ত গ্যাপগুলো ফিল আপ আমরা করার চেষ্টা করছি। The session concluded with a renewed pledge by the local workers to work with double vigor to ensure a clean sweep for the party in upcoming local and state level engagement. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর company jewellers শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpana Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. In a major policy shift aimed at the rural transformation, the Government of India has replaced the MGNREGA with the VB-G RAM G. To discuss the implementations and benefits of these new legislations, Minister Sushanta Chowdhury addressed a press conference at the BJP Khowai District Office on Tuesday. During the press conference, Minister Sushanta Chowdhury stressed the need for widespread awareness so that every rural family can benefit from the additional 25 days of guaranteed work. He noted that the national leadership has called for a massive outreach campaign to educate the public about the transition from MGNREGA to VB-G RAM G. 2008, 2013 বিধানসভা নির্বাচন, সাধারণ নির্বাচন, আমাদের স্থানীয় পৌর পরিষদ, পঞ্চায়েত, রেগার অর্থ দিয়ে তারা সেখানে মানুষের ভোট ক্রয় করে নির্বাচনের বৈতরণীগুলো পার হয়েছে দুর্নীতির মাধ্যমে। তো সেই জায়গাতে এই যে দুর্নীতি প্রকাশ্যে এসছে, সংবাদপত্রগুলো বিভিন্ন সময় সরব হয়েছে, কেস হয়েছে, সিবিআইর দাবি উঠেছে, আন্দোলন হয়েছে এবং আপনারা জানেন যে বিমল চক্রবর্তী জেল হাজত হয়েছে, আজ পর্যন্ত কিন্তু উনি চাকরি ফিরে পাননি। সত্য প্রমাণিত হয়েছে স্পেশাল অডিটের মাধ্যমে। তো এমজিএনরেগা যদি সম্পূর্ণভাবে দুর্নীতিমুক্ত হতো, তবে এই দুর্নীতিগুলো সম্ভব হতো না। আজকের আইনে দুর্নীতিমুক্ত বিকশিত ভারত রোজগার এবং আজীবিকা মিশন গ্রামীণ গ্যারান্টি, সেখানে বিল পাশ করা হয়েছে, দুর্নীতিমুক্ত। এখন এটা কিভাবে হবে, আগামী দিনে এসওপি তৈরি হয়ে আসবে, কিন্তু এটা গ্যারান্টি দিচ্ছে যেটা সম্পূর্ণ দুর্নীতিমুক্ত হবে। আগে 100 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হতো, এখন মোদিজি বলছেন যে না, 125 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হবে। আগে আপনারা জানেন যে কৃষিকাজে বর্তমানে কৃষকের যে শ্রমিক, সেই সংখ্যাটা অনেক কমে গেছে। বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যেও দেখবেন, খোয়াই একটা যে গ্রামীণ এলাকাগুলো আছে, দেখবেন কৃষিকাজে যে শ্রমিক, সেই লেবারের সংখ্যা অনেকটা কমে গেছে। কারণ কি? তারা রেগাতে চলে যায় অনেক। আমরা যখন কোনো কর্মকাণ্ড করি, অনেক সময় রেগার কাজে তারা চলে যায়। আইন, নতুন আইন কি বলছে? যে বীজ বপন থেকে আমার হারভেস্টিং পর্যন্ত, ফসল কাটা পর্যন্ত একটা টাইম লাগে। এর মধ্যে প্রায় 2 মাস যারা কৃষিকাজে যুক্ত, তারা অন্য কাজে যাবে না। মানে আপনি ফসল বীজ বপন করলেন, আপনি যখন একটা ধান লাগাবো, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ পরিচর্যা করতে হয় ধানটাকে। তো রেগার কাজে যদি শ্রমিকরা চলে যায়, তবে ধানের ফসল ক্ষতি হতে পারে বা চাষবাসে সেখানে বাধা বিপত্তি আসতে পারে। তাই ধানটাতে কনসেন্ট্রেট করতে হবে। 2 মাস এখানে কাজ করো, তারপর রেগার কাজে, সেখানে প্রভিশন রাখা হয়েছে। আমরা যদি 5 বছরের একটা হিসাব দিই, প্রতি বছর ইউপিএ গভর্নমেন্টের সময় যখন রেগা এসছে, বাজেট কত হতো রেগা নিয়ে সারা দেশের জন্য? কখনো 32,000 কোটি, কখনো 33,000 কোটি, মানে এক বছরে বাজেট। কারণ বাজেট তো এক বছরেরই হয়। কখনো 32,000 কোটি, কখনো 33,000 কোটি, কখনো 34,000 কোটি, কখনো 35,000 কোটি, মানে বছরে বছরে 500 বা 1000 কোটি সেখানে বৃদ্ধি পেত। আমাদের সরকার গঠিত হওয়ার পর 2014 থেকে এক বছরে আমাদের বাজেট ছিল 2,13,000 কোটি। কোথায় 33,000 কোটি, আর কোথায় 2,13,000 কোটি। আমাদের 15 থেকে 25 যদি আমরা ধরি, এই 10 বছরের বাজেট রেগার, আমাদের 10 বছরের বাজেট 2015 থেকে আজকে মানে 26, আমরা 2025, এই 10 বছরের budget UP NDA গভর্নমেন্টের দিল্লিতে সারা দেশের জন্য 7,80,000 কোটি। 7,80,000 কোটি কত? আমাদের 10 বছরের বাজেট। আর তাদের বাজেট কত ছিল 10 বছরে? 2,13,000 কোটি। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. In a notable gesture ahead of the spiritual festivities, the GB Bazar Merchant Association organized a mega blood donation camp on Tuesday. The camp was officially inaugurated by the Minister for Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, Sushanta Chowdhury. He was accompanied by Mayor of the AMC, MLA Deepak Majumdar, and among other local leaders and members of the merchant community. যে ব্যবসায়ী সমিতি, তাদের উদ্যোগে প্রতি বছরই এখানে হরিনাম সংকীর্তন আয়োজন করা হয় এবং এবারও আগামীকাল থেকে এই হরিনাম সংকীর্তন এখানে শুরু হবে। তাকে কেন্দ্র করে এই জিবি বাজার ব্যবসায়ী সমিতি দ্বারা আজকে একটা মহৎ কাজ, যা রক্তদান শিবির এখানে আয়োজন করা হয়েছে। আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আগরতলা পৌর নিগমের মেয়র তথা বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয়, আছেন আমাদের এই এলাকার বা রাজ্যের আমাদের বিশিষ্ট সমাজসেবী এবং এই এলাকা থেকে যিনি বিগত দিনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির হয়ে, শ্রীমতী পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, আমাদের কাউন্সিলর আছেন কর্পোরেটর শ্রীমতী লতা নাথ মহোদয়া, আছেন আমাদের বিভিন্ন সমাজসেবীগণ, এখানে ব্যবসায়ী কমিটির, আমার টিএসআইসির ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, আমাদের ব্যবসায়ী সমিতির বিভিন্ন কর্মকর্তারা বা নেতৃত্বরা রয়েছে, বা স্থানীয় যারা সমাজসেবী বন্ধুরা, প্রত্যেকের উপস্থিতিতে আমাদের আজকের এই রক্তদান শিবির উল্লেখযোগ্যভাবে এখানে আমরা সাড়া পরিলক্ষিত করতে পেরেছি এবং তাদের এই মহতী কাজের জন্য আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করব, কারণ রক্তদানের বিকল্প নেই, আপনারা জানেন। এবং যেখানেই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বা আমরা মন্ত্রীরা, আমরা বিধায়করা, মেয়র সাহেব, প্রত্যেকে আমাদের দল রক্তদান যেখানেই অনুষ্ঠান হয়ে থাকে সেখানে আমরা উপস্থিত হই মানুষকে উদ্বুদ্ধ করার জন্য। আগামী দিনে রক্তের যে কোনো বিকল্প নেই, আপনার থেকে আমার, আমার থেকে আপনার নিয়েই আমাদের মানব ধর্ম পালন করা, সেই মহতী কার্যকে সাধন করার জন্য স্বাভাবিকভাবেই তাদের এই কর্মকাণ্ড, রক্তদান শিবির যে তারা আয়োজন করেছে, তা যথেষ্টভাবে ভূয়সী প্রশংসার দাবি রাখে। আমি তাদেরকে হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে, আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার সরকারের তরফ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং এই যে হরিনাম সংকীর্তন, যেটা বিগত কয়েকদিন ধরে আমাদের সারা রাজ্যে বিভিন্ন বাজারগুলোতে আমরা পরিলক্ষিত করছি, আগামীকাল থেকে জিবি বাজারের ব্যবসায়ী সমিতির দ্বারা এখানে আয়োজন করা হবে। এই হরিনাম সংকীর্তন চলবে আগামী 5-6 দিন ব্যাপী। তাদেরকে আমি তাদের এই কর্মকাণ্ডের জন্য অগ্রিম শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি এবং হরিনাম সংকীর্তনের আমি সফলতা কামনা করছি। রক্তদানে যারা রক্তদান অংশগ্রহণ করেছেন ডোনার হিসাবে, তাদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Political tensions flared in the Sidhai subdivision on Tuesday as many Tipra Motha Party supporters surrounded the Sidhai police station. The protesters were demanding the immediate withdrawal of police cases filed against their party workers who were recently accused of being involved in the clashes with BJP supporters. The surrounding or the Gherao program was launched in response to recent arrests and FIRs registered by the local police. The protesters alleged that the police are acting under political pressure and targeting Tipra Motha activists with false and fabricated charges. Senior police officials eventually met with a delegation from the Tipra Motha Party to receive the memorandum. The police have assured that the investigation into the recent clashes is being conducted impartially and based on available evidence. না, আমরা তো দাদা, শুনেন, আমরা যেহেতু স্যারে কইছে, ঠিক আছে? না, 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 এই আপনারা আয়েন না, স্যারে তো অলরেডি ইয়ে করতেছে। না, না, না। না, এদিকে তো যদি দুইটা, যেখানে দুইজন কইছে। তো আমরা হাজার হাজার লোক নিয়ে আসতে পারবো। আপনারা যদি দুইটা আইছেন, ভালোই করছেন, আমরাও অপেক্ষা করতেছি। কিন্তু কথা হচ্ছে, শুনুন না, স্যারে যেটা কইছে, তবু স্যারে আমরা পেক করব, আপনারা সামাল দেন। না, না, আপনারা যেটা চারজনের, আপনারা বিকাল থেকে 2টার পরে সামাল দিবেন। না, না, না। আমরা যাই গা। আমার কথা শুনেন না দাদা। আরে। আমরা রাস্তায় গিয়ে বসি। আরে রাস্তায় বসে থাকো, সব বাইরে দিয়ে ঢুকে গল্প। 5% ঢুকলে কি অসুবিধা আছে আপনারা? আমার অসুবিধাটা বলতে আমরা তো ডিরেকশন, আমরা তো ওসি হিসেবে আছি, ঠিক আছে? কিন্তু যেহেতু এসপি স্যার কালকে মেলা আছে, কি আছে, সংক্রান্তি আছে, আপনারা সামাল দিবেন, কি হবে এটা আমাদের উপর। এমন করে, না, না, না। তাহলে আপনি, আমি দরকার হলে স্যারের লগে আমি কথা বলি। যেখানে স্যারে কইতাছে যে কি, তবুও স্যারে নিজের থেকে রিস্ক নিয়ে স্যারে কইতাছে ঠিক আছে, কারণ এটা যখন ই হইব, যখন স্যারের কাছে যাইব, তখন তো স্যারে কিন্তু আপনারে যেহেতু শান্তিপূর্ণভাবে আপনারা শান্তিপূর্ণভাবে ইয়ে করবেন, চারজন যেটা দরকার হলে আটজন দেবো, আটজন। দুইজন ইয়ে। শান্তিপূর্ণভাবে করে। না, শান্তিপূর্ণ লেখে কইছে, স্যারে কইছে। আটজন আমরা সই সই করে গেছি। না, সই তো করবেন, সই তো আর করবেন, সই তো অনেক জন আছে। আটজন দেবো। আপনারা দুইজন শুধু ইয়ে করছেন দাদা। আমরা আটজন, আটজন আছি। তাহলে আমরা ঘুরে যেতে না, ঘুরে কেন যেতে? আমরা আছে তো, স্যারের ওই অলরেডি এসপি স্যারে দিয়ে দিছে। আপনাদের লগে তো আমরা তো কোনো মারামারি করতে না, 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 ঠিক আছে। কিন্তু আমরাও তো অথরিটি যেটা কইছে। মাত্র আটজন ঢুকবো, এর বেশি ঢুকতাম না। স্যার একদম ইয়ে করে দিছে। আবার কইও না যে আমাদের তরফ থেকে আটজন ঢুকবো, এই কথা। না, না, তো ভাঙ্গা ভাঙ্গির কথা না তো, মানে আমরা তো অথরিটি যেটা, মানে আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। না, কিছু তো আপনারা তো 14 জন ঢুকলেও কিছু না, কিন্তু আমরা যেটা আপনারা জানেন, গত 8 তারিখ একটা বিক্ষিপ্ত ঘটনা। এখানে আমরা শুনেছি বিজেপি একটা পার্টি অফিস তৈরি করবে এবং ওইটার ব্যাপারে কিছু এলাকার মানুষ অপোজ করছিল এবং সেখানে তিপ্রা মথা চাইছিল যাতে শান্তিপূর্ণ এরিয়াটা থাকুক। তো এটাকে তারা ভুল বুঝে মনে করছে তিপ্রা মথা নাকি তাদেরকে বাধা দিবে, এইরকম। তো এই পরিস্থিতিতে সেই দিন সন্ধ্যা প্রায় 8টার পরে, প্রায় 9টায় দুইজন ছেলের উপরে নাকি অ্যাটাক হয়েছে। তা মিডিয়ার মধ্যে আমরা দেখেছি যে যারা উন্ডেড হয়েছে তারা বলছে, "আমরা কাউকে চিনি না।" বারবার তাকে মিডিয়া জিজ্ঞেস করছিল, "তোমাকে যেগুলা লোক মানে আক্রমণ করছে সেটাকে চিনে কিনা?" সে বলছে, "না, আমি চিনি না।" তারপরেও তিপ্রা মথার নামে 10 জনের নামে তারা এফআইআর করেছে সিধাই মোহনপুর থানাতে। এই মোহনপুর থানাতে এফআইআর যেহেতু হয়েছে, ওইটাকে উইথড্র করার জন্য এবং এটা মিথ্যা, ওইটার ব্যাপারে আমরা আজকে ওইখানে ডেপুটেশন দিয়েছি। এবং কোনো যদি ফলস কেসে আমাদের কর্মীদের উপর অ্যারেস্ট করা হয়, তাহলে আমরা বসে থাকবো না। ওইটার ব্যাপারে আমরা জোরালো আন্দোলন করব। এটাই আজকে আমরা এসডিপিওর কাছে আমরা মেমোরেন্ডাম দিয়েছিলাম আর কি। আচ্ছা, আপনাদের দলের তরফে কারা কারা ছিলেন নেতৃত্বদের মধ্যে এখানে আজকে? এখানে আমরা আছি সিমনা ব্লক কমিটি, আমরা প্রেসিডেন্ট, দুইজন ভাইস প্রেসিডেন্ট আছে, আমরা দুইজন sub zonal chairman আছে এবং আমাদের টিডাব্লিউএফ এবং ওয়াইটিএফ এর প্রেসিডেন্টও আছে। আমরা আছি আজকে। এটা পরিষ্কার, আমরা ভিতর থেকে আরও জানলাম এখানে নাকি প্রায় 10 লক্ষর মতো কাজ হবে বিজেপির অফিস। ওই 10 লক্ষকে নিয়ে এখানে কারাকারি, বিনোদ দেববর্মা, মঙ্গল দেববর্মা, নিহার দেববর্মা, আরও ইন্দ্রজিৎ। আমার কাছ থেকে হোক কাজটা, নিহারে কয়, "না, আমি করব।" আরেকজন কইছে, "হ্যাঁ, আমি করব।" এটাই নিয়ে তারা কারাকারি, তাদের মধ্যে এটা গন্ডগোল হয়েছে। এরপরে তারা একটা তিপ্রা মথা থেকে রাজনৈতিকভাবে একটা হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য এরা নাম দিছে। এটা আমরা কন্ডেম করি। We never want any such type of violence এবং we want always peaceful. আমরা সর্বদা চাই শান্তি এবং সম্প্রীতি যাতে এলাকাতে থাকুক। আমাদের বুবাগ্রা এতে বলছে, একজন অপরকে সাহায্য করো, ভায়োলেন্স হবে না, শান্তি, সবাই শান্তিতে থাকবো। শান্তি হলে পরে এরিয়া উন্নতি হবে, ডেভেলপ হবে। এটাই হচ্ছে বুবাগ্রার আসল মূল মন্ত্র। Bureau Report, Chini Khorang. In a significant show of political strength, the Congress Seva Dal organized a large-scale road march in the heart of Kailashahar today. The rally aimed at strengthening the party's grassroots volunteers base and protesting against the current administration saw a massive turnout of party workers and local supporters. The march was led by a galaxy of senior Congress leaders, highlighting the importance of the event. Ashish Kumar Saha, the president of the Tripura Pradesh Congress Committee, MLA Birjit Sinha, and Badrul Jaman, the district Congress president. সেবা দলের যিনি রাজ্য সভাপতি, এই কর্মসূচি এই জেলায় উনি সংগঠিত করে প্রায় পাঁচ শতাধিক সেবা দল কর্মীকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়েছে। এই প্রশিক্ষণ শিবিরে কৈলাসহর জেলা কংগ্রেস নেতৃবৃন্দরা সকলে মিলে সহযোগিতা করেছেন। এটা অত্যন্ত সময়োপযোগী এই কর্মসূচি, কারণ সারা দেশ জুড়ে যেভাবে বিভেদ, বিভাজন এবং সাম্প্রদায়িক উস্কানি চলছে, যার নেতৃত্বে বিজেপি দল এবং তার অভিভাবক আরএসএস, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘে, তাদের রাজ্যে রাজ্যে এই সাম্প্রদায়িক উস্কানি এবং ধর্মীয় উন্মাদনার মধ্যে দিয়ে প্ররোচনা, যেখানে রাজ্যের বিভিন্ন অংশে অংশে এটা সংগঠিত হচ্ছে, একে প্রতিহত করার জন্য জাতীয় কংগ্রেস গণতান্ত্রিক উপায়ে সংবিধানের মর্যাদা রক্ষার্থে আর দেশের মানুষের মধ্যে সংহতি, ঐক্য এবং সম্প্রীতিকে বাঁচিয়ে রাখার লক্ষ্যে যে প্রস্তুতি সারা দেশব্যাপী জাতীয় কংগ্রেসের নেতৃত্বে, বিশেষ করে আমাদের সভাপতি মল্লিকার্জুন খার্গেজি, আমাদের বিরোধী সংসদের দলনেতা রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে শুরু হয়েছে। আজকে সব রাজনৈতিক বিরোধী দলগুলি এই জাতীয় কংগ্রেসকে সহযোগিতা করতে তাদের হাত প্রসারিত করেছে। আমরা মিছিল থেকে স্লোগান তুলেছি যে মনরেগা পুনর্বহাল করে শ্রমিকদের অধিকার, গ্রামীণ মহিলাদের অধিকার, গ্রামীণ মেহনতি মানুষের, কৃষকের যে অধিকার, এই নতুন আইনের মাধ্যমে দেশের নরেন্দ্র মোদী সরকার যেটা ছিনিয়ে নেওয়ার চেষ্টা করছে, তাকে প্রতিহত করতে মনরেগা পুনর্বহালের দাবিতে রাজ্য জুড়ে কংগ্রেস দল আন্দোলনে সামিল হয়েছে এবং এটা আগামী 25শে ফেব্রুয়ারি অবধি এটা সংগঠিত হবে। আমি সমস্ত শ্রমজীবী, মেহনতি, গ্রামীণ কৃষক, আমাদের শ্রমিক বন্ধুদের, তাদের সহযোগিতা, বিশেষ করে রেগা শ্রমিকদের, তাদের সহযোগিতা আমি কামনা করছি। আমি আহ্বান জানাচ্ছি আমাদের এই কর্মসূচিতে সামিল হয়ে মনরেগা পুনর্বহাল করার লক্ষ্যে আপনাদেরকে। Reported by Uttam Deb from Kailashahar, Chini Khorang. On Tuesday, a retired Dutch couple, Alex and Jeanette, who are visiting Tripura from Holland, have shared their mixed experience regarding the Sipahijala Wildlife Sanctuary. While they were highly impressed by the sanctuary's natural charm, they raised serious concerns over the accumulations of plastic waste within the premises. The couple described the zoo as one of the most beautiful and peaceful environments they have ever visited. They lauded the silent, tranquil atmosphere and expressed delight at seeing monkeys leaping through the trees and the variety of birds and animals. Despite their love for the place, they pointed out that the presence of plastic bottles and scattered litter is a major eyesore. Bureau Report, Chini Khorang. 13 voters previously affiliated with the Tipra Motha Party officially crossed over to the BJP on Tuesday. The joining took place during a public gathering at Badrekami in Atharamura Range, under the 29 Krishnapur Assembly Constituency. Minister Bikash Debbarma welcomed the families by handing over the party flag. माता की जय। बोलो भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. The new members, who hailed from the constituency of EM Kamal Kalai, were formally inducted into the party by the Minister for Tribal Welfare, Bikash Debbarma. The joining program was part of a larger community outreach initiative organized by the 29 Krishnapur Mandal. Alongside the political proceedings, Minister Bikash Debbarma led a blanket distribution event, personally handing over winter relief to 35 families residing in the remote Badrekami area. Tini jotono Hangrai bisi kwtalni jotono chibai, Hangraini joto lukuroknono kha kaham yapharo. Tini chwng 36 malo Dola Manik kamio, Badrai kamio Tipra Motha yakarwi pas family ni 13 voter chini logi tini phaikha. Borokno paipila paipila hambai. Karon norok jotono saimano deshni Jashosri Pradhan Mantri tei rajyoni Jonopriya Mukhyamantri netritwe BJP sarkar Tiprasani bagwi jebabe samung tang tongo, aboni bagwino borok chwngno hamjagwi, BJP no hamjagwi borok tini hangraini dino borok chini logi phaikha, borokno paiphlai hamjak hambai. 5ta bosor jatini bumungwi, dophani bumungwi, emotional phwnangwi, kabwi, muktwi liling liling khaiwi, chini borokno pehle kuch na kuch dega hinkha, 10 tarik result deng, result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega hinkha, kuno phunuk maya. Thansa hinkha, kwrwikha thansa. Aboni bagwino puila dopha, ulo party, puila dopha, ulo jati, bohot kisu wngkha. Tiprasa wngma kono khaimaya. Khajani takhuk tei bukhuk chwng borok jotono bujikha. Tini o jaga Badrai kamio jotono kwrwisa bororok, bigra bororok chanai. Tini borok thokjakma saimankha. ADC o 5 bosor phaimani pore borokni o jaga lama maya, twi maya, current maya, nok khungsa maya, chwngno emotion bai thokokha. Aboni bagwino borok tei thokokjakliya hwnwi tini Komol Koloi ni yakni yakarwi, borokbo yakarwi tini chini logi phaikha, borokno paiphlai hambai. O parani joto development tongmani, twini bebosta, current ni bebosta, lamani bebosta, chanani bebosta jotono chwng khainai. Karon Modi ji ni netritwe Modi ji je sayo, mo kok khayo. Aboni bagwino tini chini BJP no bisas thangwi tini chini logi phaikha. Agami dino chwng development khainai, chini Tiprasani bagwi twi rinai, current rinai, lama rinai, jotono sikkani bebosta khainai. Agami din BJP sara kebo kuno khaimaya, onno dol kuno khaimaya. Ancholik party ni simi je jora paikha, Tiprasarokno mukti rinai hinsawi, Tiprasarok kebo mukti rimaya, mukti rikha kai BJP mukti rinai, mukti rikha kai Professor Doctor Manik Saha ji mukti rinai, mukti rikha kai Modi ji mukti rinai, mukti rikhai Bikash Debbarma mukti rinai. Agami dino BJP sara kebo kuno lama kwrwi. Aboni bagwino tini jara phainairok belai belai hambai. माता की जय। बोलो बोलो भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality, come and join TIUT. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Kaitor lobjak thung. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. bole sokphaikha. Pandani puila-o ang haino hai Subraini mung bai jotono no lamjak sogo. Kaitorni kokthairok khnana hwnwi naisingwi tongnai jotono no hambai. Chwng tabukbo haino hai bini hamjakma khairokma kokthairok khna philainai. Nini bagwi chwng suriui tongo. Nini surimung bwtangrok tongkhe chwngno sahorjadi. Phaidi, bini kokthai khnaui hamari yachakma bwkhak thanglai siwano. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Nini sumsok bojano Jisuno yaphardi. Nono bo nakarna. Nini sumsok bojano Jisuno yaphardi. Nono bo nakarna. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Khakchangma maya wngphru, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchangma maya wngphru, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khnadi Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Pandani puila o O Langmani Khorang panda nai tongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk songno ang haino hai hamjakma tei chibai rwui tinini pandao lamsokjak phio. Belai khe hambai norok jottono o pandano naimani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng Kaitorni kokthai swrwnglai khnalai phailai tongo. Chwng yaphang bijap tabok khna khnai tonglaio. Tini khe chwng khnalainai yaphang bijap rem 4, tang 1ni simi tang 10 jorano twi. Oro khe chwng khnai manlainai Ebi bai Adam bwsarok manlaimani kokrok chwng khnalaisinai. Bwsla khoroknwi Cain bai Abel barokmung tubulaiwi Cain Kaitor bai bwkha phurjakya wngmani kokrok chwng khnai manlainai. Cain buphayung Abelno butharmani kokrok chwng khnai manlainai. Abono swngcharo jottoni sai swkang borok buthar laimani, butharjaknai bai butharnai borokni koktwma chwng tini khnai manlainai. Phaidi chwng swkangwi thanglaiwano. Yaphang bijap rem 4ni tang 1ni simi tang 7. Oro tamo sa chwng puila swkang khuk tangna laigrana. Tabuk Adam Ebi bai thukha, chakha hwnkheno Ebi sak deriya wngwi Cain no mangra kha. Ebi hai hwnwi sakha, "Subraiyungni jarwi ang sajla khoroksa mankha," hwnwi bo sakha. Bo bono Cain hwnwi mung phar kha. Tai haino hai bo Cainni takhuk Abelno mankha. Abel khe mera rinai tei Cain khe ba hukba khlaiwi chanai wngkha. Sal kisa lai kheno Cain bini hapharni bwthai bumukrokno Subraiyungni thani yapharnani tubukha. Tei Abel khe ba merarokni bisingo swkang bwsa bagramanino, puilani bwsano, tai bini buphamrokno Subraiyungni thani tubukha. Subraiyung Abel tei bini yapharmungno bwkha phurjak kha. Tamo khe Cain yapharmano Kaitor bwkha phurjakliya. Hakhe Kain belai khe jolijak kha tei mwkhang somwi thang kha. Subraiyung Kainno hai hwnwi hwn kha, "Nwng tamoni aswk jolijak? Tamo nini mwkhang kosom wngba? Nwng samung kaham tang khe, tamo wngwi nini yapharmung yachakjakya wngnai ba? Nwng samung kaham khlaiya wngmani bagwi sumsok nini duglamo habwi tongphai kha. Abo nono se bengna naio. Tamo khe nwng bono ma mechennai," hwnwi chwng Kaitor bai Kain kok salaimanino swijak nuklaio. Kain tamoni bagwi bini takhuk Abelno aswk jolina nang kha? Jolimung kwplwng wngma bisingtwi bini takhukno Abelno butharnani bagwi yak tisai rwkha. Au, swkangni simino butharna bwkha chapnairok jolima hamya wngwi mangno tongo. Chini Subrai sao, "Nwng tumung nini takhukno joli kha hwnkhe, abo borok butharmani se kwlaio," hwnwi bo sao. Jolimungni swkango borok buini kaham naimanya wngrao. Buini kaham naimanya wngnai borokrok swkang kungchukgrao. Pholao kungchuknairokni thanio sumsok tongmung hwijagwi se tongo, abo chwngno phunukna naiya. Jakob bijap remsani tangchibao samani kok chwng muitu mano, "Norokni bere khoroksa phano elem kwrwi khe, bo aboni bagwi Kaitorno santhung, hakhe Kaitor bono abono rwnai, tamni hwnba Kaitor bebaknono khairogwi yak kuar khe rwo," hwnwi samani kok. Kain boni jolimung bwtano butharwi pairwkha. Butharna swkang bini thanio chwng nuklaigra kha, buini kaham naimanya tai kungchukmung. Khapani kiching chwng tini khnalaikha, tabuk khnalaikha, tamo khnakha, borokno butharnani swkango naislemung phaio. Bophro naislemung phai, hinkhe jephru buini kaham naimanya, aphrono naislemung phaio. Naislemang, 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 ulo khe borok butharwi paio. Khapani kiching chwng borokno kaham hamya, buini kaham naimanya wngthai kwrwi. Kaitor abono chajakya. Buini kaham naidi, nwngbo hamnai. Buini hamya naidi, nwngbo hamyano wngnai. Kaitor Kainno sao, "Nwng samung kaham tangkhe tamo yachakjaya tongkha wngba? Okra twtwi tamo nwng abo hai wngba?" hwnwi hwnkha. Kain bini okrani thaino, manthairokno kwmajaknani kirikha hai ma tongo. Tamni hinba okrani manthai, okrani samung, okra samung berjakmanino kusurok berjakya. Kaitor Kainno sana naio, "Nwng samung kaham khlaima tongkhe nini okrani manthai ba, sokthairok ba, tamo nwng manya tongnai ba?" hwnwi. Abel tubuma hai barokmung tubukhe tamo wngwi nini yapharmungno, nini barokmungno ang yachakya tongnai ba? Hwnwi Kaitor Kainno sao. Abel tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani barokmung, sogwi barokmung. Kain tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani sogwi barokmani ya. Bo buphayung Abelno jolijak kha, tamni hinba Kaitor boni yapharmungno chajakliya, buphayung Abelnino khe chajak kha. Sumsok hwnwi gosiwi mui sogwi barokmung tomani bagwi Abelnino Kaitor chajak kha. Kainnino chajakliya, bole muithai si barogo ba. Aro jagao khe bo bwtani kaham naimanya wngwi thangkha. Hakhe naislemang, naislemang, naislemang ulo khe buphayungno butharwi pairwkha. Sumsok nini duglamo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sao. Kain, sumsok bwswk mar bahai saimanya. Nini duglamo se sumsok habwi tongphai kha hwnma bisingtwi sana naio Kaitor, sumsok nono watharnani nai tongphai kha. Choprok khoknani bagwi duglamo se taibo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sawi tongphai kha. Kain a mui sogwi barokmung tubuna nangmani. Tamni hwnba a jorao Kaitor mui sogwi barokmung se naisingwi tongo. Mwithairok naisingya bo. Kaitor a jorao mui sogwi barokmung belai khe nuknani muchungjagwi tongma jorao Abel khe ba tobo kha, Kain khe toboliya. Aboni bagwi Kaitor Abelni no khe chajak kha, Kainni no khe chajak liya. A mui sogwi barokmung abo Khristo krus sakao barokjakmani mari a jorao. Johon koktun bijap kangsa remthamni tangchinwi-o sama kok muitu mano. Chwng Kain hai wngthai kwrwi. Bo wngkha Soitanni borok. Bo buphayungno buthar kha. Tamo wngwi bo bono buthar kha? Tamni hinba bo khlaimani samung wngkha chaya. Bini buphayung Abel samung kaham khlaimani, barokmani, abo wngkha chamani, samung kaham khlaikha hwnwi chwng aro swijak nuklaio. Abel hai khe ang sumsok hwnwi goseui mui sogwi barok phai khe ang yachak khamung hwnwi Kaitor Kainno sana naio. Raida rwjakya kho a jorao. Aboni bagwi aphuru jorao sumsokni bagwi barokmung ma barok laiya kho borok. Raida manbaima ulo se sumsokni bagwi ma barokmung ma baroknai. Rom bijap remthamni tangni chio sama kok muitu mano. Kerong wngkha borok sumsok khlaimano sawi man rwo hwnwi aro jaga swijak. Abraham suda mui sogwi barokmung se barok lango. Sumsok khlai tongma nugwi bo Kaitor Kainno bui de buthar langno hwnwi mwrwgwi se tongo. Khapani kiching o kokthani bisingtwi chwng tamo swrwngmung manwi man hwnkhe, nwng ang sumsok khlaiwi tongphuru bo Kaitor kha logwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Bui bai butharjaknani kirijagwi tongo, bwkha kiphil yakho swkang de thwi pailangno hwnwi. Khapani kiching, tomung nwng Kaitor bai hakchalwi tongmani tongkhe, tabuk jora kaham kwrwng tongkha hwnkhe muitu narwkdi, Kaitor kha logwi nono naisingwi tongo. Kaitor Kain, buphayungno butharnai Kainno kha logwi naisingwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Kain bini takhuk Abelno hai hwnwi sakha, "Phaidi, hukba bwkhak thanglaiwano." Hakhe hukba-o sogwi khe Kain bini takhuk Abelni bwkhak joleui bacha sakha tei butharwi paikha. Subraiyung Kainno hai hwnwi swngkha, "Nini takhuk Abel buko, biyang thangkha?" Bo hai hwnwi sakha, "Ang saui manya. Ang bo tamo ani takhukno mwrwk tongnai hai de?" hwnwi bo Kaitorno kok phirok kha. Khaphangni kiching nono ano chwngno tabuk jorao swngwi tongo, "Nwng le noktharo sok phai kha, nini takhuk le biyang? Nwng le phai kha, nini bwsa le tamo phai ya de? Nwng le phai kha, nini bwsai le tamo noktharo sok phai ya de? Nwng le phai kha, tamo nini bihik le noktharo sok phai ya de? Nwng le suri tong phai kha, nwng le Kaitorni kok khnai tong phai kha, nini bwsarok, nini takhuk bukhukrok le tamo sok phai ya de?" hwnwi swngwi tongo. Abelno butharwi paimani yagulo Kaitor Kainno swngmani hai, "Nini takhuk Abel biyang?" Aphro Kain tamo sa, "Ang ba mwrwgwi tongnai de? Ang mungsa siya, ang ba mwrwgwi tongnai de?" Chwng omo hai khe Kaitorno hwnthai kwrwi, "Ang ba ani takhuk bukhukno mwrwgwi tongnai de?" Khapani kiching Kain bo samung khlaimano muthupna, kholopna naiwi Kaitorno kok khnathokya khe kok phirokmani chwng oro nuklaikha. Mathai remchi tangni chidogo nuklaio. Hakhe bororokno ta kiridi, kholobwi tonjak phiyokjagano, kotonwi tonjak sijagano, hwnwi oro swijak. Chwng tumung sumsokrok khogwi khlaijagwi tongmarok tongkha hwnkhe kwthang tong sanino aborokno yakar rorwkmani chawano, tamni hinba salsa kwbangma bororokni bwskango chini khogwi sumsok khlaimarok phiyogwi phunukjagano. Chwng saya phano bo bebak sai mano. Bo naio bini thani phaiwi sa phai di, bwkha kiphil di, mwthak di hwnwi. Kain Kaitorno tamo sai tong hwnmale, ang ba ani takhukno mwrwgwi tongnai khe nuk hwnwi Kaitorno kok phirogo khnathok yama khlaiwi. Khapani kiching chwng Kaitorno Kain hai khe kokrok phirok thai kwrwi. Sumsok nakar sanwi se kiphil thai Kaitorni thani, akhe nakarmung mannai. Hakhe Subraiyung hai hwnwi sakha, sabono Kainno, "Nwng tamo khlai kha de? Nini takhukni thwi ano kabwi sahorwi tong kha. Abelni thwi ano kabwi sahorwi tongo." Hibru bijap swinaisa Hibru bijap remchwnwini tangnwi chibrwi-o tamo sa hwnkhe, swmai kwtalni lama khlainai Jisuni thani norok bacha phai kha. Abelni thwini slai taibo kok kaham sanai a thwi sarjakni thani norok bacha phai kha hwnwi aro swijak chwng nuklaio. Abelni thwi ang butharjagwi tong kha hwnwi Kaitorni thani sahorwi tongo. Subrai Jisu Khristoni thwi khe sumsokni phiyok kha, ang borokrokno hwnwi sahorwi tongo. Mwthangjakmung samung khlai rwbai kha hwnwi Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar Kaitorno sahorwi tongo. Khaphangni kiching Subrai Jisu Khristoni thwi nono ano chwngno sumsokni phiyogo. Chini bebak sumsok khlaimarok, chaya chukya khlaijakmarok tongo. Tumung tongkha hwnkhe Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar abono nwng sandi, abo bai sujakdi, hakhe nwng kwthar wngnai. Hakhe a kwthar simi se Subrai Jisu Khristo bai mol brum brumni bagwi tongwinai. Chuknohao boni logeo tongwi mannai. Tumung sumsok khlaiwi bwkha kiphilwi phairwkya hwnkhe, bo ringphro phairwkya hwnkhe, mol brum brumni bagwi sokjagwi tongwinai. Chini phola thwi glak, sokjagwi tekto manwi mangno tongwinai. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaham bai hamya. Chini bwskango lama twngnwi tongo, sumsok bai kwthar. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaisa khe horjlang, kaisa khe chuknoha. Biyang thangnai, tabokno uansuk rwknani, tabokno sai rwknani. Chwng biyang thangnai, chuknoha thangnai. Chuknoha thangnani, bomo twi thangnai, Subrai Jisu Khristo lama twi. Khaphangni kiching tabukno jora Jisuni twi him rwknani, o lama twi himkhe simi se chwng chuknohao sogwinai. Jisuni twi himya borok bo ayang horjlango sogwinai. Chini bwskango simaphang buphang bai langma rwnai buphang tongo. Nwng bobono chanai, abo nwng se sai saiwi ma chanai. Langma rwnai buphangni bwthaino chanai borok bo kwthang tongphlainai. Simaphang buphangni bwthaino chanai borok bo pholao thwiwi thangnai. Kaham hamya siwino tongnai, haiphano Kaitor bai kagwi thangnai. Khapani kiching, chwng tini kwbangmano Kaitorni kokthai kaham kahamrok khwnarwgwi swnamrwgwi manrwklaikha. Chwng tamo swrwngkha tini? Hinkhe chini bwskango mungnwi tongo. Mungsa khe kaham, mungsa khe hamya, mungsa khe pohor tei mungsa khe mwnak, mungsa khe chuknoha tei mungsa khe ba horjlang. Chuknoha bwkhak thangnai lamani kok chwng khwnalaikha Subrai Jisu Khristo. Boni thwi bai je sujaknairok borok kwthar wngnai, borok chuknoha bwkhak lam rwnai. Hakhe chwng bono poito khlaiwi naisingwi tongkha hwnkhe bo salsa phaiwi na phainai. Achomsa khe bo phaiwi na phainai, hakhe chwngno boni logi-o tisai tlangnai. O kokthairokno chwng tini khwnai manlaikha. Nono belai khe hambai. O pandano khna khnawi, naiwi, Kaitorni kokthairokno khna rwgwi, swrwng rwgwi tongmani bagwi. Phaidi o kokthaini bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai siwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai, nwng chwng bai tongmani bagwi. Nini mung lobjak thung, nini mung kuchuk wng thung. Nono chwng borio, nono chwng hambai rwo. Nwng chwngno nini kokthai kaham rw rwui tongmani bagwi. Nwng saui tongo tini obo norokni bwskango Eden thaiblwngni hai buphang phangnwi tongo. Salbrum salbrum phungni simi hor jora o buphang phangnwi chini bwskango khe mangno tongo, kaham bai hamya. Apha Kaitor, nwng muchungjago, hamyano ta cha di, ta tang di, hamyano ta sano ta nahor di, o kahamno simi se nahor di hwnwi nwng muchungjago. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chubaja di, borokni bwskangni o phangnwi jephru phano bwskang bwskang wngwi tongnairokno langmani buphang bwthaino mangno hamjak manani, abono mang cha manani nwng chuba di. Tei Apha Kaitor, abono chanai borokrok se kha kwchangma, tongthokma, mwthangjakmung manwi Subrai Jisu Khristoni lama twi himnani rwngano. Bo twi himnai simi se chuknohao sogwinai, hakhe mol brum brumni bagwi phola kwthang tongwinai. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chuba di, o kokthai kwbwino buji nai manani. Tei borokno podre pod jwngjal birman hakbini yakni phiyogwi tong di. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Poito khlaio, Kaitorni kokthairok khnaui hamari manrwk bai khna hwnwi. Au, bini kokthairok chwngno lama phunugo. Bini kokthai chwngno kaham hamya bobo tamo saimannani chubao. Chwng bwskangni pandarogo bo bini kokthai khnalai phiyonai. Tini aswkno wngsithung, Kaitor nono nini nogo jotonono hamari bai khobwi tonglangsithung. Hambai. Phaidi, thangnai panda yaphang bijapni swngmarini sakhlaimung khnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha D, Eden thaiblwng. Khapangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe Adam Ibeni bwsla okrani mung tamo wngkhamo? A, Abel, B, Set, C, Cain, D, Noah. Khapangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwna phungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphru norokni mung ni kwmabo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio, chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Jisuni. Jisuno suriyani ba Tripura ha. Jisuni khorang no kade. Tripura ha. Jisuni thani phaisidi bole nono khairogwi mwthangwi tisani phaikha bole nono khairogwi mwthangwi tisani phaikha. Hambai, Kaitor lobjak. Suriwi lomang tongnai. Nwng le Pha, Sajla, Phola Kwthar, nwng simi lobjak achugo. Nwng no ha yaphang tei buchuk, nwng no takcheng ayo Apha. Nwng le Pha, Sajla, Phola Kwthar, nwng simi lobjak achugo. Nwng no ha yaphang tei buchuk, nwng no takcheng ayo Apha. Nwng le lama kaham chwngno phwrwngo, nwng le lama kubui chwngno phwrwngo, kwthwino langma rwo. Apha nono simi ang le khao suriwi tongnai. Apha nono simi ang le khao suriwi tongnai. Ani langma tongsak nono simi se suriwi loma tongnai. Ani langma tongsak nono simi se suriwi loma tongnai. Suriwi loma tongnai. Hambai, Kaitor lobjakthung. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Welcome to ICFAI University. Part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Kwchangma jora hor kuthugo achaikhai nwng o swngcharo. Langmani bugra mwthangnaisa achaidi nwng ani khao. Nwng phaikhe ani khao khakchangma ma Kaitor lobjak thung. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Chwngmale sokphaikha. Pandani puilao ang haino hai Subraini mung bai jotono no lamjak sogo. Kaitorni kokthairok khnana hwnwi naisingwi tongnai jotono no hambai. Chwng tabukbo haino hai bini hamjakma khairokma kokthairok khna philaionai. Nini bagwi chwng suriui tongo. Nini surimung bwtangrok tongkhe chwngno sahorjadi. Phaidi, bini kokthai khnaui hamari yachakma bwkhak thanglai siwano. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Nini sumsok bojano Jisuno yaphardi. Nono bo nakarna. Nini sumsok bojano Jisuno yaphardi. Nono bo nakarna. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha berawi. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha berawi. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Pandani puila o O Langmani Khorang panda nai tongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk songno ang haino hai hamjakma tei chibai rwui tinini pandao lamsokjak phio. Belai khe hambai norok jottono o pandano naimani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng Kaitorni kokthai swrwnglai khnalai phailai tongo. Chwng yaphang bijap tabok khna khnai tonglaio. Tini khe chwng khnalainai yaphang bijap rem 4 tang 1ni simi tang 10 jorano twi. Oro khe chwng khnai manlainai Ebi bai Adam bwsarok manlaimani kokrok chwng khnalaisinai. Bwsla khoroknwi Cain bai Abel barokmung tubulaiwi Cain Kaitor bai bwkha phurjakya wngmani kokrok chwng khnai manlainai. Cain buphayung Abelno butharmani kokrok chwng khnai manlainai. Abono swngcharo jottoni sai swkang borok buthar laimani, butharjaknai bai butharnai borokni koktwma chwng tini khnai manlainai. Phaidi chwng swkangwi thanglaiwano. Yaphang bijap rem 4ni tang 1ni simi tang 7. Oro tamo sa chwng puila swkang khuk tangna laigrana. Tabuk Adam Ebi bai thukha, chakha hwnkheno Ebi sak deriya wngwi Cain no mangra kha. Ebi hai hwnwi sakha, "Subraiyungni jarwi ang sajla khoroksa mankha," hwnwi bo sakha. Bo bono Cain hwnwi mung phar kha. Tai haino hai bo Cainni takhuk Abelno mankha. Abel khe mera rinai tei Cain khe ba hukba khlaiwi chanai wngkha. Sal kisa lai kheno Cain bini hapharni bwthai bumukrokno Subraiyungni thani yapharnani tubukha. Tei Abel khe ba merarokni bisingo swkang bwsa bagramanino, puilani bwsano, tai bini buphamrokno Subraiyungni thani tubukha. Subraiyung Abel tei bini yapharmungno bwkha phurjak kha. Tamo khe Cain yapharmano Kaitor bwkha phurjak liya. Hakhe Kain belai khe jolijak kha tei mwkhang somwi thang kha. Subraiyung Kainno hai hwnwi hwn kha, "Nwng tamoni aswk jolijak? Tamo nini mwkhang kosom wngba? Nwng samung kaham tang khe tamo wngwi nini yapharmung yachakjakya wngnai ba? Nwng samung kaham khlaiya wngmani bagwi sumsok nini duglamo habwi tongphai kha. Abo nono se bengna naio. Tamo khe nwng bono ma mechennai," hwnwi chwng Kaitor bai Kain kok salaimanino swijak nuklaio. Kain tamoni bagwi bini takhuk Abelno aswk jolina nang kha? Jolimung kwplwng wngma bisingtwi bini takhukno Abelno butharnani bagwi yak tisai rwkha. Au, swkangni simino butharna bwkha chapnairok jolima hamya wngwi mangno tongo. Chini Subrai sao, "Nwng tumung nini takhukno joli kha hwnkhe, abo borok butharmani se kwlaio," hwnwi bo sao. Jolimungni swkango borok buini kaham naimanya wnggrao. Buini kaham naimanya wngnai borokrok swkang kungchukgrao. Pholao kungchuknairokni thanio sumsok tongmung hwijagwi se tongo, abo chwngno phunukna naiya. Jakob bijap remsani tangchibao samani kok chwng muitu mano, "Norokni bere khoroksa phano ilem kwrwi khe bo aboni bagwi Kaitorno santhung, hakhe Kaitor bono abono rwnai, tamni hwnba Kaitor bebaknono khairogwi yak kuar khe rwo," hwnwi samani kok. Kain boni jolimung bwtano butharwi pairwkha. Butharna swkang bini thanio chwng nuklaigra kha, buini kaham naimanya tai kungchukmung. Khapani kiching chwng tini khnalaikha, tabuk khnalaikha, tamo khnakha, borokno butharnani swkango naislemung phaio. Bophro naislemung phai, hinkhe jephru buini kaham naimanya, aphrono naislemung phaio. Naislemang, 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 ulo khe borok butharwi paio. Khapani kiching chwng borokno kaham hamya, buini kaham naimanya wngthai kwrwi. Kaitor abono chajakya. Buini kaham naidi, nwngbo hamnai. Buini hamya naidi, nwngbo hamyano wngnai. Kaitor Kainno sao, "Nwng samung kaham tangkhe tamo yachakjaya tongkha bwngba? Okra twtwi tamo nwng abo hai wngba?" hwnwi hwnkha. Kain bini okrani thaino, manthairokno kwmajaknani kirikha hai ma tongo. Tamni hinba okrani manthai, okrani samung, okra samung berjakmanino kusurok berjakya. Kaitor Kainno sana naio, "Nwng samung kaham khlaima tongkhe nini okrani manthai ba, sokthairok ba, tamo nwng manya tongnai ba?" hwnwi. Abel tubuma hai barokmung tubukhe tamo wngwi nini yapharmungno, nini barokmungno ang yachakya tongnai ba? Hwnwi Kaitor Kainno sao. Abel tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani barokmung, sogwi barokmung. Kain tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani sogwi barokmani ya. Bo buphayung Abelno jolijak kha, tamni hinba Kaitor boni yapharmungno chajakliya, buphayung Abelnino khe chajak kha. Sumsok hwnwi gosiwi mui sogwi barokmung tomani bagwi Abelnino Kaitor chajak kha. Kainnino chajakliya, bole muithai si barogo ba. Aro jagao khe bo bwtani kaham naimanya wngwi thangkha. Hakhe naislemang, naislemang, naislemang ulo khe buphayungno butharwi pairwkha. Sumsok nini duglamo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sao. Kain, sumsok bwswk mar bahai saimanya. Nini duglamo se sumsok habwi tongphai kha hwnma bisingtwi sana naio Kaitor, sumsok nono watharnani nai tongphai kha, choprok khoknani bagwi duglamo se taibo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sawi tongphai kha. Kain a mui sogwi barokmung tubuna nangmani. Tamni hwnba a jorao Kaitor mui sogwi barokmung se naisingwi tongo. Mwithairok naisingya bo. Kaitor a jorao mui sogwi barokmung belai khe nuknani muchungjagwi tongma jorao Abel khe ba tobo kha, Kain khe toboliya. Aboni bagwi Kaitor Abelni no khe chajak kha, Kainni no khe chajak liya. A mui sogwi barokmung abo Khristo krus sakao barokjakmani mari a jorao. Johon koktun bijap kangsa remthamni tangchinwi-o sama kok muitu mano. Chwng Kain hai wngthai kwrwi. Bo wngkha Soitanni borok. Bo buphayungno butharkha. Tamo wngwi bo bono butharkha? Tamni hinba bo khlaimani samung wngkha chaya. Bini buphayung Abel samung kaham khlaimani, barokmani, abo wngkha chamani, samung kaham khlaikha hwnwi chwng aro swijak nuklaio. Abel hai khe ang sumsok hwnwi goseui mui sogwi barok phai khe ang yachak khamung hwnwi Kaitor Kainno sana naio. Raida rwjakya kho a jorao. Aboni bagwi aphuru jorao sumsokni bagwi barokmung ma barok laiya kho borok. Raida manbaima ulo se sumsokni bagwi ma barokmung ma baroknai. Rom bijap remthamni tangnwi chio sama kok muitu mano. Kerong wngkha borok sumsok khlaimano sawi man rwo hwnwi aro jaga swijak. Abraham suda mui sogwi barokmung se barok lango. Sumsok khlai tongma nugwi bo Kaitor Kainno bui de buthar langno hwnwi mwrwgwi se tongo. Khapangni kiching o kokthaini bisingtwi chwng tamo swrwngmung manwi man hwnkhe, nwng ang sumsok khlaiwi tongphuru bo Kaitor kha logwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Bui bai butharjaknani kirijagwi tongo, bwkha kiphil yakho swkang de thwi pailangno hwnwi. Khapangni kiching, tomung nwng Kaitor bai hakchalwi tongmani tongkhe, tabuk jora kaham kwrwng tongkha hwnkhe muitu narwkdi, Kaitor kha logwi nono naisingwi tongo. Kaitor Kain, buphayungno butharnai Kainno kha logwi naisingwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Kain bini takhuk Abelno hai hwnwi sakha, "Phaidi, hukba bwkhak thanglaibano." Hakhe hukbao sogwi khe Kain bini takhuk Abelni bwkhak joleui bacha sakha tei butharwi paikha. Subraiyung Kainno hai hwnwi swngkha, "Nini takhuk Abel buko, biyang thangkha?" Bo hai hwnwi sakha, "Ang sawi manya. Ang bo tamo ani takhukno mwrwk tongnai hai de?" hwnwi bo Kaitorno kok phirok kha. Khaphangni kiching, nono ano chwngno tabuk jorao swngwi tongo, "Nwng le noktharo sok phai kha, nini takhuk le biyang? Nwng le phai kha, nini bwsa le tamo phai ya de? Nwng le phai kha, nini bwsai le tamo noktharo sok phai ya de? Nwng le phai kha, tamo nini bihik le noktharo sok phai ya de? Nwng le suri tong phai kha, nwng le Kaitorni kok khnai tong phai kha, nini bwsarok, nini takhuk bukhukrok le tamo sok phai ya de?" hwnwi swngwi tongo. Abelno butharwi paimani yagulo Kaitor Kainno swngmani hai, "Nini takhuk Abel biyang?" Aphro Kain tamo sa, "Ang ba mwrwgwi tongnai de? Ang mungsa siya, ang ba mwrwgwi tongnai de?" Chwng omo hai khe Kaitorno hwnthai kwrwi, "Ang ba ani takhuk bukhukno mwrwgwi tongnai de?" Khapangni kiching, Kain bo samung khlaimano muthupna, kholopna naiwi Kaitorno kok khnathokya khe kok phirokmani chwng oro nuklaikha. Mathai remchi tangni chidogo nuklaio. Hakhe bororokno ta kiridi, kholobwi tonjak phiyokjagano, kotonwi tonjak sijagano, hwnwi oro swijak. Chwng tumung sumsokrok khogwi khlaijagwi tongmarok tongkha hwnkhe kwthang tong sanino aborokno yakar rorwkmani chawano, tamni hinba salsa kwbangma bororokni bwskango chini khogwi sumsok khlaimarok phiyogwi phunukjagano. Chwng saya phano bo bebak saimano. Bo naio bini thani phaiwi sa phaidi, bwkha kiphildi, mwthakdi hwnwi. Kain Kaitorno tamo sai tong hwnmale, ang ba ani takhukno mwrwgwi tongnai khe de nuk hwnwi Kaitorno kok phirogo khnathok yama khlaiwi. Khapani kiching chwng Kaitorno Kain hai khe kokrok phirok thai kwrwi. Sumsok nakar sanwi se kiphil thai Kaitorni thani, akhe nakarmung mannai. Hakhe Subraiyung hai hwnwi sakha, sabono, Kainno, nwng tamo khlai kha de? Nini takhukni thwi ano kabwi sahorwi tongkha. Abelni thwi ano kabwi sahorwi tongo. Hibru bijap swinaisa, Hibru bijap remchwnwini tangni chibrwi-o tamo sa hwnkhe, swmai kwtalni lama khlainai Jisuni thani norok bacha phaikha. Abelni thwini slai taibo kok kaham sanai a thwi sarjakni thani norok bacha phaikha hwnwi aro swijak chwng nuklaio. Abelni thwi ang butharjagwi tongkha hwnwi Kaitorni thani sahorwi tongo. Subrai Jisu Khristoni thwi khe sumsokni phiyok kha, ang borokrokno hwnwi sahorwi tongo. Mwthangjakmung samung khlai rwbai kha hwnwi Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar Kaitorno sahorwi tongo. Khaphangni kiching Subrai Jisu Khristoni thwi nono ano chwngno sumsokni phiyogo. Chini bebak sumsok khlaimarok, chaya chukya khlaijakmarok tongo. Tumung tongkha hwnkhe Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar abono nwng sandi, abo bai sujakdi, hakhe nwng kwthar wngnai. Hakhe a kwthar simi se Subrai Jisu Khristo bai mol brum brumni bagwi tongwinai. Chuknohao boni logeo tongwi mannai. Tumung sumsok khlaiwi bwkha kiphilwi phairwkya hwnkhe, bo ringphro phairwkya hwnkhe, mol brum brumni bagwi sokjagwi tongwinai. Chini phola thwi glak, sokjagwi tekto manwi mangno tongwinai. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaham bai hamya. Chini bwskango lama twngnwi tongo, sumsok bai kwthar. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaisa khe horjlang, kaisa khe chuknoha. Biyang thangnai, tabokno uansuk rwknani, tabokno sai rwknani. Chwng biyang thangnai, chuknoha thangnai, chuknoha thangnani, bomotwi thangnai Subrai Jisu Khristo lama twi. Khapangni kiching tabukno jora Jisuni twi him rwknani, o lama twi himkhe simi se chwng chuknohao sogwinai. Jisuni twi himya borok bo ayang horjlango sogwinai. Chini bwskango simaphang buphang bai langma rwnai buphang tongo. Nwng bobono chanai, abo nwng se sai saiwi ma chanai. Langma rwnai buphangni bwthaino chanai borok bo kwthang tongphlainai. Simaphang buphangni bwthaino chanai borok bo pholao thwiwi thangnai. Kaham hamya siwino tongnai, haiphano Kaitor bai kagwi thangnai. Khapani kiching, chwng tini kwbangmano Kaitorni kokthai kaham kahamrok khna rwgwi swrwng rwgwi manrwk laikha. Chwng tamo swrwngkha tini? Hinkhe chini bwskango mwngnwi tongo. Mungsa khe kaham, mungsa khe hamya, mungsa khe pohor tei mungsa khe mwnak, mungsa khe chuknoha tei mungsa khe ba horjlang. Chuknoha bwkhak thangnai lamani kok chwng khna laikha Subrai Jisu Khristo. Boni thwi bai je sujaknairok borok kwthar wngnai, borok chuknoha bwkhak lam rwnai. Hakhe chwng bono poito khlaiwi naisingwi tongkha hwnkhe bo salsa phaiwi na phainai. Achomsa khe bo phaiwi na phainai, hakhe chwngno boni logi-o tisai tlanai. O kokthairokno chwng tini khwnai manlaikha. Nono belai khe hambai. O pandano khwna khwnawi, naiwi, Kaitorni kokthairokno khwna rwgwi, swrwng rwgwi tongmani bagwi. Phaidi o kokthaini bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai siwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai, nwng chwng bai tongmani bagwi. Nini mung lobjak thung, nini mung kuchuk wng thung. Nono chwng borio, nono chwng hambai rwo. Nwng chwngno nini kokthai kaham rw rwui tongmani bagwi. Nwng saui tongo tini obo, norokni bwskango Eden thaiblwngni hai buphang phangnwi tongo. Salbrum salbrum phungni simi hor jora o buphang phangnwi chini bwskango khe mangno tongo, kaham bai hamya. Apha Kaitor, nwng muchungjago, hamyano ta cha di, ta tang di, hamyano ta sano ta nahor di, o kahamno simi se nahor di hwnwi nwng muchungjago. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chubaja di, borokni bwskangni o phangnwi jephru phano bwskang bwskang wngwi tongnairokno langmani buphang bwthaino mangno hamjak manani, abono mang cha manani nwng chuba di. Tei Apha Kaitor, abono chanai borokrok se khakwchangma, tongthokma, mwthangjakmung manwi Subrai Jisu Khristoni lama twi himnani rwngano. Bo twi himnai simi se chuknohao sogwinai, hakhe mol brum brumni bagwi phola kwthang tongwinai. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chuba di, o kokthai kwbwino buji nai manani. Tei borokno podre pod jwngjal birman hakbini yakni phiyogwi tong di. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Poito khlaio, Kaitorni kokthairok khnaui hamari manrwk bai khna hwnwi. Au, bini kokthairok chwngno lama phunugo. Bini kokthai chwngno kaham hamya bobo tamo saimannani chubao. Chwng bwskangni pandarogo bo bini kokthai khnalai phiyonai. Tini aswkno wngsitwng, Kaitor nono nini nogo jotonono hamari bai khobwi tonglangsitwng. Hambai. Phaidi, thangnai panda yaphang bijapni swngmarini sakhlaimung khwnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha D, Eden thaiblwng. Khapangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe Adam Ibeni bwsla okrani mung tamo wngkhamo? A, Abel, B, Set, C, Cain, D, Noah. Khapangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwna phungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphru norokni mung ni kwmabo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio. Chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Kaitor lobjakthung. Nwng Kaitor lobjakthung. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Welcome to ICFAI University. Part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Tipra Motha long live. Tini chini Bachwi Radhamala bo haino hai chini Tipra Motha o hokpaikha, bono bo lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. The controversy stems from an event held yesterday at Demdem High School within the Fatikroy Assembly constituency, where the Tipra Motha Party was conducting a joining program. According to the BJP leadership, Radhamala Debbarma, a member of the BJP Mahila Morcha State Committee, happened to be in the vicinity. Upon the request of some Tipra Motha workers and out of personal respect for Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, she reportedly paid a brief courtesy visit to the venue. During the press conference, Bipin Debbarma alleged that the Tipra Motha activists quickly took advantage of her presence to spread false information. He stated, Tipra Motha workers allegedly circulated news that Radhamala Debbarma had officially joined their party, which the BJP asserts is entirely untrue. The BJP leadership described this as a pre-planned attempt to create confusion among the electorate and weaken the morale of BJP workers. Chwng tini press meet ringmani karon wngkha, miya Photigrai Bidhan Sabha ni bisingo je Kochusara Demchora je ADC kendro ni bisingo kaisa Maharaja ni netritwo je panda, borokni Tipra Motha Party ni kuthumung panda. O jagao nukjakha chwng kaisa chini Bharatiya Janata Party ni Mohila Morcha ni State Committee ni member chini bai Radhamala Debbarma ji. Bini nok gana no miya je kaisa Tipra Motha ni program. O program o Maharaj ni jibo tongo, tei borokni onnano leader rok bo tongnai ba tongkhana. Chwng nukjakha, chini bai bo kaisa bini samungo thangwi tongmani, o jagao Maharaj bono ringkha. Ringma pore bobo swabhabik kaisa dolni supremo wngphano, as a Maharaj hisabe ringkha ba bo thangkha malaina hinwi bono sonman rina bagwi. To thangmani logi logi o jagani MDC je Dhirendra Debbarma, jebabe chal kapat khlainai, chalak chotur babe, bo just thang stage o se siri o kako, o siri o kama jora o no thangwi nai, bini pesone ba bini uklogo jebabe party ni Tipra Motha ni flag, festoon, amtwi hai twlangwi nai, bini mung kwrwi, bo BJP yakarwi Tipra Motha phai tongo hwnwi je kaisa borok announce khlaikha ba ghoshona khai rikha, bo niji bar bar na khlaikha, ang to oro joining khaina bagwi phaiya. Tarpore bo borok continue bini bagwi borok slogan mahai rok khlainai. Bo niji bo Maharaj no saka, Maharaj saka pore nwng thangwi paidi hinwi. Bo to manai se thangma ba thangkha. Kintu o jaga o abai khe chalak chotur khainai, ekta fake face khlainai, borokno fake news khlainai, je borok je jagai jagai fake joining khaimani, omo proman wngkha. BJP ni borok laimano khe borok abono joining khai rinai. BJP ni borok Maharaj no sonman ni thang o jaga to borok kuno Tipra Motha ni dol ni pradhan no sonman ni thang ble borok. Kintu o jaga o omai khe kaisa je chalak chotur khainai ekta mane borok ni je yakung tolani ha kwmajak abono jinis no borok romwi nana bagwi nai omai khe kaisa chini Bharatiya Janata Party ni chini bai no jebabe opoman khlaikha, sudu bono opoman khlaimaya, somosto Tiprasa abono twi khub dukkhito ebong aswk chikonsa mane uansukmung khai rajnitik, ekta nimno manni rajniti ni porichoy rikha o je MDC. Bo jodi na aswk sai se mankha khai, kaisa borok joining khaina khe bo bai age kok sawano, bini motamot nawano, kaisa no kaisa ahai khe jodi no tini ang phano lama bwsai ang malai kha khai, bono chwng BJP joining khai kha hinwi announce de khai mano. Ba Maharaj tini BJP party bwsai phai kha khai chwng bono sai de mano bo BJP hapai kha hinwi. Abo kunu dino abai khe chikonsa nimno manni rajniti. Nokni madhyome ang o dolni je pradhan supremo no swngna ba ang proshno khlainai, jodi bo bini uposthiti o se wngwi tongo hwnkhe, bo o jinis no bo mwthangna tongmani, o jinis no bo swngnani tongmani, bo khe ado bini prostuti ba bini kuno ichha de tong, bo BJP yakarwi Tipra Motha je joining khainani. To kajei abo khub nekkarjonok ebong nindoniyo, ang tibro ninda khlaio, tibro protibad khlaio, aswk chikonsa uansukmung twi rajniti khlaimani. Kaisa borok joining rinani bagwi thangya, o jaga joining riwina jebabe borok ekta tokma thepamani, abo kunu babe Tripura rajyoni borok abo kunu dino kosina ha glak, o chalak bahutabaji, abo tei kunu dino borok soijo khlai glak. Borok saimano, o 2026 o borokni yakung tolani ha kwmai tongo. ADC o dol borok tei sorkar o phaiya, borok repeat tei wngya. Aboni bagwi omo hai khe tatal, batpar, duniyani kok sawi nai, BJP ni kormi rokno henosta khlainai, abai khe mitha opoprochar khlainai, joining toining khlai rinai, sorkarni upore tongwi sorkarno teja ulta khwtwi, nijino sorkar tongo, aba nijino sorkarno blame rwinai, omo hai khe bibhinno jagao borok blame khai tongo. To kajei abono twinai chwng Bharatiya Janata Party tibro protibad khlai, abono twinai ang bektigoto bhabe ang tibro protibad khlai. Aswk chikonsa rajniti, chini dolni netri bo khoroksa, sudu Mohila Morcha ni simi member ya bo, bo ekta ST boarding house committee ni chairman, ekta sub division boarding house committee ni chairman, ekta respected post o tongo government ni bo. Obai khe kaisa je abo kwrwi kwrwi tatal kok sawi bo jebabe bono joining khai rikha hinwi kok saka, abono khub ang tibro protibad janago, abai khe nekkarjonok nungra rajniti khlai kwrwi sothik bhabe rajniti khlai di, borokni bagwi kok sadi ebong borokni bagwi samung tangnani bagwi uansuk di. Abai khe bakpar dalal khainai, fake joining khainai, dirgo din rajniti khai maya. Abo hoito miyani bagwi news o choli khana, kintu tinini pore abo tei choli glak. Ang kha khaio, abo hai khai tei next din rogo abo hai khai joining rok nuk glak. Tei kaisa miyani pandao nukjakha je MDC Idian no sakha je BJP ni buphang khe Tipra Motha. Khe nwng dabo bini kokno tam phirmung rwna muchung? Naidi do, bwsa jodi lama himani koroi tongkha khe bupha obossoi lama phunuknai. Bwsa onek somoyo himtani lama koroi himano. To BJP sadharansa Tipra Motha chikonsa party, Tripura ni chikonsa party, sara biswo chalogwi tongnai party, bono se bo bwsa swnamwi tongo. To abo o MDC no ang sanai je amai kha boyan baji khai tongnai, bo bohut rajniti ni study khaina nangano ko. Nobaro rajniti khaimani hongla, kaham khe rajniti khlai di. BJP no siniya ko bo tabuk phano. BJP no sinina bagwi ekta booth president thani thani class nadi. Ekta sini booth president nono BJP ni niyom niti kanun raida kanun sangbidhanik tamo BJP ni joto phwrwngwi rwmano. To aboni bagwi BJP sorbobrihot party, bo kebono bo bwsa buphani kok sana thengya. BJP sara biswno tini netritwo rwi tongnai party, o party ni bwsa bo tamo hino. O chikonsa party oro chikonsa dol. Sadharon se koyekta kok sama bai, aro ahai khe sak sakno bupha hinwi goswi tongnai. Sadharon dem dumo tongwi nai o kok sai tongnai bo. Ha? Dem dumni baire ongkhorwi nai, Agartala sohor guri gari, tarpore nwng rajniti swrwngdi. Maya khe rajniti yakarwi nogo chupchap achugwi tongdi. Radhamala Debbarma, who was present alongside the General Secretary at the press meet, personally cleared the air. She emphasized that her visit was purely a social gesture and a mark of personal courtesy for Bubagra. Miyani kaisa ani nok ganda o, adha kilometer wngya ekdom nok gana o kaisa Tipra Mothani mass gathering. O jaga o Bubagra thangjak. Tei ang bo kaisa samung ekdom emergency samung ani nok gana singkhe abo lama ang thangnani nongkhorma jora o Maharaj se hinkhe ba mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ano hwnkhe ang to ayang tisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Hwnkhe ang to saka ani kisa busy tongo, jora ri manglak. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta ang osuk mane obono gurutto nahaiya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tamo bo ang saisi maliya, mane ani bumung khuwi si ang joining khlaina phaio hinwi se bo flag rok twi lai ani ukologo slogan ri tongkha. Hinkhe ang thangkha mane borok uansukha ano joining khlai ri ganani abo uddesho borokni tongkhana borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi aro MDC kaisa tongoi bahai kwlaiwi ano joining khlainani thango hwnwi announce khlai riman. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasani no bo kaisa raja, jotono bono raja hwnwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio raja no. Maharaj no hamjago, Maharaj no sonman rio. Aboni bagwi bo to ang a jaga o bo bai nukjak thana hwnwi hapkha. Hapma loge loge se ano joining khlaina phai hwnwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkhokaino ang loge loge no media o saka, ang joining khlaina phaiya, ang just Maharaj no borom rinani se phaio, Maharaj no bo bai malaiwi, bo bai nukjagwi thana hwnwi se phaio, ano no hwnma bagwi hwnwi saka. Aphuru bo hwnkha kaino ang nongkhoi phaikha ta, nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha, ani ulo tamo wnglai tongkha ang obo tei sai manliya. Tini phungo kai nukha, joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hwnwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima ha hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hwnphano ani bo raja bile, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwino dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wnglakha, obo hai rok uansugo ta ang. Bipin Debbarma concluded a briefing by warning against such political gimmicks and urged the public and party karyakartas not to fall prey to social media rumors. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. Speaking at a distribution ceremony in the Gandhighat area, Ward number 32, organized by the 8th Town Bordowali Mandal, the Chief Minister took a jab at the state's political past. Dr. Saha stated that the public is no longer interested in obsolete and rotten rhetoric. He claimed that the environment of murder and political terror that once plagued Tripura has been dismantled under the current administration. আর মানুষকে এই ধরনের যখন helping hand আমরা দিই, এটা কিন্তু আমাদের fundamental right, কিন্তু ফান্ডামেন্টাল মানে হিউম্যান নেচার। আমরা কিন্তু এগুলো ভুলে যাই যে একজন আরেকজনের তরে, একজনের আরেকজনকে যে হেল্প করা এবং সময় মতো হেল্প করা, একটা সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেওয়া, এতে করে কমিউনিটির মধ্যে একটা রিপলস হয়। আপনারা যে জায়গা থেকে এসছেন, এটা কিন্তু আপনারা গিয়ে 10টা জায়গায় বলবেন যে এরকম অমুক জায়গায় গিয়েছিলাম, মণ্ডল থেকে তারা আজকে আমাদের শীত বস্ত্র দিয়েছে। এটা ওই পুকুরের মধ্যে আপনারা যখন একটা ঢিল মাঝখানে ছুড়েন, দেখবেন এরকম ঢেউ হয় না, ছোট ছোট ঢেউ। তো এই ঢেউটা কিন্তু সমস্ত জায়গায়, এতে করে কমিউনিটি যারা আপনাদের মাধ্যমে এটা মানে কমিউনিটির যে স্ট্রেংথেনিং, সেই এটা নিজের মনে হবে যে আমাদেরকে কোনো গার্জিয়ান আছে এবং গার্জিয়ানরা আছেন, তারা আমাদের দেখে রাখেন, সুখ দুঃখে আমাদের সাথে ওনারা মাঝে মাঝে আসেন, দেখেন। এটা কিন্তু হিউম্যান নেচার, আমরা এগুলো ভুলে যাই আসলে। আর এইভাবেই আমরা, মানে, এটা একটা সুযোগ কিন্তু, আপনাদের সাথে যোগাযোগ হওয়ার একটা সুযোগ। এটাও কিন্তু এই উপরওয়ালা প্রকৃতির মাধ্যমে যেরকম দেয়, যখন দুর্যোগপূর্ণ অবস্থা দাঁড়ায়, তখনও কিন্তু সেই সুযোগ দেয়। এমনিতে তো সবসময় ভোটের সময় অনেকে আসে, "আমাকে ভোট দিন, ভোট দিন।" এবার কিন্তু এরকম না, ভোটের জন্য কিন্তু আমরা দিচ্ছি না, এটা human nature. Human nature, আমরা সেই কারণে আমরা আপনাদের সাথে যাই, যৎসামান্য যেটাই আমরা দিই মাঝে মাঝে যখনই সময় হয়, এতে করে একটা কমিউনিকেশন হয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আপনি দেখেছেন যে যখনই উনি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে সবার সাথে কথা বলেন, বলেন কি না? সারা পৃথিবীর কোনো রাষ্ট্রপ্রধান এইভাবে কথা বলেন না। তো এটা আমাদের একটা বিরাট একটা পারপাস আমার মনে হয়, এবং জীবনের যে একটা মিনিংফুল লাইফ, জীবনে চলতে গেলে একে অপরকে নিয়ে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, এগুলো কিন্তু কথার কথা নয়, এগুলো কিন্তু আমাদের কাজে। আর আমাদের পার্টির, ভারতীয় জনতা পার্টির সবসময় বলে যে সেবাই আমাদের ধর্ম, সেবার মধ্যেই আমরা থাকতে চাই। একটা আধ্যাত্মিক যে ফিলিংস, সেটা কিন্তু আমাদের পার্টির মধ্যে আছে। আমরা এখানে যে সোসাইটির মধ্যে যে আমাদের যে অবস্থানটা, সেই অবস্থানটাকেও কিন্তু আমরা ইন রিটার্ন কিন্তু সেই জিনিসটা কিন্তু আমাদের মধ্যে একটা যোগাযোগের যে সম্পর্ক স্থাপন হয় এই ধরনের কাজে। অনেকে রক্ত দেয়, রক্ত দেয় কিনা? তো রক্তের মাধ্যমেও কিন্তু আমরা একজন আরেকজনের সাথে যোগাযোগ হয়, এবং কার রক্ত কখন কোথায় যায় কেউ জানে না। তো এটা আমাদের সামাজিক কর্তব্য এবং আমরা এই কাজগুলো আমরা করব। আজকে এখানে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে বসে আছেন, শীত থাকলেও কিন্তু রৌদ্র আছে, অনেকের অসুবিধা হচ্ছে আমি দেখতে পাচ্ছি। আজ এখানে বেশি ভাষণ দেওয়ার কোনো বিষয় নয়, তবে একটা কথাই বলবো যে মোদিজি যেহেতু আমাদের এখন গার্জিয়ান, মোদিজি থাকাতে আমরাও কিন্তু উনার যেভাবে আমাদের শেখাচ্ছেন যে প্রতিটি মানুষের ঘরে আমাদের যেতে হবে, বিভিন্ন যে লাখপতি দিদির থেকে আরম্ভ করে আমরা আর্থসামাজিক, এখানে মহিলারাই বেশি, ওনাদের আর্থসামাজিক উন্নয়নের জন্য যে প্রচেষ্টা চালাচ্ছে, আপনারা এসএইচজি গ্রুপ আগে মাত্র 4000 গ্রুপ ছিল, এখন 56,000 গ্রুপ হয়েছে। প্রায় 5 লাখ আজকে মহিলা এসএইচজি গ্রুপের সাথে যুক্ত হয়েছে। তো সামাজিকভাবে যখন মহিলাদের নিজেদেরও আয় বৃদ্ধি হয়, নিজেদের উপর কিন্তু অনেকটা মানে যে কনফিডেন্স, সেটা কিন্তু অনেকটা ডেভেলপ করে। ঘরের কাজ তো করেই, পাশাপাশি কিন্তু এই জিনিসটা নিজের কনফিডেন্সের উপরও অনেকটা ডেভেলপ হয়। তো আমরা পাশাপাশি আমরা সাইড থেকে খালি আপনাদের হেল্প করছি, নিজেদেরই আপনার দাঁড়াতে হবে। এবং এই ত্রিপুরাকে আমরা একটা নতুন ত্রিপুরা, মাঝে মাঝে আমি শুনি এখানে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গার মধ্যে যে উচ্ছৃঙ্খলতার কথাবার্তা শুনি অনেক সময়। তো আমাদের সরকার এই উচ্ছৃঙ্খলা থেকে কোনো অবস্থায় প্রশ্রয় দেবে না। এগুলো আগে ছিল। এই এলাকার মধ্যেও বিভিন্ন সময় বিভিন্ন খবর আমাদের কাছে আসে এবং এইগুলো কিন্তু মানে কোনো অবস্থায় সেগুলোকে মান্যতা আমরা দেব না। এবং যারা এখনো ভুল পথে চলে তাদেরকে আমি বলবো যে মানুষের মতো হয়ে চললে ভালো, এবং মানুষের মতো না চললে তার জন্য যা যা একটা গার্জিয়ান হিসাবে যা যা করার আমরা সেটা করব। Chief Minister Doctor Manik Saha personally distributed blankets and clothes to the needy, joined by local Mandal President Shyamal Dey and other party functionaries. Bureau Report, Chini Khorang. The Maharani Tulsivati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. O pandano chengsawi rinani bagwi jotono yapha khorogwi, tini o pandano naithotok khe khlainani bagwi joto yapha khorogwi chwngwi tongphina bagwi. Chini President, tini o trust ni, Maharani Tulsivati Welfare Trust ni President. He was joined by the Minister Tinku Roy along with several other prominent social leaders and members of the trust. Addressing the gathering, Governor Jishnu Debbarma highlighted that the vital role of exchange in the growth of any culture. He reflected on the demographic shift and expanding reach of Tripura's indigenous heritage. He emphasized that culture is not static. It grows through the sharing of ideas and traditions between different religions, different regions, communities. He lauded the efforts of the Maharani Tulsivati Welfare Trust in keeping the legacy of the visionary Queen Tulsivati alive, noting that such initiatives instill a sense of pride and unity among the people. और हमारे जो समाज है, तिपरासा समाज, हमारे समाज में कोई सोलो नाच नहीं है। There is no solo dance. Whenever we do some cultural activity जो हम करते हैं, सब मिलके करते हैं। जब आप नृत्य किया, चार, पाँच, छह, 10 आदमी मिलके गाना गाते हैं, तो एक साथ गाते हैं। In indigenous society, there is nothing solo. ना हम सोलो गाते हैं, ना हम सोलो नाचते हैं, ना हम सोलो रहते हैं। This is all over the world, सारा पृथ्वी में ऐसा है। क्योंकि हमको ये मालूम है, हमको नेचर के साथ रहना है। And there are many things that the indigenous society can teach the world. हमको भी कुछ सीखना है, हमको सिखाना भी है। इसके लिए मन खुला रखना चाहिए। For this you have to keep your mind and eyes open. आँख खुला रखने से नहीं होता है, दिल भी खुला रखना चाहिए। ठीक है? और थानसा हमारे लिए कोई नया चीज नहीं, थानसा बहुत अच्छा चीज है। थानसा हो, ऐसा कोई नहीं है समाज में, तो हम एक साथ खाते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ शिकार करते थे। हमारे जो समाज में कोई लेबर नहीं है, we don't have any labour. आपका झूम में मैंने काम किया, मेरा झूम में आपने काम किया। पहले तो हमारा समाज में आपका घर मैंने बनाया, मेरा घर आपने बनाया, ऐसा था। सो ये थानसा जो यूनिटी है, it is ingrained, वो है समाज में। और थानसा होना चाहिए समाज में, थानसा होना चाहिए, समझ के होना चाहिए, सत्य पे होना चाहिए। के लिए होना चाहिए, जब हम सीख भी सके, सिखा भी सके। आज मकर संक्रांति हम बोलते हैं, तो टिंकू जी बोल रहे थे, सारा इंडिया में होता है, हमारे इधर भी होता है। So Makar Sankranti is something linked with our agricultural activity. But not only with agricultural activity, it is also linked with our faith. ये हमारे विश्वास के लिए है। बच्चे लोग भी जानते होंगे, जो युवक लोग इधर है, हम विश्वास करते हैं, जो हम जो तिपरासा है, हम लोग विश्वास करते हैं आज हजारों साल से। जैसे ये गणेश का क्या है? Vehicle of Ganesh is mouse. Durga का, माँ दुर्गा का वेहिकल क्या है? लायन। ठीक है? कार्तिक का क्या है? पीकॉक। ऐसे माँ गंगा का वेहिकल है मकर। माँ गंगा मकर में आती है, मकर में घूमती है, मकर में जाती है। That is the vehicle of माँ गंगा। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख में वो है मकर का रहने का जगह। That's why all Tiprasas during Makar Sankranti will go to तीर्थमुख। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख है, it is as good as Ganga. हजारों लाखों जो तिपरासा है, तो आते हैं, पहले तो बांग्लादेशी में आता था। तो मकर संक्रांति links the society with nature and unites the society through faith. ये हमारा मकर संक्रांति है। वो हांगराई बोल के हम मनाते हैं। और मुझे मालूम है, 2018 में हम लोग मंत्री बन के आए और हमने आलोचना किया था तब, first step that should be taken for the indigenous society or Tiprasa society should be to establish their pride in their culture. Minister Tinku Roy also spoke at the event, appreciating the trust's consistent efforts in social service and cultural promotion. জনজাতির কথা বলি, আমার আগের মাননীয় যিনি আমাদের ডিএম সাহেব, তিনিও বলেছেন যে আমাদের রাজ্যে জাতি, জনজাতি, আমরা সকলেই উন্নয়নের কথা বলা হয়েছে। আমাদের সকলেরই জানা থাকা যে আমাদের ভারতবর্ষ এরকম একটা দেশ, যেখানে আমাদের কৃষ্টি কালচারের মধ্যেই আমাদের ইউনিটি বা আমাদের এই যে থানসা, এই যে সবাই আমরা বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতৃত্বরা বলছেন না, আমরা থানসা করতে চাই, আমরা ইউনাইটেড হতে চাই, আমরা একত্রিত হতে চাই, এটাই আমাদের কালচার। আমাদের যে দেশ, এই দেশের সবচেয়ে সুন্দর জিনিস যেটা, সেটাই হলো আমাদের ইউনিটি বা আমাদের যে কালচারের মধ্যেই সেটা রয়েছে। আজকের যে অনুষ্ঠানটা মকর সংক্রান্তি বা পৌষ সংক্রান্তি, আগামীকালকে অনুষ্ঠানটা হবে, এটা পুরো দেশে ভিন্ন ভিন্ন ভাষায় ভিন্ন ভিন্ন নামে এই অনুষ্ঠানটা আমরা করে থাকি। যেমন পাঞ্জাবে সেটাকে লোহরি বলে, সেটাকে তামিলনাড়ুতে পঙ্গল বলে, এবং এই অনুষ্ঠানটাই আবার গুজরাটে যখন যাবেন সেটাকে উত্তরায়ণ বলবে, আবার বিহারে ঝাড়খণ্ডে যখন যাবেন সেখানে তিলা সংক্রান্তি বলবে, আবার সেটাকেই আমরা পৌষ সংক্রান্তি বলছি বা মকর সংক্রান্তি বলছি। দেখুন কি সুন্দর আমাদের এই বিবিধের মাঝে দেখুন মিলন মহান। আমরা ভিন্ন ভিন্ন কথা বলি। তামিলনাড়ুতে যারা কথা বলেন তাদের ভাষা এবং আমাদের ভাষার কত অন্তর, মানে আমরা তামিলনাড়ুতে গেলে কিছুই বুঝি না, অথচ তারা যে অনুষ্ঠানটা করছে যে ভাবনা নিয়ে, আমরাও ঠিক সেই ভাবনা নিয়ে কিন্তু অনুষ্ঠানটা করছি। পাঞ্জাবে দেখুন লোহরি করছে আগামীকালকে, তারাও সেই বুড়ি ঘরের মতো একটা কিছু জ্বালাবে, আবার তারাও পিঠা বিভিন্ন পায়েস করবে, তারাও সেটা খাবে, কিন্তু নামটা সেখানে লোহরি বলছে। আবার গুজরাটে দেখুন তিল সংক্রান্তি করছে, আমরাও আগামীকালকে সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে স্নান করব, ঠাকুর ঘরে যাব, কীর্তন নিয়ে বেরোবো। ঠিক গুজরাটেও তিল সংক্রান্তি করবে, সেখানে পায়েস হবে, পিঠে পুলি হবে, তারাও স্নান করবে। এই যে একটা সুন্দর, এই যে বিবিধের মাঝে দেখো মিলন মহান, এই বিশাল ভারতবর্ষে আলাদা আলাদা ভাষায় কথা বলছি, আলাদা আলাদা ভৌগোলিক তার স্থান, আমরা কই তামিলনাড়ু, কোথায় ত্রিপুরা, কোথায় আসাম, কোথায় পাঞ্জাব, তারপরেও কিন্তু সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক। এটাই হলো থানসা, এটাই হলো আমাদের মহানতা, এটাই আমাদের শেখায় যে আমরা আলাদা নই, আমরা এক। এখানে জনজাতি জাতিকে আমাদের বিভেদ করার চেষ্টা করলেও আমাদের মাথায় রাখতে হবে, আমাদের সংস্কৃতিতেই আমরা এক, আমরা সকলেই এই বিবিধের মাঝে একত্রিত। আমরা আমাদের মূল পরম্পরায় কিন্তু আমরা এক, গোটা দেশব্যাপী। এত ভাষায় কথা বলার পরেও সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক রয়েছে। যাই হোক, মহারানী তুলসীবতী ট্রাস্টের উদ্যোগে এর আগেও অনেকগুলো অনুষ্ঠান ওনারা করেছেন, এবারও ওনারা করছেন। এই অনুষ্ঠানের মধ্যে যারা উপস্থিত হয়েছেন আমার ভাই বোনেরা, সকলকে শুভেচ্ছা জানাই এবং ইংরেজি নতুন বছর যে চলছে, এই বছর সকলে ভালো যাবে, ভালো থাকবে সবাই এবং সমাজের উন্নয়নে, আমাদের রাজ্যের উন্নয়নে আমাদের সকলে মিলে কাজ করতে হবে। আমরা প্রত্যেকেই চাই যে আমাদের রাজ্য এগিয়ে যাক। আমাদের রাজ্য এগোলেই বিকশিত ভারত অর্থাৎ গোটা দেশ এগোবে। আমাদেরকে, আমাদের সমাজ, আমাদের যারা সোসাইটিতে যারা আছে, প্রত্যেকটা সমাজ যখন উন্নয়ন করবে, তখনই পুরো রাজ্য উন্নয়ন করবে এবং প্রত্যেকটা রাজ্য যখন উন্নয়ন করবে, তখনই দেশ উন্নয়ন করবে। তো তা সকলেই মিলে আমাদের প্রয়াস থাকবে এই রাজ্যকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া। সকলকে আবারও শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আর আমাকে আমন্ত্রণ জানিয়েছেন আমাদের মহারানী তুলসীবতী ওয়েলফেয়ার ট্রাস্টের সভাপতি সহ ওনার টিমকে ধন্যবাদ জানাই, এই ধরনের সুন্দর একটা অনুষ্ঠানে আমাকে কথা বলার সুযোগ দেওয়ার জন্য। Puilano chwng saimano, o Hangrai Ter wngkha chini kaisa oitijjo, chini sanskriti, chini culture ni kaisa parampora o Hangrai Ter. O Hangrai Ter mane chini jotoni, chwng bosor bosor kheto rogo mai khlaio, huk rogo mai khlaio. O maino tisakhai chwng bisi kwtal chini phai tongo. O bisi kwtalni madhyome chwng chini jara thwi thangjak attiyo sojon rokno muito khlai chwng mai khlai rok rwlainai, awan chuwan attiyo sojon rokno rwinai, chwng kaisa anondo upobhog khlainai, chini Hangrai Ter chwng palaijago. Norok nukha na, tabukni dino hoito ba o jinis rok chwng onek somoy nukya khel khlaiya. Kintu chwngbo jokhon student life tongphuru, Hangrai phaikha mane ekta anondo, ekta utsob, je kaisa chwng library rokni, haya khe ba check up rokni nok swnamwi chwng je gairing rok, haya khe ba kheto rogo chwng nok swnamwi picnic rok chao, bwswk tongthotok chathotok ekta anondo upobhog khlaio. Tangwi chini bosor paithago o je chini poila Boisak phaiphuru chini je bisi kwtal phainani swkang je o je Hangrai Ter, o Hangrai Ter chini omono je natural ba chwng prakriti no jara puja rinai rok, chini norok nukha na chwng attiyo sojon rokno o Hangrai mane khwnani dino chwng aichugo chini osti bisorjon rinai, attiyo sojon rokno chwng o chini Gumoti o thangnai, Dumbur o thangnai je attiyo sojon rokno muito khlainai, jara chwngno o swngchar yakarwi khlai thangkha, borokno chwng muito khlainai, poito khlainai, jate borokno attani santini bagwi chwng borokno o osti bisorjon rwo. Abono karwi o Hangrai Ter mane chwng chini jara somajni gurujon rokno, chini attiyo sojon okra chakrano chwng tukui musui khulumnani jora, borokno ashirbad nanani jora. Tini oro jara maximum jara phai student ba ani jara sak chalai, borokno ang bomoknai. O Hangrai Ter mane sudu nunglainani chalainani bagwi simiya. O Hangrai Ter mane chini attiyo sojon, chini gurujon rokno, ma pha, chuchu bura, jotono khulumung, borokno ashirbad nawi nai, agami dino chini bobishyotno toiri khainani, ashirbad nanani. Aboni bagwi o Hangrai Tero jotono, jotoni nukhungono jate kwchak boyar sibwi anondo upobhog khlai di. Chini somajno agami dino chwng bo disa twlangnai, chwng nirnoi mananai, chini sri sitini jate kwmai thangya twi o Hangrai, o Hangrai wngkha chini ekta oitijjo, aboni bagwi chwng omono romwi nana bagwi somajni protekta chini jubokni daitto tongo. Chini oitihasik ba chini sanskriti kundino kwmaya twi aboni daitto chwng mananai, jehetu chwngno agami dino bobishyot somajni darok ebong nirdarok chwng khlainai, aboni bagwi porashonani sathe sathe chini oitijjo, chini sanskriti, chini culture, chini je o Hangrai rokno kun dino chwng jate bidesi culture no grohon khainai, chini nijiswo sanskriti no chwng hari rohorya twi aboni bagwi chwng daitto mananai. Ang joto oro chini dais o phaijak, ani okra rokno ang jotono khulumung yapharwi, ani o koyekta kok orono ang je welcome speech ba hai khe swagotok ba lamsomung kok darakmani. The program concluded with traditional cultural performance and discussions on the significance of the Poush Sankranti tradition in the socio-cultural fabric of the Northeast. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G Ram G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. The event aimed to sensitize panchayat representatives and departmental officials about the legislative framework replacing the previous MGNREGA system. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a chief guest. Addressing a large gathering of elected local representatives and administrative officers, the minister detailed how the new act is designed to revolutionize rural development. Unlike the previous 100-day limit under the MGNREGA, the new act aims to provide up to 125 man days of work backed by higher fund allocations from the central government. আমাদের রাজ্যের জন্য কেন্দ্রীয় সরকার 90 টাকা, আমরা দেবো 10 টাকা। অন্যান্য রাজ্যে, নর্থ ইস্ট ছাড়া অন্যান্য রাজ্যে কেন্দ্র সরকার দেবো 60 টাকা 100 টাকার মধ্যে, রাজ্য সরকার 40 টাকা। যেহেতু আমরা নর্থ ইস্টে, আমরা সেই জন্য টাকা বেশি পাবো কেন্দ্রের থেকে। এবার কোন জিনিসের উপরে গুরুত্ব দিচ্ছে সবচেয়ে বেশি? সবচেয়ে বেশি জল সংরক্ষণ, জল নিরাপত্তা, গ্রামে অ্যাসেট তৈরি করা, গ্রামের মানুষের জীবিকা সম্পদ, এই জীবিকা সহায়ক সম্পদ সৃষ্টি, এটা হলো কঠিন ভাষা, এটা ইম্পর্টেন্ট। অর্থাৎ আমি তারে পয়সা দিতেছি ঠিকই, আমি যে সম্পদটা সৃষ্টি করুম, এটার থেকে যেন সে আত্মনির্ভর হতে পারে। যেমন পুকুর, কেলেগা পুকুরটার দাম বেশি, এই কারণে সে মাছ পালবে, মাছের চাষ করব, এটার থেকে সে যেন রোজগার করে খাইতে পারে। তার মানে জীবিকা সহায়ক সম্পদ, জীবিকা, আমার জীবিকা রক্ষা করুন, সহায়ক, হেল্প করবো জীবিকাকে, সম্পদ, সেই ধরনের সম্পদ সৃষ্টি করে, এটা হলো ইম্পর্টেন্ট। এবারে এই যে আইনটার মধ্যে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে। আরেকটা জিনিস, আগে বিডিও সাহেব তারা প্রবলেম ছিল, অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ এক্সপেন্ডিচার, প্রশাসনিক ব্যয়। এখন আগে ছিল 6%, এখন সরকার করেছে 9%, যাতে মাঠে কাজের ক্ষেত্রে কোনো অসুবিধা না হয়। 100 টাকার মধ্যে 6 টাকা আগে তারা খরচ করতে পারতো অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের ক্ষেত্রে, এখন 9%। তাহলে আরো বেশি কাজ দ্রুত হইতে হবে। আরেকটা জিনিস হলো, রেগা প্রকল্পে কাজ করেও শ্রমিকরা সময়মতো তাদের মজুরি প্রপারলি পাইতো, এটা বহুত অভিযোগ উঠে। এবার আইনে, এবার এটা হবে, এবার এটা অনেকটা নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সরাসরি তাদের ব্যাংক, এমনও ব্যাংক অ্যাকাউন্টে যায়, কিন্তু এটা এখন নির্দিষ্ট একটা টাইম বাউন্ড আছে, এটা আমি দিই। তো বিকশিত ভারত রোজগার আজীবিকা মিশন, এটা আরেকটা জিনিস আছে, করাপশন। করাপশন এখন খুব, করাপশন যাতে বন্ধ থাকে সেই জন্য আইনটাকে কঠোর করছে। আপনারা জানেন, দেখেন, আগে যে সরকার ছিল, সেই সরকারের সময় একটা ব্লকের শুধু 1.5 বছরের হিসাব নেই, বিশাল বড় ব্লক। প্রথম এজি অডিট করছে, এজি অডিটের পরে দেখা গেল, এরপরে স্পেশাল অডিট, আবার একদম রাজ্য সরকার থেকে অডিট করে, দেখা গেল সেখানে শুধু এক বছরে টাকা নষ্ট হয়েছে 17 কোটি। একটা ব্লকে, একটা ব্লকে 17 কোটি। কি করলো পরে? বিশালগড় থানা থেকে মামলা হইল, কেসের নম্বর 135/14, 2014 সালে মামলাটা হয়েছে এবং ক্রিমিনাল কেস, টাকা নষ্টের অভিযোগ উঠছে। আসামি কে ছিল? বিডিও নিজে, BDO Bimal Chakraborty. Other senior officials of the Rural Development Department and local leaders were also present at the seminar, which concluded with a roadmap for the phased rollout of the mission in the region. Bureau Report, Chini Khorang. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Kalai is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. Tamo kaham ni ko progress wng tong mano. On the night of January 2nd, Sambhu Kumar Kalai, father of Ompi Press Club President Ratan Kalai, suffered a sudden brain stroke. He was initially admitted to Ompi Hospital but was later referred to GB Hospital for advanced treatment. However, the family faced a major crisis when they were unable to access government medical aid due to a lack of documentation, specifically an Aadhaar card and an Ayushman card. This left Ratan Kalai and his family feeling helpless and heartbroken. Upon learning of the situation, a team of journalists, led by Khumulwng Press Club Secretary Ranjit Debbarma and including Agartala Press Club President Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Sarojit Pal, and Khumulwng Press Club Assistant Secretary Manas Debbarma, visited the hospital to assess his conditions. Taking immediate actions after consulting with the doctors, Agartala Press Club President Pranab Sarkar took full responsibility for the case. He assured that Shambhu Kumar Kalai was admitted to the ICU for critical care and personally guaranteed financial support for the duration of his recovery. Despite the absence of an Ayushman card, Mr. Sarkar coordinated with the hospital to provide full medical facilities. He even purchased essential medicines out of his own pocket that were not covered by government schemes. Deeply moved by this humanitarian gesture, Ratan Kalai expressed his profound gratitude to Pranab Sarkar, the Khumulwng Press Club, and the entire media fraternity for their timely interventions, which played a life-saving role in his father's treatment. Chini Khumulwng Press Club tai chini Agartala Press Club ni Sir Pranab Sarkar no belai no hambai ma yapharo. Tamoni hinba bo ani babu no ang oro 3 tarikh tubumani, GB sak hamnogo belai serious brain stroke wngwi. Tamoni hinba bo aswk khe babuni mungsa phano document kwrwi aswk jwngjalo tongmani, phiyaba bo khoroksa Tiprasa wngya phano chini press club ni wngwi Khumulwng Press Club ni naikolma bai khe ano chubachu khaikha oro bebakno facility oboswk maya phano bo sep kwrwi phano bo facility manrikha tai kwbangma chini paithai tongma rok belai kheno chubakha bithi rok, medicine rok, doctor bai kok salai thani rok, test khai thani rok, x-ray khai thani rok belai kheno chubakha. Ang amoni belai kheno hambai ma rwo chini Sir Pranab Sarkar no. Chini Tiprasa wngya phano chini Tiprasa no chubamani bagwi ang belai kheno kha phurkha. Tai Khumulwng Press Club ni joto adong songno phaino ang belai kheno hambai ma rwo. Ani o jwngjal ni jorao ano aswk khe support khaikha. Tai tini hai jorao ani babu motamuti hamwi bachai mankha. Tai teibo hambai ma rwo chini Sir Ranjit no, bo ano sak baithang phai phai nai phaikha. Belai ani bahai khe tong daily no update swngmani rok ang belai kheno kha srangkha, tamo hwnba o hai kheno Tiprasa bai Tiprasa nailaina nango, chubalaina nango chini press club rogo. Am bagwi ang belai kheno ani kha phurwi hambai ma yapharo, hambai rwphai se rwpai kulpaiya aswk khe hambai ma rikha. Tamo hwnba ang chukya jorao ano ani bwskango bachalaikha, am bagwi ang joto takhuk rokno kha bai hambai rwo, tai jotono no obono koina muchungo. Ani babu norok joto surimani bisingtwi tini aswk jatwi hamwi sokpaikha, chwng khwna discharge manwi nogo thangnai. Ang obono diyaio, ani babu kaham khe taisa hamwi phaithung hwnwi jotono hambai. Medical authorities have indicated that Mr. Kalai will be discharged shortly, allowing the family to celebrate the upcoming Hangrai festival together at home. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICAR organized a vibrant Pithi Phule festival at the famous Lankamura Alpana Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. রাজ্যের কৃষি ও কৃষক কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে উত্তরীয় পরিয়ে আমরা বরণ করে নিলাম। এরপর মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে আমরা পুষ্পস্তবক তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নিচ্ছি। আরো একবার করতালি চাইবো, আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, আমরা বরণ করে শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়কে আমরা ধরে রেখেই। The festival was inaugurated in the presence of several high-profile dignitaries who joined the local community in celebrating the winter tradition of Tripura. Mayor of Agartala Municipal Corporation and MLA Deepak Majumder, with former MLA Dr. Dilip Das, senior officials from the ICI department and local social workers were also in attendance. Speaking at the event, Minister Ratan Lal Nath highlighted the importance of preserving the state's traditional culinary arts. অনুষ্ঠানটা শুরু হয়েছে বন্দে মাতরম গান দিয়ে। এই অনুষ্ঠান সূচনা করেছে 3 দিন ব্যাপী। আজকে প্রথম দিন, কালকে থেকে আরো বেশি জমজমাট হবে। এই যে গানটা যখন যদি মনে পড়ে, যা কিছু করবেন হার্টিলি, মেন্টালি, মনে প্রাণে শুনবেন। যেভাবে গানটা গেয়েছে, আমি তখনই কর্ডলেসটা ধরতে চেয়েছিলাম। পৃথিবীতে এমন দেশ কি আছে? আপনাদের কি মনে হয় জানি না। ভারতের মতো পৃথিবীতে কোনো দেশ নেই। একটা বোধহয় গান আছে, আমি বলবো শেষে হলো যেন গানটা গায়, এমন দেশটি কোথাও তুমি খুঁজে পাবো, এরকম আছে বোধহয় একটা। পৃথিবীতে নেই, ভারতবর্ষ। এটা ভারতবর্ষকে বলে মিনি ওয়ার্ল্ড। আপনি ভারতে থাকলে, ভারত ঘুরলে পৃথিবী ঘোরা যায়। এখানে যেমন মাইনাস ডিগ্রি শীত রয়েছে, প্রচণ্ড উত্তাপ রাজস্থানের মতো সেখানে রয়েছে। এখানে যেমন সমুদ্র রয়েছে, নদী রয়েছে, আবার পর্বত রয়েছে। সব কিছুর মিলনস্থল ভারতবর্ষ। এটা আপনি কোথাও পাবেন না পৃথিবীর। এই জন্য দলে দলে ভারতবর্ষকে দেখতে আসে মানুষ। আজকে আমি আলপনা গ্রামে এবং পরবর্তী সময় দেখব দু একটা বাড়ি দেখেছি। এখানে দেখেছি মানুষ মাটির সঙ্গে যুক্ত। ওই দেখুন, পাশে লাউ গাছ। শুধু স্টেজে দেখতে আসবেন না, আশপাশ ফলো করেন। প্রাকৃতিক পরিবেশে আজকে আলপনা গ্রামে অনুষ্ঠান করছে, শিল্পের মাধ্যমে সংস্কৃতি বাঁচিয়ে রেখেছে, আধুনিকতার সঙ্গে ঐতিহ্যের সেতু বন্ধন ঘটিয়েছে। এটাই আমাদের ভারতবর্ষের পথ। প্রধানমন্ত্রী এই জিনিসটাই বারবার বলছে। আপনারা জানেন, শীতকাল মানেই কি? আমাদের জীবনে এক বিশেষ সময় শীতকাল। এ সময় প্রকৃতির রূপ বদলায়। মাঠে সোনালি ধানের হাসি, আকাশে নীলের প্রশান্তি, আর মানুষের মনে উৎসব উচ্ছ্বাস। এ সময় আমরা নানাবিধ আয়োজন করি। পিঠেপুলি উৎসব, গ্রামীণ মেলা, নগর কীর্তন, লোকসঙ্গীত, বাউল, কীর্তন, যাত্রা, পালাগান, এসব সমস্ত ভারতবর্ষব্যাপী এই অনুষ্ঠানগুলি চলে। এগুলির পিছনে আছে কি? প্রকৃতি। আর কি আছে? কৃষি ও মানুষের হাজার হাজার বছরের সম্পর্ক। শীতকাল আসলে ফসল তোলার সময়। এটা শুধু আনন্দের সময় নয়, এটা কৃষকের সাফল্যের সময়। সাফল্য কোত্থেকে আসে? মাটির সঙ্গে লড়াই করে সাফল্য আসে, প্রকৃতির সঙ্গে বোঝাপড়া করে সাফল্য আসে। অনিশ্চয়তা, ঠিক নেই ফসল উঠবে কি উঠবে না, অনিশ্চয়তার সঙ্গে সংগ্রাম করে একজন কৃষক ভোরবেলা উঠে জমি প্রস্তুত করেন, বীজ বপন করেন, সেচ দেন, আগাছা পরিষ্কার করেন, ঝড় বৃষ্টি খরা বন্যার সঙ্গে লড়াই করেন। দিনের পর দিন, রাতের পর রাত এই পরিশ্রমের শেষে আসে ফসল। এই কারণেই কৃষকদের বলা হয় শুধুমাত্র খাদ্য উৎপাদক নয়, তারা আমাদের সভ্যতার ভিত্তি। আজকে সে কথাটা বুঝতে Bureau Report, Chini Khorang. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, the Chief Minister shared a message of resilience, drawing on the philosophy that setbacks are merely stepping stones to greater achievements. Speaking on the dynamics of the Pratapgarh Assembly constituency, which has seen intense political contests in recent years, Dr. Saha urged the karyakartas not to be disheartened by past results or narrow margins. Highlighting the phrase, "Failure is the pillar of success," the Chief Minister emphasized that every electoral outcome provides a lesson. দেখুন, একটা জিনিস হচ্ছে যে কোনো অবস্থায় যারা আমাদের কার্যকর্তারা আছে, তাদের সাথে যাতে গ্যাপ সৃষ্টি না হয়, তাদের সাথে কন্টিনিউয়াস একটা সম্পর্ক থাকাটা খুব দরকার। অনেক সময় কাজের কারণে, অনেক সময় যারা কার্যকর্তা আছে, মানে বিভিন্ন স্তরের আমাদের কার্যকর্তা আছে, তো সব স্তরের কার্যকর্তাদের সাথে যেভাবে আমাদের সংযোগটা থাকার দরকার, সেখানে যখনই আমাদের সন্দেহ হয় যে কিছু ঢিলাঢালা হচ্ছে, সেখানেই আমরা পৌঁছে যাই। তো আজকেও প্রতাপগড়ে, কারণ আমরা প্রতাপগড়ে কিন্তু আমরা গত 23-এ যে বিধানসভা হয়েছিল 2023-এ, সেখানে কিন্তু আমরা এই সিটটা হারিয়েছি। তো এই কারণেই আমরা আজকে এখানে আলোচনা করলাম। কারণ সংগঠন যদি মজবুত না হয়, আলটিমেটলি তো তারাই তো যোদ্ধা। এবং আমাদের কার্যকর্তা, আমরা সবসময় বলি কার্যকর্তার পার্টি, তো তাদেরকে বুস্ট আপ করার জন্য এবং কোনো রকম কোনো জায়গায় যদি কিন্তু পরন্তু থাকে, সেগুলো সেট অ্যাসাইড করে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়াটা হচ্ছে ইম্পর্টেন্ট। কারণ আপনি দেখুন, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে পরিশ্রম করেন সকাল থেকে রাত্রি পর্যন্ত, আমরা ওনাকে দেখে আমরাও কিন্তু সেভাবে পরিশ্রমটা করি। অর্থাৎ দেশের জন্য এবং রাষ্ট্রের জন্য এবং একটা দেশাত্মবোধকের ভাবনা নিয়ে আমরা কিন্তু কাজ করছি। তো সেটাকে সবার মধ্যে সেটাকে পারকুলেট করা, তাদের মধ্যে সেই বিষয়গুলোকে নিয়ে আসা এবং একটা রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় যাতে আমরা কাজ করি। এবং আমরা এতগুলো বেনিফিশিয়ারি স্কিম, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বিশেষ করে গরিব মানুষদের জন্য চারটে গ্রুপ, আপনারা জানেন যে যুবকদের জন্য, কৃষকদের জন্য, মহিলাদের জন্য, কৃষকদের জন্য, সবার জন্য যেভাবে উনি কাজ করছেন, তাদের কাছে কি কি কাজ বেনিফিশিয়ারি গুলো নিচ্ছেন, আমাদের সরকারও বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি আমরা করছি। আজকে স্বাস্থ্যের বিষয়ে হোক, এগ্রিকালচারের বিষয়ে হোক, স্পোর্টসের বিষয়ে হোক এবং এডুকেশনের বিষয়ে হোক, সব জায়গায় আমরা কি কি কাজ করছি সেইগুলো নিয়ে যেন সবাই একদম বুথ স্তর পর্যন্ত প্রতিটা বাড়িতে যায়, প্রতিটা বাড়িতে গিয়ে নল সে জল, আপনার ইলেকট্রিসিটি যে আমরা দিচ্ছি, বিভিন্ন জায়গায় যে প্রধানমন্ত্রীর আয়ুষ্মান ভারত, মুখ্যমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনা, প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা, এসব পুরো বিষয় নিয়ে মানুষের কাছে যাওয়া। অন্য বিষয়গুলো পার্টির তো থাকবে আলাদা, এবং পার্টির যে নির্দেশ আমাদের কেন্দ্রের থেকে আসে, আমাদের স্টেটের মাধ্যমে, আমাদের ডিস্ট্রিক্টের মাধ্যমে, যেগুলো মণ্ডল স্তরে এবং up to booth স্তর পর্যন্ত প্রেসিডেন্ট অব্দি যায়, সেগুলো যাতে সমস্ত মানুষের কাছে নিয়ে যায়। আর আলটিমেটলি সব মানুষের সাথে সম্পর্ক রাখা, সুসম্পর্ক। আমাদের পার্টি অত্যন্ত সুশৃঙ্খল পার্টি এবং সেই জায়গার মধ্যে কোনো অবস্থায় যেন উচ্ছৃঙ্খলতার মানে কোনো রকম পরিবেশ না থাকে, কারণ উচ্ছৃঙ্খলতার পরিবেশ আগের পার্টিগুলোতে ছিল এবং যে কারণে মানুষ তাদেরকে প্রত্যাখ্যান করেছে। আমরা চাই না যে আমরা এদের যে সৃষ্টি করা ফাঁদে আমরা পা দিই। এইসব বিষয় নিয়ে আজকে আলোচনা। 2028 সালে বিধানসভা নির্বাচনে কি এই আসন থেকে আপনাদের দলীয় প্রার্থী জয়ী হতে পারে? একদম, একদম নিশ্চয়। কারণ দেখুন, অনেক সময় কি হয়, failure is the pillar of success। কোনো জায়গায় আমাদের যদি মনে হয় যে আমরা হেরে গেছি, তা হারলেও বিবেকানন্দজি কি বলেছেন যে sometimes you have to take the risk। তো রিস্ক নেওয়ার পরে যদি আপনি, if you win, you can মানে proceed, and if you lose, you can guide। তো মানে এইভাবে আমরা চিন্তা করে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিও সেইভাবে বলেন, হার জিত থাকবে, কিন্তু যে জায়গায় যদি আমরা দেখি যে আমাদের জেতা সিট আমরা হেরেছি, তাহলে তো নিশ্চয়ই এটা নিয়ে আমরা অলরেডি অনেক আলোচনা হয়েছে। তো সমস্ত গ্যাপগুলো ফিল আপ আমরা করার চেষ্টা করছি। The session concluded with a renewed pledge by the local workers to work with double vigor to ensure a clean sweep for the party in upcoming local and state level engagement. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর company jewellers শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase। Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G Ram G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phuli festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. In a major policy shift aimed at the rural transformation, the Government of India has replaced the MGNREGA with the VB-G RAM G. To discuss the implementations and benefits of these new legislations, Minister Sushanta Chowdhury addressed a press conference at the BJP Khowai District Office on Tuesday. During the press conference, Minister Sushanta Chowdhury stressed the need for widespread awareness so that every rural family can benefit from the additional 25 days of guaranteed work. He noted that the national leadership has called for a massive outreach campaign to educate the public about the transition from MGNREGA to VB-G RAM G. 2008, 2013 বিধানসভা নির্বাচন, সাধারণ নির্বাচন, আমাদের স্থানীয় পৌর পরিষদ, পঞ্চায়েত, রেগার অর্থ দিয়ে তারা সেখানে মানুষের ভোট ক্রয় করে নির্বাচনের বৈতরণীগুলো পার হয়েছে দুর্নীতির মাধ্যমে। তো সেই জায়গাতে এই যে দুর্নীতি প্রকাশ্যে এসছে, সংবাদপত্রগুলো বিভিন্ন সময় সরব হয়েছে, কেস হয়েছে, সিবিআইর দাবি উঠেছে, আন্দোলন হয়েছে এবং আপনারা জানেন যে বিমল চক্রবর্তী জেল হাজত হয়েছে, আজ পর্যন্ত কিন্তু উনি চাকরি ফিরে পাননি। সত্য প্রমাণিত হয়েছে স্পেশাল অডিটের মাধ্যমে। তো এমজিএনরেগা যদি সম্পূর্ণভাবে দুর্নীতিমুক্ত হতো, তবে এই দুর্নীতিগুলো সম্ভব হতো না। আজকের আইনে দুর্নীতিমুক্ত বিকশিত ভারত রোজগার এবং আজীবিকা মিশন গ্রামীণ গ্যারান্টি, সেখানে বিল পাশ করা হয়েছে, দুর্নীতিমুক্ত। এখন এটা কিভাবে হবে, আগামী দিনে এসওপি তৈরি হয়ে আসবে, কিন্তু এটা গ্যারান্টি দিচ্ছে যেটা সম্পূর্ণ দুর্নীতিমুক্ত হবে। আগে 100 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হতো, এখন মোদিজি বলছেন যে না, 125 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হবে। আগে আপনারা জানেন যে কৃষিকাজে বর্তমানে কৃষকের যে শ্রমিক, সেই সংখ্যাটা অনেক কমে গেছে। বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যেও দেখবেন, খোয়াই একটা যে গ্রামীণ এলাকাগুলো আছে, দেখবেন কৃষিকাজে যে শ্রমিক, সেই লেবারের সংখ্যা অনেকটা কমে গেছে। কারণ কি? তারা রেগাতে চলে যায় অনেক। আমরা যখন কোনো কর্মকাণ্ড করি, অনেক সময় রেগার কাজে তারা চলে যায়। আইন, নতুন আইন কি বলছে? যে বীজ বপন থেকে আমার হারভেস্টিং পর্যন্ত, ফসল কাটা পর্যন্ত একটা টাইম লাগে। এর মধ্যে প্রায় 2 মাস যারা কৃষিকাজে যুক্ত, তারা অন্য কাজে যাবে না। মানে আপনি ফসল বীজ বপন করলেন, আপনি যখন একটা ধান লাগাবো, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ পরিচর্যা করতে হয় ধানটাকে। তো রেগার কাজে যদি শ্রমিকরা চলে যায়, তবে ধানের ফসল ক্ষতি হতে পারে বা চাষবাসে সেখানে বাধা বিপত্তি আসতে পারে। তাই ধানটাতে কনসেন্ট্রেট করতে হবে। 2 মাস এখানে কাজ করো, তারপর রেগার কাজে, সেখানে প্রভিশন রাখা হয়েছে। আমরা যদি 5 বছরের একটা হিসাব দিই, প্রতি বছর ইউপিএ গভর্নমেন্টের সময় যখন রেগা এসছে, বাজেট কত হতো রেগা নিয়ে সারা দেশের জন্য? কখনো 32 হাজার কোটি, কখনো 33 হাজার কোটি, মানে এক বছরে বাজেট। কারণ বাজেট তো এক বছরেরই হয়। কখনো 32 হাজার কোটি, কখনো 33 হাজার কোটি, কখনো 34 হাজার কোটি, কখনো 35 হাজার কোটি, মানে বছরে বছরে 500 বা 1000 কোটি সেখানে বৃদ্ধি পেত। আমাদের সরকার গঠিত হওয়ার পর 2014 থেকে এক বছরে আমাদের বাজেট ছিল 2 লাখ 13 হাজার কোটি। কোথায় 33 হাজার কোটি আর কোথায় 2 লক্ষ 13 হাজার কোটি? আমাদের 15 থেকে 25 যদি আমরা ধরি, এই 10 বছরের বাজেট রেগার, আমাদের 10 বছরের বাজেট 2015 থেকে আজকে মানে 26, আমরা 2025, এই 10 বছরের বাজেট এনডিএ গভর্নমেন্টের দিল্লিতে সারা দেশের জন্য 7 লক্ষ 80 হাজার কোটি। 7 লক্ষ 80 হাজার কোটি কত? আমাদের 10 বছরের বাজেট। আর তাদের বাজেট কত ছিল 10 বছরে? 2 লক্ষ 13 হাজার কোটি। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. In a notable gesture ahead of the spiritual festivities, the GB Bazar Merchant Association organized a mega blood donation camp on Tuesday. The camp was officially inaugurated by the Minister for Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, Sushanta Chowdhury. He was accompanied by Mayor of the AMC, MLA Deepak Majumdar, and among other local leaders and members of the merchant community. যে ব্যবসায়ী সমিতি, তাদের উদ্যোগে প্রতি বছরই এখানে হরিনাম সংকীর্তন আয়োজন করা হয় এবং এবারও আগামীকাল থেকে এই হরিনাম সংকীর্তন এখানে শুরু হবে। তাকে কেন্দ্র করে এই জিবি বাজার ব্যবসায়ী সমিতি দ্বারা আজকে একটা মহৎ কাজ, যা রক্তদান শিবির এখানে আয়োজন করা হয়েছে। আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আগরতলা পৌর নিগমের মেয়র তথা বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয়, আছেন আমাদের এই এলাকার বা রাজ্যের আমাদের বিশিষ্ট সমাজসেবী এবং এই এলাকা থেকে যিনি বিগত দিনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির হয়ে, শ্রীমতী পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, আমাদের কাউন্সিলর আছেন কর্পোরেটর শ্রীমতী লতা নাথ মহোদয়া, আছেন আমাদের বিভিন্ন সমাজসেবীগণ, এখানে ব্যবসায়ী কমিটির, আমার টিএসআইসির ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, আমাদের ব্যবসায়ী সমিতির বিভিন্ন কর্মকর্তারা বা নেতৃত্বরা রয়েছে, বা স্থানীয় যারা সমাজসেবী বন্ধুরা, প্রত্যেকের উপস্থিতিতে আমাদের আজকের এই রক্তদান শিবির উল্লেখযোগ্যভাবে এখানে আমরা সাড়া পরিলক্ষিত করতে পেরেছি এবং তাদের এই মহতী কাজের জন্য আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করব, কারণ রক্তদানের বিকল্প নেই, আপনারা জানেন। এবং যেখানেই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বা আমরা মন্ত্রীরা, আমরা বিধায়করা, মেয়র সাহেব, প্রত্যেকে আমাদের দল রক্তদান যেখানেই অনুষ্ঠান হয়ে থাকে সেখানে আমরা উপস্থিত হই মানুষকে উদ্বুদ্ধ করার জন্য। আগামী দিনে রক্তের যে কোনো বিকল্প নেই, আপনার থেকে আমার, আমার থেকে আপনার নিয়েই আমাদের মানব ধর্ম পালন করা, সেই মহতী কার্যকে সাধন করার জন্য স্বাভাবিকভাবেই তাদের এই কর্মকাণ্ড, রক্তদান শিবির যে তারা আয়োজন করেছে, তা যথেষ্টভাবে ভূয়সী প্রশংসার দাবি রাখে। আমি তাদেরকে হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে, আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার সরকারের তরফ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং এই যে হরিনাম সংকীর্তন, যেটা বিগত কয়েকদিন ধরে আমাদের সারা রাজ্যে বিভিন্ন বাজারগুলোতে আমরা পরিলক্ষিত করছি, আগামীকাল থেকে জিবি বাজারের ব্যবসায়ী সমিতির দ্বারা এখানে আয়োজন করা হবে। এই হরিনাম সংকীর্তন চলবে আগামী 5-6 দিন ব্যাপী। তাদেরকে আমি তাদের এই কর্মকাণ্ডের জন্য অগ্রিম শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি এবং হরিনাম সংকীর্তনের আমি সফলতা কামনা করছি। রক্তদানে যারা রক্তদান অংশগ্রহণ করেছেন ডোনার হিসেবে, তাদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। Reporter by Amit from Agartala, Chini Khorang. Political tensions flared in the Sidhai subdivision on Tuesday as many Tipra Motha party supporters surrounded the Sidhai police station. The protesters were demanding the immediate withdrawal of police cases filed against their party workers who were recently accused of being involved in the clashes with BJP supporters. The surrounding or the Gherao program was launched in response to recent arrests and FIRs registered by the local police. The protesters alleged that the police are acting under political pressure and targeting Tipra Motha activists with false and fabricated charges. Senior police officials eventually met with a delegation from the Tipra Motha party to receive the memorandum. The police have assured that the investigation into the recent clashes is being conducted impartially and based on available evidence. না, আমরা তো দাদা, শুনেন, আমরা যেহেতু স্যারে কইছে, ঠিক আছে? না, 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 এই আপনারা আয়েন না, স্যারে তো অলরেডি ইয়ে করতেছে। না, না, না। না, এদিকে তো যেটা যেখানে দুইজন কইছে। তো আমরা হাজার হাজার লোক নিয়ে আসতে পারবো। আপনারা দুইটা আইছেন, খুব ভালোই করছেন, আমরাও অপেক্ষা করতেছি। কিন্তু কথা হচ্ছে, শুনুন না, স্যারে যেটা কইছে, তবু স্যারে একটা, আপনারা আয়েন না, স্যারে একটা যেটা ডিনাই কইরা, আপনারা সামাল দেন। না, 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 আপনারা যেটা চারজনের, চারজনের তো, আপনারা বিকাল থেকে কথা কন। 2টার পরে সামাল দিবেন। না, না, না। আমরা যাই গা। আমার কথা শুনুন না, দাদা। আরে। রাস্তা বইতে সব বাইরে কিন্তু কি অসুবিধা আছে আপনারা? আমার অসুবিধাটা বলতে আমরা তো ডিরেকশন, আমরা তো ওসি হিসেবে আছি, ঠিক আছে? কিন্তু যেহেতু এসপি স্যার, কালকে মেলা আছে, কি আছে, সংক্রান্তি আছে, আপনারা সামাল দিবেন, কি হবে এটা আমাদের উপর। এমন করেন না, না, না। তাহলে আপনি, আমি দরকার হলে স্যারের লগে আমি কথা বলি। যেখানে স্যারে কইতাছে যে কি, তবুও স্যারে নিজের থেকে রিস্ক নিয়ে স্যারে কইতাছে, ঠিক আছে। কারণ এটা যখন ই হইব, যখন স্যারের কাছে যাইব, তখন তো স্যারে কিন্তু আমরা যেহেতু শান্তিপূর্ণভাবে আপনারা শান্তিপূর্ণভাবে ইয়ে করবেন, চারজন যেটা দরকার হলে আটজন দেবো, আটজন। দুইজন ইয়ে। শান্তিপূর্ণভাবে না, শান্তিপূর্ণ লেখে কইছে, স্যারে কইছে। আটজন আমরা সই সই করে গেছি। না, সই তো করবেন, সই তো আর করবেন, সই তো অনেক জন আছে। আটজন দেবো। আপনারা দুইজন শুধু ইয়ে করছে দাদা। আমরা আটজন, আটজন আসছি। তাহলে আমরা ঘুরে যেতে না, ঘুরে কেন যেতে? আমরা আছে তো, স্যারের ওই অলরেডি এসপি স্যারে তুলে দিছে। আপনাদের লগে তো আমরা তো কোনো মারামারি করতে না, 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 ঠিক আছে, কিন্তু আমরাও তো দাদা, আমরাও তো অলরেডি যেটা কইছি। আমরা মাত্র আটজন ঢুকবো, এর বেশি ঢুকতাম না। স্যারে একদম ইয়ে করে দিছে, আবার কইও না যে আমরা তো, আমাদের তরফ থেকে আটজন ঢুকবো, এই কথা। না, না, তো ভাঙ্গা ভাঙ্গির কথা না তো, মানে আমরা তো অথরিটি যেটা, মানে আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। না, কিছু তো আপনারা তো 14 জন ঢুকলেও কিছু না। আমরা কলম না। আপনারা জানেন, গত 8 তারিখ একটা বিক্ষিপ্ত ঘটনা। এখানে আমরা শুনেছি বিজেপি একটা পার্টি অফিস তৈরি করবে এবং ওইটার ব্যাপারে কিছু এলাকার মানুষ অপোজ করছিল এবং সেখানে তিপ্রা মথা চাইছিল যাতে শান্তিপূর্ণ এরিয়াটা থাকুক। তো এটাকে তারা ভুল বুঝে মনে করছে তিপ্রা মথা নাকি তাদেরকে বাধা দিবে, এইরকম। তো এই পরিস্থিতিতে সেই দিন সন্ধ্যা প্রায় 8টার পরে, প্রায় 9টায় দুইজন ছেলের উপরে নাকি অ্যাটাক হয়েছে। তা মিডিয়ার মধ্যে আমরা দেখেছি যে যারা উন্ডেড হয়েছে তারা বলছে, "আমরা কাউকে চিনি না।" বারবার তাকে মিডিয়া জিজ্ঞেস করছিল, "তোমাকে যেগুলা লোক মানে আক্রমণ করছে সেটাকে চিনে কি না?" সে বলছে, "না, আমি চিনি না।" তারপরেও তিপ্রা মথার নামে 10 জনের নামে তারা এফআইআর করেছে সিধাই মোহনপুর থানাতে। এই মোহনপুর থানাতে এফআইআর যেহেতু হয়েছে, ওইটাকে উইথড্র করার জন্য এবং এটা মিথ্যা, ওইটার ব্যাপারে আমরা আজকে ওইখানে ডেপুটেশন দিয়েছি। এবং কোনো যদি ফলস কেসে আমাদের কর্মীদের উপর অ্যারেস্ট করা হয়, তাহলে আমরা বসে থাকবো না। ওইটার ব্যাপারে আমরা জোরালো আন্দোলন করব। এটাই আজকে আমরা এসডিপিওর কাছে আমরা মেমোরেন্ডাম দিয়েছিলাম আর কি। আচ্ছা, আপনাদের দলের তরফে কারা কারা ছিলেন নেতৃত্বদের মধ্যে এখানে আজকে? এখানে আমরা আছি সিমনা ব্লক কমিটি, আমরা প্রেসিডেন্ট, দুইজন ভাইস প্রেসিডেন্ট আছে, আমরা দুইজন sub zonal chairman আছে এবং আমাদের টিডাব্লিউএফ এবং ওয়াইটিএফ এর প্রেসিডেন্টও আছে। আমরা আছি আজকে। কিন্তু এটা পরিষ্কার, আমরা ভিতর থেকে আরও জানলাম, এখানে নাকি প্রায় 10 লক্ষর মতো কাজ হবে বিজেপির অফিস। ওই 10 লক্ষকে নিয়ে এখানে কারাকারি, বিনোদ দেববর্মা, মঙ্গল দেববর্মা, নিহার দেববর্মা, আরও ইন্দ্রজিৎ। আমার কাছ থেকে হোক কাজটা, নিহারে কয়, "না, আমি করব।" আরেকজন কইছে, "এই, আমি করব।" এটাই নিয়ে তারা কারাকারি, তাদের মধ্যে এটা গন্ডগোল হয়েছে। এরপরে তারা একটা তিপ্রা মথাকে রাজনৈতিকভাবে একটা হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য এরা নাম দিছে। এটা আমরা কন্ডেম করি। We never want any such type of violence এবং we want always peaceful. আমরা সর্বদা চাই শান্তি এবং সম্প্রীতি যাতে এলাকাতে থাকুক। আমাদের বুবাগ্রা এতে বলছে, একজন অপরকে সাহায্য করো, ভায়োলেন্স হবে না, শান্তি, সবাই শান্তিতে থাকবো। শান্তি হলে পরে এরিয়া উন্নতি হবে, ডেভেলপ হবে। এটাই হচ্ছে বুবাগ্রার আসল মূল মন্ত্র। Bureau Report, Chini Khorang. In a significant show of political strength, the Congress Seva Dal organized a large-scale road march in the heart of Kailashahar today. The rally aimed at strengthening the party's grassroots volunteers base and protesting against the current administration saw a massive turnout of party workers and local supporters. The march was led by a galaxy of senior Congress leaders, highlighting the importance of the event. Ashish Kumar Saha, the president of the Tripura Pradesh Congress Committee, MLA Birjit Sinha, and Badru Jaman, the district Congress president. সেবা দলের যিনি রাজ্য সভাপতি, এই কর্মসূচি এই জেলায় উনি সংগঠিত করে প্রায় 5 শতাধিক সেবা দল কর্মীকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়েছে। এই প্রশিক্ষণ শিবিরে কৈলাসহর জেলা কংগ্রেস নেতৃবৃন্দরা সকলে মিলে সহযোগিতা করেছেন। এটা অত্যন্ত সময়োপযোগী এই কর্মসূচি, কারণ সারা দেশ জুড়ে যেভাবে বিভেদ, বিভাজন এবং সাম্প্রদায়িক উস্কানি চলছে, যার নেতৃত্বে বিজেপি দল এবং তার অভিভাবক আরএসএস, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘে, তাদের রাজ্যে রাজ্যে এই সাম্প্রদায়িক উস্কানি এবং ধর্মীয় উন্মাদনার মধ্যে দিয়ে প্ররোচনা, যেখানে রাজ্যের বিভিন্ন অংশে অংশে এটা সংগঠিত হচ্ছে, একে প্রতিহত করার জন্য জাতীয় কংগ্রেস গণতান্ত্রিক উপায়ে সংবিধানের মর্যাদা রক্ষার্থে আর দেশের মানুষের মধ্যে সংহতি, ঐক্য এবং সম্প্রীতিকে বাঁচিয়ে রাখার লক্ষ্যে যে প্রস্তুতি সারা দেশব্যাপী জাতীয় কংগ্রেসের নেতৃত্বে, বিশেষ করে আমাদের সভাপতি মল্লিকার্জুন খার্গেজি, আমাদের বিরোধী সংসদের দলনেতা রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে শুরু হয়েছে। আজকে সব রাজনৈতিক বিরোধী দলগুলি এই জাতীয় কংগ্রেসকে সহযোগিতা করতে তাদের হাত প্রসারিত করেছে। আমরা মিছিল থেকে স্লোগান তুলেছি যে মনরেগা পুনর্বহাল করে শ্রমিকদের অধিকার, গ্রামীণ মহিলাদের অধিকার, গ্রামীণ মেহনতি মানুষের, কৃষকের যে অধিকার, এই নতুন আইনের মাধ্যমে দেশের নরেন্দ্র মোদী সরকার যেটা ছিনিয়ে নেওয়ার চেষ্টা করছে, তাকে প্রতিহত করতে মনরেগা পুনর্বহালের দাবিতে রাজ্য জুড়ে কংগ্রেস দল আন্দোলনে সামিল হয়েছে এবং এটা আগামী 25শে ফেব্রুয়ারি অবধি এটা সংগঠিত হবে। আমি সমস্ত শ্রমজীবী, মেহনতি, গ্রামীণ কৃষক, আমাদের শ্রমিক বন্ধুদের, তাদের সহযোগিতা, বিশেষ করে রেগার শ্রমিকদের, তাদের সহযোগিতা আমি কামনা করছি। আমি আহ্বান জানাচ্ছি আমাদের এই কর্মসূচিতে সামিল হয়ে মনরেগা পুনর্বহাল করার লক্ষ্যে আপনাদেরকে। Reported by Uttam Deb from Kailashahar, Chini Khorang. On Tuesday, a retired Dutch couple, Alex and Jeanette, who are visiting Tripura from Holland, have shared their mixed experience regarding the Sipahijala Wildlife Sanctuary. While they were highly impressed by the sanctuary's natural charm, they raised serious concerns over the accumulations of plastic waste within the premises. The couple described the zoo as one of the most beautiful and peaceful environments they have ever visited. They lauded the silent, tranquil atmosphere and expressed delight at seeing monkeys leaping through the trees and the variety of birds and animals. Despite their love for the place, they pointed out that the presence of plastic bottles and scattered litter is a major eyesore. Bureau Report, Chini Khorang. 13 voters previously affiliated with the Tipra Motha Party officially crossed over to the BJP on Tuesday. The joining took place during a public gathering at Badrekami in Atharamura Range. Under the 29 Krishnapur Assembly Constituency, Minister Bikash Debbarma welcomed the families by handing over the party flag. माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. The new members who hail from the constituency of EM Kamal Kalai were formally inducted into the party by the Minister for Tribal Welfare Bikash Debbarma. The joining program was part of a larger community outreach initiative organized by the 29 Krishnapur Mandal. Alongside the political proceedings, Minister Bikash Debbarma led a blanket distribution event, personally handing over winter relief to 35 families residing in the remote Badrekami area. Tini jotono Hangrai bisi kwtalni jotono chibai, Hangraini joto lukuroknono kha kaham yapharo. Tini chwng 36 malo Dolamani kamio, Badrai kamio Tipra Motha yakarwi pas family ni 13 voter chini logi tini phaikha. Borokno paiphila paiphila hambai. Karon norok jotono saimano deshoni Jashosri Pradhan Mantri tei rajyoni jonopriyo Mukhyamantri netritwe BJP sorkar Tiprasani bagwi jebhabe samung tang tongo, aboni bagwino borok chwngno hamjagwi, BJP no hamjagwi borok tini Hangraini dino borok chini logi phaikha, borokno paiphila hamjak, hambai. 5ta bosor jatini bumungwi, dophani bumungwi, emotional phwnangwi, kabwi, muktwi liling liling khaiwi, chini borokno pehele kuch na kuch dega hinkha, 10 tarik result deng, result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega hinkha, kuno phunuk maya. Thansa hinkha, kwrwikha thansa. Aboni bagwino puila dopha, ulo party, puila dopha, ulo jati, bohot kisu wngkha. Tiprasa wngma kono khaimaya. Khajani takhuk tei bukhuk song borok jotono bujikha. Tini o jaga Badrai kamio jotono kwrwisa bororok, bigra bororok chanai. Tini borok thokakjakma saimankha. ADC o 5 bosor phaimani pore borokni o jaga lama maya, twi maya, current maya, nok khungsa maya, chwngno emotion bai thokokha. Aboni bagwino borok tei thokokjakliya hwnwi tini Komol Koloi ni yakni yakarwi, borokbo yakarwi tini chini logi phaikha, borokno paiphila hambai. O parani joto development tongmani, twini bebosta, current ni bebosta, lamani bebosta, chanani bebosta jotono chwng khainai. Karon Modi ji ni netritwe Modi ji je sayo, mo kok khayo. Aboni bagwino tini chini BJP no bisas thangwi tini chini logi phaikha. Agami dino chwng development khainai, chini Tiprasani bagwi twi rinai, current rinai, lama rinai, jotono sikkani bebosta khainai. Agami din BJP sara kebo kuno khaimaya, onno dol kuno khaimaya. Ancholik party A ni simi Z jora paikha, Tiprasarokno mukti rinai hinsawi, Tiprasarok kebo mukti rimaya, mukti rikha kai BJP mukti rinai, mukti rikha kai Professor Doctor Manik Saha ji mukti rinai, mukti rikha kai Modi ji mukti rinai, mukti rikhai Bikash Debbarma mukti rinai. Agami dino BJP sara kebo kuno lama kwrwi. Aboni bagwino tini jara phainairok belai belai hambai. माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tring bo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tongphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Langmani bugra mwthangnaisa achaidi nwng ani khao. Nwng phaikhe ani khao khakchangma mawano khao. Nwng tongkhe শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G Ram G Act, was organized at the Mohanpur RD block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Tipra Motha long live. Tini chini Bachwi Radhamala bo haino hai chini Tipra Motha o hokbaikha, bono bo lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. The controversy stems from an event held yesterday at Demdem High School within the Fatikroy Assembly Constituency, where the Tipra Motha Party was conducting a joining program. According to the BJP leadership, Radhamala Debbarma, a member of the BJP Mahila Morcha State Committee, happened to be in the vicinity. Upon the request of some Tipra Motha workers and out of personal respect for Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, she reportedly paid a brief courtesy visit to the venue. During the press conference, Bipin Debbarma alleged that the Tipra Motha activists quickly took advantage of her presence to spread false information. He stated, Tipra Motha workers allegedly circulated news that Radhamala Debbarma had officially joined their party, which the BJP asserts is entirely untrue. The BJP leadership described this as a pre-planned attempt to create confusion among the electorate and weaken the morale of BJP workers. Chwng tini press meet ringmani karon wngkha, miya Fatikroy Bidhan Sabha ni bisingo je Kochusora Demchora je ADC kendro ni bisingo kaisa Maharaja ni netritwo je panda, boroni Tipra Motha Party ni kuthumung panda. O jagao nukjakha chwng kaisa chini Bharatiya Janata Party ni Mohila Morcha ni State Committee ni member chini bai Radhamala Debbarma ji. Bini nok gana no miya je kaisa Tipra Motha ni program. O program o Maharaj ni jibo tongo, tei boroni onnano leader rok bo tongnai ba tongkhana. Chwng nukjakha, chini bai bo kaisa bini samungo thangwi tongmani, o jagao Maharaj bono ringkha. Ringma pore bo swabhabik kaisa dolni supremo wngphano, as a Maharaj hisabe ringkha ba bo thangkha malaya hinwi bono sonman rina bagwi. To thangmani logi logi o jagani MDC je Dhirendra Debbarma, jebabe sal kapat khlainai, chalak chotur babe, bo just thang stage o se siri o kakho, o siri o kama jora o no thangwi nai, bini pesone ba bini uklogo jebabe party ni Tipra Motha ni flag, festoon, amtwi hai twlangwi nai, bini mung kwrwi, bo BJP yakarwi Tipra Motha phai tongo hwnwi je kaisa borok announce khlaikha ba ghoshona khairikha, bo niji bar bar na khlaikha, ang toro joining khaina bagwi phaiya, Tarpore bo borok continue bini bagwi borok slogan mahai rok khlainai. Bo nije Maharaj no saka, Maharaj saka pore nwng thangwi paidi hinwi. Bo to manai se thangma ba thangkha. Kintu o jaga o abai khe chalak chotro khainai, ekta fake face khlainai, borokno fake news khlainai, je borok je jagai jagai fake joining khaimani, omo proman wngkha. BJP ni borok laimani khe borok abono joining khairinai. BJP ni borok Maharaj no sonmani theng, o jaga to borok kuno Tipra Mothani dolni pradhan no sonmani theng ble borok. Kintu o jaga o omai khe kaisa je chalak chotro khainai ekta, mane borokni je yakung tolani ha kwmajak, abono jinis no borok romwi nana bagwi nai omai khe kaisa chini Bharatiya Janata Party ni chini bai no jebabe opoman khlaikha, sudu bono opoman khlaimaya, somosto Tiprasa abono twi khub dukkhito ebong aswk chikonsa, mane uansukmung khai rajnitik, ekta nimno manni rajniti ni porichoy rikha o je MDC. Bo jodi na aswk sai se mankha khai, kaisa borok joining khaina khe bo bai age kok sawano, bini motamot nawano, kaisa no kaisa ahai khe jodi no tini ang phano lama bwsai ang malai kha khai, bono chwng BJP joining khai kha hinwi announce de khai mano. Ba Maharaj tini BJP party bwsai phai kha khai chwng bono sai de mano bo BJP ha phai kha hinwi. Abo kunu dino abai khe chikonsa nimno manni rajniti. Ar nokni madhyome ang o dolni je pradhan supremo no swngna ba ang proshno khlainai, jodi bo bini uposthiti o se wngwi tongo hwnkhe, bo o jinis no bo mwthangna tongmani, o jinis no bo swngnani tongmani, bo khe ado bini prostuti ba bini kuno ichha je tong, bo BJP yakarwi Tipra Motha je joining khainani. To kajei abo khub nekkarjonok ebong nindoniyo, ang tibro ninda khlaio, tibro protibad khlaio, aswk chikonsa uansukmung tei rajniti khlaimani. Kaisa borok joining rinani bagwi thangya, o jaga joining riwino jebabe borok ekta tokma thepamani, abo kunu babe Tripura rajyoni borok abo kunu dino kosina ha glak, o chalak bahutabaji, abo tei kunu dino borok soijo khlai glak. Borok saimano, o 2026 o borokni yakung tolani ha kwmai tongo. ADC o dol borok tei sorkar o phaiya, borok repeat tei wngya. Aboni bagwi omo hai khe tatal, batpar, duniyani kok sawi nai, BJP ni kormi rokno henosta khlainai, abai khe mitha opoprochar khlainai, joining toining khlai rinai, sorkarni upore tongwi sorkarno teisa ulta khwktwi, nijino sorkar tongo, aba nijino sorkarno blame rwui nai, omo hai khe bibhinno jagao borok blame khai tongo. To kajei abono twinai chwng Bharatiya Janata Party tibro protibad khlai, abono twinai ang bektigoto bhabe ang tibro protibad khlai. Aswk chikonsa rajniti, chini dolni netri bo khoroksa, sudu Mohila Morcha ni simi member ya bo, bo ekta boarding, ST boarding house committee ni chairman, ekta sub division boarding house committee ni chairman, ekta respected post o tongo government ni bo. Obo hai khe kaisa je abo kwrwi kwrwi tatal kok sawi bo jebabe bono joining khai rikha hinwi kok saka, abono khub ang tibro protibad janago, abai khe nekkarjonok nungra rajniti khlai kwrwi sothik bhabe rajniti khlai di, borokni bagwi kok sadi ebong borokni bagwi samung tangnani bagwi uansuk di. Abai khe bakpar dalal khainai, fake joining khainai, dirgho din rajniti khai maya. Abo hoito miyani bagwi news o choli khana, kintu tinini pore abo tei choli khala. Ang kha khaio, abai khai tei next din rogo abai khai joining rok nuk glak. Tei kaisa miyani panda o nukjakha je MDC, MDC Idian no saka je BJP ni buphang khe Tipra Motha. Khe nwng da bo bini kokno tam phiyong rwna muchung. Naidi do, bwsa jodi lama himani koroi tongkha khe bupha obossoi lama phunuknai. Bwsa onek somoyo himtani lama koroi mano. To BJP sadharon sa Tipra Motha chikonsa party, Tripura ni chikonsa party, sara biswo chalogwi tongnai party, bono se bo bwsa swnamwi tongo. To abo o MDC no ang sanai je amai khe boyan baji khai tongnai, bo bohut rajniti ni study khaina nangano ko. Nobaro rajniti khaimani ongla, kaham khe rajniti khlai di. BJP no siniya ko bo tabuk phano. BJP no sinina bagwi ekta booth president thangwi thangwi class nadi. Ekta sini booth president nono BJP ni niyom niti kanun raida kanun sangbidhanik tamo BJP ni joto phwrwngwi rwmano. To aboni bagwi BJP sorbobrihot party, bo kebono bo bwsa buphani kok sana thangya, BJP sara biswno tini netritwo rwi tongnai party, o party ni bwsa bo tamo hino, o chikonsa party oro, chikonsa dol, sadharon sa koyekta kok sama bai, aro hai khe sak sakno bupha hinwi goswi tongnai, sadharon dem dumo tongwi nai o kok sai tongnai bo. Ha? Dem dumni baire ongkhorwi nai, Agartala sohor guri gari, tarpore nwng rajniti swrwngdi. Maya khe rajniti yakarwi nogo chupchap achugwi tongdi. Radhamala Debbarma, who was present alongside the General Secretary at the press meet, personally cleared the air. She emphasized that her visit was purely a social gesture and a mark of personal courtesy for Bubagra. Miyani kaisa ani nok gandao adha kilometer wngya ekdom nok gana o kaisa Tipra Mothani mass gathering. O jaga o bubagra thangjak. Tei ang bo kaisa samung ekdom emergency samung ani nok gana singkhe abo lama ang thangnani nongkhorma jora o Maharaj se hinkhe ba mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ano hinkhe ang to ayang tisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Ang to saka ani kisa busy tongo, jora ri mangla. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta ang osuk mane obno gurutto nahaya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tamo bo ang saisi manliya, mane ani bumung khuwi si ang joining khlaina phaio hinwi se bo flag rok twilai ani ukologo slogan ri tongkha. Hinkhe ang thangkha mane borok uansukha ano joining khlai ri ganani abo uddesho borokni tongkhana borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi aro MDC kaisa tongoi bahai kwlaiwi ano joining khlainani thango hwnwi announce khlai riman. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasani no bo kaisa raja, jotono bono raja hwnwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio raja no. Maharaj no hamjago, Maharaj no sonman rio. Aboni bagwi bo to ang ah jaga o bo bai nukjak thana hwnwi hapkha. Hapman loge loge se ano joining khlaina phai hwnwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkhorkaino ang loge loge no media o saka, ang joining khlaina phaiya. Ang just Maharaj no borom rinani se phaio, Maharaj no bo bai malaiwi, bo bai nukjagwi thana hwnwi se phaio, ano no hwnma bagwi hwnwi saka. Aphuru hwnkha kaino ang nongkhoi phaikha ta. Nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha. Ani ulo tamo wnglai tongkha ang obo tei sai manliya. Tini phungo kai nukha, joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hwnwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima ha hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hwnphano ani bo raja bile, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwino dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wngglakha, obo hai rok uansugo ta ang. Bipin Debbarma concluded the briefing by warning against such political gimmicks and urged the public and party karyakartas not to fall prey to social media rumors. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. Speaking at a distribution ceremony in the Gandhighat area, Ward number 32, organized by the 8th Town Bordowali Mandal, the Chief Minister took a jab at the state's political past. Dr. Saha stated that the public is no longer interested in obsolete and rotten rhetoric. He claimed that the environment of murder and political terror that once plagued Tripura has been dismantled under the current administration. আর মানুষকে এই ধরনের যখন helping hand আমরা দিই, এটা কিন্তু আমাদের fundamental right, কিন্তু ফান্ডামেন্টাল মানে হিউম্যান নেচার। আমরা কিন্তু এগুলো ভুলে যাই যে একজন আরেকজনের তরে, একজনের আরেকজনকে যে হেল্প করা এবং সময় মতো হেল্প করা, একটা সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেওয়া, এতে করে কমিউনিটির মধ্যে একটা রিপলস হয়। আপনারা যে জায়গা থেকে এসছেন, এটা কিন্তু আপনারা গিয়ে 10টা জায়গায় বলবেন যে এরকম অমুক জায়গায় গিয়েছিলাম, মণ্ডল থেকে তারা আজকে আমাদের শীত বস্ত্র দিয়েছে। এটা ওই পুকুরের মধ্যে আপনারা যখন একটা ঢিল মাঝখানে ছুড়েন, দেখবেন এরকম ঢেউ হয় না, ছোট ছোট ঢেউ। তো এই ঢেউটা কিন্তু সমস্ত জায়গায়, এতে করে কমিউনিটি যারা আপনাদের মাধ্যমে এটা মানে কমিউনিটির যে স্ট্রেংথেনিং, সেই এটা নিজের মনে হবে যে আমাদেরকে কোনো গার্জিয়ান আছে এবং গার্জিয়ানরা আছেন, তারা আমাদের দেখে রাখেন, সুখ দুঃখে আমাদের সাথে ওনারা মাঝে মাঝে আসেন, দেখেন। এটা কিন্তু হিউম্যান নেচার, আমরা এগুলো ভুলে যাই আসলে। আর এইভাবেই আমরা, মানে, এটা একটা সুযোগ কিন্তু আপনাদের সাথে যোগাযোগ হওয়ার একটা সুযোগ। এটাও কিন্তু এই উপরওয়ালা প্রকৃতির মাধ্যমে যেরকম দেয়, যখন দুর্যোগপূর্ণ অবস্থা দাঁড়ায় তখনও কিন্তু সেই সুযোগ দেয়। এমনিতে তো সবসময় ভোটের সময় অনেকে আসে, আমাকে ভোট দিন, ভোট দিন। এবার কিন্তু এরকম না, ভোটের জন্য কিন্তু আমরা দিচ্ছি না, এটা human nature. Human nature, আমরা সেই কারণে আমরা আপনাদের সাথে যাই, যৎসামান্য যেটাই আমরা দিই মাঝে মাঝে যখনই সময় হয়, এতে করে একটা কমিউনিকেশন হয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আপনি দেখেছেন যে যখনই উনি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে সবার সাথে কথা বলেন, বলেন কি না? সারা পৃথিবীর কোনো রাষ্ট্রপ্রধান এইভাবে কথা বলেন না। এটা আমাদের একটা বিরাট একটা পারপাস আমার মনে হয়, এবং জীবনের যে একটা মিনিংফুল লাইফ, জীবনে চলতে গেলে একে অপরকে নিয়ে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, এগুলো কিন্তু কথার কথা নয়, এগুলো কিন্তু আমাদের কাজে। আর আমাদের পার্টির, ভারতীয় জনতা পার্টির সবসময় বলে যে সেবাই আমাদের ধর্ম, সেবার মধ্যেই আমরা থাকতে চাই। একটা আধ্যাত্মিক যে ফিলিংস, সেটা কিন্তু আমাদের পার্টির মধ্যে আছে। আমরা এখানে যে সোসাইটির মধ্যে যে আমাদের যে অবস্থানটা, সেই অবস্থানটাকেও কিন্তু আমরা ইন রিটার্ন কিন্তু সেই জিনিসটা কিন্তু আমাদের মধ্যে একটা যোগাযোগের যে সম্পর্ক স্থাপন হয় এই ধরনের কাজে। অনেকে রক্ত দেয়, রক্ত দেয় কি না? তো রক্তের মাধ্যমেও কিন্তু আমরা একজন আরেকজনের সাথে যোগাযোগ হয়, এবং কার রক্ত কখন কোথায় যায় কেউ জানে না। তো এটা আমাদের সামাজিক কর্তব্য এবং আমরা এই কাজগুলো আমরা করব। আজকে এখানে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে বসে আছেন, শীত থাকলেও কিন্তু রৌদ্র আছে, অনেকের অসুবিধা হচ্ছে আমি দেখতে পাচ্ছি। আজ এখানে বেশি ভাষণ দেওয়ার কোনো বিষয় নয়, তবে একটা কথাই বলবো যে মোদিজি যেহেতু আমাদের এখন গার্জিয়ান, মোদিজি থাকাতে আমরাও কিন্তু ওনার যেভাবে আমাদের শেখাচ্ছেন যে প্রতিটি মানুষের ঘরে আমাদের যেতে হবে, বিভিন্ন যে লাখপতি দিদির থেকে আরম্ভ করে আমরা আর্থসামাজিক, এখানে মহিলারাই বেশি, ওনাদের আর্থসামাজিক উন্নয়নের জন্য যে প্রচেষ্টা চালাচ্ছে, আপনারা এসএইচজি গ্রুপ, আগে মাত্র 4000 গ্রুপ ছিল, এখন 56,000 গ্রুপ হয়েছে। প্রায় 5 লাখ আজকে মহিলা এসএইচজি গ্রুপের সাথে যুক্ত হয়েছে। তো সামাজিকভাবে যখন মহিলাদের নিজেদেরও আয় বৃদ্ধি হয়, নিজেদের উপর কিন্তু অনেকটা মানে যে কনফিডেন্স, সেটা কিন্তু অনেকটা ডেভেলপ করে। ঘরের কাজ তো করেই, পাশাপাশি কিন্তু এই জিনিসটা নিজের কনফিডেন্সের উপরও অনেকটা ডেভেলপ হয়। তো আমরা পাশাপাশি আমরা সাইড থেকে খালি আপনাদের হেল্প করছি, নিজেদেরই আপনার দাঁড়াতে হবে। এবং এই ত্রিপুরাকে আমরা একটা নতুন ত্রিপুরা, মাঝে মাঝে আমি শুনি এখানে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গার মধ্যে যে উচ্ছৃঙ্খলতার কথাবার্তা শুনি অনেক সময়। তো আমাদের সরকার এই উচ্ছৃঙ্খলা থেকে কোনো অবস্থায় প্রশ্রয় দেবে না। এগুলো আগে ছিল, এই এলাকার মধ্যেও বিভিন্ন সময় বিভিন্ন খবর আমাদের কাছে আসে, এবং এইগুলো কিন্তু মানে কোনো অবস্থায় সেগুলোকে মান্যতা আমরা দেব না। এবং যারা এখনো ভুল পথে চলে তাদেরকে আমি বলবো যে মানুষের মতো হয়ে চললে ভালো, এবং মানুষের মতো না চললে তার জন্য যা যা একটা গার্জিয়ান হিসাবে যা যা করার আমরা সেটা করব। Chief Minister Dr. Manik Saha personally distributed blankets and clothes to the needy, joined by local Mandal President Shyamal Dey and other party functionaries. Bureau Report, Chini Khorang. The Maharani Tulsivati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. O pandano chengsawi rinani bagwi jotono yapha khorogwi, tini o pandano naithotok khe khlainani bagwi joto yapha khorogwi chwngwi tongmani bagwi. Chini President, tini o trust ni, Maharani Tulsivati Welfare Trust ni President. He was joined by the Minister Tinku Roy along with several other prominent social leaders and members of the trust. Addressing the gathering, Governor Jishnu Debbarma highlighted that the vital role of exchange in the growth of any culture. He reflected on the demographic shift and expanding reach of Tripura's indigenous heritage. He emphasized that culture is not static. It grows through the sharing of ideas and traditions between different religions, different regions, communities. He lauded the efforts of the Maharani Tulsivati Welfare Trust in keeping the legacy of the visionary Queen Tulsivati alive, noting that such initiatives instill a sense of pride and unity among the people. और हमारे जो समाज है, तिपरासा समाज, हमारे समाज में कोई सोलो नाच नहीं है। There is no solo dance. Whenever we do some cultural activity जो हम करते हैं, सब मिलके करते हैं। जब आप नृत्य किया, चार, पाँच, छह, 10 आदमी मिलके गाना गाते हैं, तो एक साथ गाते हैं। In indigenous society, there is nothing solo. ना हम सोलो गाते हैं, ना हम सोलो नाचते हैं, ना हम सोलो रहते हैं। This is all over the world, सारा पृथ्वी में ऐसा है। क्योंकि हमको ये मालूम है, हमको नेचर के साथ रहना है। And there are many things that the indigenous society can teach the world. हमको भी कुछ सीखना है, हमको सिखाना भी है। इसके लिए मन खुला रखना चाहिए। For this, you have to keep your mind and eyes open. आँख खुला रखने से नहीं होता है, दिल भी खुला रखना चाहिए। ठीक है? और थानसा हमारे लिए कोई नया चीज नहीं, थानसा बहुत अच्छा चीज है। थानसा हो, ऐसा कोई नहीं है समाज में, तो हम एक साथ खाते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ शिकार करते थे। हमारे जो समाज में कोई लेबर नहीं है, we don't have any labour. आपका झूम में मैंने काम किया, मेरा झूम में आपने काम किया। पहले तो हमारा समाज में आपका घर मैंने बनाया, मेरा घर आपने बनाया, ऐसा था। सो ये थानसा जो यूनिटी है, it is ingrained, वो है समाज में। और थानसा होना चाहिए समाज में, थानसा होना चाहिए, समझ के होना चाहिए, सत्य पे होना चाहिए, अच्छा काम के लिए होना चाहिए, जब हम सीख भी सके, सिखा भी सके। आज मकर संक्रांति हम बोलते हैं, तो टिंकू जी बोल रहे थे, सारा इंडिया में होता है, हमारे इधर भी होता है। So Makar Sankranti is something linked with our agricultural activity. But not only with agricultural activity, it is also linked with our faith. ये हमारे विश्वास के लिए है। बच्चे लोग भी जानते होंगे, जो युवक लोग इधर है, हम विश्वास करते हैं, हम जो तिपरासा है, हम लोग विश्वास करते हैं आज हजारों साल से। जैसे ये गणेश का क्या है? Vehicle of Ganesh is mouse. Durga का, माँ दुर्गा का वेहिकल क्या है? लायन। ठीक है? कार्तिक का क्या है? पीकॉक। ऐसे माँ गंगा का वेहिकल है मकर। माँ गंगा मकर में आती है, मकर में घूमती है, मकर में जाती है। That is the vehicle of माँ गंगा। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख में वो है मकर का रहने का जगह। That's why all Tiprasas during Makar Sankranti will go to तीर्थमुख। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख है, it is as good as Ganga. हजारों लाखों जो तिपरासा है, जो आते हैं, पहले तो बांग्लादेशी में आता था। तो मकर संक्रांति the society with nature and unites the society through faith. ये हमारे मतलब संगति है। वो हांगराई बोल के हम मनाते हैं। और मुझे मालूम है, 2018 में हम लोग मंत्री बन के आए और हमने आलोचना किया था तब, first step that should be taken for the indigenous society or Tiprasa society should be to establish their pride in their culture. Minister Tinku Roy also spoke at the event, appreciating the trust's consistent efforts in social service and cultural promotion. জনজাতির কথা বলি, আমার আগের মাননীয় যিনি আমাদের ডিএম সাহেব, তিনিও বলেছেন যে আমাদের রাজ্যে জাতি, জনজাতি, আমরা সকলেই উন্নয়নের কথা বলা হয়েছে। আমাদের সকলের জানা থাকা যে আমাদের ভারতবর্ষ এরকম একটা দেশ, যেখানে আমাদের কৃষ্টি কালচারের মধ্যেই আমাদের ইউনিটি বা আমাদের এই যে থানসা, এই যে সবাই আমরা বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতৃত্বরা বলছেন না, আমরা থানসা করতে চাই, আমরা ইউনাইটেড হতে চাই, আমরা একত্রিত হতে চাই, এটাই আমাদের কালচার। আমাদের যে দেশ, এই দেশের সবচেয়ে সুন্দর জিনিস যেটা, সেটাই হলো আমাদের ইউনিটি বা আমাদের যে কালচারের মধ্যেই সেটা রয়েছে। আজকের যে অনুষ্ঠানটা মকর সংক্রান্তি বা পৌষ সংক্রান্তি, আগামীকালকে অনুষ্ঠানটা হবে, এটা পুরো দেশে ভিন্ন ভিন্ন ভাষায় ভিন্ন ভিন্ন নামে এই অনুষ্ঠানটা আমরা করে থাকি। যেমন পাঞ্জাবে সেটাকে লোহরি বলে, সেটাকে তামিলনাড়ুতে পঙ্গল বলে, এবং এই অনুষ্ঠানটাই আবার গুজরাটে যখন যাবেন সেটাকে উত্তরায়ণ বলবে, আবার বিহারে ঝাড়খণ্ডে যখন যাবেন সেখানে তিলা সংক্রান্তি বলবে, আবার সেটাকেই আমরা পৌষ সংক্রান্তি বলছি বা মকর সংক্রান্তি বলছি। দেখুন কি সুন্দর আমাদের এই বিবিধের মাঝে দেখুন মিলন মহান। আমরা ভিন্ন ভিন্ন কথা বলি। তামিলনাড়ুতে যারা কথা বলেন তাদের ভাষা এবং আমাদের ভাষার কত অন্তর, মানে আমরা তামিলনাড়ুতে গেলে কিছুই বুঝি না, অথচ তারা যে অনুষ্ঠানটা করছে যে ভাবনা নিয়ে, আমরাও ঠিক সেই ভাবনা নিয়ে কিন্তু অনুষ্ঠানটা করছি। পাঞ্জাবে দেখুন লোহরি করছেন আগামীকালকে, তারাও সেই বুড়ি ঘরের মতো একটা কিছু জ্বালাবে, আবার তারাও পিঠা বিভিন্ন পায়েস করবে, তারাও সেটা খাবে, কিন্তু নামটা সেখানে লোহরি বলছে। আবার গুজরাটে দেখুন তিল সংক্রান্তি করছে, আমরাও আগামীকালকে সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে স্নান করব, ঠাকুর ঘরে যাব, কীর্তন নিয়ে বেরোবো। ঠিক গুজরাটেও তিল সংক্রান্তি করবে, সেখানে পায়েস হবে, পিঠে পুলি হবে, তারাও স্নান করবে। এই যে একটা সুন্দর, এই যে বিবিধের মাঝে দেখো মিলন মহান, এই বিশাল ভারতবর্ষে আলাদা আলাদা ভাষায় কথা বলছি, আলাদা আলাদা ভৌগোলিক তার স্থান, আমরা ওই তামিলনাড়ু কোথায়, ত্রিপুরা কোথায়, আসাম কোথায়, পাঞ্জাব, তারপরেও কিন্তু সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক। এটাই হলো থানসা, এটাই হলো আমাদের মহানতা, এটাই আমাদের শেখায় যে আমরা আলাদা নই, আমরা এক। এখানে জনজাতি জাতিকে আমাদের বিভেদ করার চেষ্টা করলেও আমাদের মাথায় রাখতে হবে আমাদের সংস্কৃতিতেই আমরা এক, আমরা সকলেই এই বিবিধের মাঝে একত্রিত, আমরা আমাদের মূল পরম্পরায় কিন্তু আমরা এক। গোটা দেশব্যাপী এত ভাষায় কথা বলার পরেও সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক রয়েছে। যাই হোক, মহারানী তুলসীবতী ট্রাস্টের উদ্যোগে এর আগেও অনেকগুলো অনুষ্ঠান ওনারা করেছেন, এবারও ওনারা করছেন। এই অনুষ্ঠানের মধ্যে যারা উপস্থিত হয়েছেন আমার ভাই বোনেরা, সকলকে শুভেচ্ছা জানাই এবং ইংরেজি নতুন বছর যে চলছে, এই বছর সকলে ভালো যাবে, ভালো থাকবে সবাই এবং সমাজের উন্নয়নে, আমাদের রাজ্যের উন্নয়নে আমাদের সকলে মিলে কাজ করতে হবে। আমরা প্রত্যেকেই চাই যে আমাদের রাজ্য এগিয়ে যাক। আমাদের রাজ্য এগোলেই বিকশিত ভারত অর্থাৎ গোটা দেশ এগোবে। আমাদেরকে, আমাদের সমাজ, আমাদের যারা সোসাইটিতে যারা আছে, প্রত্যেকটা সমাজ যখন উন্নয়ন করবে তখনই পুরো রাজ্য উন্নয়ন করবে এবং প্রত্যেকটা রাজ্য যখন উন্নয়ন করবে তখনই দেশ উন্নয়ন করবে। তো তা সকলেই মিলে আমাদের প্রয়াস থাকবে এই রাজ্যকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া। সকলকে আবারও শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আর আমাকে আমন্ত্রণ জানিয়েছেন আমাদের মহারানী তুলসীবতী ওয়েলফেয়ার ট্রাস্টের সভাপতি সহ ওনার টিমকে ধন্যবাদ জানাই, এই ধরনের সুন্দর একটা অনুষ্ঠানে আমাকে কথা বলার সুযোগ দেওয়ার জন্য। Puilano chwng saimano, o Hangrai Ter wngkha chini kaisa oitijjo, chini sanskriti, chini culture ni kaisa parampora o Hangrai Ter. O Hangrai Ter mane chini jotoni, chwng bosor bosor kheto rogo mai khlaio, huk rogo mai khlaio. O mai no tisakhai chwng bisi kwtal chini phai tongo, o bisi kwtal ni madhyome chwng chini jara thwi thangjak attiyo sojon rokno muito khlai chwng mai khlai rok rwlainai, awan chuwan attiyo sojon rokno rwinai, chwng kaisa anondo upobhog khlainai, chini Hangrai ter chwng palaijago. Norok nukha na, tabukni dino hoito ba o jinis rok chwng onek somoy nukya, khel khlaiya. Kintu chwngbo jokhon student life tongphuru, Hangrai phaikha mane ekta anondo, ekta utsob, je kaisa chwng lai belai rokni haya kaba check up rokni nok swnamwi chwng je gairing rok haya kaba kheto rogo chwng nok swnamwi picnic rok chao, bwswk tongthotok chathotok ekta anondo upobhog khlaio. Tangwi chini bosor paithago o je chini Poila Boisak phaiphuru chini je bisi kwtal phainani swkang je o je Hangrai ter, o Hangrai ter chini omono je natural bachuk prakriti no jara puja rinai rok chini norok nukha na chwng attiyo sojon rokno o Hangrai mane khwnani dino chwng aichugo chini osti bisorjon rinai attiyo sojon rokno chwng o chini Gumoti o thangnai, Dumbur o thangnai je attiyo sojon rokno muito khlainai, jara chwngno o swngchar yakarwi kwlai thangkha, borokno chwng muito khlainai, poito khlainai, jate borokno attani santini bagwi chwng borokno o osti bisorjon rwo. Abono karwi o Hangrai ter mane chwng chini jara somajni gurujon rokno, chini attiyo sojon okra chakrano chwng tukui musui khulumnani jora, borokno ashirbad nanani jora. Tini oro jara maximum jara phai student ba ani jara sak chalai, borokno ang koboknai. O Hangrai ter mane sudu nunglainani chalainani bagwi simiya. O Hangrai ter mane chini attiyo sojon, chini gurujon rokno, ma pha, chuchu bura, jotono khulumung, borokno ashirbad nawi nai, agami dino chini bobishyot no toiri khainani, ashirbad nanani. Aboni bagwi o Hangrai tero jotono, joto lukumono jate kwchak boyar siwi anondo upobhog khlai di. Chini somajno agami dino chwng bo disa tlangnai, chwng nirnoi mananai, chini sri sitini jate kwmai thangya twi o Hangrai, o Hangrai wngkha chini ekta oitijjo, aboni bagwi chwng omono romwi nana bagwi somajni protekta chini jubokni daitto tongo. Chini oitihasik ba chini sanskriti kundino kwmaya twi aboni daitto chwng mananai, jehetu chwngno agami dino bobishyot somajni darok ebong nidharok chwng khlainai, aboni bagwi porashonani sathe sathe chini oitijjo, chini sanskriti, chini culture, chini je o Hangrai rokno kun dino chwng jate bidesi culture no grohon khainai, chini nijiswo sanskriti no chwng hari rohorya twi aboni bagwi chwng daitto mananai. Ang joto oro chini dais o phaijak, ani okra rokno ang jotono khulumung yapharwi, ani o koyekta kok orono ang je welcome speech ba hai khe sagotok ba lamsomung kok darakmani. The program concluded with traditional cultural performance and discussions on the significance of the Poush Sankranti tradition in the socio-cultural fabric of the Northeast. Reported by Amin from Agartala, Chini Khorang. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. The event aimed to sensitize panchayat representatives and departmental officials about the legislative framework replacing the previous MGNREGA system. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a chief guest. Addressing a large gathering of elected local representatives and administrative officials, the minister detailed how the new act is designed to revolutionize rural development. Unlike the previous 100-day limit under the MGNREGA, the new act aims to provide up to 125 man days of work backed by higher fund allocations from the central government. আমাদের রাজ্যের জন্য কেন্দ্রীয় সরকার 90 টাকা, আমরা দেবো 10 টাকা। অন্যান্য রাজ্যে, নর্থ ইস্ট ছাড়া অন্যান্য রাজ্যে কেন্দ্রীয় সরকার দেবো 60 টাকা 100 টাকার মধ্যে, রাজ্য সরকার 40 টাকা। যেহেতু আমরা নর্থ ইস্টে, আমরা সেই জন্য টাকা বেশি পাবো কেন্দ্রের থেকে। এবার কোন জিনিসের উপরে গুরুত্ব দিচ্ছে সবচেয়ে বেশি? সবচেয়ে বেশি জল সংরক্ষণ, জল নিরাপত্তা, গ্রামে অ্যাসেট তৈরি করা, গ্রামের মানুষের জীবিকা সম্পদ, এই জীবিকা সহায়ক সম্পদ সৃষ্টি, এটা হলো কঠিন ভাষা, এটা ইম্পর্টেন্ট। অর্থাৎ আমি তারে পয়সা দিতেছি ঠিকই, আমি যে সম্পদটা সৃষ্টি করুম, এটার থেকে যেন সে আত্মনির্ভর হতে পারে। যেমন পুকুর, কেলেগা পুকুরটার দাম বেশি? এই কারণে সে মাছ পালবে, মাছের চাষ করব, এটার থেকে সে যেন রোজগার করে খাইতে পারে। তার মানে জীবিকা সহায়ক সম্পদ, জীবিকা, আমার জীবিকা রক্ষা করুন, সহায়ক, হেল্প করবো জীবিকাকে, সম্পদ, সেই ধরনের সম্পদ সৃষ্টি করে। এটা হলো ইম্পর্টেন্ট। এবারে এই যে আইনটার মধ্যে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে। আরেকটা জিনিস, আগে বিডিও সাহেব তার প্রবলেম ছিল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ এক্সপেন্ডিচার, প্রশাসনিক ব্যয়। এখন আগে ছিল 6%, এখন সরকার করেছে 9%, যাতে মাঠে কাজের ক্ষেত্রে কোনো অসুবিধা না হয়। 100 টাকার মধ্যে 6 টাকা আগে তারা খরচ করতে পারতো অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের ক্ষেত্রে, এখন 9%। তাহলে আরো বেশি কাজ দ্রুত হইতে হবে। আরেকটা জিনিস হলো, রেগা প্রকল্পে কাজ করেও শ্রমিকরা সময়মতো তাদের মজুরি প্রপারলি পাইতো, এটা বহুত অভিযোগ উঠে। এবার আইনে, এবার এটা হবে, এবার এটা অনেকটা নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সরাসরি তাদের ব্যাংক, এমনও ব্যাংক অ্যাকাউন্টে যায়, কিন্তু এটা এখন নির্দিষ্ট একটা টাইম বাউন্ড আছে, এটা আমি দেখি। তো বিকশিত ভারত রোজগার আজীবিকা মিশন, এটা আরেকটা জিনিস আছে, করাপশন। করাপশন এখন খুব, করাপশন যাতে বন্ধ থাকে সেজন্য আইনটাকে কঠোর করছে। আপনারা জানেন, দেখেন, আগে যে সরকার ছিল, সেই সরকারের সময় একটা ব্লকের শুধু 1.5 বছরের হিসাব নেই, বিশাল বড় ব্লক। প্রথম এজি অডিট করছে, এজি অডিটের পরে দেখা গেল, এরপরে স্পেশাল অডিট, আবার একদম রাজ্য সরকার থেকে অডিট করে, দেখা গেল সেখানে শুধু 1 বছরে টাকা নষ্ট হয়েছে 17 কোটি। একটা ব্লকে, একটা ব্লকে 17 কোটি। কি করলো পরে? বিশালগড় থানা থেকে মামলা হইল, কেসের নম্বর 135/14, 2014 সালে মামলাটা হয়েছে এবং ক্রিমিনাল কেস, টাকা নষ্টের অভিযোগ উঠছে। আসামি কে ছিল? বিডিও নিজে, BDO Bimal Chakraborty. Other senior officials of the Rural Development Department and local leaders were also present at the seminar, which concluded with a roadmap for the phased rollout of the mission in the region. Bureau Report, Chini Khorang. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. Tamo kaham ni ko progress wng tongmani. On the night of January 2nd, Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, suffered a sudden brain stroke. He was initially admitted to Ompi Hospital but was later referred to GB Hospital for advanced treatment. However, the family faced a major crisis when they were unable to access government medical aid due to a lack of documentation, specifically an Aadhaar card and an Ayushman card. This left Ratan Koloi and his family feeling helpless and heartbroken. Upon learning of the situation, a team of journalists, led by Khumulwng Press Club Secretary Ranjit Debbarma and including Agartala Press Club President Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Sarojit Pal, and Khumulwng Press Club Assistant Secretary Manas Debbarma, visited the hospital to assess his conditions. Taking immediate actions after consulting with the doctors, Agartala Press Club President Pranab Sarkar took full responsibility for the case. He assured that Shambhu Kumar Koloi was admitted to the ICU for critical care and personally guaranteed financial support for the duration of his recovery. Despite the absence of an Ayushman card, Mr. Sarkar coordinated with the hospital to provide full medical facilities. He even purchased essential medicines out of his own pocket that were not covered by government schemes. Deeply moved by this humanitarian gesture, Ratan Kalai expressed his profound gratitude to Pranab Sarkar, the Khumulwng Press Club, and the entire media fraternity for their timely interventions, which played a life-saving role in his father's treatment. Chini Khumulwng Press Club tai chini Agartala Press Club ni Sir Pranab Sarkar no belai no hambai ma yapharo, tamni hinba bo ani babu no ang oro 3 tarikh o tubumani, GB sak hamnogo belai serious, brain stroke wngwi, tamni hinba bo aswk khe babuni mungsa phano document kwrwi, aswk jwngjalo tongmani, phiyaba bo khoroksa Tiprasa wngya phano chini press club ni wngwi Khumulwng Press Club ni naikolma bai khe ano chubachu khaikha oro bebakno facility obwswk maya phano bo sep kwrwi phano bo facility manrikha tai kwbangma chini paithai tongmarok belai kheno chubakha bithi rok, medicine rok, doctor bai kok salai thani rok, test khai thani rok, x-ray khai thani rok belai kheno chubakha. Ang amoni belai kheno hambai ma rwo chini Sir Pranab Sarkar no. Chini Tiprasa wngya phano chini Tiprasa no chubamani bagwi ang belai kheno kha phurkha. Tai Khumulwng Press Club ni joto adong songno phaino ang belai kheno hambai ma rwo. Ani o jwngjal ni jorao ano aswk khe support khaikha. Tai tini hai jorao ani babu motamuti hamwi bachai mankha. Tai taibo hambai ma rwo chini Sir Ranjit no, bo ano sak baithang phai phai nai phaikha, lai ani bahai khe tong daily no update swngmani rok ang belai kheno kha srangkha, tamo hwnba o hai kheno Tiprasa bai Tiprasa nailaina nango, chubalaina nango chini press club rogo, am bagwi ang belai kheno ani kha phurwi hambai ma yapharo, hambai rwphai se rwpai kulpaiya aswk khe hambai ma rikha, tamo hwnba ang chukya jorao ano ani bwskango bachalaikha, am bagwi ang joto takhuk rokno khabai hambai rwo, tai jotono no obono koina muchungo. Ani babu norok joto surimani bisingtwi tini aswk jatwi hamwi sokpaikha, chwng khwna discharge manwi nogo thangnai. Ang obono diyaio, ani babu kaham khe taisa hamwi phaithung hwnwi jotono hambai. Medical authorities have indicated that Mr. Kaloi will be discharged shortly, allowing the family to celebrate the upcoming Hangrai festival together at home. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICAR organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpana Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. রাজ্যের কৃষি ও কৃষক কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে উত্তরীয় পরিয়ে আমরা বরণ করে নিলাম। এরপর মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে আমরা পুষ্পস্তবক তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নিচ্ছি। আরো একবার করতালি চাইবো, আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, আমরা বরণ করে শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়কে আমরা ধরে রেখেই The festival was inaugurated in the presence of several high-profile dignitaries who joined the local community in celebrating the winter tradition of Tripura. Mayor of Agartala Municipal Corporation and MLA Deepak Majumdar, with former MLA Dr. Dilip Das, senior officials from the ICAR department and local social workers were also in attendance. Speaking at the event, Minister Ratan Lal Nath highlighted the importance of preserving the state's traditional culinary arts. অনুষ্ঠানটা শুরু হয়েছে বন্দে মাতরম গান দিয়ে। এই অনুষ্ঠান সূচনা করেছে 3 দিন ব্যাপী। আজকে প্রথম দিন, কালকে থেকে আরো বেশি জমজমাট হবে। এই যে গানটা যখন যদি মনে পড়ে, যা কিছু করবেন হার্টিলি, মেন্টালি, মনে প্রাণে শুনবেন। যেভাবে গানটা গেয়েছে, আমি তখনই কর্ডলেসটা ধরতে চেয়েছিলাম। পৃথিবীতে এমন দেশ কি আছে? আপনাদের কি মনে হয় জানি না। ভারতের মতো পৃথিবীতে কোনো দেশ নেই। একটা বোধহয় গান আছে, আমি বলবো শেষ হলো যেন গানটা গায়, এমন দেশটি কোথাও তুমি খুঁজে পাবো, এরকম আছে বোধহয় একটা। পৃথিবীতে নেই, ভারত ব্যতীত। এটা ভারতবর্ষকে বলে মিনি ওয়ার্ল্ড। আপনি ভারতে থাকলে, ভারত ঘুরলে পৃথিবী ঘোরা যায়। এখানে যেমন মাইনাস ডিগ্রি শীত রয়েছে, প্রচণ্ড উত্তাপ রাজস্থানের মতো সেখানে রয়েছে। এখানে যেমন সমুদ্র রয়েছে, নদী রয়েছে, আবার পর্বত রয়েছে। সব কিছুর মিলনস্থল ভারতবর্ষ। এটা আপনি কোথাও পাবেন না পৃথিবীর। এই জন্য দলে দলে ভারতবর্ষকে দেখতে আসে মানুষ। আজকে আমি আলপনা গ্রামে এবং পরবর্তী সময় দেখব দু একটা বাড়ি দেখেছি। এখানে দেখেছি মানুষ মাটির সঙ্গে যুক্ত। ওই দেখুন, পাশে লাউ গাছ। শুধু স্টেজে দেখতে আসবেন না, আশপাশ ফলো করেন। প্রাকৃতিক পরিবেশে আজকে আলপনা গ্রামে অনুষ্ঠান করছে, শিল্পের মাধ্যমে সংস্কৃতি বাঁচিয়ে রেখেছে, আধুনিকতার সঙ্গে ঐতিহ্যের সেতু বন্ধন ঘটিয়েছে। এটাই আমাদের ভারতবর্ষের পথ। প্রধানমন্ত্রী এই জিনিসটাই বারবার বলছে। আপনারা জানেন, শীতকাল মানে কি? আমাদের জীবনে এক বিশেষ সময় শীতকাল। এ সময় প্রকৃতির রূপ বদলায়। মাঠে সোনালি ধানের হাসি, আকাশে নীলের প্রশান্তি, আর মানুষের মনে উৎসব উচ্ছ্বাস। এ সময় আমরা নানাবিধ আয়োজন করি। পিঠেপুলি উৎসব, গ্রামীণ মেলা, নগর কীর্তন, লোকসঙ্গীত, বাউল, কীর্তন, যাত্রা, পালাগান, এসব সমস্ত ভারতবর্ষব্যাপী এই অনুষ্ঠানগুলি চলে। এগুলির পিছনে আছে কি? প্রকৃতি। আর কি আছে? কৃষি ও মানুষের হাজার হাজার বছরের সম্পর্ক। শীতকাল আসলে ফসল তোলার সময়। এটা শুধু আনন্দের সময় নয়, এটা কৃষকের সাফল্যের সময়। সাফল্য কোত্থেকে আসে? মাটির সঙ্গে লড়াই করে সাফল্য আসে, প্রকৃতির সঙ্গে বোঝাপড়া করে সাফল্য আসে। অনিশ্চয়তা, ঠিক নেই ফসল উঠবে কি উঠবে না, অনিশ্চয়তার সঙ্গে সংগ্রাম করে একজন কৃষক ভোরবেলা উঠে জমি প্রস্তুত করেন, বীজ বপন করেন, সেচ দেন, আগাছা পরিষ্কার করেন, ঝড়, বৃষ্টি, খরা, বন্যার সঙ্গে লড়াই করেন। দিনের পর দিন, রাতের পর রাত এই পরিশ্রমের শেষে আসে ফসল। এই কারণেই কৃষকদের বলা হয় শুধুমাত্র খাদ্য উৎপাদক নয়, তারা আমাদের সভ্যতার ভিত্তি। আজকে সে কথাটা বুঝতে Bureau Report, Chini Khorang. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, the Chief Minister shared a message of resilience, drawing on the philosophy that setbacks are merely stepping stones to greater achievements. Speaking on the dynamics of the Pratapgarh Assembly constituency, which has seen intense political contests in recent years, Dr. Saha urged the karyakartas not to be disheartened by past results or narrow margins. Highlighting the phrase, "Failure is the pillar of success," the Chief Minister emphasized that every electoral outcome provides a lesson. দেখুন, একটা জিনিস হচ্ছে যে কোনো অবস্থায় যারা আমাদের কার্যকর্তারা আছে, তাদের সাথে যাতে গ্যাপ সৃষ্টি না হয়, তাদের সাথে কন্টিনিউয়াস একটা সম্পর্ক থাকাটা খুব দরকার। অনেক সময় কাজের কারণে, অনেক সময় যারা কার্যকর্তা আছে, মানে বিভিন্ন স্তরের আমাদের কার্যকর্তা আছে, তো সব স্তরের কার্যকর্তাদের সাথে যেভাবে আমাদের সংযোগটা থাকার দরকার, সেখানে যখনই আমাদের সন্দেহ হয় যে কিছু ঢিলাঢালা হচ্ছে, সেখানেই আমরা পৌঁছে যাই। তো আজকেও প্রতাপগড়ে, কারণ আমরা প্রতাপগড়ে কিন্তু আমরা গত 23-এ যে বিধানসভা হয়েছিল 2023-এ, সেখানে কিন্তু আমরা এই সিটটা হারিয়েছি। তো এই কারণেই আমরা আজকে এখানে আলোচনা করলাম। কারণ সংগঠন যদি মজবুত না হয়, আলটিমেটলি তো তারাই তো যোদ্ধা। এবং আমাদের কার্যকর্তা, আমরা সবসময় বলি কার্যকর্তার পার্টি, তো তাদেরকে বুস্ট আপ করার জন্য, এবং কোনো রকম কোনো জায়গায় যদি কিন্তু পরন্তু থাকে, সেগুলো সেট অ্যাসাইড করে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়াটা হচ্ছে ইম্পর্টেন্ট। কারণ আপনি দেখুন, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে পরিশ্রম করেন সকাল থেকে রাত্রি পর্যন্ত, আমরা ওনাকে দেখে আমরাও কিন্তু সেভাবে পরিশ্রমটা করি। অর্থাৎ দেশের জন্য এবং রাষ্ট্রের জন্য এবং একটা দেশাত্মবোধকের ভাবনা নিয়ে আমরা কিন্তু কাজ করছি। তো সেটাকে সবার মধ্যে সেটাকে পারকুলেট করা, তাদের মধ্যে সেই বিষয়গুলোকে নিয়ে আসা এবং একটা রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় যাতে আমরা কাজ করি। এবং আমরা এতগুলো বেনিফিশিয়ারি স্কিম, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে বিশেষ করে গরিব মানুষদের জন্য চারটে গ্রুপ, আপনারা জানেন, যে যুবকদের জন্য, কৃষকদের জন্য, মহিলাদের জন্য, কৃষকদের জন্য, সবার জন্য যেভাবে উনি কাজ করছেন, তাদের কাছে কি কি কাজ বেনিফিশিয়ারি গুলো নিচ্ছেন, আমাদের সরকারও বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি আমরা করছি। আজকে স্বাস্থ্যের বিষয়ে হোক, এগ্রিকালচারের বিষয়ে হোক, স্পোর্টসের বিষয়ে হোক এবং এডুকেশনের বিষয়ে হোক, সব জায়গায় আমরা কি কি কাজ করছি সেইগুলো নিয়ে যেন সবাই একদম বুথ স্তর পর্যন্ত প্রতিটা বাড়িতে যায়, প্রতিটা বাড়িতে গিয়ে নল সে জল, আপনার ইলেকট্রিসিটি যে আমরা দিচ্ছি, বিভিন্ন জায়গায় যে প্রধানমন্ত্রীর আয়ুষ্মান ভারত, মুখ্যমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনা, প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা, এসব পুরো বিষয় নিয়ে মানুষের কাছে যাওয়া। অন্য বিষয়গুলো পার্টির তো থাকবে আলাদা, এবং পার্টির যে নির্দেশ আমাদের কেন্দ্রের থেকে আসে, আমাদের স্টেটের মাধ্যমে, আমাদের ডিস্ট্রিক্টের মাধ্যমে, যেগুলো মণ্ডল স্তরে এবং up to booth স্তর পর্যন্ত প্রেসিডেন্ট অব্দি যায়, সেগুলো যাতে সমস্ত মানুষের কাছে নিয়ে যায়। আর আলটিমেটলি সব মানুষের সাথে সম্পর্ক রাখা, সুসম্পর্ক। আমাদের পার্টি অত্যন্ত সুশৃঙ্খল পার্টি এবং সেই জায়গার মধ্যে কোনো অবস্থায় যেন উচ্ছৃঙ্খলতার মানে কোনো রকম পরিবেশ না থাকে, কারণ উচ্ছৃঙ্খলতার পরিবেশ আগের পার্টিগুলোতে ছিল এবং যে কারণে মানুষ তাদেরকে প্রত্যাখ্যান করেছে। আমরা চাই না যে আমরা এদের যে সৃষ্টি করা ফাঁদে আমরা পা দিই। এইসব বিষয় নিয়ে আজকে আলোচনা হয়েছে। 2028 সালে বিধানসভা নির্বাচনে কি এই আসন থেকে আপনাদের দলীয় প্রার্থী জয়ী হতে পারে? একদম, একদম নিশ্চয়। কারণ দেখুন, অনেক সময় কি হয়, failure is the pillar of success। কোনো জায়গায় আমাদের যদি মনে হয় যে আমরা হেরে গেছি, তা হারলেও বিবেকানন্দজি কি বলেছেন যে sometimes you have to take the risk। তো রিস্ক নেওয়ার পরে যদি আপনি, if you win, you can মানে proceed, and if you lose, you can guide। তো মানে এইভাবে আমরা চিন্তা করে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিও সেইভাবে বলেন, হার জিত থাকবে, কিন্তু যে জায়গায় যদি আমরা দেখি যে আমাদের জেতা সিট আমরা হেরেছি, তাহলে তো নিশ্চয়ই এটা নিয়ে আমরা অলরেডি অনেক আলোচনা হয়েছে। তো সমস্ত গ্যাপগুলো ফিল আপ আমরা করার চেষ্টা করছি। The session concluded with a renewed pledge by the local workers to work with double vigor to ensure a clean sweep for the party in upcoming local and state level engagement. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর company jewellers, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers. 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICAR organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. In a major policy shift aimed at the rural transformation, the Government of India has replaced the MGNREGA with the VB-G RAM G. To discuss the implementations and benefits of these new legislations, Minister Sushanta Chowdhury addressed a press conference at the BJP Khowai District Office on Tuesday. During the press conference, Minister Sushanta Chowdhury stressed the need for widespread awareness so that every rural family can benefit from the additional 25 days of guaranteed work. He noted that the national leadership has called for a massive outreach campaign to educate the public about the transition from MGNREGA to VB-G RAM G. 2008, 2013 বিধানসভা নির্বাচন, সাধারণ নির্বাচন, আমাদের স্থানীয় পৌর পরিষদ, পঞ্চায়েত, রেগার অর্থ দিয়ে তারা সেখানে মানুষের ভোট ক্রয় করে নির্বাচনের বৈতরণীগুলো পার হয়েছে দুর্নীতির মাধ্যমে। তো সেই জায়গাতে এই যে দুর্নীতি প্রকাশ্যে এসছে, সংবাদপত্রগুলো বিভিন্ন সময় সরব হয়েছে, কেস হয়েছে, সিবিআইর দাবি উঠেছে, আন্দোলন হয়েছে এবং আপনারা জানেন যে বিমল চক্রবর্তী জেল হাজত হয়েছে, আজ পর্যন্ত কিন্তু উনি চাকরি ফিরে পাননি। সত্য প্রমাণিত হয়েছে স্পেশাল অডিটের মাধ্যমে। তো এমজিএনরেগা যদি সম্পূর্ণভাবে দুর্নীতিমুক্ত হতো, তবে এই দুর্নীতিগুলো সম্ভব হতো না। আজকের আইনে দুর্নীতিমুক্ত বিকশিত ভারত রোজগার এবং আজীবিকা মিশন গ্রামীণ গ্যারান্টি, সেখানে বিল পাশ করা হয়েছে, দুর্নীতিমুক্ত। এখন এটা কিভাবে হবে, আগামী দিনে এসওপি তৈরি হয়ে আসবে, কিন্তু এটা গ্যারান্টি দিচ্ছে যেটা সম্পূর্ণ দুর্নীতিমুক্ত হবে। আগে 100 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হতো, এখন মোদিজি বলছেন যে না, 125 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হবে। আগে আপনারা জানেন যে কৃষিকাজে বর্তমানে কৃষকের যে শ্রমিক, সেই সংখ্যাটা অনেক কমে গেছে। বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যেও দেখবেন, খোয়াই একটা যে গ্রামীণ এলাকাগুলো আছে, দেখবেন কৃষিকাজে যে শ্রমিক, সেই লেবারের সংখ্যা অনেকটা কমে গেছে। কারণ কি? তারা রেগাতে চলে যায় অনেক। আমরা যখন কোনো কর্মকাণ্ড করি, অনেক সময় রেগার কাজে তারা চলে যায়। আইন, নতুন আইন কি বলছে? যে বীজ বপন থেকে আমার হারভেস্টিং পর্যন্ত, ফসল কাটা পর্যন্ত একটা টাইম লাগে। এর মধ্যে প্রায় 2 মাস যারা কৃষিকাজে যুক্ত, তারা অন্য কাজে যাবে না। মানে আপনি ফসল বীজ বপন করলেন, আপনি যখন একটা ধান লাগান, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ পরিচর্যা করতে হয় ধানটাকে। তো রেগার কাজে যদি শ্রমিকরা চলে যায়, তবে ধানের ফসল ক্ষতি হতে পারে বা চাষবাসে সেখানে বাধা বিপত্তি আসতে পারে। তাই ধানটাতে কনসেন্ট্রেট করতে হবে। 2 মাস এখানে কাজ করো, তারপর রেগার কাজে, সেখানে প্রভিশন রাখা হয়েছে। আমরা যদি 5 বছরের একটা হিসাব দিই, প্রতি বছর ইউপিএ গভর্নমেন্টের সময় যখন রেগা এসছে, বাজেট কত হতো রেগা নিয়ে সারা দেশের জন্য? কখনো 32,000 কোটি, কখনো 33,000 কোটি, মানে এক বছরে বাজেট, কারণ বাজেট তো এক বছরেরই হয়। কখনো 32,000 কোটি, কখনো 33,000 কোটি, কখনো 34,000 কোটি, কখনো 35,000 কোটি, মানে বছরে বছরে 500 বা 1000 কোটি সেখানে বৃদ্ধি পেত। আমাদের সরকার গঠিত হওয়ার পর 2014 থেকে এক বছরে আমাদের বাজেট ছিল 2,13,000 কোটি। কোথায় 33,000 কোটি, আর কোথায় 2,13,000 কোটি। আমাদের 15 থেকে 25 যদি আমরা ধরি, এই 10 বছরের বাজেট রেগার, আমাদের 10 বছরের বাজেট 2015 থেকে আজকে মানে 26, আমরা 2025, এই 10 বছরের বাজেট এনডিএ গভর্নমেন্টের দিল্লিতে সারা দেশের জন্য 7,80,000 কোটি। 7,80,000 কোটি কত? আমাদের 10 বছরের বাজেট। আর তাদের বাজেট কত ছিল 10 বছরে? 2,13,000 কোটি। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. In a notable gesture ahead of the spiritual festivities, the GB Bazar Merchant Association organized a mega blood donation camp on Tuesday. The camp was officially inaugurated by the Minister for Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, Sushanta Chowdhury. He was accompanied by Mayor of the AMC, MLA Deepak Majumdar, and among other local leaders and members of the merchant community. যে ব্যবসায়ী সমিতি, তাদের উদ্যোগে প্রতি বছরই এখানে হরিনাম সংকীর্তন আয়োজন করা হয় এবং এবারও আগামীকাল থেকে এই হরিনাম সংকীর্তন এখানে শুরু হবে। তাকে কেন্দ্র করে এই জিবি বাজার ব্যবসায়ী সমিতি দ্বারা আজকে একটা মহৎ কাজ, যা রক্তদান শিবির এখানে আয়োজন করা হয়েছে। আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আগরতলা পৌর নিগমের মেয়র তথা বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয়, আছেন আমাদের এই এলাকার বা রাজ্যের আমাদের বিশিষ্ট সমাজসেবী এবং এই এলাকা থেকে যিনি বিগত দিনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির হয়ে, শ্রীমতী পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, আমাদের কাউন্সিলর আছেন কর্পোরেটর শ্রীমতী লতা নাথ মহোদয়া, আছেন আমাদের বিভিন্ন সমাজসেবীগণ, এখানে ব্যবসায়ী কমিটির, আমার টিএসআইসির ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, আমাদের ব্যবসায়ী সমিতির বিভিন্ন কর্মকর্তারা বা নেতৃত্বরা রয়েছে, বা স্থানীয় যারা সমাজসেবী বন্ধুরা, প্রত্যেকের উপস্থিতিতে আমাদের আজকের এই রক্তদান শিবির উল্লেখযোগ্যভাবে এখানে আমরা সাড়া পরিলক্ষিত করতে পেরেছি এবং তাদের এই মহতী কাজের জন্য আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করব, কারণ রক্তদানের বিকল্প নেই, আপনারা জানেন। এবং যেখানেই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বা আমরা মন্ত্রীরা, আমরা বিধায়করা, মেয়র সাহেব, প্রত্যেকে আমাদের দল রক্তদান যেখানেই অনুষ্ঠান হয়ে থাকে সেখানে আমরা উপস্থিত হই মানুষকে উদ্বুদ্ধ করার জন্য। আগামী দিনে রক্তের যে কোনো বিকল্প নেই, আপনার থেকে আমার, আমার থেকে আপনার নিয়েই আমাদের মানব ধর্ম পালন করা, সেই মহতী কার্যকে সাধন করার জন্য স্বাভাবিকভাবেই তাদের এই কর্মকাণ্ড, রক্তদান শিবির যে তারা আয়োজন করেছে, তা যথেষ্টভাবে ভূয়সী প্রশংসার দাবি রাখে। আমি তাদেরকে হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে, আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার সরকারের তরফ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং এই যে হরিনাম সংকীর্তন, যেটা বিগত কয়েকদিন ধরে আমাদের সারা রাজ্যে বিভিন্ন বাজারগুলোতে আমরা পরিলক্ষিত করছি, আগামীকাল থেকে জিবি বাজারের ব্যবসায়ী সমিতির দ্বারা এখানে আয়োজন করা হবে। এই হরিনাম সংকীর্তন চলবে আগামী 5-6 দিন ব্যাপী। তাদেরকে আমি তাদের এই কর্মকাণ্ডের জন্য অগ্রিম শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি এবং হরিনাম সংকীর্তনের আমি সফলতা কামনা করছি। রক্তদানে যারা রক্তদান অংশগ্রহণ করেছেন ডোনার হিসাবে, তাদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Political tensions flared in the Sidhai subdivision on Tuesday as many Tipra Motha party supporters surrounded the Sidhai police station. The protesters were demanding the immediate withdrawal of police cases filed against their party workers who were recently accused of being involved in the clashes with BJP supporters. The surrounding or the Gherao program was launched in response to recent arrests and FIRs registered by the local police. The protesters alleged that the police are acting under political pressure and targeting Tipra Motha activists with false and fabricated charges. Senior police officials eventually met with a delegation from the Tipra Motha party to receive the memorandum. The police have assured that the investigation into the recent clashes is being conducted impartially and based on available evidence. না, আমরা তো দাদা, শুনেন, আমরা যেহেতু স্যারে কইছে, ঠিক আছে? এর থেকে না, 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 এই আপনারা আয়েন না, স্যারে তো অলরেডি ইয়ে করতেছে। না, না, না। না, এদিকে তো যদি দুইটা, যেখানে দুইজন কইছে, তো আমরা হাজার হাজার লোক নিয়ে আসতে পারবো। আপনারা যদি দুইটা আইছেন, খুব ভালোই করছেন, আমরাও অপেক্ষা করতেছি। কিন্তু কথা হচ্ছে, শুনুন না, স্যারে যেটা কইছে, তবু স্যারে একটা, আপনারা আয়েন না। স্যারে একটা যেটা ডিনাই কইরা। আপনারা সামাল দেন। না, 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 আপনারা যেটা চারজনের, চারজনের সাথে আপনারা বিকাল থেকে কথা কন। 2টার পরে সামাল দিবেন। না, না, না। আমরা যাই গা। আমার কথা শুনুন না দাদা। আরে। আমরা রাস্তায় গিয়ে বসি। রাস্তায় রাস্তায় বসে সব বাইরে দিয়ে কল করবো। আজ তখন ঢুকলে কি অসুবিধা আছে আপনারা? আমার অসুবিধাটা বলতে আমরা তো ডিরেকশন, আমরা তো ওসি হিসেবে আছি, ঠিক আছে? কিন্তু যেহেতু এসপি স্যার কালকে মেলা আছে, কি আছে, সংক্রান্তি আছে, আপনারা সামাল দিবেন, কি হবে ওইটা আমাদের উপর। এমন করেন না, না, না। তাহলে আপনি, আমি দরকার হলে স্যারের লগে আমি কথা বলি। যেখানে স্যারে কইতাছে যে কি, তবুও স্যারে নিজের থেকে রিস্ক নিয়ে স্যারে কইতাছে ঠিক আছে, কারণ এটা যখন ই হইব, যখন স্যারের কাছে যাইব, তখন তো স্যারে কিন্তু আমরা যেহেতু শান্তিপূর্ণভাবে আপনারা শান্তিপূর্ণভাবে ইয়ে করবেন, চারজন যেটা দরকার হলে আটজন দেবো, আটজন। দুইজন। শান্তিপূর্ণভাবে না, শান্তিপূর্ণ লেখে কিছু স্যারে কইছে। আটজন আমরা সই সই করে গেছি। না, সই তো করবেন, সই তো আর করবেন, সই তো অনেক জন আছে। আটজন দেবো। আপনারা দুইজন শুধু ইয়ে করছেন দাদা। আমরা আটজন, আটজন আছি। তাহলে আমরা ঘুরে যেতে না, ঘুরে কেন যেতে? আমরা আছে তো, স্যারে ওই অলরেডি এসপি স্যারে তুলে দিছে। আপনাদের লগে তো আমরা তো কোনো মারামারি করতে না, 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 ঠিক আছে, কিন্তু আমরাও তো অথরিটি যেটা কইছে। কইেন, আটজন আমরা মাত্র আটজন ঢুকবো, এর বেশি ঢুকতাম না। তারা একদম ইয়ে করে দিছে, আবার কইও না যে আমরা আমাদের তরফ থেকে আটজন ঢুকবো, এই কথা। না, না, তো বাঙ্গা বাঙ্গির কথা না তো, মানে আমরা তো অথরিটি যেটা, মানে আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। না, কিছু তো আপনারা তো 14 জন ঢুকলেও কিছু না, আমরা যেটা কলম না। আপনারা জানেন, গত 8 তারিখ একটা বিক্ষিপ্ত ঘটনা। এখানে আমরা শুনেছি বিজেপি একটা পার্টি অফিস তৈরি করবে এবং ওইটার ব্যাপারে কিছু এলাকার মানুষ অপোজ করছিল এবং সেখানে তিপ্রা মথা চাইছিল যাতে শান্তিপূর্ণ এরিয়াটা থাকুক। তো এটাকে তারা ভুল বুঝে মনে করছে তিপ্রা মথা নাকি তাদেরকে বাধা দিবে, এইরকম। তো এই পরিস্থিতিতে সেই দিন সন্ধ্যা প্রায় 8টার পরে, প্রায় 9টায় দুইজন ছেলের উপরে নাকি অ্যাটাক হয়েছে। তাই মিডিয়ার মধ্যে আমরা দেখেছি যে যারা উন্ডেড হয়েছে তারা বলছে, "আমরা কাউকে চিনি না।" বারবার তাকে মিডিয়া জিজ্ঞেস করছিল, "তোমাকে যেগুলা লোক মানে আক্রমণ করছে সেটাকে চিনে কিনা?" সে বলছে, "না, আমি চিনি না।" তারপরেও তিপ্রা মথার নামে 10 জনের নামে তারা এফআইআর করেছে সিধাই মোহনপুর থানাতে। এই মোহনপুর থানাতে এফআইআর যেহেতু হয়েছে, ওইটাকে উইথড্র করার জন্য এবং এটা মিথ্যা, ওইটার ব্যাপারে আমরা আজকে ওইখানে ডেপুটেশন দিয়েছি। এবং কোনো যদি ফলস কেসে আমাদের কর্মীদের উপর অ্যারেস্ট করা হয়, তাহলে আমরা বসে থাকবো না। ওইটার ব্যাপারে আমরা জোরালো আন্দোলন করব। এটাই আজকে আমরা এসডিপিওর কাছে আমরা মেমোরেন্ডাম দিয়েছিলাম আর কি। আচ্ছা, আপনাদের দলের তরফে কারা কারা ছিলেন নেতৃত্বদের মধ্যে এখানে আজকে? এখানে আমরা আছি, সিমনা ব্লক কমিটি, আমরা প্রেসিডেন্ট, দুইজন ভাইস প্রেসিডেন্ট আছে, আমরা দুইজন sub zonal chairman আছে এবং আমাদের টিডাব্লিউএফ এবং ওয়াইটিএফ এর প্রেসিডেন্টও আছে। আমরা আছি আজকে। কিন্তু এটা পরিষ্কার, আমরা ভিতর থেকে আরও জানলাম এখানে নাকি প্রায় 10 লক্ষ মতো কাজ হবে বিজেপির অফিস। ওই 10 লক্ষকে নিয়ে এখানে কারাকারি, বিনোদ দেববর্মা, মঙ্গল দেববর্মা, নিহার দেববর্মা, আরও ইন্দ্রজিৎ। আমার কাছ থেকে হোক কাজটা, নিহারে কয়, "না, আমি করব।" আরেকজন কইছে, "এই, আমি করব।" এটাই নিয়ে তারা কারাকারি, তাদের মধ্যে এটা গন্ডগোল হয়েছে। এরপরে তারা একটা তিপ্রা মথা থেকে রাজনৈতিকভাবে একটা হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য এরা নাম দিছে। এটা আমরা কন্ডেম করি। We never want any such type of violence এবং we want always peaceful। আমরা সর্বদা চাই শান্তি এবং সম্প্রীতি যাতে এলাকাতে থাকুক। আমাদের বুবাগ্রা এতে বলছে, একজন অপরকে সাহায্য করো, ভায়োলেন্স হবে না, শান্তি, সবাই শান্তিতে থাকবো। শান্তি হলে পরে এরিয়া উন্নতি হবে, ডেভেলপ হবে। এটাই হচ্ছে বুবাগ্রার আসল মূল মন্ত্র। Bureau Report, Chini Khorang. In a significant show of political strength, the Congress Seva Dal organized a large-scale road march in the heart of Kailashahar today. The rally aimed at strengthening the party's grassroots volunteers base and protesting against the current administration saw a massive turnout of party workers and local supporters. The march was led by a galaxy of senior Congress leaders, highlighting the importance of the event. Ashish Kumar Saha, the president of the Tripura Pradesh Congress Committee, MLA Birjit Sinha, and Badru Jaman, the district Congress president. সেবা দলের যিনি রাজ্য সভাপতি, এই কর্মসূচি এই জেলায় উনি সংগঠিত করে প্রায় পাঁচ শতাধিক সেবা দল কর্মীকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়েছে। এই প্রশিক্ষণ শিবিরে কৈলাসহর জেলা কংগ্রেস নেতৃবৃন্দরা সকলে মিলে সহযোগিতা করেছেন। এটা অত্যন্ত সময়োপযোগী এই কর্মসূচি, কারণ সারা দেশ জুড়ে যেভাবে বিভেদ, বিভাজন এবং সাম্প্রদায়িক উস্কানি চলছে, যার নেতৃত্বে বিজেপি দল এবং তার অভিভাবক আরএসএস, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘে, তাদের রাজ্যে রাজ্যে এই সাম্প্রদায়িক উস্কানি এবং ধর্মীয় উন্মাদনার মধ্যে দিয়ে প্ররোচনা, যেখানে রাজ্যের বিভিন্ন অংশে অংশে এটা সংগঠিত হচ্ছে, একে প্রতিহত করার জন্য জাতীয় কংগ্রেস গণতান্ত্রিক উপায়ে সংবিধানের মর্যাদা রক্ষার্থে আর দেশের মানুষের মধ্যে সংহতি, ঐক্য এবং সম্প্রীতিকে বাঁচিয়ে রাখার লক্ষ্যে যে প্রস্তুতি সারা দেশব্যাপী জাতীয় কংগ্রেসের নেতৃত্বে, বিশেষ করে আমাদের সভাপতি মল্লিকার্জুন খার্গেজি, আমাদের বিরোধী সংসদের দলনেতা রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে শুরু হয়েছে। আজকে সব রাজনৈতিক বিরোধী দলগুলি এই জাতীয় কংগ্রেসকে সহযোগিতা করতে তাদের হাত প্রসারিত করেছে। আমরা মিছিল থেকে স্লোগান তুলেছি যে মনরেগা পুনর্বহাল করে শ্রমিকদের অধিকার, গ্রামীণ মহিলাদের অধিকার, গ্রামীণ মেহনতি মানুষের, কৃষকের যে অধিকার, এই নতুন আইনের মাধ্যমে দেশের নরেন্দ্র মোদী সরকার যেটা ছিনিয়ে নেওয়ার চেষ্টা করছে, তাকে প্রতিহত করতে মনরেগা পুনর্বহালের দাবিতে রাজ্য জুড়ে কংগ্রেস দল আন্দোলনে সামিল হয়েছে এবং এটা আগামী 25শে ফেব্রুয়ারি অবধি এটা সংগঠিত হবে। আমি সমস্ত শ্রমজীবী, মেহনতি, গ্রামীণ কৃষক, আমাদের শ্রমিক বন্ধুদের, তাদের সহযোগিতা, বিশেষ করে রেগা শ্রমিকদের, তাদের সহযোগিতা আমি কামনা করছি। আমি আহ্বান জানাচ্ছি আমাদের এই কর্মসূচিতে সামিল হয়ে মনরেগা পুনর্বহাল করার লক্ষ্যে আপনাদেরকে। Reporter Uttam Deb from Kailashahar, Chini Khorang. On Tuesday, a retired Dutch couple, Alex and Jeanette, who are visiting Tripura from Holland, have shared their mixed experience regarding the Sepahijala Wildlife Sanctuary. While they were highly impressed by the sanctuary's natural charm, they raised serious concerns over the accumulations of plastic waste within the premises. The couple described the zoo as one of the most beautiful and peaceful environments they have ever visited. They lauded the silent, tranquil atmosphere and expressed delight at seeing monkeys leaping through the trees and the variety of birds and animals. Despite their love for the place, they pointed out that the presence of plastic bottles and scattered litter is a major eyesore. Bureau Report, Chini Khorang. 13 voters previously affiliated with the Tipra Motha Party officially crossed over to the BJP on Tuesday. The joining took place during a public gathering at Badrekami in Atharamura Range, under the 29 Krishnapur Assembly Constituency. Minister Bikash Debbarma welcomed the families by handing over the party flag. माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. The new members, who hail from the constituency of EM Kamal Kalai, were formally inducted into the party by the Minister for Tribal Welfare, Bikash Debbarma. The joining program was part of a larger community outreach initiative organized by the 29 Krishnapur Mandal. Alongside the political proceedings, Minister Bikash Debbarma led a blanket distribution event, personally handing over winter relief to 35 families residing in the remote Badrekami area. Tini jotono Hangrai bisi kwtalni jotono chibai, Hangraini joto lukuroknono kha kaham yapharo. Tini chwng 36 malo Dola Manik kami o, Badrai kami o Tipra Motha yakarwi pas family ni 13 voter chini logi tini phaikha. Borokno paipila paipila hambai. Karon norok jotono saimano deshoni Jashosri Pradhan Mantri tei rajyoni jonopriyo Mukhyamantri ni netritwe BJP sorkar Tiprasani bagwi jebhabe samung tang tongo, aboni bagwino borok chwngno hamjagwi, BJP no hamjagwi borok tini hangraini dino borok chini logi phaikha, borokno paiphlai hamjak, hambai. Pasta bosor jatini bumungwi, dophani bumungwi, emotional phwnangwi, kabwi, muktwi liling liling khaiwi, chini borokno pehele kuch na kuch dega hinkha, 10 tarik result deng, result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega hinkha, kuno phunuk maya. Thansa hinkha, kwrwikha thansa. Aboni bagwino puila dopha, ulo party, puila dopha, ulo jati, bohot kichu wngkha. Tiprasa wngma kono khaimaya. Khajani takhuk tei bukhuk song borok jotono bujikha. Tini o jaga Badrai kami o jotono kwrwisa bororok, bigra bororok chanai. Tini borok thokjakma saimankha. ADC o 5 bosor phaimani pore borokni o jaga lama maya, twi maya, current maya, nok khungsa maya, chwngno emotion bai thokokha. Aboni bagwino borok tei thokjakliya hwnwi tini Komol Koloi ni yakni yakarwi, borokbo yakarwi tini chini logi phaikha, borokno paiphlai hambai. O parani joto development tongmani, twini bebosta, current ni bebosta, lamani bebosta, chanani bebosta jotono chwng khainai. Karon Modi ji ni netritwe Modi ji je sayo, mo kok khayo. Aboni bagwino tini chini BJP no bisas thangwi tini chini logi phaikha. Agami dino chwng development khainai, chini Tiprasani bagwi twi rinai, current rinai, lama rinai, jotono sikkani bebosta khainai. Agami din BJP sara kebo kuno khaimaya, onno dol kuno khaimaya. Ancholik party ni simi je jora paikha, Tiprasarokno mukti rinai hinsawi, Tiprasarok kebo mukti rimaya, mukti rikha kai BJP mukti rinai, mukti rikha kai Professor Doctor Manik Saha ji mukti rinai, mukti rikha kai Modi ji mukti rinai, mukti rikhai Bikash Debbarma mukti rinai. Agami dino BJP sara kebo kuno lama kwrwi. Aboni bagwino tini jara phainairok belai belai hambai. माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। BJP जिंदाबाद। BJP जिंदाबाद। BJP जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই। শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tongphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. jorao, kwchangma jora, hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Langmani bugra mwthangnaisa achaidi nwng ani khao. Nwng phaikhe ani khao, khakchangma mawano khao. Nwng tongkhe ani khao, khakchangma mawano khao. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Lama korowi nwng bai haksa kwmai tongkho. Ano khairogwi khosakha nwng ano nugwi. Lama korowi nwng bai haksa kwmai tongkho. Ano khairogwi khosakha nwng ano nugwi. Hambai Kaitor nono ang hamya wngphano, wngthangkha ano khairogwi. Hambai Kaitor nono ang hamya wngphano, mwthangkha ano khairogwi. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Langmani bugra mwthangnaisa achaidi nwng ani khao. Nwng phaikhe ani khao, khakchangma mawano khao. Nwng tongkhe ani khao, tongthokma mawano khao. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Jotoni khao Kaitor lobjak thung. kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Pandani puilao ang haino hai Subraini mung bai jotono no lamjak sogo. Kaitorni kokthairok khnana hwnwi naisingwi tongnai jotono no hambai. Chwng tabukbo haino hai bini hamjakma khairokma kokthairok khna philainai. Nini bagwi chwng suriui tongo. Nini surimung bwtangrok tongkhe chwngno sahorjadi. Phaidi, bini kokthai khnaui hamari yachakma bwkhak thanglai siwano. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Nin sumsok bojano Jisu no yaphardi. Nono bo nakarna. Nin sumsok bojano Jisu no yaphardi. Nono bo nakarna. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni. Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchangma maya wngthung, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khnadi Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Pandani puila o o langmani khorang panda nai tongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk songno ang haino hai hamjakma tei chibai rwui tinini pandao lamsokjak phio. Belai khe hambai norok jottono o pandano naimani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng Kaitorni kokthai swrwnglai khnalai phailai tongo. Chwng yaphang bijap tabok khna khnai tonglaio. Tini khe chwng khnalainai yaphang bijap rem 4 tang 1ni simi tang 10 jorano twi. Oro khe chwng khnai manlainai Ebi bai Adam bwsarok manlaimani kokrok chwng khnalaisinai. Bwsla khoroknwi Cain bai Abel barokmung tubulaiwi Cain Kaitor bai bwkha phurjakya wngmani kokrok chwng khnai manlainai. Cain buphayung Abelno butharmani kokrok chwng khnai manlainai. Abono swngcharo jottoni sai swkang borok buthar laimani, butharjaknai bai butharnai borokni koktwma chwng tini khnai manlainai. Phaidi chwng swkangwi thanglaiwano. Yaphang bijap rem 4ni tang 1ni simi tang 7. Oro tamo sa chwng puila swkang khuk tangna laigrana. Tabuk Adam Ebi bai thukha, chakha hwnkheno Ebi sak deriya wngwi Cain no mangra kha. Ebi hai hwnwi sakha, "Subraiyungni jarwi ang sajla khoroksa mankha," hwnwi bo sakha. Bo bono Cain hwnwi mung phar kha. Tai haino hai bo Cainni takhuk Abelno mankha. Abel khe mera rinai tei Cain khe ba hukba khlaiwi chanai wngkha. Sal kisa lai kheno Cain bini hapharni bwthai bumukrokno Subraiyungni thani yapharnani tubukha. Tei Abel khe ba merarokni bisingo swkang bwsa bagramanino, puilani bwsano, tai bini buphamrokno Subraiyungni thani tubukha. Subraiyung Abel tei bini yapharmungno bwkha phurjak kha. Tamo khe Cain yapharmano Kaitor bwkha phurjak liya. Hakhe Kain belai khe jolijak kha tei mwkhang somwi thang kha. Subraiyung Kainno hai hwnwi hwn kha, "Nwng tamoni aswk jolijak? Tamo nini mwkhang kosom wng ba? Nwng samung kaham tang khe tamo wngwi nini yapharmung yachakjakya wngnai ba? Nwng samung kaham khlaiya wngmani bagwi sumsok nini duglamo habwi tongphai kha. Abo nono se bengna naio. Tamo khe nwng bono ma mechennai," hwnwi chwng Kaitor bai Kain kok salaimanino swijak nuklaio. Kain tamoni bagwi bini takhuk Abelno aswk jolina nang kha? Jolimung kwplwng wngma bisingtwi bini takhukno Abelno butharnani bagwi yak tisai rwkha. Au, swkangni simino butharna bwkha chapnairok jolima hamya wngwi mangno tongo. Chini Subrai sao, "Nwng tumung nini takhukno joli kha hwnkhe, abo borok butharmani se kwlaio," hwnwi bo sao. Jolimungni swkango borok buini kaham naimanya wngrao. Buini kaham naimanya wngnai borokrok swkang kungchukgrao. Pholao kungchuknairokni thanio sumsok tongmung hwijagwi se tongo, abo chwngno phunukna naiya. Jakob bijap remsani tangchibao samani kok chwng muitu mano, "Norokni bere khoroksa phano elem kwrwi khe bo aboni bagwi Kaitorno santhung, hakhe Kaitor bono abono rwnai, tamni hwnba Kaitor bebaknono khairogwi yak kuar khe rwo," hwnwi samani kok. Kain boni jolimung bwtano butharwi pairwkha. Butharna swkang bini thanio chwng nuklaigra kha, buini kaham naimanya tai kungchukmung. Khapani kiching chwng tini khnalaikha, tabuk khnalaikha, tamo khnakha, borokno butharnani swkango naislemung phaio. Bophro naislemung phai, hinkhe jephru buini kaham naimanya, aphrono naislemung phaio. Naislemang, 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 ulo khe borok butharwi paio. Khapani kiching chwng borokno kaham hamya, buini kaham naimanya wngthai kwrwi. Kaitor abono chajakya. Buini kaham naidi, nwngbo hamnai. Buini hamya naidi, nwngbo hamyano wngnai. Kaitor Kainno sao, "Nwng samung kaham tangkhe tamo yachakjaya tongkha wngba? Okra twtwi tamo nwng abo hai wngba?" hwnwi hwnkha. Kain bini okrani thaino, manthairokno kwmajaknani kirikha hai ma tongo. Tamni hinba okrani manthai, okrani samung, okra samung berjakmanino kusurok berjakya. Kaitor Kainno sana naio, "Nwng samung kaham khlaima tongkhe nini okrani manthai ba, sokthairok ba, tamo nwng manya tongnai ba?" hwnwi. Abel tubuma hai barokmung tubukhe tamo wngwi nini yapharmungno, nini barokmungno ang yachakya tongnai ba? Hwnwi Kaitor Kainno sao. Abel tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani barokmung, sogwi barokmung. Kain tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani sogwi barokmani ya. Bo buphayung Abelno jolijak kha, tamni hinba Kaitor boni yapharmungno chajakliya, buphayung Abelnino khe chajak kha. Sumsok hwnwi gosiwi mui sogwi barokmung tomani bagwi Abelnino Kaitor chajak kha. Kainnino chajakliya, bole muithai si barogo ba. Aro jagao khe bo bwtani kaham naimanya wngwi thangkha. Hakhe naislemang, naislemang, naislemang ulo khe buphayungno butharwi pairwkha. Sumsok nini duglamo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sao. Kain, sumsok bwswk mar bahai saimanya. Nini duglamo se sumsok habwi tongphai kha hwnma bisingtwi sana naio Kaitor, sumsok nono watharnani nai tongphai kha, choprok khoknani bagwi duglamo se taibo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sawi tongphai kha. Kain a mui sogwi barokmung tubuna nangmani. Tamni hwnba a jorao Kaitor mui sogwi barokmung se naisingwi tongo. Mwithairok naisingya bo. Kaitor a jorao mui sogwi barokmung belai khe nuknani muchungjagwi tongma jorao Abel khe ba tobo kha, Kain khe toboliya. Aboni bagwi Kaitor Abelni no khe chajak kha, Kainni no khe chajak liya. A mui sogwi barokmung abo Khristo krus sakao barokjakmani mari a jorao. Johon koktun bijap kangsa remthamni tangchinwi-o sama kok muitu mano. Chwng Kain hai wngthai kwrwi. Bo wngkha Soitanni borok. Bo buphayungno butharkha. Tamo wngwi bo bono butharkha? Tamni hinba bo khlaimani samung wngkha chaya. Bini buphayung Abel samung kaham khlaimani, barokmani, abo wngkha chamani, samung kaham khlaikha hwnwi chwng aro swijak nuklaio. Abel hai khe ang sumsok hwnwi goseui mui sogwi barok phai khe ang yachak khamung hwnwi Kaitor Kainno sana naio. Raida rwjakya kho a jorao. Aboni bagwi aphuru jorao sumsokni bagwi barokmung ma barok laiya kho borok. Raida manbaima ulo se sumsokni bagwi ma barokmung ma baroknai. Rom bijap remthamni tangni chio sama kok muitu mano. Kerong wngkha borok sumsok khlaimano sawi man rwo hwnwi aro jaga swijak. Abraham suda mui sogwi barokmung se barok lango. Sumsok khlai tongma nugwi bo Kaitor Kainno bui de buthar langno hwnwi mwrwgwi se tongo. Khapangni kiching o kokthani bisingtwi chwng tamo swrwngmung manwi man hwnkhe, nwng ang sumsok khlaiwi tongphuru bo Kaitor kha logwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Bui bai butharjaknani kirijagwi tongo, bwkha kiphil yakho swkang de thwi pailangno hwnwi. Khapangni kiching, tomung nwng Kaitor bai hakchalwi tongmani tongkhe, tabuk jora kaham kwrwng tongkha hwnkhe muitu narwkdi, Kaitor kha logwi nono naisingwi tongo. Kaitor Kain, buphayungno butharnai Kainno kha logwi naisingwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Kain bini takhuk Abelno hai hwnwi sakha, "Phaidi, hukba bwkhak thanglaiwano." Hakhe hukba-o sogwi khe Kain bini takhuk Abelni bwkhak joleui bacha sakha tei butharwi paikha. Subraiyung Kainno hai hwnwi swngkha, "Nini takhuk Abel buko, biyang thangkha?" Bo hai hwnwi sakha, "Ang sawi manya. Ang bo tamo ani takhukno mwrwk tongnai hai de?" hwnwi bo Kaitorno kok phirok kha. Khaphangni kiching, nono ano chwngno tabuk jorao swngwi tongo, "Nwng le noktharo sok phai kha, nini takhuk le biyang? Nwng le phai kha, nini bwsa le tamo phai ya de? Nwng le phai kha, nini bwsai le tamo noktharo sok phai ya de? Nwng le phai kha, tamo nini bihik le noktharo sok phai ya de? Nwng le suri tong phai kha, nwng le Kaitorni kok khnai tong phai kha, nini bwsarok, nini takhuk bukhukrok le tamo sok phai ya de?" hwnwi swngwi tongo. Abelno butharwi paimani yagulo Kaitor Kainno swngmani hai, "Nini takhuk Abel biyang?" Aphro Kain tamo sa, "Ang ba mwrwgwi tongnai de? Ang mungsa siya, ang ba mwrwgwi tongnai de?" Chwng omo hai khe Kaitorno hwnthai kwrwi, "Ang ba ani takhuk bukhukno mwrwgwi tongnai de?" Khapangni kiching, Kain bo samung khlaimano muthubna, kholopna naiwi Kaitorno kok khnathokya khe kok phirokmani chwng oro nuklaikha. Mathai remchi tangni chidogo nuklaio. Hakhe bororokno ta kiridi, kholobwi tonjak phiyokjagano, kotonwi tonjak sijagano, hwnwi oro swijak. Chwng tumung sumsokrok khogwi khlaijagwi tongmarok tongkha hwnkhe kwthang tong sanino aborokno yakar rorwkmani chawano, tamni hinba salsa kwbangma bororokni bwskango chini khogwi sumsok khlaimarok phiyogwi phunukjagano. Chwng saya phano bo bebak saimano. Bo naio bini thani phaiwi sa phaidi, bwkha kiphildi, mwthakdi hwnwi. Kain Kaitorno tamo sai tong hwnmale, ang ba ani takhukno mwrwgwi tongnai khe nuk hwnwi Kaitorno kok phirogo khnathok yama khlaiwi. Khapani kiching chwng Kaitorno Kain hai khe kokrok phirok thai kwrwi. Sumsok nakar sanwi se kiphil thai Kaitorni thani, akhe nakarmung mannai. Hakhe Subraiyung hai hwnwi sakha, sabono Kainno, "Nwng tamo khlai kha de? Nini takhukni thwi ano kabwi sahorwi tong kha. Abelni thwi ano kabwi sahorwi tongo." Hibru bijap swinaisa Hibru bijap remchwnwini tangnwi chibrwi-o tamo sa hwnkhe, swmai kwtalni lama khlainai Jisuni thani norok bacha phai kha. Abelni thwini slai taibo kok kaham sanai a thwi sarjakni thani norok bacha phai kha hwnwi aro swijak chwng nuklaio. Abelni thwi ang butharjagwi tong kha hwnwi Kaitorni thani sahorwi tongo. Subrai Jisu Khristoni thwi khe sumsokni phiyok kha, ang borokrokno hwnwi sahorwi tongo. Mwthangjakmung samung khlai rwbai kha hwnwi Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar Kaitorno sahorwi tongo. Khaphangni kiching Subrai Jisu Khristoni thwi nono ano chwngno sumsokni phiyogo. Chini bebak sumsok khlaimarok, chaya chukya khlaijakmarok tongo. Tumung tongkha hwnkhe Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar abono nwng sandi, abo bai sujakdi, hakhe nwng kwthar wngnai. Hakhe a kwthar simi se Subrai Jisu Khristo bai mol brum brumni bagwi tongwinai. Chuknohao boni logeo tongwi mannai. Tumung sumsok khlaiwi bwkha kiphilwi phairwkya hwnkhe, bo ringphro phairwkya hwnkhe, mol brum brumni bagwi sokjagwi tongwinai. Chini phola thwi glak, sokjagwi tekto manwi mangno tongwinai. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaham bai hamya. Chini bwskango lama twngnwi tongo, sumsok bai kwthar. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaisa khe horjlang, kaisa khe chuknoha. Biyang thangnai, tabokno uansuk rwknani, tabokno sai rwknani. Chwng biyang thangnai, chuknoha thangnai. Chuknoha thangnani, bomotwi thangnai Subrai Jisu Khristo lama twi. Khapangni kiching tabukno jora Jisuni twi him rwknani, o lama twi himkhe simi se chwng chuknohao sogwinai. Jisuni twi himya borok bo ayang horjlango sogwinai. Chini bwskango simaphang buphang bai langma rwnai buphang tongo. Nwng bobono chanai, abo nwng se sai saiwi ma chanai. Langma rwnai buphangni bwthaino chanai borok bo kwthang tongphlainai. Simaphang buphangni bwthaino chanai borok bo pholao thwiwi thangnai. Kaham hamya siwino tongnai, haiphano Kaitor bai kagwi thangnai. Khapani kiching, chwng tini kwbangmano Kaitorni kokthai kaham kahamrok khna rwgwi swrwng rwgwi man rwklaikha. Chwng tamo swrwngkha tini? Hinkhe chini bwskango mwngnwi tongo. Mungsa khe kaham, mungsa khe hamya, mungsa khe pohor tei mungsa khe mwnak, mungsa khe chuknoha tei mungsa khe ba horjlang. Chuknoha bwkhak thangnai lamani kok chwng khnalaikha Subrai Jisu Khristo. Boni thwi bai je sujaknairok borok kwthar wngnai, borok chuknoha bwkhak lam rwnai. Hakhe chwng bono poito khlaiwi naisingwi tongkha hwnkhe bo salsa phaiwi na phainai. Achomsa khe bo phaiwi na phainai, hakhe chwngno boni logi-o tisai tlangnai. O kokthairokno chwng tini khwnai manlaikha. Nono belai khe hambai. O pandano khna khnawi, naiwi, Kaitorni kokthairokno khna rwgwi, swrwng rwgwi tongmani bagwi. Phaidi o kokthaini bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai siwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai, nwng chwng bai tongmani bagwi. Nini mung lobjak thung, nini mung kuchuk wng thung. Nono chwng borio, nono chwng hambai rwo. Nwng chwngno nini kokthai kaham rw rwui tongmani bagwi. Nwng saui tongo tini obo norokni bwskango Eden thaiblwngni hai buphang phangnwi tongo. Salbrum salbrum phungni simi hor jora o buphang phangnwi chini bwskango khe mangno tongo, kaham bai hamya. Apha Kaitor, nwng muchungjago, hamyano ta cha di, ta tang di, hamyano ta sano ta nahor di, o kahamno simi se nahor di hwnwi nwng muchungjago. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chubaja di, borokni bwskangni o phangnwi jephru phano bwskang bwskang wngwi tongnairokno langmani buphang bwthaino mangno hamjak manani, abono mang cha manani nwng chuba di. Tei Apha Kaitor, abono chanai borokrok se khakwchangma, tongthokma, mwthangjakmung manwi Subrai Jisu Khristoni lama twi himnani rwngano. Bo twi himnai simi se chuknohao sogwinai, hakhe mol brum brumni bagwi phola kwthang tongwinai. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chuba di, o kokthai kwbwino buji nai manani. Tei borokno podre pod jwngjal birman hakbini yakni phiyogwi tong di. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Poito khlaio, Kaitorni kokthairok khnaui hamari manrwk bai khna hwnwi. Au, bini kokthairok chwngno lama phunugo. Bini kokthai chwngno kaham hamya bobo tamo saimannani chubao. Chwng bwskangni pandarogo bo bini kokthai khnalai phiyonai. Tini aswkno wngsitwng, Kaitor nono nini nogo jotonono hamari bai khobwi tonglangsitwng. Hambai. Phaidi, thangnai panda yaphang bijapni swngmarini sakhlaimung khnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha D, Eden thaiblwng. Khapangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe Adam Ibini bwsla okrani mung tamo wngkhamo? A, Abel, B, Set, C, Cain, D, Noah. Khapangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwnaphungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphuru norokni mung nikuma bo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio, chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Jisuni. thani, bebak kwmawi thangbaikha. Kaitorno suriyani bai Tripura ha Jisuni khorangno khnadi. Apha nono simi ang le khao suriui tongnai. Apha nono simi ang le khao suriui tongnai, ani langma tongsak nono simi se suriui lomang tongnai, ani langma tongsak nono simi se suriui lomang tongnai. Nwng le Pha, Sajla, Phola Kwthar, nwng simi lobjakna chugo. Nwng no ha yaphang tei buchuk, nwng no tak chengnai o Apha. Nwng le Pha, Sajla, Phola Kwthar, nwng simi lobjakna chugo. Nwng no ha yaphang tei buchuk, nwng no tak chengnai o Apha. Nwng le lama kaham chwngno phwrwngo, nwng le lama kubui chwngno phwrwngo, kwthwino langma rwo. Apha nono simi ang le khao suriui tongnai. Apha nono simi ang le khao suriui tongnai. Ani langma tongsak nono simi se suriui lomang tongnai. Ani langma tongsak nono simi se suriui lomang tongnai. Suriui lomang tongnai. Hambai, Kaitor lobjakthung. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak. Hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak. Hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge. Part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Tipra Motha long live. Tini chini bachwi Radhamala bo haino hai chini Tipra Motha o hokpaikha, bono bo lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. The controversy stems from an event held yesterday at Demdem High School within the Fatikroy Assembly Constituency, where the Tipra Motha Party was conducting a joining program. According to the BJP leadership, Radhamala Debbarma, a member of the BJP Mahila Morcha State Committee, happened to be in the vicinity. Upon the request of some Tipra Motha workers and out of personal respect for Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, she reportedly paid a brief courtesy visit to the venue. During the press conference, Bipin Debbarma alleged that the Tipra Motha activists quickly took advantage of her presence to spread false information. He stated, Tipra Motha workers allegedly circulated news that Radhamala Debbarma had officially joined their party, which the BJP asserts is entirely untrue. The BJP leadership described this as a pre-planned attempt to create confusion among the electorate and weaken the morale of BJP workers. Chwng tini press meet ringmani karon wngkha, miya Fatikrai Bidhan Sabha ni bisingo je Kochusora Demchora je ADC kendro ni bisingo kaisa Maharaja ni netritwe o je panda, borokni Tipra Motha Party ni kuthumung panda. O jaga o nukjakha chwng kaisa chini Bharatiya Janata Party ni Mohila Morcha ni State Committee ni member chini bai Radhamala Debbarma ji. Bini nok gana no miya je kaisa Tipra Motha ni program. O program o Maharaj ni jibo tongo, tei borokni onnano leader rok bo tongnai ba tongkhana. Chwng nukjakha, chini bai bo kaisa bini samungo thangwi tongmani, o jaga o Maharaj bono ringkha. Ringma pore bobo swabhabik kaisa dolni supremo wngphano, as a Maharaj hisabe ringkha ba bo thangkha malaya hinwi bono sonman rina bagwi. To thangmani logi logi o jagani MDC je Dhirendra Debbarma, jebabe chal kapat khlainai, chalak chotur babe, bo just thang stage o se siri o kako, o siri o kama jora o no thangwi nai, bini pesone ba bini uklogo jebabe party ni Tipra Motha ni flag, festoon, amtwi hai twlangwi nai, bini mung kwrwi, bo BJP yakarwi Tipra Motha phai tongo hwnwi je kaisa borok announce khlaikha ba ghoshona khai rikha, bo niji bar bar na khlaikha, ang toro joining khaina bagwi phaiya. Tarpore bo borok continue bini bagwi borok slogan mahairok khlainai. Bo niji bo Maharaj no saka, Maharaj saka pore nwng thangwi paidi hinwi. Bo to manai se thangma ba thangkha. Kintu o jaga o abai khe chalak chotur khainai, ekta fake face khlainai, borokno fake news khlainai, je borok je jagai jagai fake joining khaimani, omo proman wngkha. BJP ni borok laimano khe borok abono joining khai rinai. BJP ni borok Maharaj no sonman ni thang, o jaga to borok kuno Tipra Motha ni dol ni pradhan no sonman ni thang ble borok. Kintu o jaga o omai khe kaisa je chalak chotur khainai ekta, mane borok ni je yakung tola ni ha kwmajak, abono jinis no borok romwi nana bagwi nai omai khe kaisa chini Bharatiya Janata Party ni chini bai no jebabe opoman khlaikha, sudu bono opoman khlaimaya, somosto Tiprasa abono twi khub dukkhito ebong aswk chikonsa, mane uansukmung khai rajnitik, ekta nimno manni rajniti ni porichoy rikha o je MDC. Bo jodi na aswk sai se mankha khai, kaisa borok joining khaina khe bo bai age kok sawano, bini motamot nawano, kaisa no kaisa ahai khe jodi no tini ang phano lama bwsai ang malai kha khai, bono chwng BJP joining khai kha hinwi announce de khai mano. Ba Maharaj tini BJP party bwsai phai kha khai chwng bono sai de mano bo BJP hapai kha hinwi. Abo kunu dino abai khe chikonsa nimno manni rajniti. Ar nokni madhyome ang o dolni je pradhan supremo no swngna ba ang proshno khlainai, jodi bo bini uposthiti o se wngwi tongo hwnkhe, bo o jinis no bo mwthangna tongmani, o jinis no bo swngnani tongmani, bo khe ado bini prostuti ba bini kuno ichha de tong, bo BJP yakarwi Tipra Motha joining khainani. To kajei abo khub nekkarjonok ebong nindoniyo, ang tibro ninda khlaio, tibro protibad khlaio, aswk chikonsa uansukmung twi rajniti khlaimani. Kaisa borok joining rinani bagwi thangya, o jaga joining riwi na jebabe borok ekta tokma thepamani, abo kunu babe Tripura rajyoni borok abo kunu dino kosi nahar glak, o chalak bahutabaji, abo tei kunu dino borok soijo khlai glak. Borok sai mano, o 2026 o borokni yakung tolani ha kwmai tongo. ADC o dol borok tei sorkar phaiya, borok repeat tei wngya. Aboni bagwi omo hai khe tatal, batpar, duniyani kok sawi nai, BJP ni kormi rokno henosta khlainai, abai khe mitha opoprochar khlainai, joining toining khlai rinai, sorkarni upore tongwi sorkarno teja ulta khwtwi, nijino sorkar tongo aba nijino sorkarno blame rwi nai, omo hai khe bibinno jagao borok blame khai tongo. To kajei abono twinai chwng Bharatiya Janata Party tibro protibad khlai, abono twinai ang bektigoto bhabe ang tibro protibad khlai. Aswk chikonsa rajniti, chini dolni netri bo khoroksa, sudu Mohila Morcha ni simi member ya bo, bo ekta ST boarding house committee ni chairman, ekta sub division boarding house committee ni chairman, ekta respected post o tongo government ni bo. Obai khe kaisa je abo kwrwi kwrwi tatal kok sawi bo jebabe bono joining khai rikha hinwi kok saka, abono khub ang tibro protibad janago, abai khe nekkarjonok nungra rajniti khlai kwrwi sothik bhabe rajniti khlai di, borokno bagwi kok sadi ebong borokno bagwi samung tangnani bagwi uansuk di. Abai khe bakpar dalal khainai, fake joining khainai, dirgho din rajniti khai maya. Abo hoito miyani bagwi news o choli khana, kintu tinini pore abo tei choli khana. Ang kha khaio, abai khai tei next din rogo abai khai joining rok nukla. Tei kaisa miyani panda o nukjakha je MDC Idian no saka je BJP ni buphang khe Tipra Motha. Tei nwng dabo bini kokno tam phiyong rwna muchung. Naidi do, bwsa jodi lama himani koroi tongkha khe bupha obossoi lama phunuknai, bwsa onek somoyo himtani lama koroi mano. To BJP sadharon sa Tipra Motha chikonsa party, Tripura ni chikonsa party, sara biswo chalogwi tongnai party, bono se bo bwsa swnamwi tongo. To abo o MDC no ang sanai je abo hai khe boyan baji khai tongnai, bo bohut rajniti ni study khaina nangano ko. Nobaro rajniti khaimani ongla, kaham khe rajniti khlai di. BJP no siniya ko bo tabuk phano. BJP no sinina bagwi ekta booth president thani class nadi. Ekta sini booth president nono BJP ni niyom niti kanun raida kanun sangbidhanik tamo BJP ni joto phwrwngwi rwmano. To aboni bagwi BJP sorbobrihot party, bo kebono bo bwsa buphani kok sana thangya. BJP sara biswno tini netritwo rwi tongnai party, o party ni bwsa bo tamo hino. O chikonsa party oro chikonsa dol. Sadharon sa koyekta kok sama bai, aro hai khe sak sakno bupha hinwi goswi tongnai. Sadharon dem dumo tongwi nai o kok sai tongnai bo. Ha? Dem dumni baire ongkhorwi nai, Agartala sohor guri gari, tarpore nwng rajniti swrwngdi. Maya khai rajniti yakarwi nogo chupchap achugwi tongdi. Radhamala Debbarma, who was present alongside the General Secretary at the press meet, personally cleared the air. She emphasized that her visit was purely a social gesture and a mark of personal courtesy for Bubagra. Miyani kaisa ani nok ganda o, adha kilometer wngya ekdom nok gana o kaisa Tipra Mothani mass gathering. Ah jaga o Bubagra thangjak. Tei ang bo kaisa samung ekdom emergency samung ani nok gana singkhe abo lama ang thangnani nongkhorma jora o Maharaj hinkhe ba mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ano hinkhe. Ang to ayang tisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Hinkhe ang to sakani kisa busy tongo. Jora ri mangla. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta ang osuk mane obno gurutto nahaiya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tamo bo ang saisi maliya, mane ani bumung khuwi si ang joining khlaina phaio hinwi se bo flag rok twilai ani ukologo slogan ri tongkha. Hinkhe ang thangkha mane borok uansukha ano joining khlai ri ganani abo uddesho borokni tongkhana borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi aro MDC kaisa tongoi bahai kwlaiwi ano joining khlainani thango hwnwi announce khlai riman. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasanino bo kaisa raja, jotono bono raja hwnwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio rajano. Maharajno hamjago, Maharajno sonman rio. Aboni bagwi bo to ang ah jaga o bo bai nukjak thana hwnwi hapkha. Hapma loge loge se ano joining khlaina phai hwnwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkhokaino ang loge loge no media o saka, ang joining khlaina phaiya. Ang just Maharaj no borom rinani se phaio, Maharaj no bo bai malaiwi, bo bai nukjagwi thana hwnwi se phaio, ano no hwnma bagwi hwnwi saka. Aphuru bo hwnkha kaino ang nongkhoi phaikha ta. Nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha. Ani ulo tamo wnglai tongkha ang obo tei sai manliya. Tini phungo kai nukha, joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hwnwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima ha hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hwnphano ani bo raja bile, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwi no dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wngglakha, obo hai rok uansugo ta ang. Bipin Debbarma concluded the briefing by warning against such political gimmicks and urged the public and party karyakartas not to fall prey to social media rumors. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. Speaking at a distribution ceremony in the Gandhighat area, Ward number 32, organized by the 8 Town Bordowali Mandal, the Chief Minister took a jab at the state's political past. Dr. Saha stated that the public is no longer interested in obsolete and rotten rhetoric. He claimed that the environment of murder and political terror that once plagued Tripura has been dismantled under the current administration. আর মানুষকে এই ধরনের যখন helping hand আমরা দিই, এটা কিন্তু আমাদের fundamental right, কিন্তু ফান্ডামেন্টাল মানে হিউম্যান নেচার, আমরা কিন্তু এগুলো ভুলে যাই যে একজন আরেকজনের তরে, একজনের আরেকজনকে যে হেল্প করা এবং সময় মতো হেল্প করা, একটা সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেওয়া, এতে করে কমিউনিটির মধ্যে একটা রিপলস হয়। আপনারা যে জায়গা থেকে এসছেন, এটা কিন্তু আপনারা গিয়ে 10টা জায়গায় বলবেন যে এরকম অমুক জায়গায় গিয়েছিলাম, মণ্ডল থেকে তারা আজকে আমাদের শীত বস্ত্র দিয়েছে। এটা ওই পুকুরের মধ্যে আপনারা যখন একটা ঢিল মাঝখানে ছুড়েন, দেখবেন এরকম ঢেউ হয় না, ছোট ছোট ঢেউ। তো এই ঢেউটা কিন্তু সমস্ত জায়গায়, এতে করে কমিউনিটি যারা, আপনাদের মাধ্যমে এটা মানে কমিউনিটির যে স্ট্রেংথেনিং, সেই এটা নিজের মনে হবে যে আমরা, আমাদেরকে কোনো গার্জিয়ান আছে এবং গার্জিয়ানরা আছেন, তারা আমাদের দেখে রাখেন, সুখ দুঃখে আমাদের সাথে ওনারা মাঝে মাঝে আসেন, দেখেন। এটা আমাদের, এটা কিন্তু হিউম্যান নেচার, আমরা এগুলো ভুলে যাই আসলে। আর এইভাবেই আমরা, মানে, এটা একটা সুযোগ কিন্তু, আপনাদের সাথে যোগাযোগ হওয়ার একটা সুযোগ। এটাও কিন্তু এই উপরওয়ালা প্রকৃতির মাধ্যমে যেরকম দেয়, যখন দুর্যোগপূর্ণ অবস্থা দাঁড়ায়, তখনও কিন্তু সেই সুযোগ দেয়। এমনিতে তো সবসময় ভোটের সময় অনেকে আসে, "আমাকে ভোট দিন, ভোট দিন।" এবার কিন্তু এরকম না, ভোটের জন্য কিন্তু আমরা দিচ্ছি না, এটা human nature. Human nature, আমরা সেই কারণে আমরা আপনাদের সাথে যাই, যৎসামান্য যেটাই আমরা দিই মাঝে মাঝে যখনই সময় হয়, এতে করে একটা কমিউনিকেশন হয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আপনি দেখেছেন যে যখনই উনি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে সবার সাথে কথা বলেন, বলেন কি না? সারা পৃথিবীর কোনো রাষ্ট্রপ্রধান এইভাবে কথা বলেন না। এটা আমাদের একটা বিরাট একটা পারপাস আমার মনে হয়, এবং জীবনের যে একটা মিনিংফুল লাইফ, জীবনে চলতে গেলে একে অপরকে নিয়ে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, এগুলো কিন্তু কথার কথা নয়, এগুলো কিন্তু আমাদের কাজে। আর আমাদের পার্টির, ভারতীয় জনতা পার্টির সবসময় বলে যে সেবাই আমাদের ধর্ম, সেবার মধ্যে আমরা থাকতে চাই। একটা আধ্যাত্মিক যে ফিলিংস, সেটা কিন্তু আমাদের পার্টির মধ্যে আছে। আমরা এখানে যে সোসাইটির মধ্যে যে আমাদের যে অবস্থানটা, সেই অবস্থানটাকেও কিন্তু আমরা ইন রিটার্ন কিন্তু সেই জিনিসটা কিন্তু আমাদের মধ্যে একটা যোগাযোগের যে সম্পর্ক স্থাপন হয় এই ধরনের কাজে। অনেকে রক্ত দেয়, রক্ত দেয় কিনা? তো রক্তের মাধ্যমেও কিন্তু আমরা একজন আরেকজনের সাথে যোগাযোগ হয়, এবং কার রক্ত কখন কোথায় যায় কেউ জানে না। তো এটা আমাদের সামাজিক কর্তব্য এবং আমরা এই কাজগুলো আমরা করব। আজকে এখানে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে বসে আছেন, শীত থাকলেও কিন্তু রৌদ্র আছে, অনেকের অসুবিধা হচ্ছে আমি দেখতে পাচ্ছি। আজ এখানে বেশি ভাষণ দেওয়ার কোনো বিষয় নয়, তবে একটা কথাই বলবো যে মোদিজি যেহেতু আমাদের এখন গার্জিয়ান, মোদিজি থাকাতে আমরাও কিন্তু ওনার যেভাবে আমাদের শেখাচ্ছেন যে প্রতিটি মানুষের ঘরে আমাদের যেতে হবে, বিভিন্ন যে লাখপতি দিদির থেকে আরম্ভ করে আমরা আর্থসামাজিক, এখানে মহিলারাই বেশি, ওনাদের আর্থসামাজিক উন্নয়নের জন্য যে প্রচেষ্টা চালাচ্ছে, আপনারা এসএইচজি গ্রুপ, আগে মাত্র 4000 গ্রুপ ছিল, এখন 56,000 গ্রুপ হয়েছে। প্রায় 5 লাখ আজকে মহিলা এসএইচজি গ্রুপের সাথে যুক্ত হয়েছে। তো সামাজিকভাবে যখন মহিলাদের নিজেদেরও আয় বৃদ্ধি হয়, নিজেদের উপর কিন্তু অনেকটা মানে যে কনফিডেন্স, সেটা কিন্তু অনেকটা ডেভেলপ করে। ঘরের কাজ তো করেই, পাশাপাশি কিন্তু এই জিনিসটা নিজের কনফিডেন্সের উপরও অনেকটা ডেভেলপ হয়। তো আমরা পাশাপাশি আমরা সাইড থেকে খালি আপনাদের হেল্প করছি, নিজেদেরই আপনার দাঁড়াতে হবে। এবং এই ত্রিপুরাকে আমরা একটা নতুন ত্রিপুরা, মাঝে মাঝে আমি শুনি এখানে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গার মধ্যে যে উচ্ছৃঙ্খলতার কথাবার্তা শুনি অনেক সময়। তো আমাদের সরকার এই উচ্ছৃঙ্খলতাকে কোনো অবস্থায় প্রশ্রয় দেবে না। এগুলো আগে ছিল, এই এলাকার মধ্যেও বিভিন্ন সময় বিভিন্ন খবর আমাদের কাছে আসে, এবং এইগুলো কিন্তু মানে কোনো অবস্থায় সেগুলোকে মান্যতা আমরা দেব না। এবং যারা এখনো ভুল পথে চলে, তাদেরকে আমি বলবো যে মানুষের মতো হয়ে চললে ভালো, এবং মানুষের মতো না চললে তার জন্য যা যা একটা গার্জিয়ান হিসাবে যা যা করার আমরা সেটা করব। Chief Minister Dr. Manik Saha personally distributed blankets and clothes to the needy, joined by local Mandal President Shyamal Dey and other party functionaries. Bureau Report, Chini Khorang. The Maharani Tulsivati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. O pandano chengsawi rinani bagwi jotono yapha khorogwi, tini o pandano naithothok khe khlainani bagwi joto yapha khorogwi chwngwi tongmani bagwi. Chini President, tini o trust ni, Maharani Tulsivati Welfare Trust ni President. He was joined by the Minister Tinku Roy along with several other prominent social leaders and members of the trust. Addressing the gathering, Governor Jishnu Debbarma highlighted that the vital role of exchange in the growth of any culture. He reflected on the demographic shift and expanding reach of Tripura's indigenous heritage. He emphasized that culture is not static. It grows through the sharing of ideas and traditions between different religions, different regions, communities. He lauded the efforts of the Maharani Tulsivati Welfare Trust in keeping the legacy of the visionary Queen Tulsivati alive, noting that such initiatives instill a sense of pride and unity among the people. और हमारे जो समाज है, तिपरासा समाज, हमारे समाज में कोई सोलो नाच नहीं है। There is no solo dance. Whenever we do some cultural activity जो हम करते हैं, सब मिलके करते हैं। आज नृत्य किया, चार, पाँच, छह, 10 आदमी मिलके गाना गाते हैं, तो एक साथ गाते हैं। In indigenous society, there is nothing solo. ना हम सोलो गाते हैं, ना हम सोलो नाचते हैं, ना हम सोलो रहते हैं। This is all over the world, सारा पृथ्वी में ऐसा है। क्योंकि हमको ये मालूम है, हमको नेचर के साथ रहना है। And there are many things that the indigenous society can teach the world. हमको कुछ सीखना है, हमको सिखाना भी है। इसके लिए मन खुला रखना चाहिए। For this you have to keep your mind and eyes open. आँख खुला रखने से नहीं होता है, दिल भी खुला रखना चाहिए। ठीक है? और थानसा हमारे लिए कोई नया चीज नहीं, थानसा बहुत अच्छा चीज है। थानसा हो, ऐसा कोई नहीं है समाज में, तो हम एक साथ खाते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ शिकार करते थे। हमारे जो समाज में कोई लेबर नहीं है, we don't have any labour. आपका झूम में मैंने काम किया, मेरा झूम में आपने काम किया। पहले तो हमारा समाज में आपका घर मैंने बनाया, मेरा घर आपने बनाया, ऐसा था। सो ये थानसा जो यूनिटी है, it is ingrained, वो है समाज में। और थानसा होना चाहिए समाज में, थानसा होना चाहिए, समझ के होना चाहिए, सत्य पे होना चाहिए, अच्छा काम के लिए होना चाहिए, जब हम सीख भी सके, सिखा भी सके। आज मकर संक्रांति हम बोलते हैं, टिंकू जी बोल रहे थे, सारा इंडिया में होता है, हमारे इधर भी होता है। So Makar Sankranti is something linked with our agricultural activity. But not only with agricultural activity, it is also linked with our faith. ये हमारे विश्वास के लिए है। बच्चे लोग भी जानते होंगे, जो युवक लोग इधर है, हम विश्वास करते हैं, हम जो तिपरासा है, हम लोग विश्वास करते हैं आज हजारों साल से। जैसे ये गणेश का क्या है? Vehicle of Ganesh is mouse. Durga का, माँ दुर्गा का वेहिकल क्या है? लायन। ठीक है? कार्तिक का क्या है? पीकॉक। ऐसे माँ गंगा का वेहिकल है मकर। माँ गंगा मकर में आती है, मकर में घूमती है, मकर में जाती है। That is the vehicle of माँ गंगा। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख में वो है मकर का रहने का जगह। That's why all Tiprasas during Makar Sankranti will go to तीर्थमुख। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख है, it is as good as Ganga. हजारों लाखों जो तिपरासा है, जो आते हैं, पहले तो बांग्लादेश से भी आता था। तो मकर संक्रांति links the society with nature and unites the society through faith. ये हमारे मकर संक्रांति है। वो हांगराई बोल के हम मनाते हैं। और मुझे मालूम है, 2018 में हम लोग मंत्री बन के आए और हमने आलोचना किया था तब। First step that should be taken for the indigenous society or Tiprasa society should be to establish their pride in their culture. Minister Tinku Roy also spoke at the event, appreciating the trust's consistent efforts in social service and cultural promotion. জনজাতির কথা বলি, আমার আগের মাননীয় যিনি আমাদের ডিএম সাহেব, তিনিও বলেছেন যে আমাদের রাজ্যে জাতি, জনজাতি, আমরা সকলেই উন্নয়নের কথা বলা হয়েছে। আমাদের সকলের জানা থাকা যে আমাদের ভারতবর্ষ এরকম একটা দেশ, যেখানে আমাদের কৃষ্টি কালচারের মধ্যেই আমাদের ইউনিটি বা আমাদের এই যে থানসা, এই যে সবাই আমরা বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতৃত্বরা বলছেন না, আমরা থানসা করতে চাই, আমরা ইউনাইটেড হতে চাই, আমরা একত্রিত হতে চাই, এটাই আমাদের কালচার। আমাদের যে দেশ, এই দেশের সবচেয়ে সুন্দর জিনিস যেটা, সেটাই হলো আমাদের ইউনিটি বা আমাদের যে কালচারের মধ্যেই সেটা রয়েছে। আজকের যে অনুষ্ঠানটা মকর সংক্রান্তি বা পৌষ সংক্রান্তি, আগামীকালকে অনুষ্ঠানটা হবে, এটা পুরো দেশে ভিন্ন ভিন্ন ভাষায় ভিন্ন ভিন্ন নামে এই অনুষ্ঠানটা আমরা করে থাকি। যেমন পাঞ্জাবে সেটাকে লোহরি বলে, সেটাকে তামিলনাড়ুতে পঙ্গল বলে, এবং এই অনুষ্ঠানটাই আবার গুজরাটে যখন যাবেন সেটাকে উত্তরায়ণ বলবে, আবার বিহারে ঝাড়খণ্ডে যখন যাবেন সেখানে তিলা সংক্রান্তি বলবে, আবার সেটাকেই আমরা পৌষ সংক্রান্তি বলছি বা মকর সংক্রান্তি বলছি। দেখুন কি সুন্দর আমাদের এই বিবিধের মাঝে দেখুন মিলন মহান। আমরা ভিন্ন ভিন্ন কথা বলি। তামিলনাড়ুতে যারা কথা বলেন তাদের ভাষা এবং আমাদের ভাষার কত অন্তর, মানে আমরা তামিলনাড়ুতে গেলে কিছুই বুঝি না, অথচ তারা যে অনুষ্ঠানটা করছে যে ভাবনা নিয়ে, আমরাও ঠিক সেই ভাবনা নিয়ে কিন্তু অনুষ্ঠানটা করছি। পাঞ্জাবে দেখুন লোহরি করছে আগামীকালকে, তারাও সেই বুড়ি ঘরের মতো একটা কিছু জ্বালাবে, আবার তারাও পিঠা বিভিন্ন পায়েস করবে, তারাও সেটা খাবে, কিন্তু নামটা সেখানে লোহরি বলছে। আবার গুজরাটে দেখুন তিল সংক্রান্তি করছে, আমরাও আগামীকালকে সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে স্নান করব, ঠাকুর ঘরে যাব, কীর্তন নিয়ে বেরোবো। ঠিক গুজরাটেও তিল সংক্রান্তি করবে, সেখানে পায়েস হবে, পিঠে পুলি হবে, তারাও স্নান করবে। এই যে একটা সুন্দর, এই যে বিবিধের মাঝে দেখো মিলন মহান, এই বিশাল ভারতবর্ষে আলাদা আলাদা ভাষায় কথা বলছি, আলাদা আলাদা ভৌগোলিক তার স্থান, আমরা কই তামিলনাড়ু, কোথায় ত্রিপুরা, কোথায় আসাম, কোথায় পাঞ্জাব, তারপরেও কিন্তু সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক। এটাই হলো থানসা, এটাই হলো আমাদের মহানতা, এটাই আমাদের শেখায় যে আমরা আলাদা নই, আমরা এক। এখানে জনজাতি জাতিকে আমাদের বিভেদ করার চেষ্টা করলেও আমাদের মাথায় রাখতে হবে আমাদের সংস্কৃতিতেই আমরা এক, আমরা সকলেই এই বিবিধের মাঝে একত্রিত, আমরা আমাদের মূল পরম্পরায় কিন্তু আমরা এক গোটা দেশব্যাপী। এত ভাষায় কথা বলার পরেও সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক রয়েছে। যাই হোক, মহারানী তুলসীবতী ট্রাস্টের উদ্যোগে এর আগেও অনেকগুলো অনুষ্ঠান ওনারা করেছেন, এবারেও ওনারা করছেন। এই অনুষ্ঠানের মধ্যে যারা উপস্থিত হয়েছেন আমার ভাই বোনেরা, সকলকে শুভেচ্ছা জানাই এবং ইংরেজি নতুন বছর যে চলছে, এই বছর সকলের ভালো যাবে, ভালো থাকবে সবাই এবং সমাজের উন্নয়নে, আমাদের রাজ্যের উন্নয়নে আমাদের সকলে মিলে কাজ করতে হবে। আমরা প্রত্যেকেই চাই যে আমাদের রাজ্য এগিয়ে যাক। আমাদের রাজ্য এগোলেই বিকশিত ভারত অর্থাৎ গোটা দেশ এগোবে। আমাদেরকে, আমাদের সমাজ, আমাদের যারা সোসাইটিতে যারা আছে, প্রত্যেকটা সমাজ যখন উন্নয়ন করবে, তখনই পুরো রাজ্য উন্নয়ন করবে এবং প্রত্যেকটা রাজ্য যখন উন্নয়ন করবে, তখনই দেশ উন্নয়ন করবে। তো তা সকলেই মিলে আমাদের প্রয়াস থাকবে এই রাজ্যকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া। সকলকে আবারও শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আর আমাকে আমন্ত্রণ জানিয়েছেন আমাদের মহারানী তুলসীবতী ওয়েলফেয়ার ট্রাস্টের সভাপতি সহ ওনার টিমকে ধন্যবাদ জানাই, এই ধরনের সুন্দর একটা অনুষ্ঠানে আমাকে কথা বলার সুযোগ দেওয়ার জন্য। Puilano chwng saimano, o Hangrai Ter o kaisa kaisa oitijjo, chini sanskriti, chini culture ni kaisa parampora o Hangrai Ter. O Hangrai Ter mane chini jotoni, chwng bosor bosor kheto rogo mai khlaio, huk rogo mai khlaio. O mai no tisakhai chwng bisi kwtal chini phai tongo. O bisi kwtalni madhyome chwng chini jara thwi thangjak attiyo sojon rokno muito khlai chwng mai khlai rok rwlainai, awan chuwan attiyo sojon rokno rwinai, chwng kaisa anondo upobhog khlainai, chini Hangrai Ter chwng palaijago. Norok nukha na, tabukni dino hoito ba o jinis rok chwng onek somoy nukya, khel khlaiya. Kintu chwngbo jokhon student life tongphuru, Hangrai phaikha mane ekta anondo, ekta utsob, je kaisa chwng library rokni, haya khe ba check up rokni nok swnamwi chwng je gairing rok, haya khe ba kheto rogo chwng nok swnamwi picnic rok chao, bwswk tongthotok chathotok ekta anondo upobhog khlaio. Tangwi chini bosor paithago o je chini poila Boisak phaiphuru chini je bisi kwtal phainani swkang je o je Hangrai Ter, o Hangrai Ter chini omono je natural bachak prakriti no jara puja rinai rok, chini norok nukha na, chwng attiyo sojon rokno o Hangrai mane khwnani dino chwng aichugo chini osti bisorjon rinai, attiyo sojon rokno chwng o chini Gumoti o thangwi nai, Dumbur o thangwi nai je attiyo sojon rokno muito khlainai, jara chwngno o swngchar yakarwi khlai thangkha, borokno chwng muito khlainai, poito khlainai, jate borokno attani santini bagwi chwng borokno o osti bisorjon rwo. Abono karwi o Hangrai Ter mane chwng chini jara somajni gurujon rokno, chini attiyo sojon okra chakrano chwng tukui musui khulumnani jora, borokno ashirbad nanani jora. Tini oro jara maximum jara phai student ba ani jara sak chalai, borokno ang koboknai. O Hangrai Ter mane sudu nunglainani chalainani bagwi simiya. O Hangrai Ter mane chini attiyo sojon, chini gurujon rokno, ma pha, chuchu bura, jotono khulumung, borokno ashirbad nawi nai, agami dino chini bobishyotno toiri khainani, ashirbad nanani. Aboni bagwi o Hangrai Tero jotono, jotoni lukumono jate kwchak boyar siwi anondo upobhog khlai di. Chini somajno agami dino chwng bo disa twlangnai, chwng nirnoi mananai, chini sri sitini jate kwmai thangya twi o Hangrai, o Hangrai wngkha chini ekta oitijjo, aboni bagwi chwng omono romwi nana bagwi somajni protekta chini jubokni daitto tongo. Chini oitihasik ba chini sanskriti kundino kwmaya twi aboni daitto chwng mananai. Jehetu chwngno agami dino bobishyot somajni dharok ebong nirdharok chwng khlainai, aboni bagwi porashonani sathe sathe chini oitijjo, chini sanskriti, chini culture, chini je o Hangrai rokno kun dino chwng jate bidesi culture no grohon khainai, chini nijiswo sanskriti no chwng hari rohorya twi aboni bagwi chwng daitto mananai. Ang joto oro chini dais o phaijak, ani okra rokno ang jotono khulumung yapharwi, ani o koyekta kok orono ang je welcome speech ba hai khe ba swagotok ba lamsomung kok darakmani. The program concluded with traditional cultural performance and discussions on the significance of the Poush Sankranti tradition in the socio-cultural fabric of the Northeast. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. The event aimed to sensitize panchayat representatives and departmental officials about the legislative framework replacing the previous MGNREGA system. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a chief guest. Addressing a large gathering of elected local representatives and administrative officers, the minister detailed how the new act is designed to revolutionize rural development. Unlike the previous 100-day limit under the MGNREGA, the new act aims to provide up to 125 man days of work backed by higher fund allocations from the central government. আমাদের রাজ্যের জন্য কেন্দ্রীয় সরকার 90 টাকা, আমরা দেবো 10 টাকা। অন্যান্য রাজ্যে, নর্থ ইস্ট ছাড়া অন্যান্য রাজ্যে কেন্দ্র সরকার দেবো 60 টাকা 100 টাকার মধ্যে, রাজ্য সরকার 40 টাকা। যেহেতু আমরা নর্থ ইস্টে, আমরা সেই জন্য টাকা বেশি পাবো কেন্দ্রের থেকে। এবার কোন জিনিসের উপরে গুরুত্ব দিচ্ছে সবচেয়ে বেশি? সবচেয়ে বেশি জল সংরক্ষণ, জল নিরাপত্তা, গ্রামে অ্যাসেট তৈরি করা, গ্রামের মানুষের জীবিকা সম্পদ, এই জীবিকা সহায়ক সম্পদ সৃষ্টি, এটা হলো কঠিন ভাষা, এটা ইম্পর্টেন্ট। অর্থাৎ আমি তারে পয়সা দিতেছি ঠিকই, আমি যে সম্পদটা সৃষ্টি করুম, এটার থেকে যেন সে আত্মনির্ভর হতে পারে। যেমন পুকুর, কিল্লেগা পুকুরটার দাম বেশি? এই কারণে সে মাছ পালবে, মাছের চাষ করব, এটার থেকে সে যেন রোজগার করে খাইতে পারে। তার মানে জীবিকা সহায়ক সম্পদ, জীবিকা, আমার জীবিকা রক্ষা করুন, সহায়ক, হেল্প করবো জীবিকাকে, সম্পদ, সেই ধরনের সম্পদ সৃষ্টি করে। এটা হলো ইম্পর্টেন্ট। এবারে এই যে আইনটার মধ্যে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে। আরেকটা জিনিস, আগে বিডিও সাহেব তার প্রবলেম ছিল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ এক্সপেন্ডিচার, প্রশাসনিক ব্যয়। এখন আগে ছিল 6%, এখন সরকার করেছে 9%, যাতে মাঠে কাজের ক্ষেত্রে কোনো অসুবিধা না হয়। 100 টাকার মধ্যে 6 টাকা আগে তারা খরচ করতে পারতো অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের ক্ষেত্রে, এখন 9%। তাহলে আরো বেশি কাজ দ্রুত হইতে হবে। আরেকটা জিনিস হলো, রেগা প্রকল্পে কাজ করেও শ্রমিকরা সময়মতো তাদের মজুরি প্রপারলি পাইতো না, এটা বহুত অভিযোগ উঠে। এবার আইনে এবার এটা হবে, এবার এটা অনেকটা নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সরাসরি তাদের ব্যাংক, এমনও ব্যাংক অ্যাকাউন্টে যায়, কিন্তু এটা এখন নির্দিষ্ট একটা টাইম বাউন্ড আছে, এটা আমি দিতে। তো বিকশিত ভারত রোজগার আজীবিকা মিশন, এটা আরেকটা জিনিস আছে, করাপশন। করাপশন এখন খুব, করাপশন যাতে বন্ধ থাকে সেই জন্য আইনটাকে কঠোর করছে। আপনারা জানেন, দেখেন, আগে যে সরকার ছিল, সেই সরকারের সময় একটা ব্লকের শুধু 1.5 বছরের হিসাব নেন, বিশাল বড় ব্লক। প্রথম এজি অডিট করছে, এজি অডিটের পরে দেখা গেল, এরপরে স্পেশাল গ্রান্ট, আবার একদম রাজ্য সরকার থেকে অডিট করে, দেখা গেল সেখানে শুধু এক বছরে টাকা নষ্ট হয়েছে 17 কোটি। একটা ব্লকে, একটা ব্লকে 17 কোটি। কি করলো পরে? বিশালগড় থানা থেকে মামলা হইল, কেসের নম্বর 135/14, 2014 সালে মামলাটা হয়েছে এবং ক্রিমিনাল কেস, টাকা নষ্টের অভিযোগ উঠছে। আসামি কে ছিল? বিডিও নিজে, বিডিও বিমল চক্রবর্তী। Other senior officials of the Rural Development Department and local leaders were also present at the seminar, which concluded with a roadmap for the phased rollout of the mission in the region. Bureau Report, Chini Khorang. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. On the night of January 2nd, Sambhu Kumar Kalai, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, suffered a sudden brain stroke. He was initially admitted to Ompi Hospital but was later referred to GB Hospital for advanced treatment. However, the family faced a major crisis when they were unable to access government medical aid due to a lack of documentation, specifically an Aadhaar card and an Ayushman card. This left Ratan Kalai and his family feeling helpless and heartbroken. Upon learning of the situation, a team of journalists, led by Khumulwng Press Club Secretary Ranjit Debbarma and including Agartala Press Club President Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Sarojit Pal, and Khumulwng Press Club Assistant Secretary Manas Debbarma, visited the hospital to assess his conditions. Taking immediate actions after consulting with the doctors, Agartala Press Club President Pranab Sarkar took full responsibility for the case. He assured that Shambhu Kumar Kaloi was admitted to the ICU for critical care and personally guaranteed financial support for the duration of his recovery. Despite the absence of an Ayushman card, Mr. Sarkar coordinated with the hospital to provide full medical facilities. He even purchased essential medicines out of his own pocket that were not covered by government schemes. Deeply moved by this humanitarian gesture, Ratan Kalai expressed his profound gratitude to Pranab Sarkar, the Khumulwng Press Club, and the entire media fraternity for their timely interventions, which played a life-saving role in his father's treatment. Chini Khumulwng Press Club tai chini Agartala Press Club ni Sir Pranab Sarkar no belai no hambai ma yapharo, tamni hinba bo ani babu no ang oro 3 tarikh tubumani, GB sak hamnogo belai serious brain stroke wngwi, tamni hinba bo aswk khe babuni mungsa phano document kwrwi aswk jwngjalo tongmani, phiyaba bo khoroksa Tiprasa wngya phano chini press club ni wngwi Khumulwng Press Club ni naikolma bai khe ano chubachu khaikha oro bebakno facility oboswk maya phano bo sep kwrwi phano bo facility manrikha tai kwbangma chini paithai tongma rok belai kheno chubakha bithi rok, medicine rok, doctor bai kok salai thani rok, test khai thani rok, x-ray khai thani rok belai kheno chubakha. Ang amoni belai kheno hambai ma rwo chini Sir Pranab Sarkar no. Chini Tiprasa wngya phano chini Tiprasa no chubamani bagwi ang belai kheno kha phurkha. Tai Khumulwng Press Club ni joto adong songno phaino ang belai kheno hambai ma rwo. Ani o jwngjal ni jorao ano aswk khe support khaikha. Tai tini hai jorao ani babu motamuti hamwi bachai mankha. Tai teibo hambai ma rwo chini Sir Ranjit no, bo ano sak baithang phai phai nai phaikha, lai ani bahai khe tong daily no update swngmani rok ang belai kheno kha srangkha, tamo hwnba o hai kheno Tiprasa bai Tiprasa nailaina nango, chubalaina nango chini press club rogo, am bagwi ang belai kheno ani kha phurwi hambai ma yapharo. Hambai riphai se ripai kulpai ya, aswk khe hambai ma rikha. Tamo hwnba ang chukya jorao ano ani bwskango bachalaikha, am bagwi ang joto takhuk rokno khabai hambai rio, tai jotono no obono koina muchungo. Ani babu norok joto surimani bisingtwi tini aswk jatwi hamwi sokpaikha, chwng khwna discharge manwi nogo thangnai. Ang obono diyaio. Ani babu kaham khe taisa hamwi phaithung hwnwi jotono hambai. Medical authorities have indicated that Mr. Kaloi will be discharged shortly, allowing the family to celebrate the upcoming Hangrai festival together at home. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICAR organized a vibrant Bithi Phuli festival at the famous Lankamura Alpana Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. রাজ্যের কৃষি ও কৃষক কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে উত্তরীয় পরিয়ে আমরা বরণ করে নিলাম। এরপর মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে আমরা পুষ্পস্তবক তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নিচ্ছি। আরো একবার করতালি চাইবো, আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, আমরা বরণ করে শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়কে আমরা সেটি ধরে রেখেই The festival was inaugurated in the presence of several high-profile dignitaries who joined the local community in celebrating the winter tradition of Tripura. Mayor of Agartala Municipal Corporation and MLA Deepak Majumdar, with former MLA Dr. Dilip Das, senior officials from the ICAR department and local social workers were also in attendance. Speaking at the event, Minister Ratan Lal Nath highlighted the importance of preserving the state's traditional culinary arts. অনুষ্ঠানটা শুরু হয়েছে বন্দে মাতরম গান দিয়ে। এই অনুষ্ঠান সূচনা করেছে 3 দিন ব্যাপী। আজকে প্রথম দিন, কালকে থেকে আরো বেশি জমজমাট হবে। এই যে গানটা যখন যদি মনে পড়ে, যা কিছু করবেন হার্টিলি, মেন্টালি, মনে প্রাণে শুনবেন। যেভাবে গানটা গেয়েছে, আমি তখনই কর্ডলেসটা ধরতে চেয়েছিলাম। পৃথিবীতে এমন দেশ কি আছে? আপনাদের কি মনে হয় জানি না। ভারতের মতো পৃথিবীতে কোনো দেশ নেই। একটা বোধহয় গান আছে, আমি বলবো শেষ হলো যেন গানটা গায়, এমন দেশটি কোথাও তুমি খুঁজে পাবো, এরকম আছে বোধহয় একটা। পৃথিবীতে নেই, ভারত ব্যতীত। এটা ভারতবর্ষকে বলে মিনি ওয়ার্ল্ড। আপনি ভারতে থাকলে, ভারত ঘুরলে পৃথিবী ঘোরা যায়। এখানে যেমন মাইনাস ডিগ্রি শীত রয়েছে, প্রচণ্ড উত্তাপ রাজস্থানের মতো সেখানে রয়েছে। এখানে যেমন সমুদ্র রয়েছে, নদী রয়েছে, আবার পর্বত রয়েছে। সব কিছুর মিলনস্থল ভারতবর্ষ। এটা আপনি কোথাও পাবেন না পৃথিবীর। এই জন্য দলে দলে ভারতবর্ষকে দেখতে আসে মানুষ। আজকে আমি আলপনা গ্রামে এবং পরবর্তী সময় দেখব দু একটা বাড়ি দেখেছি। এখানে দেখেছি মানুষ মাটির সঙ্গে যুক্ত। ওই দেখুন, পাশে লাউ গাছ। শুধু স্টেজে দেখতে আসবেন না, আশপাশ ফলো করেন। প্রাকৃতিক পরিবেশে আজকে আলপনা গ্রামে অনুষ্ঠান করছে, শিল্পের মাধ্যমে সংস্কৃতি বাঁচিয়ে রেখেছে, আধুনিকতার সঙ্গে ঐতিহ্যের সেতু বন্ধন ঘটিয়েছে। এটাই আমাদের ভারতবর্ষের পথ। প্রধানমন্ত্রী এই জিনিসটাই বারবার বলছে। আপনারা জানেন, শীতকাল মানে কি? আমাদের জীবনে এক বিশেষ সময় শীতকাল। এ সময় প্রকৃতির রূপ বদলায়। মাঠে সোনালি ধানের হাসি, আকাশে নীলের প্রশান্তি, আর মানুষের মনে উৎসব উচ্ছ্বাস। এ সময় আমরা নানাবিধ আয়োজন করি। পিঠেপুলি উৎসব, গ্রামীণ মেলা, নগর কীর্তন, লোকসঙ্গীত, বাউল, কীর্তন, যাত্রা, পালাগান, এসব সমস্ত ভারতব্যাপী এই অনুষ্ঠানগুলি চলে। এগুলির পিছনে আছে কি? প্রকৃতি। আর কি আছে? কৃষি ও মানুষের হাজার হাজার বছরের সম্পর্ক। শীতকাল আসলে ফসল তোলার সময়। এটা শুধু আনন্দের সময় নয়, এটা কৃষকের সাফল্যের সময়। সাফল্য কোত্থেকে আসে? মাটির সঙ্গে লড়াই করে সাফল্য আসে, প্রকৃতির সঙ্গে বোঝাপড়া করে সাফল্য আসে। অনিশ্চয়তা, ঠিক নেই ফসল উঠবে কি উঠবে না, অনিশ্চয়তার সঙ্গে সংগ্রাম করে একজন কৃষক ভোরবেলা উঠে জমি প্রস্তুত করেন, বীজ বপন করেন, সেচ দেন, আগাছা পরিষ্কার করেন, ঝড় বৃষ্টি খরা বন্যার সঙ্গে লড়াই করেন। দিনের পর দিন, রাতের পর রাত এই পরিশ্রমের শেষে আসে ফসল। এই কারণেই কৃষকদের বলা হয় শুধুমাত্র খাদ্য উৎপাদক নয়, তারা আমাদের সভ্যতার ভিত্তি। আজকে সে কথাটা বুঝতে Bureau Report, Chini Khorang. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, the Chief Minister shared a message of resilience, drawing on the philosophy that setbacks are merely stepping stones to greater achievements. Speaking on the dynamics of the Pratapgarh Assembly constituency, which has seen intense political contests in recent years, Dr. Saha urged the karyakartas not to be disheartened by past results or narrow margins. Highlighting the phrase, "Failure is the pillar of success," the Chief Minister emphasized that every electoral outcome provides a lesson. দেখুন, একটা জিনিস হচ্ছে যে কোনো অবস্থায় যারা আমাদের কার্যকর্তারা আছে, তাদের সাথে যাতে গ্যাপ সৃষ্টি না হয়, তাদের সাথে কন্টিনিউয়াস একটা সম্পর্ক থাকাটা খুব দরকার। অনেক সময় কাজের কারণে, অনেক সময় যারা কার্যকর্তা আছে, মানে বিভিন্ন স্তরের আমাদের কার্যকর্তা আছে, তো সব স্তরের কার্যকর্তাদের সাথে যেভাবে আমাদের সংযোগটা থাকার দরকার, সেখানে যখনই আমাদের সন্দেহ হয় যে কিছু ঢিলাঢালা হচ্ছে, সেখানেই আমরা পৌঁছে যাই। তো আজকেও প্রতাপগড়ে, কারণ আমরা প্রতাপগড়ে কিন্তু আমরা গত 23-এ যে বিধানসভা হয়েছিল 2023-এ, সেখানে কিন্তু আমরা এই সিটটা হারিয়েছি। তো এই কারণেই আমরা আজকে এখানে আলোচনা করলাম। কারণ সংগঠন যদি মজবুত না হয়, আলটিমেটলি তো তারাই তো যোদ্ধা। এবং আমাদের কার্যকর্তা, আমরা সবসময় বলি কার্যকর্তার পার্টি, তো তাদেরকে বুস্ট আপ করার জন্য এবং কোনো রকম কোনো জায়গায় যদি কিন্তু পরন্তু থাকে, সেগুলো সেট অ্যাসাইড করে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়াটা হচ্ছে ইম্পর্টেন্ট। কারণ আপনি দেখুন, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে পরিশ্রম করেন সকাল থেকে রাত্রি পর্যন্ত, আমরা ওনাকে দেখে আমরাও কিন্তু সেভাবে পরিশ্রমটা করি। অর্থাৎ দেশের জন্য এবং রাষ্ট্রের জন্য এবং একটা দেশাত্মবোধকের ভাবনা নিয়ে আমরা কিন্তু কাজ করছি। তো সেটাকে সবার মধ্যে সেটাকে পারকুলেট করা, তাদের মধ্যে সেই বিষয়গুলোকে নিয়ে আসা এবং একটা রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় যাতে আমরা কাজ করি। এবং আমরা এতগুলো বেনিফিশিয়ারি স্কিম, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বিশেষ করে গরিব মানুষদের জন্য চারটে গ্রুপ, আপনারা জানেন, যে যুবকদের জন্য, কৃষকদের জন্য, মহিলাদের জন্য, কৃষকদের জন্য, সবার জন্য যেভাবে উনি কাজ করছেন, তাদের কাছে কি কি কাজ বেনিফিশিয়ারি গুলো নিচ্ছেন, আমাদের সরকারও বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি আমরা করছি। আজকে স্বাস্থ্যের বিষয়ে হোক, এগ্রিকালচারের বিষয়ে হোক, স্পোর্টসের বিষয়ে হোক এবং এডুকেশনের বিষয়ে হোক, সব জায়গায় আমরা কি কি কাজ করছি সেইগুলো নিয়ে যেন সবাই একদম বুথ স্তর পর্যন্ত প্রতিটা বাড়িতে যায়, প্রতিটা বাড়িতে গিয়ে নল সে জল, আপনার ইলেকট্রিসিটি যে আমরা দিচ্ছি, বিভিন্ন জায়গায় যে প্রধানমন্ত্রীর আয়ুষ্মান ভারত, মুখ্যমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনা, প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা, এসব পুরো বিষয় নিয়ে মানুষের কাছে যাওয়া। অন্য বিষয়গুলো পার্টির তো থাকবে আলাদা, এবং পার্টির যে নির্দেশ আমাদের কেন্দ্রের থেকে আসে, আমাদের স্টেটের মাধ্যমে, আমাদের ডিস্ট্রিক্টের মাধ্যমে, যেগুলো মণ্ডল স্তরে এবং up to booth স্তর পর্যন্ত প্রেসিডেন্ট অব্দি যায়, সেগুলো যাতে সমস্ত মানুষের কাছে নিয়ে যায়। আর আলটিমেটলি সব মানুষের সাথে সম্পর্ক রাখা, সুসম্পর্ক। আমাদের পার্টি অত্যন্ত সুশৃঙ্খল পার্টি এবং সেই জায়গার মধ্যে কোনো অবস্থায় যেন উচ্ছৃঙ্খলতার মানে কোনো রকম পরিবেশ না থাকে, কারণ উচ্ছৃঙ্খলতার পরিবেশ আগের পার্টিগুলোতে ছিল এবং যে কারণে মানুষ তাদেরকে প্রত্যাখ্যান করেছে। আমরা চাই না যে আমরা এদের যে সৃষ্টি করা ফাঁদে আমরা পা দিই। এইসব বিষয় নিয়ে আজকে আলোচনা। 2028 সালে বিধানসভা নির্বাচনে কি এই আসন থেকে আপনাদের দলীয় প্রার্থী জয়ী হতে পারে? একদম, একদম নিশ্চয়। কারণ দেখুন, অনেক সময় কি হয়, failure is the pillar of success। কোনো জায়গায় আমাদের যদি মনে হয় যে আমরা হেরে গেছি, তা হারলেও বিবেকানন্দজি কি বলেছেন যে sometimes you have to take the risk। তো রিস্ক নেওয়ার পরে যদি আপনি, if you win, you can মানে proceed, and if you lose, you can guide। তো মানে এইভাবে আমরা চিন্তা করে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিও সেইভাবে বলেন, হার জিত থাকবে, কিন্তু যে জায়গায় যদি আমরা দেখি যে আমাদের জেতা সিট আমরা হেরেছি, তাহলে তো নিশ্চয়ই এটা নিয়ে আমরা অলরেডি অনেক আলোচনা হয়েছে। তো সমস্ত গ্যাপগুলো ফিল আপ আমরা করার চেষ্টা করছি। The session concluded with a renewed pledge by the local workers to work with double vigor to ensure a clean sweep for the party in upcoming local and state level engagement. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর company jewellers শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Kaloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phuli festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratanlal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. In a major policy shift aimed at the rural transformation, the Government of India has replaced the MGNREGA with the VB-G RAM G. To discuss the implementations and benefits of these new legislations, Minister Sushanta Chowdhury addressed a press conference at the BJP Khowai District Office on Tuesday. During the press conference, Minister Sushanta Chowdhury stressed the need for widespread awareness so that every rural family can benefit from the additional 25 days of guaranteed work. He noted that the national leadership has called for a massive outreach campaign to educate the public about the transition from MGNREGA to VB-G RAM G. 2008, 2013 বিধানসভা নির্বাচন, সাধারণ নির্বাচন, আমাদের স্থানীয় পৌর পরিষদ, পঞ্চায়েত, রেগার অর্থ দিয়ে তারা সেখানে মানুষের ভোট ক্রয় করে নির্বাচনের বৈতরণীগুলো পার হয়েছে দুর্নীতির মাধ্যমে। তো সেই জায়গাতে এই যে দুর্নীতি প্রকাশ্যে এসছে, সংবাদপত্রগুলো বিভিন্ন সময় সরব হয়েছে, কেস হয়েছে, সিবিআইর দাবি উঠেছে, আন্দোলন হয়েছে এবং আপনারা জানেন যে বিমল চক্রবর্তী জেল হাজত হয়েছে, আজ পর্যন্ত কিন্তু উনি চাকরি ফিরে পাননি। সত্য প্রমাণিত হয়েছে স্পেশাল অডিটের মাধ্যমে। তো এমজিএনরেগা যদি সম্পূর্ণভাবে দুর্নীতিমুক্ত হতো, তবে এই দুর্নীতিগুলো সম্ভব হতো না। আজকের আইনে দুর্নীতিমুক্ত বিকশিত ভারত রোজগার এবং আজীবিকা মিশন গ্রামীণ গ্যারান্টি, সেখানে বিল পাশ করা হয়েছে, দুর্নীতিমুক্ত। এখন এটা কিভাবে হবে, আগামী দিনে এসওপি তৈরি হয়ে আসবে, কিন্তু এটা গ্যারান্টি দিচ্ছে যেটা সম্পূর্ণ দুর্নীতিমুক্ত হবে। আগে 100 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হতো, এখন মোদিজি বলছেন যে না, 125 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হবে। আগে আপনারা জানেন যে কৃষিকাজে বর্তমানে কৃষকের যে শ্রমিক, সেই সংখ্যাটা অনেক কমে গেছে। বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যেও দেখবেন, খোয়াই একটা যে গ্রামীণ এলাকাগুলো আছে, দেখবেন কৃষিকাজে যে শ্রমিক, সেই লেবারের সংখ্যা অনেকটা কমে গেছে। কারণ কি? তারা রেগাতে চলে যায়। আমরা যখন কোনো কর্মকাণ্ড করি, অনেক সময় রেগার কাজে তারা চলে যায়। আইন, নতুন আইন কি বলছে? যে বীজ বপন থেকে আমার হারভেস্টিং পর্যন্ত, ফসল কাটা পর্যন্ত একটা টাইম লাগে। এর মধ্যে প্রায় 2 মাস যারা কৃষিকাজে যুক্ত, তারা অন্য কাজে যাবে না। মানে আপনি ফসল বীজ বপন করলেন, আপনি যখন একটা ধান লাগান, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ পরিচর্যা করতে হয় ধানটাকে। তো রেগার কাজে যদি শ্রমিকরা চলে যায়, তবে ধানের ফসল ক্ষতি হতে পারে বা চাষে বাসে সেখানে বাধা বিপত্তি আসতে পারে। তাই ধানটাতে কনসেন্ট্রেট করতে হবে। 2 মাস এখানে কাজ করো, তারপর রেগার কাজে সেখানে প্রভিশন রাখা হয়েছে। আমাদের, আমরা যদি 5 বছরের একটা হিসাব দিই, প্রতি বছর ইউপিএ গভর্নমেন্টের সময় যখন রেগা এসছে, বাজেট কত হতো রেগা নিয়ে সারা দেশের জন্য? কখনো 32,000 কোটি, কখনো 33,000 কোটি, মানে এক বছরে বাজেট, কারণ বাজেট তো এক বছরেরই হয়। কখনো 32,000 কোটি, কখনো 33,000 কোটি, কখনো 34,000 কোটি, কখনো 35,000 কোটি, মানে বছরে বছরে 500 বা 1000 কোটি সেখানে বৃদ্ধি পেত। আমাদের সরকার গঠিত হওয়ার পর 2014 থেকে এক বছরে আমাদের বাজেট ছিল 2,13,000 কোটি। কোথায় 33,000 কোটি আর কোথায় 2,13,000 কোটি। আমাদের 15 থেকে 25 যদি আমরা ধরি, এই 10 বছরের বাজেট রেগার, আমাদের 10 বছরের বাজেট 2015 থেকে আজকে মানে 26, আমরা 2025, এই 10 বছরের বাজেট এনডিএ গভর্নমেন্টের দিল্লিতে সারা দেশের জন্য 7,80,000 কোটি। 7,80,000 কোটি কত? আমাদের 10 বছরের বাজেট। আর তাদের বাজেট কত ছিল 10 বছরে? 2,13,000 কোটি। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. In a notable gesture ahead of the spiritual festivities, the GB Bazar Merchant Association organized a mega blood donation camp on Tuesday. The camp was officially inaugurated by the Minister for Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, Sushanta Chowdhury. He was accompanied by Mayor of the AMC, MLA Deepak Majumdar, and among other local leaders and members of the merchant community. যে ব্যবসায়ী সমিতি, তাদের উদ্যোগে প্রতি বছরই এখানে হরিনাম সংকীর্তন আয়োজন করা হয় এবং এবারও আগামীকাল থেকে এই হরিনাম সংকীর্তন এখানে শুরু হবে। তাকে কেন্দ্র করে এই জিবি বাজার ব্যবসায়ী সমিতি দ্বারা আজকে একটা মহৎ কাজ, যা রক্তদান শিবির এখানে আয়োজন করা হয়েছে। আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আগরতলা পৌর নিগমের মেয়র তথা বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয়, আছেন আমাদের এই এলাকার বা রাজ্যের আমাদের বিশিষ্ট সমাজসেবী এবং এই এলাকা থেকে যিনি বিগত দিনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির হয়ে, শ্রীমতী পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, আমাদের কাউন্সিলর আছেন কর্পোরেটর শ্রীমতী লতা নাথ মহোদয়া, আছেন আমাদের বিভিন্ন সমাজসেবীগণ, এখানে ব্যবসায়ী কমিটির, আমার টিএসআইসির ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, আমাদের ব্যবসায়ী সমিতির বিভিন্ন কর্মকর্তারা বা নেতৃত্বরা রয়েছে, বা স্থানীয় যারা সমাজসেবী বন্ধুরা, প্রত্যেকের উপস্থিতিতে আমাদের আজকের এই রক্তদান শিবির উল্লেখযোগ্যভাবে এখানে আমরা সাড়া পরিলক্ষিত করতে পেরেছি এবং তাদের এই মহতী কাজের জন্য আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করব, কারণ রক্তদানের বিকল্প নেই, আপনারা জানেন। এবং যেখানেই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বা আমরা মন্ত্রীরা, আমরা বিধায়করা, মেয়র সাহেব, প্রত্যেকে আমাদের দল রক্তদান যেখানেই অনুষ্ঠান হয়ে থাকে সেখানে আমরা উপস্থিত হই মানুষকে উদ্বুদ্ধ করার জন্য। আগামী দিনে রক্তের যে কোনো বিকল্প নেই, আপনার থেকে আমার, আমার থেকে আপনার নিয়েই আমাদের মানব ধর্ম পালন করা, সেই মহতী কার্যকে সাধন করার জন্য স্বাভাবিকভাবেই তাদের এই কর্মকাণ্ড, রক্তদান শিবির যে তারা আয়োজন করেছে, তা যথেষ্টভাবে ভূয়সী প্রশংসার দাবি রাখে। আমি তাদেরকে হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে, আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার সরকারের তরফ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং এই যে হরিনাম সংকীর্তন, যেটা বিগত কয়েকদিন ধরে আমাদের সারা রাজ্যে বিভিন্ন বাজারগুলোতে আমরা পরিলক্ষিত করছি, আগামীকাল থেকে জিবি বাজারের ব্যবসায়ী সমিতির দ্বারা এখানে আয়োজন করা হবে। এই হরিনাম সংকীর্তন চলবে আগামী 5-6 দিন ব্যাপী। তাদেরকে আমি তাদের এই কর্মকাণ্ডের জন্য অগ্রিম শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি এবং হরিনাম সংকীর্তনের আমি সফলতা কামনা করছি। রক্তদানে যারা রক্তদান অংশগ্রহণ করেছেন ডোনার হিসাবে, তাদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Political tensions flared in the Sidhai subdivision on Tuesday as many Tipra Motha party supporters surrounded the Sidhai police station. The protesters were demanding the immediate withdrawal of police cases filed against their party workers who were recently accused of being involved in the clashes with BJP supporters. The surrounding of the Gherao program was launched in response to recent arrests and FIRs registered by the local police. The protesters alleged that the police are acting under political pressure and targeting Tipra Motha activists with false and fabricated charges. Senior police officials eventually met with a delegation from the Tipra Motha party to receive the memorandum. The police have assured that the investigation into the recent clashes is being conducted impartially and based on available evidence. না, আমরা তো দাদা, শুনেন, আমরা যেহেতু স্যারে কইছে, ঠিক আছে? মেইন রোডে যাবো, স্যার। না, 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 এই আপনারা আয়েন না, স্যারে তো অলরেডি ইয়ে করতেছে। আরে, মেইন রোডে না, না, না। না, এদিকে তো যদি দুইটা, যেখানে দুইজন কইছে। তাহলে তো আমরা হাজার হাজার লোক নিয়ে আসতে পারবো। আপনারা যদি দুইটা আইছেন, খুব ভালোই করছেন, আমরাও অপেক্ষা করতেছি। কিন্তু কথা হচ্ছে, শুনুন না, স্যারে যেটা কইছে, তবু স্যারে একটা, আপনারা আয়েন না, স্যারে একটা যেটা ডিনাই কইরা, আপনারা সামাল দেন। না, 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 আপনারা যেটা চারজনের তো, আপনারা বিকাল থেকে কথা কন। 2টার পরে সামাল দিবেন। না, না, না। আমরা যাই গা। আমার কথা শুনুন না দাদা। আরে। রাস্তা বইতে সব বাইরে ঢুকে কল করবো। 5% ঢুকলে কি অসুবিধা আছে আপনারা? আমার অসুবিধাটা বলতে আমরা তো ডিরেকশন, আমরা তো ওসি হিসেবে আছি, ঠিক আছে? কিন্তু যেহেতু এসপি স্যার কালকে মেলা আছে, কি আছে, সংক্রান্তি আছে, আপনারা সামাল দিবেন, কি হবে এটা আমাদের উপর। এমন করেন না, না, না। তাহলে আপনি, আমি দরকার হলে স্যারের লগে আমি কথা বলি। যেখানে স্যারে কইতাছে যে কি, তবুও স্যারে নিজের থেকে রিস্ক নিয়ে স্যারে কইতাছে, ঠিক আছে। কারণ এটা যখন ই হইব, যখন স্যারের কাছে যাইব, তখন তো স্যারে কিন্তু আপনারে যেহেতু শান্তিপূর্ণভাবে আপনারা শান্তিপূর্ণভাবে ইয়ে করবেন, চারজন যেটা দরকার হলে আটজন যাবো, আটজন। দুইজন ইয়ে। শান্তিপূর্ণভাবে কইরা না, শান্তিপূর্ণ লেখে কইছে, স্যারে কইছে। 800 জন আমরা সই সই করে ফেলেছি। না, সই তো করবেন, সই তো আর করবেন, সই তো অনেক জন আছে। 800 জন যাবো। আপনারা দুইজন শুধু ইয়ে করছেন দাদা। আমরা আটজন, আটজন আছি। তাহলে আমরা ঘুরে যেতে না, ঘুরে ঘুরে যেতে। আমরা আছে তো, স্যারে ওই অলরেডি এসপি স্যারে দিয়ে দিছে। আপনাদের লগে তো আমরা তো কোনো মারামারি করতে না, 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 ঠিক আছে। কিন্তু আমরাও তো অলরেডি যেটা কইছি। কইেন, 800 জন আমরা, মাত্র 800 জন ঢুকবো। এর বেশি ঢুকতাম না। তারা একদম ইয়ে করে দিছে, আবার কইও না যে আমাদের তরফ থেকে 800 জন ঢুকবো, এই কথা। না, না, তো ভাঙ্গা ভাঙ্গির কথা না তো, মানে আমরা তো অথরিটি যেটা, মানে আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। না, কিছু তো আপনারা তো 14 জন ঢুকলেও কিছু না, আমরা যেটা আপনারা জানেন, গত 8 তারিখ একটা বিক্ষিপ্ত ঘটনা। এখানে আমরা শুনেছি বিজেপি একটা পার্টি অফিস তৈরি করবে এবং ওইটার ব্যাপারে কিছু এলাকার মানুষ অপোজ করছিল এবং সেখানে তিপ্রা মথা চাইছিল যাতে শান্তিপূর্ণ এরিয়াটা থাকুক। তো এটাকে তারা ভুল বুঝে মনে করছে তিপ্রা মথা নাকি তাদেরকে বাধা দিবে, এইরকম। তো এই পরিস্থিতিতে সেই দিন সন্ধ্যা প্রায় 8টার পরে, প্রায় 9টায় দুইজন ছেলের উপরে নাকি অ্যাটাক হয়েছে। তা মিডিয়ার মধ্যে আমরা দেখেছি যে যারা উন্ডেড হয়েছে তারা বলছে, "আমরা কাউকে চিনি না।" বারবার তাকে মিডিয়া জিজ্ঞেস করছিল, "তোমাকে যেগুলা লোক মানে আক্রমণ করছে সেটাকে চিনে কি না?" সে বলছে, "না, আমি চিনি না।" তারপরেও তিপ্রা মথার নামে 10 জনের নামে তারা এফআইআর করেছে সিধাই মোহনপুর থানাতে। এই মোহনপুর থানাতে এফআইআর যেহেতু হয়েছে, ওইটাকে উইথড্র করার জন্য এবং এটা মিথ্যা, ওইটার ব্যাপারে আমরা আজকে ওইখানে ডেপুটেশন দিয়েছি। এবং কোনো যদি ফলস কেসে আমাদের কর্মীদের উপর অ্যারেস্ট করা হয়, তাহলে আমরা বসে থাকবো না। ওইটার ব্যাপারে আমরা জোরালো আন্দোলন করব। এটাই আজকে আমরা এসডিপিওর কাছে আমরা মেমোরেন্ডাম দিয়েছিলাম আর কি। আচ্ছা, আপনাদের দলের তরফে কারা কারা ছিলেন নেতৃত্বদের মধ্যে এখানে আজকে? এখানে আমরা আছি, সিমনা ব্লক কমিটি, আমরা প্রেসিডেন্ট, দুইজন ভাইস প্রেসিডেন্ট আছে, আমরা দুইজন sub zonal chairman আছে এবং আমাদের টিডাব্লিউএফ এবং ওয়াইটিএফ এর প্রেসিডেন্টও আছে। আমরা আছি আজকে। এটা পরিষ্কার, আমরা ভিতর থেকে আরও জানলাম এখানে নাকি প্রায় 10 লক্ষ মতো কাজ হবে বিজেপির অফিস। ওই 10 লক্ষকে নিয়ে এখানে কারাকারি, বিনোদ দেববর্মা, মঙ্গল দেববর্মা, নিহার দেববর্মা, আরও ইন্দ্রজিৎ। আমার কাছ থেকে হোক কাজটা, নিহারে কয়, "না, আমি করব।" আরেকজন কইছে, "এই, আমি করব।" এটাই নিয়ে তারা কারাকারি, তাদের মধ্যে এটা গন্ডগোল হয়েছে। এরপরে তারা একটা তিপ্রা মথা থেকে রাজনৈতিকভাবে একটা হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য এরা নাম দিছে। এটা আমরা কন্ডেম করি। We never want any such type of violence এবং we want always peaceful। আমরা সর্বদা চাই শান্তি এবং সম্প্রীতি যাতে এলাকাতে থাকুক। আমাদের বোবাগ্রা বলছে, একজন অপরকে সাহায্য করো, ভায়োলেন্স হবে না, শান্তি, সবাই শান্তিতে থাকবো। শান্তি হলে পরে এরিয়া উন্নতি হবে, ডেভেলপ হবে। এটাই হচ্ছে বোবাগ্রার আসল মূল মন্ত্র। Bureau Report, Chini Khorang. In a significant show of political strength, the Congress Seva Dal organized a large-scale road march in the heart of Kailashahar today. The rally aimed at strengthening the party's grassroots volunteers base and protesting against the current administration saw a massive turnout of party workers and local supporters. The march was led by a galaxy of senior Congress leaders, highlighting the importance of the event. Ashish Kumar Saha, the president of the Tripura Pradesh Congress Committee, MLA Birjit Sinha, and Badrul Jaman, the district Congress president. সেবা দলের যিনি রাজ্য সভাপতি, এই কর্মসূচি এই জেলায় উনি সংগঠিত করে প্রায় 5 শতাধিক সেবা দল কর্মীকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়েছে। এই প্রশিক্ষণ শিবিরে কৈলাসহর জেলা কংগ্রেস নেতৃবৃন্দরা সকলে মিলে সহযোগিতা করেছেন। এটা অত্যন্ত সময়োপযোগী এই কর্মসূচি, কারণ সারা দেশ জুড়ে যেভাবে বিভেদ, বিভাজন এবং সাম্প্রদায়িক উস্কানি চলছে, যার নেতৃত্বে বিজেপি দল এবং তার অভিভাবক আরএসএস, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘে, তাদের রাজ্যে রাজ্যে এই সাম্প্রদায়িক উস্কানি এবং ধর্মীয় উন্মাদনার মধ্যে দিয়ে প্ররোচনা, যেখানে রাজ্যের বিভিন্ন অংশে অংশে এটা সংগঠিত হচ্ছে, একে প্রতিহত করার জন্য জাতীয় কংগ্রেস গণতান্ত্রিক উপায়ে সংবিধানের মর্যাদা রক্ষার্থে আর দেশের মানুষের মধ্যে সংহতি, ঐক্য এবং সম্প্রীতিকে বাঁচিয়ে রাখার লক্ষ্যে যে প্রস্তুতি সারা দেশব্যাপী জাতীয় কংগ্রেসের নেতৃত্বে, বিশেষ করে আমাদের সভাপতি মল্লিকার্জুন খার্গেজি, আমাদের বিরোধী সংসদের দলনেতা রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে শুরু হয়েছে। আজকে সব রাজনৈতিক বিরোধী দলগুলি এই জাতীয় কংগ্রেসকে সহযোগিতা করতে তাদের হাত প্রসারিত করেছে। আমরা মিছিল থেকে স্লোগান তুলেছি যে মনরেগা পুনর্বহাল করে শ্রমিকদের অধিকার, গ্রামীণ মহিলাদের অধিকার, গ্রামীণ মেহনতি মানুষের, কৃষকের যে অধিকার, এই নতুন আইনের মাধ্যমে দেশের নরেন্দ্র মোদী সরকার যেটা ছিনিয়ে নেওয়ার চেষ্টা করছে, তাকে প্রতিহত করতে মনরেগা পুনর্বহালের দাবিতে রাজ্য জুড়ে কংগ্রেস দল আন্দোলনে সামিল হয়েছে এবং এটা আগামী 25শে ফেব্রুয়ারি অবধি এটা সংগঠিত হবে। আমি সমস্ত শ্রমজীবী, মেহনতি, গ্রামীণ কৃষক, আমাদের শ্রমিক বন্ধুদের, তাদের সহযোগিতা, বিশেষ করে রেগা শ্রমিকদের, তাদের সহযোগিতা আমি কামনা করছি। আমি আহ্বান জানাচ্ছি আমাদের এই কর্মসূচিতে সামিল হয়ে মনরেগা পুনর্বহাল করার লক্ষ্যে আপনাদেরকে। Reported by Uttam Deb from Kailashahar, Chini Khorang. On Tuesday, a retired Dutch couple, Alex and Jeanette, who are visiting Tripura from Holland, have shared their mixed experience regarding the Sipahijala Wildlife Sanctuary. While they were highly impressed by the sanctuary's natural charm, they raised serious concerns over the accumulations of plastic waste within the premises. The couple described the zoo as one of the most beautiful and peaceful environments they have ever visited. They lauded the silent, tranquil atmosphere and expressed delight at seeing monkeys leaping through the trees and the variety of birds and animals. Despite their love for the place, they pointed out that the presence of plastic bottles and scattered litter is a major eyesore. Bureau Report, Chini Khorang. 13 voters previously affiliated with the Tipra Motha Party officially crossed over to the BJP on Tuesday. The joining took place during a public gathering at Badrekami in Atharamura Range, under the 29 Krishnapur Assembly Constituency. Minister Bikash Debbarma welcomed the families by handing over the party flag. माता की जय। बोलो भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। Amit Shah জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জিন্দাবাদ। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. The new members who hail from the constituency of EM Kamal Kalai were formally inducted into the party by the Minister for Tribal Welfare Bikash Debbarma. The joining program was part of a larger community outreach initiative organized by the 29 Krishnapur Mandal. Alongside the political proceedings, Minister Bikash Debbarma led a blanket distribution event, personally handing over winter relief to 35 families residing in the remote Bhadrai Kami area. Tini jotono Hangrai bisi kwtalni jotono chibai, Hangraini joto lukuroknono kha kaham yapharo. Tini chwng 36 malo Dola Manik kamio, Badrai kamio Tipra Motha yakarwi pas family ni 13 voter chini logi tini phaikha. Borokno paipila paipila hambai. Karon norok jotono saimano deshoni Yashaswi Pradhan Mantri tei rajyoni Jonopriya Mukhyamantri ni netritwe BJP sarkar Tiprasani bagwi jebhabe samung tang tongo, aboni bagwino borok chwngno hamjagwi, BJP no hamjagwi borok tini Hangraini dino borok chini logi phaikha, borokno paiphlai hamjak, hambai. Pasta bosor jatini bumungwi, dophani bumungwi, emotional phwnangwi, kabwi, muktwi liling liling khaiwi, chini borokno pehele kuch na kuch dega hinkha, 10 tarik result deng, result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega hinkha, kuno phunuk maya. Thansa hinkha, kwrwikha thansa. Aboni bagwino puila dopha, ulo party, puila dopha, ulo jati, bohot kichu wngkha. Tiprasa wngma kono khaimaya. Khajani takhuk tei bukhuk song borok jotono bujikha. Tini o jaga Badrai kamio jotono kwrwisa bororok, bigra bororok chanai. Tini borok thokokjakma saimankha. ADC o 5 bosor phaimani pore borokni o jaga lama maya, twi maya, current maya, nok khungsa maya, chwngno emotion bai thokokha. Aboni bagwino borok tei thokokjakliya hwnwi tini Komol Koloi ni yakni yakarwi, borokbo yakarwi tini chini logi phaikha, borokno paiphlai hambai. O parani joto development tongmani, twini bebosta, current ni bebosta, lamani bebosta, chanani bebosta jotono chwng khainai. Karon Modi ji ni netritwe Modi ji je sayo, mo kok khayo. Aboni bagwino tini chini BJP no bisas thangwi tini chini logi phaikha. Agami dino chwng development khainai, chini Tiprasani bagwi twi rinai, current rinai, lama rinai, jotono sikkani bebosta khainai. Agami din BJP sara kebo kunu khaimaya, onno dol kunu khaimaya. Ancholik party ni simi je jora paikha, Tiprasarokno mukti rinai hinsawi, Tiprasarokno kebo mukti rimaya, mukti rikha kai BJP mukti rinai, mukti rikha kai Professor Doctor Manik Saha ji mukti rinai, mukti rikha kai Modi ji mukti rinai, mukti rikhai Bikash Debbarma mukti rinai. Agami dino BJP sara kebo kuno lama kwrwi. Aboni bagwino tini jara phainairok belai belai hambai. Mata ki jai! Bolo Bharat Mata ki jai! BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Amit Shah zindabad! Amit Shah zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Rajiv Bhattacharya zindabad! Rajiv Bhattacharya zindabad! Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, Everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tongphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Langmani bugra mwthangnaisa achaidi nwng ani khao. Nwng phaikhe ani khao khakchangma mano khao. Nwng tongkhe ani khao tongthokma mano khao. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. swngcharo langmani bugra mwthangnaisa achaidi nwng ani khao. Nwng phaikhe ani khao khakchangma mano khao. Nwng tongkhe ani khao tongthokma mano khao. Kwchangma jora hor kuthugo achaikha nwng o swngcharo. Jotoni khao Kaitor lobjak thung. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Pandani puilao ang haino hai Subraini mung bai jotono no lamjak sogo. Kaitorni kokthairok khnana hwnwi naisingwi tongnai jotono no hambai. Chwng tabukbo haino hai bini hamjakma khairokma kokthairok khna philainai. Nini bagwi chwng suriui tongo. Nini surimung bwtangrok tongkhe chwngno sahorjadi. Phaidi, bini kokthai khnaui hamari yachakma bwkhak thanglai siwano. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Nini sumsok bojano Jisuno yaphardi. Nono bo nakarna. Nini sumsok bojano Jisuno yaphardi. Nono bo nakarna. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Subrai Jisu nono hamjagwi kros sakao thwi rwlangkha. Khnadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi. Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Khakchangma maya wngphru, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchangma maya wngphru, suridi Jisuno, nwng mannai khakchangma. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khakchang sidi, khakchang sidi, bini thani kha beraui. Khnadi Jisuni khorang. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Khnadi Jisuni khorang. Pandani puila o O Langmani Khorang panda nai tongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk songno ang haino hai hamjakma tei chibai rwui tinini pandao lamsokjak phio. Belai khe hambai norok jottono o pandano naimani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng Kaitorni kokthai swrwnglai khnalai phailai tongo. Chwng yaphang bijap tabok khna khnai tonglaio. Tini khe chwng khnalainai yaphang bijap rem 4 tang 1ni simi tang 10 jorano twi. Oro khe chwng khnai manlainai Ebi bai Adam bwsarok manlaimani kokrok chwng khnalaisinai. Bwsla khoroknwi Cain bai Abel barokmung tubulaiwi Cain Kaitor bai bwkha phurjakya wngmani kokrok chwng khnai manlainai. Cain buphayung Abelno butharmani kokrok chwng khnai manlainai. Abono swngcharo jottoni sai swkang borok buthar laimani, butharjaknai bai butharnai borokni koktwma chwng tini khnai manlainai. Phaidi chwng swkangwi thanglaiwano. Yaphang bijap rem 4ni tang 1ni simi tang 7. Oro tamo sa chwng puila swkang khuk tangna laigrana. Tabuk Adam Ebi bai thukha, chakha hwnkheno Ebi sak deriya wngwi Cain no mangra kha. Ebi hai hwnwi sakha, "Subraiyungni jarwi ang sajla khoroksa mankha," hwnwi bo sakha. Bo bono Cain hwnwi mung phar kha. Tai haino hai bo Cainni takhuk Abelno mankha. Abel khe mera rinai tei Cain khe ba hukba khlaiwi chanai wngkha. Sal kisa lai kheno Cain bini hapharni bwthai bumukrokno Subraiyungni thani yapharnani tubukha. Tei Abel khe ba merarokni bisingo swkang bwsa bagramanino, puilani bwsano, tai bini buphamrokno Subraiyungni thani tubukha. Subraiyung Abel tei bini yapharmungno bwkha phurjak kha. Tamo khe Cain yapharmano Kaitor bwkha phurjak liya. Hakhe Kain belai khe jolijak kha tei mwkhang somwi thang kha. Subraiyung Kainno hai hwnwi hwn kha, "Nwng tamoni aswk jolijak? Tamo nini mwkhang kosom wng ba? Nwng samung kaham tang khe tamo wngwi nini yapharmung yachakjakya wngnai ba? Nwng samung kaham khlaiya wngmani bagwi sumsok nini duglamo habwi tongphai kha. Abo nono se bengna naio. Tamo khe nwng bono ma mechennai," hwnwi chwng Kaitor bai Kain kok salaimanino swijak nuklaio. Kain tamoni bagwi bini takhuk Abelno aswk jolina nang kha? Jolimung kwplwng wngma bisingtwi bini takhukno Abelno butharnani bagwi yak tisai rwkha. Au, swkangni simino butharna bwkha chapnairok jolima hamya wngwi mangno tongo. Chini Subrai sao, "Nwng tumung nini takhukno joli kha hwnkhe, abo borok butharmani se kwlaio," hwnwi bo sao. Jolimungni swkango borok buini kaham naimanya wngrao. Buini kaham naimanya wngnai borokrok swkang kungchukgrao. Pholao kungchuknairokni thanio sumsok tongmung hwijagwi se tongo, abo chwngno phunukna naiya. Jakob bijap remsani tangchibao samani kok chwng muitu mano, "Norokni bere khoroksa phano elem kwrwi khe bo aboni bagwi Kaitorno santhung, hakhe Kaitor bono abono rwnai, tamni hwnba Kaitor bebaknono khairogwi yak kuar khe rwo," hwnwi samani kok. Kain boni jolimung bwtano butharwi pairwkha. Butharna swkang bini thanio chwng nuklaigra kha, buini kaham naimanya tai kungchukmung. Khapani kiching chwng tini khnalaikha, tabuk khnalaikha, tamo khnakha, borokno butharnani swkango naislemung phaio. Bophro naislemung phai, hinkhe jephru buini kaham naimanya, aphrono naislemung phaio. Naislemang, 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 ulo khe borok butharwi paio. Khapani kiching chwng borokno kaham hamya, buini kaham naimanya wngthai kwrwi. Kaitor abono chajakya. Buini kaham naidi, nwngbo hamnai. Buini hamya naidi, nwngbo hamyano wngnai. Kaitor Kainno sao, "Nwng samung kaham tangkhe tamo yachakjaya tongkha wngba? Okra twtwi tamo nwng abo hai wngba?" hwnwi hwnkha. Kain bini okrani thaino, manthairokno kwmajaknani kirikha hai ma tongo. Tamni hinba okrani manthai, okrani samung, okra samung berjakmanino kusurok berjakya. Kaitor Kainno sana naio, "Nwng samung kaham khlaima tongkhe nini okrani manthai ba, sokthairok ba, tamo nwng manya tongnai ba?" hwnwi. Abel tubuma hai barokmung tubukhe tamo wngwi nini yapharmungno, nini barokmungno ang yachakya tongnai ba? Hwnwi Kaitor Kainno sao. Abel tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani barokmung, sogwi barokmung. Kain tubumani barokmung wngkha ang sumsok hwnwi gosimani sogwi barokmani ya. Bo buphayung Abelno jolijak kha, tamni hinba Kaitor boni yapharmungno chajakliya, buphayung Abelnino khe chajak kha. Sumsok hwnwi gosiwi mui sogwi barokmung tomani bagwi Abelnino Kaitor chajak kha. Kainnino chajakliya, bole muithai si barogo ba. Aro jagao khe bo bwtani kaham naimanya wngwi thangkha. Hakhe naislemang, naislemang, naislemang ulo khe buphayungno butharwi pairwkha. Sumsok nini duglamo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sao. Kain, sumsok bwswk mar bahai saimanya. Nini duglamo se sumsok habwi tongphai kha hwnma bisingtwi sana naio Kaitor, sumsok nono watharnani nai tongphai kha, choprok khoknani bagwi duglamo se taibo habwi tongphai kha hwnwi Kaitor Kainno sawi tongphai kha. Kain a mui sogwi barokmung tubuna nangmani. Tamni hwnba a jorao Kaitor mui sogwi barokmung se naisingwi tongo. Mui thairok naisingya bo. Kaitor a jorao mui sogwi barokmung belai khe nuknani muchungjagwi tongma jorao Abel khe ba tobo kha, Kain khe toboliya. Aboni bagwi Kaitor Abelni no khe chajak kha, Kainni no khe chajak liya. A mui sogwi barokmung abo Khristo krus sakao barokjakmani mari. A jorao Johon koktun bijap kangsa remthamni tangchinwi-o sama kok muitu mano. Chwng Kain hai wngthai kwrwi. Bo wngkha Soitanni borok. Bo buphayungno butharkha. Tamo wngwi bo bono butharkha? Tamni hinba bo khlaimani samung wngkha chaya. Bini buphayung Abel samung kaham khlaimani, barokmani, abo wngkha chamani, samung kaham khlaikha hwnwi chwng aro swijak nuklaio. Abel hai khe ang sumsok hwnwi goseui mui sogwi barok phai khe ang yachak khamung hwnwi Kaitor Kainno sana naio. Raida rwjakya kho a jorao. Aboni bagwi aphuru jorao sumsokni bagwi barokmung ma barok laiya kho borok. Raida manbaima ulo se sumsokni bagwi ma barokmung ma baroknai. Rom bijap remthamni tangni chio sama kok muitu mano. Kerong wngkha borok sumsok khlaimano sawi man rwo hwnwi aro jaga swijak. Abraham suda mui sogwi barokmung se barok lango. Sumsok khlai tongma nugwi bo Kaitor Kainno bui de buthar langno hwnwi mwrwgwi se tongo. Khapani kiching o kokthani bisingtwi chwng tamo swrwngmung manwi man hwnkhe, nwng ang sumsok khlaiwi tongphuru bo Kaitor kha logwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Bui bai butharjaknani kirijagwi tongo, bwkha kiphil yakho swkang de thwi pailangno hwnwi. Khapani kiching, tomung nwng Kaitor bai hakchalwi tongmani tongkhe, tabuk jora kaham kwrwng tongkha hwnkhe muitu narwkdi, Kaitor kha logwi nono naisingwi tongo. Kaitor Kain, buphayungno butharnai Kainno kha logwi naisingwi tongo, bwkha kiphil thung hwnwi. Kain bini takhuk Abelno hai hwnwi sakha, "Phaidi, hukba bwkhak thanglaiwano." Hakhe hukba-o sogwi khe Kain bini takhuk Abelni bwkhak joleui bacha sakha tei butharwi paikha. Subraiyung Kainno hai hwnwi swngkha, "Nini takhuk Abel buko, biyang thangkha?" Bo hai hwnwi sakha, "Ang saui man ya. Ang bo tamo ani takhukno mwrwk tongnai hai de?" hwnwi bo Kaitorno kok phirok kha. Khaphangni kiching nono ano chwngno tabuk jorao swngwi tongo, "Nwng le noktharo sok phai kha, nini takhuk le biyang? Nwng le phai kha, nini bwsa le tamo phai ya de? Nwng le phai kha, nini bwsai le tamo noktharo sok phai ya de? Nwng le phai kha, tamo nini bihik le noktharo sok phai ya de? Nwng le suri tong phai kha, nwng le Kaitorni kok khnai tong phai kha, nini bwsarok, nini takhuk bukhukrok le tamo sok phai ya de?" hwnwi swngwi tongo. Abelno butharwi paimani yagulo Kaitor Kainno swngmani hai, "Nini takhuk Abel biyang?" Aphro Kain tamo sa, "Ang ba mwrwgwi tongnai de? Ang mungsa siya, ang ba mwrwgwi tongnai de?" Chwng omo hai khe Kaitorno hwnthai kwrwi, "Ang ba ani takhuk bukhukno mwrwgwi tongnai de?" Khapani kiching Kain bo samung khlaimano muthupna, kholopna naiwi Kaitorno kok khnathokya khe kok phirokmani chwng oro nuklaikha. Mathai remchi tangni chidogo nuklaio. Hakhe bororokno ta kiridi, kholobwi tonjak phiyokjagano, kotonwi tonjak sijagano, hwnwi oro swijak. Chwng tumung sumsokrok khogwi khlaijagwi tongmarok tongkha hwnkhe kwthang tong sanino aborokno yakar rorwkmani chawano, tamni hinba salsa kwbangma bororokni bwskango chini khogwi sumsok khlaimarok phiyogwi phunukjagano. Chwng saya phano bo bebak saimano. Bo naio bini thani phaiwi sa phaidi, bwkha kiphildi, mwthakdi hwnwi. Kain Kaitorno tamo sai tong hwnmale, ang ba ani takhukno mwrwgwi tongnai khe nuk hwnwi Kaitorno kok phirogo khwnathokya khlaiwi. Khapani kiching chwng Kaitorno Kain hai khe kokrok phirok thai kwrwi. Sumsok nakar sanwi se kiphil thai Kaitorni thani, akhe nakarmung mannai. Hakhe Subraiyung hai hwnwi sakha, sabono Kainno, "Nwng tamo khlai kha de? Nini takhukni thwi ano kabwi sahorwi tongkha. Abelni thwi ano kabwi sahorwi tongo." Hibru bijap swinaisa Hibru bijap remchwnwini tangni chibrwi-o tamo sa hwnkhe, swmai kwtalni lama khlainai Jisuni thani norok bacha phaikha. Abelni thwini slai taibo kok kaham sanai a thwi sarjakni thani norok bacha phaikha hwnwi aro swijak chwng nuklaio. Abelni thwi ang butharjagwi tongkha hwnwi Kaitorni thani sahorwi tongo. Subrai Jisu Khristoni thwi khe sumsokni phiyok kha, ang borokrokno hwnwi sahorwi tongo. Mwthangjakmung samung khlai rwbai kha hwnwi Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar Kaitorno sahorwi tongo. Khaphani kiching Subrai Jisu Khristoni thwi nono ano chwngno sumsokni phiyogo. Chini bebak sumsok khlaimarok, chaya chukya khlaijakmarok tongo. Tumung tongkha hwnkhe Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar abono nwng sandi, abo bai sujakdi, hakhe nwng kwthar wngnai. Hakhe a kwthar simi se Subrai Jisu Khristo bai mol brum brumni bagwi tongwinai. Chuknohao boni logeo tongwi mannai. Tumung sumsok khlaiwi bwkha kiphilwi phairwkya hwnkhe, bo ringphro phairwkya hwnkhe, mol brum brumni bagwi sokjagwi tongwinai. Chini phola thwi glak, sokjagwi tekto manwi mangno tongwinai. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaham bai hamya. Chini bwskango lama twngnwi tongo, sumsok bai kwthar. Chini bwskango lama twngnwi tongo, kaisa khe horjlang, kaisa khe chuknoha. Biyang thangnai, tabokno uansuk rwknani, tabokno sai rwknani. Chwng biyang thangnai, chuknoha thangnai, chuknoha thangnani, bomo twi thangnai, Subrai Jisu Khristo lama twi. Khapangni kiching tabukno jora Jisuni twi him rwknani, o lama twi himkhe simi se chwng chuknohao sogwinai. Jisuni twi himya borok bo ayang horjlango sogwinai. Chini bwskango simaphang buphang bai langma rwnai buphang tongo. Nwng bobono chanai, abo nwng se sai saiwi ma chanai. Langma rwnai buphangni bwthaino chanai borok bo kwthang tongphlainai. Simaphang buphangni bwthaino chanai borok bo pholao thwiwi thangnai. Kaham hamya siwino tongnai, haiphano Kaitor bai kagwi thangnai. Khapani kiching, chwng tini kwbangmano Kaitorni kokthai kaham kahamrok khna rwgwi swrwng rwgwi man rwklaikha. Chwng tamo swrwngkha tini? Hinkhe chini bwskango mwngnwi tongo. Mungsa khe kaham, mungsa khe hamya, mungsa khe pohor tei mungsa khe mwnak, mungsa khe chuknoha tei mungsa khe ba horjlang. Chuknoha bwkhak thangnai lamani kok chwng khnalaikha Subrai Jisu Khristo. Boni thwi bai je sujaknairok borok kwthar wngnai, borok chuknoha bwkhak lam rwnai. Hakhe chwng bono poito khlaiwi naisingwi tongkha hwnkhe bo salsa phaiwi na phainai. Achomsa khe bo phaiwi na phainai, hakhe chwngno boni logi-o tisai tlangnai. O kokthairokno chwng tini khwnai manlaikha. Nono belai khe hambai. O pandano khwna khwnawi, naiwi, Kaitorni kokthairokno khwna rwgwi, swrwng rwgwi tongmani bagwi. Phaidi o kokthaini bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglai siwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai, nwng chwng bai tongmani bagwi. Nini mung lobjak thung, nini mung kuchuk wng thung. Nono chwng borio, nono chwng hambai rwo. Nwng chwngno nini kokthai kaham rw rwui tongmani bagwi. Nwng saui tongo tini obo, norokni bwskango Eden thaiblwngni hai buphang phangnwi tongo. Salbrum salbrum phungni simi hor jora o buphang phangnwi chini bwskango khemangno tongo, kaham bai hamya. Apha Kaitor, nwng muchungjago, hamyano ta chadi, ta tangdi, hamyano ta sano ta nahordi, o kahamno simi se nahordi hwnwi nwng muchungjago. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chubajadi, borokni bwskangni o phangnwi jephru phano bwskang bwskang wngwi tongnairokno langmani buphang bwthaino mangno hamjak manani, abono mang cha manani nwng chubadi. Tei Apha Kaitor, abono chanai borokrok se khakwchangma, tongthokma, mwthangjakmung manwi Subrai Jisu Khristoni lama twi himnani rwngano. Bo twi himnai simi se chuknohao sogwinai, hakhe mol brum brumni bagwi phola kwthang tongwinai. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno nwng chubadi, o kokthai kwbwino buji nai manani. Tei borokno podre pod jwngjal birman hakbini yakni phiyogwi tongdi. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Poito khlaio, Kaitorni kokthairok khnaui hamari manrwk bai khna hwnwi. Au, bini kokthairok chwngno lama phunugo. Bini kokthai chwngno kaham hamya bobo tamo saimannani chubao. Chwng bwskangni pandarogo bo bini kokthai khnalai phiyonai. Tini aswkno wngsitwng, Kaitor nono nini nogo jotonono hamari bai khobwi tonglangsitwng. Hambai. Phaidi, thangnai panda yaphang bijapni swngmarini sakhlaimung khnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha D, Eden thaiblwng. Khapangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe Adam Ibeni bwsla okrani mung tamo wngkhamo? A, Abel, B, Set, C, Cain, D, Noah. Khapangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwna phungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphru norokni mung ni kwmabo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio. Chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Khairogo mwthangwi tisani phaikha. Aswkni hachal bo le lama kaham, chwngno phwrwngo, nwng le lama kubui, chwngno phwrwngo, kwthwino langma rwo. Apha nono simi ang le khao suriui tongnai. Apha nono simi ang le khao suriui tongnai. Ani langma tongsak nono simi se suriui lomang tongnai. Ani langma tongsak nono simi se suriui lomang tongnai. Suriui lomang tongnai. Hambai, Kaitor lobjakthung. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Pran Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Energy, Pran Energy, Pran Energy Drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICA organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Tini chini Bachwi Radhamala bo haino hai chini Tipra Motha o hokpaikha, bono bo lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. The controversy stems from an event held yesterday at Demdem High School within the Fatikroy Assembly Constituency, where the Tipra Motha Party was conducting a joining program. According to the BJP leadership, Radhamala Debbarma, a member of the BJP Mahila Morcha State Committee, happened to be in the vicinity. Upon the request of some Tipra Motha workers and out of personal respect for Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, she reportedly paid a brief courtesy visit to the venue. During the press conference, Bipin Debbarma alleged that the Tipra Motha activists quickly took advantage of her presence to spread false information. He stated, Tipra Motha workers allegedly circulated news that Radhamala Debbarma had officially joined their party, which the BJP asserts is entirely untrue. The BJP leadership described this as a pre-planned attempt to create confusion among the electorate and weaken the morale of BJP workers. Chwng tini press bite ringmani karon wngkha, miya Fatikroy Bidhan Sabha ni bisingo je Kochusara Demchora je ADC kendro ni bisingo kaisa Maharaja ni netritwo je panda, borokni Tipra Motha Party ni kuthumung panda. O jagao nukjakha chwng kaisa chini Bharatiya Janata Party ni Mohila Morcha ni State Committee ni member chini bai Radhamala Debbarma ji. Bini nok ganano miya je kaisa Tipra Motha ni program. O program o Maharaj ni jibo tongo, tei borokni onnano leader rok bo tongnai ba tongkhana. Chwng nukjakha, chini bai bo kaisa bini samungo thangwi tongmani, o jagao Maharaj bono ringkha. Ringma pore bo swabhabik kaisa dolni supremo wngphano, as a Maharaj hisabe ringkha ba bo thangkha malaya hinwi bono sonman rina bagwi. To thangmani logi logi o jagani MDC je Dhirendra Debbarma, jebabe chal kapat khlainai, chalak chotur babe, bo just thang stage o se siri o kaku, o siri o kama jora o no thangwi nai, bini pesone ba bini uklogo jebabe party ni Tipra Motha ni flag, festoon, amtwi hai twlangwi nai, bini mung kwrwi, bo BJP yakarwi Tipra Motha phai tongo hwnwi je kaisa borok announce khlaikha ba ghoshona khai rikha, bo niji bar bar na khlaikha, ang to oro joining khaina bagwi phaiya. Tarpore bo borok continue bini bagwi borok slogan mahairok khlainai. Bo niji bo Maharaj no saka, Maharaj saka pore nwng thangwi paidi hinwi. Bo to manai se thangma ba thangkha. Kintu o jaga o abai khe chalak chotur khainai, ekta fake face khlainai, borokno fake news khlainai, je borok je jagai jagai fake joining khaimani, omo proman wngkha. BJP ni borok laimano khe borok abono joining khai rinai. BJP ni borok Maharaj no sonman ni thang o jaga to borok kuno Tipra Motha ni dol ni pradhan no sonman ni thang bole borok. Kintu o jaga o omai khe kaisa je chalak chotur khainai ekta mane borok ni je yakung tolani ha kwmajak abono jinis no borok romwi nana bagwi nai omai khe kaisa chini Bharatiya Janata Party ni chini bai no jebabe opoman khlaikha, sudu bono opoman khlaimaya, somosto Tiprasa abono twi khub dukkhito ebong aswk chikonsa mane uansukmung khai rajnitik, ekta nimno manni rajniti ni porichoy rikha o je MDC. Bo jodi na aswk sai se mano kaisa borok joining khaina khe bo bai age kok sawano, bini motamot nawano. Kaisa no kaisa ahai khe jodi no tini ang phano lama bwsai wngma malai kha khe bono chwng BJP joining khai kha hinwi announce de khai mano. Ba Maharaj tini BJP party bwsai phai kha khe chwng bono sai de mano bo BJP hapai kha hinwi. Abo kunu dino abai khe chikonsa nimno manni rajniti. Ar norokni madhyome ang o dolni je pradhan supremo no swngna ba ang proshno khlainai, jodi bo bini upostiti o se wngwi tongo hwnkhe, bo o jinis no bo mwthangna tongmani, o jinis no bo swngnani tongmani, bo khe ado bini prostuti ba bini kuno ichha de tong, bo BJP yakarwi Tipra Motha joining khainani. To kajei abo khub nekkarjonok ebong nindoniyo, ang tibro ninda khlaio, tibro protibad khlaio, aswk chikonsa uansukmung tei rajniti khlaimani. Kaisa borok joining rinani bagwi thangya, o jaga joining riwino jebabe borok ekta tokma thepamani, abo kunu babe Tripura rajyoni borok abo kunu dino kosina ha glak, o chalak bahutabaji, abo tei kunu dino borok soijo khlai glak. Borok saimano, o 2026 o borokni yakung tolani ha kwmai tongo. ADC o dol borok tei sorkar phaiya, borok repeat tei wngya. Aboni bagwi omo hai khe tatal, batpar, duniyani kok sawi nai, BJP ni kormi rokno henosta khlainai, abai khe mitha opoprochar khlainai, joining toining khlai rinai, sorkarni upore tongwi sorkarno ja ulta khwktwi, nijino sorkar tongo, aba nijino sorkarno blame rwi nai, omo hai khe bibhinno jagao borok blame khai tongo. To kajei abono twinai chwng Bharatiya Janata Party tibro protibad khlai, abono twinai ang bektigoto bhabe ang tibro protibad khlai. Aswk chikonsa rajniti, chini dolni netri bo khoroksa, sudu Mohila Morcha ni simi member ya bo, bo ekta boarding, ST boarding house committee ni chairman, ekta sub division boarding house committee ni chairman, ekta respected post o tongo government ni bo. Obo hai khe kaisa je abo kwrwi kwrwi tatal kok sawi bo jebabe bono joining khai rikha hinwi kok saka, abono khub ang tibro protibad janago, abai khe nekkarjonok nungra rajniti khlai kwrwi sothik babe rajniti khlai di, borokni bagwi kok sadi ebong borokni bagwi samung tangnani bagwi uansuk di. Abai khe bakpar dalal khainai, fake joining khainai, dirgho din rajniti khai maya. Abo hoito miyani bagwi news o choli khana, kintu tinini pore abo tei choli khana. Ang kha khaio, abai khai tei next din rogo abai khai joining rok nuk glak. Tei kaisa miyani panda o nukjakha je MDC Indian no saka je BJP ni buphang khe Tipra Motha. Tei nwng dabo bini kokno tam phiyong rwna muchung. Naidi do, bwsa jodi lama himani koroi tongkha khe bupha obossoi lama phunuknai. Bwsa onek somoyo himtani lama koroi mano. To BJP sadharon sa Tipra Motha chikonsa party, Tripura ni chikonsa party, sara biswo chalogwi tongnai party, bono se bo bwsa swnamwi tongo. To abo o MDC no ang sanai je amai khe boyan baji khai tongnai, bo bohut rajniti ni study khaina nangano ko. Nobaro rajniti khaimani ongla, kaham khe rajniti khlai di. BJP no siniya ko bo tabuk phano. BJP no sinina bagwi ekta booth president thangwi thangwi class nadi. Ekta sini booth president nono BJP ni niyom niti kanun raida kanun sangbidhanik tamo BJP ni joto phwrwngwi rwmano. To aboni bagwi BJP sorbobrihot party, bo kebono bo bwsa buphani kok sana thangya. BJP sara biswno tini netritwo rwi tongnai party, o party ni bwsa bo tamo hino. O chikonsa party oro chikonsa dol. Sadharon sa koyekta kok sama bai, aro ahai khe sak sakno bupha hinwi goswi tongnai. Sadharon dem dumo tongwi nai o kok sai tongnai bo. Ha? Dem dumni baire ongkhorwi nai, Agartala sohor guri gari, tarpore nwng rajniti swrwngdi. Maya khe rajniti yakarwi nogo chupchap achugwi tongdi. Radhamala Debbarma, who was present alongside the General Secretary at the press meet, personally cleared the air. She emphasized that her visit was purely a social gesture and a mark of personal courtesy for Bubagra. Miyani kaisa ani nok ganda o, adha kilometer wngya, ekdom nok gana o kaisa Tipra Mothani mass gathering. Ah jaga o Bubagra thangjak. Tei ang bo kaisa samung, ekdom emergency samung, ani nok gana singkhe abo lama, ang thangnani nongkhorma jora o Maharaj hinkhe ba, mane kisa habwi nukjagwi thangdi ta hinwi sao ano hinkhe. Ang to ayang tisi thanani hinkhe to ang ma hamnai. Hinkhe ang to saka ani kisa busy tongo, jora ri mangla. Kisa habwi nukjak thangdi hinkhe ang bo hapkha ta, ang osuk mane obono gurutto nahaya. Just Maharaj se habwi nukjagwi thanani hinwi hapkha. Ang hapkha hinkhe no boroni tamo bo ang saisi maliya, mane ani bumung khuwi si ang joining khlaina phaio hinwi se bo flag rok twilai ani ukologo slogan ri tongkha. Hinkhe ang thangkha mane Borok uansukha ano joining khlai ri ganani, abo uddesho borokni tongkhana, borokni planning, abo MDC ni planning, bo jodi aro MDC kaisa tongoi, bahai kwlaiwi ano joining khlainani thango hwnwi announce khlai riman. Ang to aro joining khlaina thangya. Joto Tiprasani no bo kaisa raja, jotono bono raja hwnwi sonman ri tongo. Ang bo kaisa Tiprasa, ang bo sonman rio raja no. Maharaj no hamjago, Maharaj no sonman rio. Aboni bagwi bo to ang a jaga o bo bai nukjak thana hwnwi hapkha. Hapma loge loge se ano joining khlaina phai hwnwi announce khlai rikha. Ang aroni nongkhokaino ang loge loge no media o saka, ang joining khlaina phaiya, ang just Maharaj no borom rinani se phaio, Maharaj no bo bai malaiwi, bo bai nukjagwi thana hwnwi se phaio, ano no hwnma bagwi hwnwi saka. Aphuru bo hwnkha kaino ang nongkhoi phaikha ta, nongkhoi phaiwi ang ani kamo ang thangkha, ani ulo tamo wnglai tongkha ang obo tei sai manliya. Tini phungo kai nukha, joto channel o no ang BJP yakarwi Motha o joining rikha hwnwi joto channel o no ang nukha. Hwnkhe obo to kaisa mane tamo hwnai opoman khlaima ha hai se. Ang kaisa raja no hamjagwi, ang party juda hwnphano ani bo raja bile, ang raja no hamjagwi, raja no borom rinani thangtani o ani kaisa opoman nukjagwi phaio. Hwnkhe ang belai abo bagwino dukhito. Obo hai mane tamo hwnai obo hai golti rok tai wnglakha, obo hai rok uansugo ta ang. Bipin Debbarma concluded the briefing by warning against such political gimmicks and urged the public and party karyakartas not to fall prey to social media rumors. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. Speaking at a distribution ceremony in the Gandhighat area, Ward number 32, organized by the 8th Town Bordowali Mandal, the Chief Minister took a jab at the state's political past. Dr. Saha stated that the public is no longer interested in obsolete and rotten rhetoric. He claimed that the environment of murder and political terror that once plagued Tripura has been dismantled under the current administration. আর মানুষকে এই ধরনের যখন helping hand আমরা দিই, এটা কিন্তু আমাদের fundamental right, কিন্তু ফান্ডামেন্টাল মানে হিউম্যান নেচার। আমরা কিন্তু এগুলো ভুলে যাই যে একজন আরেকজনের তরে, একজনের আরেকজনকে যে হেল্প করা এবং সময় মতো হেল্প করা, একটা সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেওয়া, এতে করে কমিউনিটির মধ্যে একটা রিপলস হয়। আপনারা যে জায়গা থেকে এসছেন, এটা কিন্তু আপনারা গিয়ে 10টা জায়গায় বলবেন যে এরকম অমুক জায়গায় গিয়েছিলাম, মণ্ডল থেকে তারা আজকে আমাদের শীত বস্ত্র দিয়েছে। এটা ওই পুকুরের মধ্যে আপনারা যখন একটা ঢিল মাঝখানে ছুড়েন, দেখবেন এরকম ঢেউ হয় না, ছোট ছোট ঢেউ। তো এই ঢেউটা কিন্তু সমস্ত জায়গায়, এতে করে কমিউনিটি যারা আপনাদের মাধ্যমে এটা মানে কমিউনিটির যে স্ট্রেংথেনিং, সেই এটা নিজের মনে হবে যে আমাদেরকে কোনো গার্জিয়ান আছে এবং গার্জিয়ানরা আছেন, তারা আমাদের দেখে রাখেন, সুখ দুঃখে আমাদের সাথে ওনারা মাঝে মাঝে আসেন, দেখেন। এটা কিন্তু হিউম্যান নেচার, আমরা এগুলো ভুলে যাই আসলে। আর এইভাবেই আমরা, মানে, এটা একটা সুযোগ, কিন্তু আপনাদের সাথে যোগাযোগ হওয়ার একটা সুযোগ। এটাও কিন্তু এই উপরওয়ালা প্রকৃতির মাধ্যমে যেরকম দেয়, যখন দুর্যোগপূর্ণ অবস্থা দাঁড়ায়, তখনও কিন্তু সেই সুযোগ দেয়। এমনিতে তো সবসময় ভোটের সময় অনেকে আসে, "আমাকে ভোট দিন, ভোট দিন।" এবার কিন্তু এরকম না, ভোটের জন্য কিন্তু আমরা দিচ্ছি না, এটা human nature. Human nature, আমরা সেই কারণে আমরা আপনাদের সাথে যাই, যৎসামান্য যেটাই আমরা দিই মাঝে মাঝে যখনই সময় হয়, এতে করে একটা কমিউনিকেশন হয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আপনি দেখেছেন যে যখনই উনি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে সবার সাথে কথা বলেন, বলেন কি না? সারা পৃথিবীর কোনো রাষ্ট্রপ্রধান এইভাবে কথা বলেন না। তো এটা আমাদের একটা বিরাট একটা পারপাস আমার মনে হয়, এবং জীবনের যে একটা মিনিংফুল লাইফ, জীবনে চলতে গেলে একে অপরকে নিয়ে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, এগুলো কিন্তু কথার কথা নয়, এগুলো কিন্তু আমাদের কাজে। আর আমাদের পার্টির, ভারতীয় জনতা পার্টির সবসময় বলে যে সেবাই আমাদের ধর্ম। সেবার মধ্যেই আমরা থাকতে চাই। একটা আধ্যাত্মিক যে ফিলিংস, সেটা কিন্তু আমাদের পার্টির মধ্যে আছে। আমরা এখানে যে সোসাইটির মধ্যে যে আমাদের যে অবস্থানটা, সেই অবস্থানটাকেও কিন্তু আমরা ইন রিটার্ন কিন্তু সেই জিনিসটা কিন্তু আমাদের মধ্যে একটা যোগাযোগের যে সম্পর্ক স্থাপন হয়, এই ধরনের কাজে অনেকে রক্ত দেয়, রক্ত দেয় কিনা? তো রক্তের মাধ্যমেও কিন্তু আমরা একজন আরেকজনের সাথে যোগাযোগ হয়, এবং কার রক্ত কখন কোথায় যায় কেউ জানে না। তো এটা আমাদের সামাজিক কর্তব্য এবং আমরা এই কাজগুলো আমরা করব। আজকে এখানে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে বসে আছেন, শীত থাকলেও কিন্তু রৌদ্র আছে, অনেকের অসুবিধা হচ্ছে আমি দেখতে পাচ্ছি। আজ এখানে বেশি ভাষণ দেওয়ার কোনো বিষয় নয়, তবে একটা কথাই বলবো যে মোদিজি যেহেতু আমাদের এখন গার্জিয়ান, মোদিজি থাকাতে আমরাও কিন্তু উনার যেভাবে আমাদের শেখাচ্ছেন যে প্রতিটি মানুষের ঘরে আমাদের যেতে হবে, বিভিন্ন যে লাখপতি দিদির থেকে আরম্ভ করে আমরা আর্থসামাজিক, এখানে মহিলারাই বেশি, ওনাদের আর্থসামাজিক উন্নয়নের জন্য যে প্রচেষ্টা চালাচ্ছে, আপনারা এসএইচজি গ্রুপ আগে মাত্র 4000 গ্রুপ ছিল, এখন 56,000 গ্রুপ হয়েছে। প্রায় 5 লাখ আজকে মহিলা এসএইচজি গ্রুপের সাথে যুক্ত হয়েছে। তো সামাজিকভাবে যখন মহিলাদের নিজেদেরও আয় বৃদ্ধি হয়, নিজেদের উপর কিন্তু অনেকটা মানে যে কনফিডেন্স, সেটা কিন্তু অনেকটা ডেভেলপ করে। ঘরের কাজ তো করেই, পাশাপাশি কিন্তু এই জিনিসটা নিজের কনফিডেন্সের উপরও অনেকটা ডেভেলপ হয়। তো আমরা পাশাপাশি আমরা সাইড থেকে খালি আপনাদের হেল্প করছি, নিজেদেরই আপনার দাঁড়াতে হবে। এবং এই ত্রিপুরাকে আমরা একটা নতুন ত্রিপুরা, মাঝে মাঝে আমি শুনি এখানে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন জায়গার মধ্যে যে উচ্ছৃঙ্খলতার কথাবার্তা শুনি অনেক সময়। তো আমাদের সরকার এই উচ্ছৃঙ্খলা থেকে কোনো অবস্থায় প্রশ্রয় দেবে না। এগুলো আগে ছিল, এই এলাকার মধ্যেও বিভিন্ন সময় বিভিন্ন খবর আমাদের কাছে আসে, এবং এগুলো কিন্তু মানে কোনো অবস্থায় সেগুলোকে মান্যতা আমরা দেব না। এবং যারা এখনো ভুল পথে চলে তাদেরকে আমি বলবো যে মানুষের মতো হয়ে চললে ভালো, এবং মানুষের মতো না চললে তার জন্য যা যা একটা গার্জিয়ান হিসাবে যা যা করার আমরা সেটা করব। Chief Minister Doctor Manik Saha personally distributed blankets and clothes to the needy, joined by local Mandal President Shyamal Dey and other party functionaries. Bureau Report, Chini Khorang. The Maharani Tulsivati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. O pandano chengsawi rinani bagwi jotono yapha khorogwi, tini o pandano naithothok khe khlainani bagwi joto yapha khorogwi chwngwi tongmani bagwi. Chini President, tini o trust ni, Maharani Tulsivati Welfare Trust ni President. He was joined by the Minister Tinku Roy along with several other prominent social leaders and members of the trust. Addressing the gathering, Governor Jishnu Debbarma highlighted that the vital role of exchange in the growth of any culture. He reflected on the demographic shift and expanding reach of Tripura's indigenous heritage. He emphasized that culture is not static. It grows through the sharing of ideas and traditions between different religions, different regions, communities. He lauded the efforts of the Maharani Tulsivati Welfare Trust in keeping the legacy of the visionary Queen Tulsivati alive, noting that such initiatives instill a sense of pride and unity among the people. और हमारे जो समाज है, तिपरासा समाज, हमारे समाज में कोई सोलो नाच नहीं है। There is no solo dance. Whenever we do some cultural activity जो हम करते हैं, सब मिल के करते हैं। जब आप नृत्य किया, चार, पाँच, छह, 10 आदमी मिल के गाना गाते हैं, तो एक साथ गाते हैं। In indigenous society, there is nothing solo. ना हम सोलो गाते हैं, ना हम सोलो नाचते हैं, ना हम सोलो रहते हैं। This is all over the world, सारा पृथ्वी में ऐसा है। क्योंकि हमको ये मालूम है, हमको नेचर के साथ रहना है। And there are many things that the indigenous society can teach the world. हमको भी कुछ सीखना है, हमको सिखाना भी है। इसके लिए मन खुला रखना चाहिए। For this, you have to keep your mind and eyes open. आँख खुला रखने से नहीं होता है, दिल भी खुला रखना चाहिए। ठीक है? और थानसा हमारे लिए कोई नया चीज नहीं, थानसा बहुत अच्छा चीज है। थानसा हो, ऐसा कोई नहीं है समाज में, तो हम एक साथ खाते हैं, एक साथ रहते हैं, एक साथ शिकार करते थे। हमारे जो समाज में कोई लेबर नहीं है, we don't have any labour. आपका झूम में मैंने काम किया, मेरा झूम में आपने काम किया। पहले तो हमारा समाज में आपका घर मैंने बनाया, मेरा घर आपने बनाया, ऐसा था। सो ये थानसा जो यूनिटी है, it is ingrained, वो है समाज में। और थानसा होना चाहिए समाज में, थानसा होना चाहिए, समझ के होना चाहिए, सत्य पे होना चाहिए, अच्छा काम के लिए होना चाहिए, जब हम सीख भी सके, सिखा भी सके। आज मकर संक्रांति हम बोलते हैं, टिकू जी बोल रहे थे, सारा इंडिया में होता है, हमारे इधर भी होता है। So Makar Sankranti is something linked with our agricultural activity. But not only with agricultural activity, it is also linked with our faith. ये हमारे विश्वास के लिए है। बच्चे लोग भी जानते होंगे, जो युवक लोग इधर है, हम विश्वास करते हैं, हम जो तिपरासा है, हम लोग विश्वास करते हैं आज हजारों साल से। जैसे ये गणेश का क्या है? Vehicle of Ganesh is mouse. Durga का, माँ दुर्गा का वेहिकल क्या है? लायन। ठीक है? कार्तिक का क्या है? पीकॉक। ऐसे माँ गंगा का वेहिकल है मकर। माँ गंगा मकर में आती है, मकर में घूमती है, मकर में जाती है। That is the vehicle of माँ गंगा। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख में वो है मकर का रहने का जगह। That's why all Tiprasas during Makar Sankranti will go to तीर्थमुख। और हम विश्वास करते हैं कि हमारे जो तीर्थमुख है, it is as good as Ganga. हजारों लाखों जो तिपरासा है, तो आते हैं। पहले तो बांग्लादेशी में आता था। तो मकर संक्रांति links the society with nature and unites the society through faith. ये हमारा मकर संक्रांति है। वो हांगराई बोल के हम मनाते हैं। और मुझे मालूम है, 2018 में हम लोग मंत्री बन के आए और हमने आलोचना किया था तब, first step that should be taken for the indigenous society or Tiprasa society should be to establish their pride in their culture. Minister Tinku Roy also spoke at the event, appreciating the trust's consistent efforts in social service and cultural promotion. জনজাতির কথা বলি, আমার আগের মাননীয় যিনি আমাদের ডিএম সাহেব, তিনিও বলেছেন যে আমাদের রাজ্যে জাতি, জনজাতি, আমরা সকলেই উন্নয়নের কথা বলা হয়েছে। আমাদের সকলেরই জানা থাকা যে আমাদের ভারতবর্ষ এরকম একটা দেশ, যেখানে আমাদের কৃষ্টি কালচারের মধ্যেই আমাদের ইউনিটি বা আমাদের এই যে থানসা, এই যে সবাই আমরা বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতৃত্বরা বলছেন না, আমরা থানসা করতে চাই, আমরা ইউনাইটেড হতে চাই, আমরা একত্রিত হতে চাই, এটাই আমাদের কালচার। আমাদের যে দেশ, এই দেশের সবচেয়ে সুন্দর জিনিস যেটা, সেটাই হলো আমাদের ইউনিটি বা আমাদের যে কালচারের মধ্যেই সেটা রয়েছে। আজকের যে অনুষ্ঠানটা মকর সংক্রান্তি বা পৌষ সংক্রান্তি, আগামীকালকে অনুষ্ঠানটা হবে, এটা পুরো দেশে ভিন্ন ভিন্ন ভাষায় ভিন্ন ভিন্ন নামে এই অনুষ্ঠানটা আমরা করে থাকি। যেমন পাঞ্জাবে সেটাকে লোহরি বলে, সেটাকে তামিলনাড়ুতে পঙ্গল বলে, এবং এই অনুষ্ঠানটাই আবার গুজরাটে যখন যাবেন সেটাকে উত্তরায়ণ বলবে, আবার বিহারে ঝাড়খণ্ডে যখন যাবেন সেখানে তিলা সংক্রান্তি বলবে, আবার সেটাকেই আমরা পৌষ সংক্রান্তি বলছি বা মকর সংক্রান্তি বলছি। দেখুন কি সুন্দর আমাদের এই বিবিধের মাঝে দেখুন মিলন মহান। আমরা ভিন্ন ভিন্ন কথা বলি। তামিলনাড়ুতে যারা কথা বলেন তাদের ভাষা এবং আমাদের ভাষার কত অন্তর, মানে আমরা তামিলনাড়ুতে গেলে কিছুই বুঝি না, অথচ তারা যে অনুষ্ঠানটা করছে যে ভাবনা নিয়ে, আমরাও ঠিক সেই ভাবনা নিয়ে কিন্তু অনুষ্ঠানটা করছি। পাঞ্জাবে দেখুন লোহরি করছে আগামীকালকে, তারাও সেই বুড়ি ঘরের মতো একটা কিছু জ্বালাবে, আবার তারাও পিঠা বিভিন্ন পায়েস করবে, তারাও সেটা খাবে, কিন্তু নামটা সেখানে লোহরি বলছে। আবার গুজরাটে দেখুন তিল সংক্রান্তি করছে, আমরাও আগামীকালকে সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে স্নান করব, ঠাকুর ঘরে যাব, কীর্তন নিয়ে বেরোবো। ঠিক গুজরাটেও তিল সংক্রান্তি করবে, সেখানে পায়েস হবে, পিঠে পুলি হবে, তারাও স্নান করবে। এই যে একটা সুন্দর, এই যে বিবিধের মাঝে দেখো মিলন মহান, এই বিশাল ভারতবর্ষে আলাদা আলাদা ভাষায় কথা বলছি, আলাদা আলাদা ভৌগোলিক তার স্থান, আমরা কই তামিলনাড়ু, কোথায় ত্রিপুরা, কোথায় আসাম, কোথায় পাঞ্জাব, তারপরেও কিন্তু সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক। এটাই হলো থানসা, এটাই হলো আমাদের মহানতা, এটাই আমাদের শেখায় যে আমরা আলাদা নই, আমরা এক। এখানে জনজাতি জাতিকে আমাদের বিভেদ করার চেষ্টা করলেও আমাদের মাথায় রাখতে হবে আমাদের সংস্কৃতিতেই আমরা এক, আমরা সকলেই এই বিবিধের মাঝে একত্রিত। আমরা আমাদের মূল পরম্পরায় কিন্তু আমরা এক, গোটা দেশব্যাপী এত ভাষায় কথা বলার পরেও সাংস্কৃতিকভাবে কিন্তু আমরা এক রয়েছে। যাই হোক, মহারানী তুলসীবতী ট্রাস্টের উদ্যোগে এর আগেও অনেকগুলো অনুষ্ঠান ওনারা করেছেন, এবারও ওনারা করছেন। এই অনুষ্ঠানের মধ্যে যারা উপস্থিত হয়েছেন আমার ভাই বোনেরা, সকলকে শুভেচ্ছা জানাই এবং ইংরেজি নতুন বছর যে চলছে, এই বছর সকলে ভালো যাবে, ভালো থাকবে সবাই এবং সমাজের উন্নয়নে, আমাদের রাজ্যের উন্নয়নে আমাদের সকলে মিলে কাজ করতে হবে। আমরা প্রত্যেকেই চাই যে আমাদের রাজ্য এগিয়ে যাক। আমাদের রাজ্য এগোলেই বিকশিত ভারত অর্থাৎ গোটা দেশ এগোবে। আমাদেরকে, আমাদের সমাজ, আমাদের যারা সোসাইটিতে যারা আছে, প্রত্যেকটা সমাজ যখন উন্নয়ন করবে, তখনই পুরো রাজ্য উন্নয়ন করবে এবং প্রত্যেকটা রাজ্য যখন উন্নয়ন করবে, তখনই দেশ উন্নয়ন করবে। তো তা সকলেই মিলে আমাদের প্রয়াস থাকবে এই রাজ্যকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া। সকলকে আবারও শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। আর আমাকে আমন্ত্রণ জানিয়েছেন আমাদের মহারানী তুলসীবতী ওয়েলফেয়ার ট্রাস্টের সভাপতি সহ ওনার টিমকে ধন্যবাদ জানাই, এই ধরনের সুন্দর একটা অনুষ্ঠানে আমাকে কথা বলার সুযোগ দেওয়ার জন্য। Puilano chwng saimano, o Hangrai Ter wngkha chini kaisa oitijjo, chini sanskriti, chini culture ni kaisa parampora o Hangrai Ter. O Hangrai Ter mane chini jotoni, chwng bosor bosor kheto rogo mai khlaio, huk rogo mai khlaio. O mai no tisakhai chwng bisi kwtal chini phai tongo. O bisi kwtal ni madhyome chwng chini jara thwi thangjak attiyo sojon rokno muito khlai chwng mai khlai rok rwlainai, awan chuwan attiyo sojon rokno rwinai, chwng kaisa anondo upobhog khlainai, chini Hangrai Ter chwng palaijago. Norok nukha na, tabukni dino hoito ba o jinis rok chwng onek somoy nukya, khel khlaiya. Kintu chwngbo jokhon student life tongphuru, Hangrai phaikha mane ekta anondo, ekta utsob, je kaisa chwng lai belai rokni, haya khe ba check up rokni nok swnamwi chwng je gairing rok, haya khe ba kheto rogo chwng nok swnamwi picnic rok chao, bwswk tongthotok chathotok ekta anondo upobhog khlaio. Tangwi chini bosor paithago o je chini poila Boisak phaiphuru chini je bisi kwtal phainani swkang je o je Hangrai Ter, o Hangrai Ter chini omono je natural ba chwng prakriti no jara puja rinai rok, chini norok nukha na chwng attiyo sojon rokno o Hangrai mane khwnani dino chwng aichugo chini osti bisorjon rinai attiyo sojon rokno chwng o chini Gumoti o thangwi nai, Dumbur o thangwi nai je attiyo swajon no muito khlainai. Jara chwngno o swngchar yakarwi kwlai thangkha, borokno chwng muito khlainai, poito khlainai, jate borokno atmani santini bagwi chwng borokno o osti bisorjon rwo. Abono karwi o Hangrai Ter mane chwng chini jara somajni gurujon rokno, chini attiyo swajon okra chakrano chwng tukui musui khulumnani jora, borokno ashirbad nanani jora. Tini oro jara maximum jara phai student ba ani jara sak chalai, borokno ang koboknai. O Hangrai Ter mane sudu nunglainani chalainani bagwi simiya. O Hangrai Ter mane chini attiyo swajon, chini gurujon rokno, ma pha, chuchu bura, jotono khulumung, borokno ashirbad nawi nai, agami dino chini bobishyotno toiri khainani, ashirbad nanani. Aboni bagwi o Hangrai Tero jotono, jotoni nukhungono jate kwchak boyar sibwi anondo upobhog khlai di. Chini somajno agami dino chwng bo disa twlangnai, chwng nirnoi mananai, chini sri sitini jate kwmai thangya twi o Hangrai, o Hangrai wngkha chini ekta oitijjo, aboni bagwi chwng omono romwi nana bagwi somajni protekta chini jubokni daitto tongo. Chini oitihasik ba chini sanskriti kundino kwmaiya twi aboni daitto chwng mananai. Jehetu chwngno agami dino bobishyot somajni dharok ebong nidharok chwng khlainai, aboni bagwi porasonani sathe sathe chini oitijjo, chini sanskriti, chini culture, chini je o Hangrai rokno kun dino chwng jate bidesi culture no grohon khainai, chini nijiswo sanskriti no chwng hari rohorya twi aboni bagwi chwng daitto mananai. Ang joto oro chini dais o phaijak ani okra rokno ang jotono khulumung yapharwi ani o koyekta kok orono ang je welcome speech ba hai khe swagoto ba lamsomung kok narwkmani. The program concluded with traditional cultural performance and discussions on the significance of the Poush Sankranti tradition in the socio-cultural fabric of the Northeast. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. The event aimed to sensitize panchayat representatives and departmental officials about the legislative framework replacing the previous MGNREGA system. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as the chief guest. Addressing a large gathering of elected local representatives and administrative officers, the minister detailed how the new act is designed to revolutionize rural development. Unlike the previous 100-day limit under the MGNREGA, the new act aims to provide up to 125 man days of work backed by higher fund allocations from the central government. আমাদের রাজ্যের জন্য, আমাদের রাজ্যের জন্য কেন্দ্রীয় সরকার 90 টাকা, আমরা দেবো 10 টাকা। অন্যান্য রাজ্যে, নর্থ ইস্ট ছাড়া অন্যান্য রাজ্যে কেন্দ্র সরকার দেবো 60 টাকা 100 টাকার মধ্যে, রাজ্য সরকার 40 টাকা। যেহেতু আমরা নর্থ ইস্টে, আমরা সেই জন্য টাকা বেশি পাবো কেন্দ্রের থেকে। এবার কোন জিনিসের উপরে গুরুত্ব দিচ্ছে সবচেয়ে বেশি? সবচেয়ে বেশি জল সংরক্ষণ, জল নিরাপত্তা, গ্রামে অ্যাসেট তৈরি করা, গ্রামের মানুষের জীবিকা সম্পদ, এই জীবিকা সহায়ক সম্পদ সৃষ্টি, এটা হলো কঠিন ভাষা, এটা ইম্পর্টেন্ট। অর্থাৎ আমি তারে পয়সা দিতেছি ঠিকই, আমি যে সম্পদটা সৃষ্টি করুম, এটার থেকে যেন সে আত্মনির্ভর হতে পারে। যেমন পুকুর, কেন পুকুরটার দাম বেশি? এই কারণে সে মাছ পালবে, মাছের চাষ করব, এটার থেকে সে যেন রোজগার করে খাইতে পারে। তার মানে জীবিকা সহায়ক সম্পদ, জীবিকা, আমার জীবিকা রক্ষা করুন, সহায়ক, হেল্প করবো জীবিকাকে, সম্পদ, সেই ধরনের সম্পদ সৃষ্টি করে। এটা হলো ইম্পর্টেন্ট। এবারে এই যে আইনটার মধ্যে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে। আরেকটা জিনিস, আগে বিডিও সাহেব তার প্রবলেম ছিল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ এক্সপেন্ডিচার, প্রশাসনিক ব্যয়। এখন আগে ছিল 6%, এখন সরকার করেছে 9%, যাতে মাঠে কাজের ক্ষেত্রে কোনো অসুবিধা না হয়। 100 টাকার মধ্যে 6 টাকা আগে তারা খরচ করতে পারতো অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের ক্ষেত্রে, এখন 9%। তাহলে আরো বেশি কাজ দ্রুত হইতে হবে। আরেকটা জিনিস হলো, রেগা প্রকল্পে কাজ করেও শ্রমিকরা সময়মতো তাদের মজুরি প্রপারলি পাইতো, এটা বহুত অভিযোগ উঠে। এবার আইনে, এবার এটা হবে, এবার এটা অনেকটা নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে সরাসরি তাদের ব্যাংক, এমনও ব্যাংক অ্যাকাউন্টে যায়, কিন্তু এটা এখন নির্দিষ্ট একটা টাইম বাউন্ড আছে, এটা আমি দিই। তো বিকশিত ভারত রোজগার আজীবিকা মিশন, এটা আরেকটা জিনিস আছে, করাপশন। করাপশন এখন খুব, করাপশন যাতে বন্ধ থাকে সেজন্য আইনটাকে কঠোর করছে। আপনারা জানেন, দেখেন, আগে যে সরকার ছিল, সেই সরকারের সময় একটা ব্লকের শুধু 1.5 বছরের হিসাব নেন। বিশাল বড় ব্লক। প্রথম এজি অডিট করছে। এজি অডিটের পরে দেখা গেল, এরপরে স্পেশাল অডিট, আবার একদম রাজ্য সরকার থেকে অডিট করে। দেখা গেল সেখানে শুধু এক বছরে টাকা নষ্ট হয়েছে 17 কোটি। একটা ব্লকে, একটা ব্লকে 17 কোটি। কি করলো পরে? বিশালগড় থানা থেকে মামলা হইল, কেসের নম্বর 135/14, 2014 সালে মামলাটা হয়েছে এবং ক্রিমিনাল কেস, টাকা নষ্টের অভিযোগ উঠছে। আসামি কে ছিল? বিডিও নিজে, BDO Bimal Chakraborty. Other senior officials of the Rural Development Department and local leaders were also present at the seminar, which concluded with a roadmap for the phased rollout of the mission in the region. Bureau Report, Chini Khorang. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. On the night of January 2nd, Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, suffered a sudden brain stroke. He was initially admitted to Ompi Hospital but was later referred to GB Hospital for advanced treatment. However, the family faced a major crisis when they were unable to access government medical aid due to a lack of documentation, specifically an Aadhaar card and an Ayushman card. This left Ratan Koloi and his family feeling helpless and heartbroken. Upon learning of the situation, a team of journalists, led by Khumulwng Press Club Secretary Ranjit Debbarma and including Agartala Press Club President Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Sarojit Pal, and Khumulwng Press Club Assistant Secretary Manas Debbarma, visited the hospital to assess his conditions. Taking immediate actions after consulting with the doctors, Agartala Press Club President Pranab Sarkar took full responsibility for the case. He assured that Shambhu Kumar Koloi was admitted to the ICU for critical care and personally guaranteed financial support for the duration of his recovery. Despite the absence of an Ayushman card, Mr. Sarkar coordinated with the hospital to provide full medical facilities. He even purchased essential medicines out of his own pocket that were not covered by government schemes. Deeply moved by this humanitarian gesture, Ratan Koloi expressed his profound gratitude to Pranab Sarkar, the Khumulwng Press Club, and the entire media fraternity for their timely interventions, which played a life-saving role in his father's treatment. Chini Khumulwng Press Club tai chini Agartala Press Club ni Sir Pranab Sarkar no belai no hambai ma yapharo. Tamoni hinba bo ani babu no ang oro 3 tarikh o tubumani, GB sak hamnogo belai serious brain stroke wngwi. Tamoni hinba bo aswk khe babuni mungsa phano document kwrwi aswk jwngjalo tongmani, phiyaba bo khoroksa Tiprasa wngya phano chini press club ni wngwi Khumulwng Press Club ni naikolma bai khe ano chubachu khaikha oro bebakno facility oboswk maya phano bo sep kwrwi phano bo facility manrikha tai kwbangma chini paithai tongma rok belai kheno chubakha bithi rok, medicine rok, doctor bai kok salai thani rok, test khai thani rok, x-ray khai thani rok belai kheno chubakha. Ang amoni belai kheno hambai ma rwo chini Sir Pranab Sarkar no chini Tiprasa wngya phano chini Tiprasa no chubamani bagwi ang belai kheno kha phurkha. Tai Khumulwng Press Club ni joto adong songno phaino ang belai kheno hambai ma rio. Ani o jwngjal ni jorao ano aswk khe support khaikha. Tai tini hai jorao ani babu motamuti hamwi bachai mankha. Tai teibo hambai ma rio chini Sir Ranjit no, bo ano sak baithang phai phai nai phaikha. Lai ani bahai khe tong daily no update swngmani rok ang belai kheno kha srangkha, tamo hwnba o hai kheno Tiprasa bai Tiprasa nailaina nango, chubalaina nango chini press club rogo. Am bagwi ang belai kheno ani kha phurwi hambai ma yapharo, hambai riphai se riphai kulpaiya aswk khe hambai ma rikha. Tamo hwnba ang chukya jorao ano ani bwskango bachalaikha, am bagwi ang joto takhuk rokno kha bai hambai rio, tai jotono no obono koina muchungo. Ani babu norok joto surimani bisingtwi tini aswk jatwi hamwi sokpaikha, chwng khwna discharge manwi nogo thangnai. Ang obono diyaio, ani babu kaham khe taisa hamwi phaithung hwnwi jotono hambai. Medical authorities have indicated that Mr. Koloi will be discharged shortly, allowing the family to celebrate the upcoming Hangrai festival together at home. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICAR organized a vibrant Bithi Phuli festival at the famous Lankamura Alpana Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. রাজ্যের কৃষি ও কৃষক কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে উত্তরীয় পরিয়ে আমরা বরণ করে নিলাম। এরপর মন্ত্রী শ্রদ্ধেয় শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয়কে আমরা পুষ্পস্তবক তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নিচ্ছি। আরো একবার করতালি চাইবো, আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, আমরা বরণ করে শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়কে আমরা ধরে রেখেই The festival was inaugurated in the presence of several high-profile dignitaries who joined the local community in celebrating the winter tradition of Tripura. Mayor of Agartala Municipal Corporation and MLA Deepak Majumder, with former MLA Dr. Dilip Das, senior officials from the ICAR department and local social workers were also in attendance. Speaking at the event, Minister Ratan Lal Nath highlighted the importance of preserving the state's traditional culinary arts. অনুষ্ঠানটা শুরু হয়েছে বন্দে মাতরম গান দিয়ে। এই অনুষ্ঠান সূচনা করেছে 3 দিন ব্যাপী। আজকে প্রথম দিন, কালকে থেকে আরো বেশি জমজমাট হবে। এই যে গানটা যখন যদি মনে পড়ে, যা কিছু করবেন হার্টিলি, মেন্টালি, মনে প্রাণে শুনবেন। যেভাবে গানটা গেয়েছে, আমি তখনই কর্ডলেসটা ধরতে চেয়েছিলাম। পৃথিবীতে এমন দেশ কি আছে? আপনাদের কি মনে হয় জানি না। ভারতের মতো পৃথিবীতে কোনো দেশ নেই। একটা বোধহয় গান আছে, আমি বলবো শেষে হলো যেন গানটা গায়, এমন দেশটি কোথাও তুমি খুঁজে পাবো, এরকম আছে বোধহয় একটা। পৃথিবীতে নেই, ভারতবর্ষ। এটা ভারতবর্ষকে বলে মিনি ওয়ার্ল্ড। আপনি ভারতে থাকলে, ভারত ঘুরলে পৃথিবী ঘোরা যায়। এখানে যেমন মাইনাস ডিগ্রি শীত রয়েছে, প্রচণ্ড উত্তাপ রাজস্থানের মতো সেখানে রয়েছে। এখানে যেমন সমুদ্র রয়েছে, নদী রয়েছে, আবার পর্বত রয়েছে। সব কিছুর মিলনস্থল ভারতবর্ষ। এটা আপনি কোথাও পাবেন না পৃথিবীর। এই জন্য দলে দলে ভারতবর্ষকে দেখতে আসে মানুষ। আজকে আমি আলপনা গ্রামে এবং পরবর্তী সময় দেখব দু একটা বাড়ি দেখেছি। এখানে দেখেছি মানুষ মাটির সঙ্গে যুক্ত। ওই দেখুন, পাশে লাউ গাছ। শুধু স্টেজে দেখতে আসবেন না, আশেপাশ ফলো করেন। প্রাকৃতিক পরিবেশে আজকে আলপনা গ্রামে অনুষ্ঠান করছে, শিল্পের মাধ্যমে সংস্কৃতি বাঁচিয়ে রেখেছে, আধুনিকতার সঙ্গে ঐতিহ্যের সেতু বন্ধন ঘটিয়েছে। এটাই আমাদের ভারতবর্ষের পথ। প্রধানমন্ত্রী এই জিনিসটাই বারবার বলছে। আপনারা জানেন, শীতকাল মানেই কি? আমাদের জীবনে এক বিশেষ সময় শীতকাল। এই সময় প্রকৃতির রূপ বদলায়। মাঠে সোনালি ধানের হাসি, আকাশে নীলের প্রশান্তি, আর মানুষের মনে উৎসব উচ্ছ্বাস। এই সময় আমরা নানাবিধ আয়োজন করি। পিঠেপুলি উৎসব, গ্রামীণ মেলা, নগর কীর্তন, লোকসঙ্গীত, বাউল, কীর্তন, যাত্রা, পালাগান, এসব সমস্ত ভারতবর্ষব্যাপী এই অনুষ্ঠানগুলি চলে। এগুলির পিছনে আছে কি? প্রকৃতি। আর কি আছে? কৃষি ও মানুষের হাজার হাজার বছরের সম্পর্ক। শীতকাল আসলে ফসল তোলার সময়। এটা শুধু আনন্দের সময় নয়, এটা কৃষকের সাফল্যের সময়। সাফল্য কোত্থেকে আসে? মাটির সঙ্গে লড়াই করে সাফল্য আসে, প্রকৃতির সঙ্গে বোঝাপড়া করে সাফল্য আসে। অনিশ্চয়তা, ঠিক নেই ফসল উঠবে কি উঠবে না, অনিশ্চয়তার সঙ্গে সংগ্রাম করে একজন কৃষক ভোরবেলা উঠে জমি প্রস্তুত করেন, বীজ বপন করেন, সেচ দেন, আগাছা পরিষ্কার করেন, ঝড়, বৃষ্টি, খরা, বন্যার সঙ্গে লড়াই করেন। দিনের পর দিন, রাতের পর রাত এই পরিশ্রমের শেষে আসে ফসল। এই কারণেই কৃষকদের বলা হয় শুধুমাত্র খাদ্য উৎপাদক নয়, তারা আমাদের সভ্যতার ভিত্তি। আজকে সে কথাটা বুঝতে Bureau Report, Chini Khorang. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, the Chief Minister shared a message of resilience, drawing on the philosophy that setbacks are merely stepping stones to greater achievements. Speaking on the dynamics of the Pratapgarh Assembly constituency, which has seen intense political contests in recent years, Dr. Saha urged the karyakartas not to be disheartened by past results or narrow margins. Highlighting the phrase, "Failure is the pillar of success," the Chief Minister emphasized that every electoral outcome provides a lesson. দেখুন, একটা জিনিস হচ্ছে যে কোনো অবস্থায় যারা আমাদের কার্যকর্তারা আছে, তাদের সাথে যাতে গ্যাপ সৃষ্টি না হয়, তাদের সাথে কন্টিনিউয়াস একটা সম্পর্ক থাকাটা খুব দরকার। অনেক সময় কাজের কারণে, অনেক সময় যারা কার্যকর্তা আছে, মানে বিভিন্ন স্তরের আমাদের কার্যকর্তা আছে, তো সব স্তরের কার্যকর্তাদের সাথে যেভাবে আমাদের সংযোগটা থাকার দরকার, সেখানে যখনই আমাদের সন্দেহ হয় যে কিছু ঢিলাঢালা হচ্ছে, সেখানেই আমরা পৌঁছে যাই। তো আজকেও প্রতাপগড়ে, কারণ আমরা প্রতাপগড়ে কিন্তু আমরা গত 23-এ যে বিধানসভা হয়েছিল 2023-এ, সেখানে কিন্তু আমরা এই সিটটা হারিয়েছি। তো এই কারণেই আমরা আজকে এখানে আলোচনা করলাম, কারণ সংগঠন যদি মজবুত না হয়, আলটিমেটলি তো তারাই তো যোদ্ধা। এবং আমাদের কার্যকর্তা, আমরা সবসময় বলি কার্যকর্তার পার্টি, তো তাদেরকে বুস্ট আপ করার জন্য এবং কোনো রকম কোনো জায়গায় যদি কিন্তু পরন্তু থাকে, সেগুলো সেট অ্যাসাইড করে সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়াটা হচ্ছে ইম্পর্টেন্ট। কারণ আপনি দেখুন, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে পরিশ্রম করেন সকাল থেকে রাত্রি পর্যন্ত, আমরা উনাকে দেখে আমরাও কিন্তু সেভাবে পরিশ্রমটা করি। অর্থাৎ দেশের জন্য এবং রাষ্ট্রের জন্য এবং একটা দেশাত্মবোধকের ভাবনা নিয়ে আমরা কিন্তু কাজ করছি। তো সেটাকে সবার মধ্যে সেটাকে পারকুলেট করা, তাদের মধ্যে সেই বিষয়গুলোকে নিয়ে আসা এবং একটা রাষ্ট্রবাদী চিন্তাধারায় যাতে আমরা কাজ করি। এবং আমরা এতগুলো বেনিফিশিয়ারি স্কিম, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বিশেষ করে গরিব মানুষদের জন্য চারটে গ্রুপ, আপনারা জানেন, যে যুবকদের জন্য, কৃষকদের জন্য, মহিলাদের জন্য, কৃষকদের জন্য, সবার জন্য যেভাবে উনি কাজ করছেন, তাদের কাছে কি কি কাজ বেনিফিশিয়ারি গুলো নিচ্ছেন, আমাদের সরকারও বিভিন্ন বেনিফিশিয়ারি আমরা করছি। আজকে স্বাস্থ্যের বিষয়ে হোক, এগ্রিকালচারের বিষয়ে হোক, স্পোর্টসের বিষয়ে হোক এবং এডুকেশনের বিষয়ে হোক, সব জায়গায় আমরা কি কি কাজ করছি সেইগুলো নিয়ে যেন সবাই একদম বুথ স্তর পর্যন্ত প্রতিটা বাড়িতে যায়, প্রতিটা বাড়িতে গিয়ে নল সে জল, আপনার ইলেকট্রিসিটি যে আমরা দিচ্ছি, বিভিন্ন জায়গায় যে প্রধানমন্ত্রীর আয়ুষ্মান ভারত, মুখ্যমন্ত্রী যে জন আরোগ্য যোজনা, প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা, এসব পুরো বিষয় নিয়ে মানুষের কাছে যাওয়া। অন্য বিষয়গুলো পার্টির তো থাকবে আলাদা, এবং পার্টির যে নির্দেশ আমাদের কেন্দ্রের থেকে আসে, আমাদের স্টেটের মাধ্যমে, আমাদের ডিস্ট্রিক্টের মাধ্যমে, যেগুলো মণ্ডল স্তরে এবং up to booth স্তর পর্যন্ত প্রেসিডেন্ট অবধি যায়, সেগুলো যাতে সমস্ত মানুষের কাছে নিয়ে যায়। আর আলটিমেটলি সব মানুষের সাথে সম্পর্ক রাখা, সুসম্পর্ক। আমাদের পার্টি অত্যন্ত সুশৃঙ্খল পার্টি, এবং সেই জায়গার মধ্যে কোনো অবস্থায় যেন উচ্ছৃঙ্খলতার মানে কোনো রকম পরিবেশ না থাকে, কারণ উচ্ছৃঙ্খলতার পরিবেশ আগের পার্টিগুলোতে ছিল এবং যে কারণে মানুষ তাদেরকে প্রত্যাখ্যান করেছে। আমরা চাই না যে আমরা এদের যে সৃষ্টি করা ফাঁদে আমরা পা দিই। এই সব বিষয় নিয়ে আজকে আলোচনা হয়েছে। 2028 সালে বিধানসভা নির্বাচনে কি এই আসন থেকে আপনাদের দলীয় প্রার্থী জয়ী হতে পারে? একদম, একদম নিশ্চয়। কারণ দেখুন, অনেক সময় কি হয়, failure is the pillar of success। কোনো জায়গায় আমাদের যদি মনে হয় যে আমরা হেরে গেছি, তা হারলেও বিবেকানন্দজি কি বলেছেন যে sometimes you have to take the risk। তো রিস্ক নেওয়ার পরে যদি আপনি, if you win, you can মানে proceed, and if you lose, you can guide। তো মানে এইভাবে আমরা চিন্তা করে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিও সেইভাবে বলেন, হার জিত থাকবে, কিন্তু যে জায়গায় যদি আমরা দেখি যে আমাদের জেতা সিট আমরা হেরেছি, তাহলে তো নিশ্চয়ই এটা নিয়ে আমরা অলরেডি অনেক আলোচনা হয়েছে। তো সমস্ত গ্যাপগুলো ফিল আপ আমরা করার চেষ্টা করছি। The session concluded with a renewed pledge by the local workers to work with double vigor to ensure a clean sweep for the party in upcoming local and state level engagement. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর company jewellers শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक। 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase। Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. The BJP on Tuesday strongly refuted rumors and what it termed malicious propaganda regarding the alleged defection of a senior Mahila Morcha leader to the Tipra Motha Party. Addressing a press conference at the party's state headquarters, BJP State General Secretary Bipin Debbarma clarified the sequence of events that took place at Fatikroy. Chief Minister Dr. Manik Saha on Tuesday launched a scathing attack on the left ideology, asserting that those who once championed socialism have now become enemies of society. His remarks came during a series of winter garment distribution programs organized across various wards to mark the fourth anniversary of the current AMC board. The Maharani Tulsibati Welfare Trust organized a vibrant program on Tuesday to celebrate the auspicious occasion of Makar Sankranti. Held at the Agartala Press Club, the event served as a platform to discuss the preservations of heritage and the evolving cultural landscapes of the state. The ceremony was graced by the Governor of Telangana, Jishnu Debbarman, who attended as a chief guest. A high-level seminar focusing on the newly introduced Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act, commonly known as the VB-G RAM G Act, was organized at the Mohanpur RD Block premises. The seminar was inaugurated by the Cabinet Minister Ratan Lal Nath, who served as a guest. Shambhu Kumar Koloi, father of Ompi Press Club President Ratan Koloi, has nearly recovered from a brain stroke after being admitted to GB Hospital. His recovery was made possible through the timely assistance and support provided by Agartala Press Club President Pranab Sarkar. Mr. Koloi is expected to be discharged soon, just in time for the Hangrai festival. To celebrate the rich cultural heritage and the spirit of harvest season, the Department of ICAR organized a vibrant Bithi Phule festival at the famous Lankamura Alpona Gram. The event turned into a colorful celebration of traditional art and local delicacies. Minister Ratan Lal Nath attended as the chief guest. In a bid to bolster party morale and strategize for future electoral challenges, Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha attended a key organizational meeting at the Pratapgarh Mandal on Tuesday. Addressing a gathering of party workers and local leaders, Bringing to you the news of the day. In a major policy shift aimed at the rural transformation, the Government of India has replaced the MGNREGA with the VB-G RAM G. To discuss the implementations and benefits of these new legislations, Minister Sushanta Chowdhury addressed a press conference at the BJP Khowai District Office on Tuesday. During the press conference, Minister Sushanta Chowdhury stressed the need for widespread awareness so that every rural family can benefit from the additional 25 days of guaranteed work. He noted that the national leadership has called for a massive outreach campaign to educate the public about the transition from MGNREGA to VB-G RAM G. 2008, 2013 বিধানসভা নির্বাচন, সাধারণ নির্বাচন, আমাদের স্থানীয় পৌর পরিষদ, পঞ্চায়েত, রেগার অর্থ দিয়ে তারা সেখানে মানুষের ভোট ক্রয় করে নির্বাচনের বৈতরণীগুলো পার হয়েছে দুর্নীতির মাধ্যমে। তো সেই জায়গাতে এই যে দুর্নীতি প্রকাশ্যে এসছে, সংবাদপত্রগুলো বিভিন্ন সময় সরব হয়েছে, কেস হয়েছে, সিবিআইর দাবি উঠেছে, আন্দোলন হয়েছে এবং আপনারা জানেন যে বিমল চক্রবর্তী জেল হাজত হয়েছে, আজ পর্যন্ত কিন্তু উনি চাকরি ফিরে পাননি। সত্য প্রমাণিত হয়েছে স্পেশাল অডিটের মাধ্যমে। তো এমজিএনরেগা যদি সম্পূর্ণভাবে দুর্নীতিমুক্ত হতো, তবে এই দুর্নীতিগুলো সম্ভব হতো না। আজকের আইনে দুর্নীতিমুক্ত বিকশিত ভারত রোজগার এবং আজীবিকা মিশন গ্রামীণ গ্যারান্টি, সেখানে বিল পাস করা হয়েছে, দুর্নীতিমুক্ত। এখন এটা কিভাবে হবে, আগামী দিনে এসওপি তৈরি হয়ে আসবে, কিন্তু এটা গ্যারান্টি দিচ্ছে যেটা সম্পূর্ণ দুর্নীতিমুক্ত হবে। আগে 100 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হতো, এখন মোদিজি বলছেন যে না, 125 দিনের কাজের গ্যারান্টি দেওয়া হবে। আগে আপনারা জানেন যে কৃষিকাজে বর্তমানে কৃষকের যে শ্রমিক, সেই সংখ্যাটা অনেক কমে গেছে। বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যেও দেখবেন, খোয়াই একটা যে গ্রামীণ এলাকাগুলো আছে, দেখবেন কৃষিকাজে যে শ্রমিক, সেই লেবারের সংখ্যা অনেকটা কমে গেছে। কারণ কি? তারা রেগাতে চলে যায় অনেক। আমরা যখন কোনো কর্মকাণ্ড করি, অনেক সময় রেগার কাজে তারা চলে যায়। আইন, নতুন আইন কি বলছে? যে বীজ বপন থেকে আমার হারভেস্টিং পর্যন্ত, ফসল কাটা পর্যন্ত একটা টাইম লাগে। এর মধ্যে প্রায় 2 মাস যারা কৃষিকাজে যুক্ত, তারা অন্য কাজে যাবে না। মানে আপনি ফসল বীজ বপন করলেন, আপনি যখন একটা ধান লাগাবো, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ পরিচর্যা করতে হয় ধানটাকে। তো রেগার কাজে যদি শ্রমিকরা চলে যায়, তবে ধানের ফসল ক্ষতি হতে পারে বা চাষবাসে সেখানে বাধা বিপত্তি আসতে পারে। তাই ধানটাতে কনসেন্ট্রেট করতে হবে। 2 মাস এখানে কাজ করো, তারপর রেগার কাজে, সেখানে প্রভিশন রাখা হয়েছে। আমরা যদি 5 বছরের একটা হিসাব দিই, প্রতি বছর ইউপিএ গভর্নমেন্টের সময় যখন রেগা এসছে, বাজেট কত হতো রেগা নিয়ে সারা দেশের জন্য? কখনো 32 হাজার কোটি, কখনো 33 হাজার কোটি, মানে এক বছরে বাজেট। কারণ বাজেট তো এক বছরেরই হয়। কখনো 32 হাজার কোটি, কখনো 33 হাজার কোটি, কখনো 34 হাজার কোটি, কখনো 35 হাজার কোটি, মানে বছরে বছরে 500 বা 1000 কোটি সেখানে বৃদ্ধি পেত। আমাদের সরকার গঠিত হওয়ার পর 2014 থেকে এক বছরে আমাদের বাজেট ছিল 2,13 হাজার কোটি। কোথায় 33 হাজার কোটি আর কোথায় 2,13 হাজার কোটি। আমাদের 15 থেকে 25 যদি আমরা ধরি, এই 10 বছরের বাজেট রেগার, আমাদের 10 বছরের বাজেট 2015 থেকে আজকে মানে 26, আমরা 2025, এই 10 বছরের বাজেট এনডিএ গভর্নমেন্টের দিল্লিতে সারা দেশের জন্য 7 লক্ষ 80 হাজার কোটি। 7 লক্ষ 80 হাজার কোটি কত? আমাদের 10 বছরের বাজেট। আর তাদের বাজেট কত ছিল 10 বছরে? 2 লক্ষ 13 হাজার কোটি। Reporter Biplab from Khowai, Chini Khorang. In a notable gesture ahead of the spiritual festivities, the GB Bazar Merchant Association organized a mega blood donation camp on Tuesday. The camp was officially inaugurated by the Minister for Food, Civil Supplies and Consumer Affairs, Sushanta Chowdhury. He was accompanied by Mayor of the AMC, MLA Deepak Majumder, and among other local leaders and members of the merchant community. যে ব্যবসায়ী সমিতি, তাদের উদ্যোগে প্রতি বছরই এখানে হরিনাম সংকীর্তন আয়োজন করা হয় এবং এবারও আগামীকাল থেকে এই হরিনাম সংকীর্তন এখানে শুরু হবে। তাকে কেন্দ্র করে এই জিবি বাজার ব্যবসায়ী সমিতি দ্বারা আজকে একটা মহৎ কাজ, যা রক্তদান শিবির এখানে আয়োজন করা হয়েছে। আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আগরতলা পৌর নিগমের মেয়র তথা বিধায়ক দীপক মজুমদার মহোদয়, আছেন আমাদের এই এলাকার বা রাজ্যের আমাদের বিশিষ্ট সমাজসেবী এবং এই এলাকা থেকে যিনি বিগত দিনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির হয়ে, শ্রীমতী পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, আমাদের কাউন্সিলর আছেন কর্পোরেটর শ্রীমতী লতা নাথ মহোদয়া, আছেন আমাদের বিভিন্ন সমাজসেবীগণ, এখানে ব্যবসায়ী কমিটির, আমার টিএসআইসির ভাইস চেয়ারম্যান আছেন, আমাদের ব্যবসায়ী সমিতির বিভিন্ন কর্মকর্তারা বা নেতৃত্বরা রয়েছেন, বা স্থানীয় যারা সমাজসেবী বন্ধুরা, প্রত্যেকের উপস্থিতিতে আমাদের আজকের এই রক্তদান শিবির উল্লেখযোগ্যভাবে এখানে আমরা সাড়া পরিলক্ষিত করতে পেরেছি এবং তাদের এই মহতী কাজের জন্য আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করব, কারণ রক্তদানের বিকল্প নেই, আপনারা জানেন। এবং যেখানেই আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বা আমরা মন্ত্রীরা, আমরা বিধায়করা, মেয়র সাহেব, প্রত্যেকে আমাদের দল রক্তদান যেখানেই অনুষ্ঠান হয়ে থাকে সেখানে আমরা উপস্থিত হই মানুষকে উদ্বুদ্ধ করার জন্য। আগামী দিনে রক্তের যে কোনো বিকল্প নেই, আপনার থেকে আমার, আমার থেকে আপনার নিয়েই আমাদের মানব ধর্ম পালন করা, সেই মহতী কার্যকে সাধন করার জন্য স্বাভাবিকভাবেই তাদের এই কর্মকাণ্ড, রক্তদান শিবির যে তারা আয়োজন করেছে, তা যথেষ্টভাবে ভূয়সী প্রশংসার দাবি রাখে। আমি তাদেরকে হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে, আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার সরকারের তরফ থেকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং এই যে হরিনাম সংকীর্তন, যেটা বিগত কয়েকদিন ধরে আমাদের সারা রাজ্যে বিভিন্ন বাজারগুলোতে আমরা পরিলক্ষিত করছি, আগামীকাল থেকে জিবি বাজারের ব্যবসায়ী সমিতির দ্বারা এখানে আয়োজন করা হবে। এই হরিনাম সংকীর্তন চলবে আগামী 5-6 দিন ব্যাপী। তাদেরকে আমি তাদের এই কর্মকাণ্ডের জন্য অগ্রিম শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি এবং হরিনাম সংকীর্তনের আমি সফলতা কামনা করছি। রক্তদানে যারা রক্তদান অংশগ্রহণ করেছেন ডোনার হিসাবে, তাদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। Reporter by Amit from Agartala, Chini Khorang. Political tensions flared in the Sidhai subdivision on Tuesday as many Tipra Motha party supporters surrounded the Sidhai police station. The protesters were demanding the immediate withdrawal of police cases filed against their party workers who were recently accused of being involved in the clashes with BJP supporters. The surrounding or the Gherao program was launched in response to recent arrests and FIRs registered by the local police. The protesters alleged that the police are acting under political pressure and targeting Tipra Motha activists with false and fabricated charges. Senior police officials eventually met with a delegation from the Tipra Motha party to receive the memorandum. The police have assured that the investigation into the recent clashes is being conducted impartially and based on available evidence. না, আমরা তো দাদা, শুনেন, আমরা যেহেতু স্যারে কইছে, ঠিক আছে? না, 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 এই আপনারা আয়েন না, স্যারে তো অলরেডি ইয়ে বলতেছে। না, না, না। না, এদিকে তো যেটা যেখানে দুইজন কইছে। তো আমরা হাজার হাজার লোক নিয়ে আসতে পারবো। আপনারা দুইটা আইছেন, ভালোই করছেন, আমরাও অপেক্ষা করতেছি। কিন্তু কথা হচ্ছে, শুনুন না, স্যারে যেটা কইছে, তবু স্যারে একটা, আপনারা আয়েন না, স্যারে একটা যেটা ডিনাই কইরা, আপনারা সামাল দেন। না, না, আপনারা যেটা চারজনের তো, আপনারা বিকাল থেকে আপনারা কথা কন। 2টার পরে সামাল দিবেন। না, না, না। আমরা যাই গা। আমার কথা শুনুন না, দাদা। আরে। আমরা রাস্তায় গিয়ে বসি। রাস্তায়, রাস্তায় বসে থাকবো, সব বাইরে ঢুকে গল্প। আজ তখন ঢুকলে কি অসুবিধা আছে আপনারা? আমার অসুবিধাটা বলতে আমরা তো ডিরেকশন, আমরা তো ওসি হিসেবে আছি, ঠিক আছে? কিন্তু যেহেতু এসপি স্যার কালকে মেলা আছে, কি আছে, সংক্রান্তি আছে, আপনারা সামাল দিবেন, কি হবে এটা আমাদের উপর। এমন করেন না, না, না। তাহলে আপনি, আমি দরকার হলে স্যারের লগে আমি কথা বলি। যেখানে স্যারে কইতাছে যে কি, তবুও স্যারে নিজের থেকে রিস্ক নিয়ে স্যারে কইতাছে, ঠিক আছে। কারণ এটা যখন ই হইব, যখন স্যারের কাছে যাইব, তখন তো স্যারে কিন্তু আমরা যেহেতু শান্তিপূর্ণভাবে আপনারা শান্তিপূর্ণভাবে ইয়ে করবেন, চারজন যেটা দরকার হলে দুইজন ইয়ে। শান্তিপূর্ণভাবে না, শান্তিপূর্ণ লেখে কইছে, স্যারে কইছে। আটজন আমরা সই সই করে গেছি। না, সই তো করবেন, সই তো আর করবেন, সই তো অনেকজন আছে। আটজন গেল। আপনারা দুইজন শুধু ইয়ে করছেন, দাদা। আমরা আটজন, আটজন আছি। তাহলে আমরা ঘুরে যেতে না, ঘুরে কেন যেতে? আমরা আছে তো, স্যারের ওই অলরেডি এসপি স্যারে দিয়ে দিছে। আপনাদের লগে তো আমরা তো কোনো মারামারি করতে না, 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 ঠিক আছে, কিন্তু আমরাও তো অলরেডি মাত্র আটজন ঢুকবো, এর বেশি ঢুকতাম না। স্যার একদম ইয়ে করে দিছে। আবার কইও না যে আমাদের তরফ থেকে 8 জন ঢুকবে, এই কথা। না, না, তো ভাঙ্গা ভাঙ্গির কথা না তো, মানে আমরা তো অথরিটি দিতে, মানে আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। না, কিছু তো আপনারা তো 14 জন ঢুকলেও কিছু আমরা আপনারা জানেন, গত 8 তারিখ একটা বিক্ষিপ্ত ঘটনা। এখানে আমরা শুনেছি বিজেপি একটা পার্টি অফিস তৈরি করবে এবং ওইটার ব্যাপারে কিছু এলাকার মানুষ অপোজ করছিল এবং সেখানে তিপ্রা মথা চাইছিল যাতে শান্তিপূর্ণ এরিয়াটা থাকুক। তো এটাকে তারা ভুল বুঝে মনে করছে তিপ্রা মথা নাকি তাদেরকে বাধা দিবে, এইরকম। তো এই পরিস্থিতিতে সেই দিন সন্ধ্যা প্রায় 8টার পরে, প্রায় 9টায় দুইজন ছেলের উপরে নাকি অ্যাটাক হয়েছে। তাই মিডিয়ার মধ্যে আমরা দেখেছি যে যারা উন্ডেড হয়েছে, তারা বলছে, "আমরা কাউকে চিনি না।" বারবার তাকে মিডিয়া জিজ্ঞেস করছিল, "তোমাকে যেগুলা লোক মানে আক্রমণ করছে, সেটাকে চিনে কি না?" সে বলছে, "না, আমি চিনি না।" তারপরেও তিপ্রা মথার নামে 10 জনের নামে তারা এফআইআর করেছে সিধাই মোহনপুর থানাতে। এই মোহনপুর থানাতে এফআইআর যেহেতু হয়েছে, ওইটাকে উইথড্র করার জন্য এবং এটা মিথ্যা, ওইটার ব্যাপারে আমরা আজকে ওইখানে ডেপুটেশন দিয়েছি। এবং কোনো যদি ফলস কেসে আমাদের কর্মীদের উপর অ্যারেস্ট করা হয়, তাহলে আমরা বসে থাকবো না। ওইটার ব্যাপারে আমরা জোরালো আন্দোলন করব। এটাই আজকে আমরা এসডিপিওর কাছে আমরা মেমোরেন্ডাম দিয়েছিলাম আর কি। আচ্ছা, আপনাদের দলের তরফে কারা কারা ছিলেন নেতৃত্বদের মধ্যে এখানে আজকে? এখানে আমরা আছি সিমনা ব্লক কমিটি, আমরা প্রেসিডেন্ট, দুইজন ভাইস প্রেসিডেন্ট আছে, আমরা দুইজন sub zonal chairman আছে এবং আমাদের টিডাব্লিউএফ এবং ওয়াইটিএফ এর প্রেসিডেন্টও আছে। আমরা আছি আজকে। এটা পরিষ্কার, আমরা ভিতর থেকে আরও জানলাম, এখানে নাকি প্রায় 10 লক্ষ মতো কাজ হবে বিজেপির অফিস। ওই 10 লক্ষকে নিয়ে এখানে কারাকারি, বিনোদ দেববর্মা, মঙ্গল দেববর্মা, নিহার দেববর্মা, আরও ইন্দ্রজিৎ। আমার কাছ থেকে হোক কাজটা, নিহারে কয়, "না, আমি করব।" আরেকজন কইছে, "এই, আমি করব।" এটাই নিয়ে তারা কারাকারি, তাদের মধ্যে এটা গন্ডগোল হয়েছে। এরপরে তারা একটা তিপ্রা মথাকে রাজনৈতিকভাবে একটা হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য এরা নাম দিছে। এটা আমরা কন্ডেম করি। We never want any such type of violence এবং we want always peaceful। আমরা সর্বদা চাই শান্তি এবং সম্প্রীতি যাতে এলাকাতে থাকুক। আমাদের বুবাগ্রা এতে বলছে, একজন অপরকে সাহায্য করো, ভায়োলেন্স হবে না, শান্তি, সবাই শান্তিতে থাকবো। শান্তি হলে পরে এরিয়া উন্নতি হবে, ডেভেলপ হবে। এটাই হচ্ছে বুবাগ্রার আসল মূল মন্ত্র। Bureau Report, Chini Khorang. In a significant show of political strength, the Congress Seva Dal organized a large-scale road march in the heart of Kailashahar today. The rally aimed at strengthening the party's grassroots volunteers base and protesting against the current administration saw a massive turnout of party workers and local supporters. The march was led by a galaxy of senior Congress leaders, highlighting the importance of the event. Ashish Kumar Saha, the president of the Tripura Pradesh Congress Committee, MLA Birjit Sinha, and Badrul Jaman, the district Congress president. সেবা দলের যিনি রাজ্য সভাপতি, এই কর্মসূচি এই জেলায় উনি সংগঠিত করে প্রায় 5 শতাধিক সেবাদল কর্মীকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়েছে। এই প্রশিক্ষণ শিবিরে কৈলাসহর জেলা কংগ্রেস নেতৃবৃন্দরা সকলে মিলে সহযোগিতা করেছেন। এটা অত্যন্ত সময়োপযোগী এই কর্মসূচি, কারণ সারা দেশ জুড়ে যেভাবে বিভেদ, বিভাজন এবং সাম্প্রদায়িক উস্কানি চলছে, যার নেতৃত্বে বিজেপি দল এবং তার অভিভাবক আরএসএস, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘে, তাদের রাজ্যে রাজ্যে এই সাম্প্রদায়িক উস্কানি এবং ধর্মীয় উন্মাদনার মধ্যে দিয়ে প্ররোচনা, যেখানে রাজ্যের বিভিন্ন অংশে অংশে এটা সংগঠিত হচ্ছে, একে প্রতিহত করার জন্য জাতীয় কংগ্রেস গণতান্ত্রিক উপায়ে সংবিধানের মর্যাদা রক্ষার্থে আর দেশের মানুষের মধ্যে সংহতি, ঐক্য এবং সম্প্রীতিকে বাঁচিয়ে রাখার লক্ষ্যে যে প্রস্তুতি সারা দেশব্যাপী জাতীয় কংগ্রেসের নেতৃত্বে, বিশেষ করে আমাদের সভাপতি মল্লিকার্জুন খার্গেজি, আমাদের বিরোধী সংসদের দলনেতা রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে শুরু হয়েছে। আজকে সব রাজনৈতিক বিরোধী দলগুলি এই জাতীয় কংগ্রেসকে সহযোগিতা করতে তাদের হাত প্রসারিত করেছে। আমরা মিছিল থেকে স্লোগান তুলেছি যে মনরেগা পুনর্বহাল করে শ্রমিকদের অধিকার, গ্রামীণ মহিলাদের অধিকার, গ্রামীণ মেহনতি মানুষের, কৃষকের যে অধিকার, এই নতুন আইনের মাধ্যমে দেশের নরেন্দ্র মোদী সরকার যেটা ছিনিয়ে নেওয়ার চেষ্টা করছে, তাকে প্রতিহত করতে মনরেগা পুনর্বহালের দাবিতে রাজ্য জুড়ে কংগ্রেস দল আন্দোলনে সামিল হয়েছে এবং এটা আগামী 25শে ফেব্রুয়ারি অবধি এটা সংগঠিত হবে। আমি সমস্ত শ্রমজীবী, মেহনতি, গ্রামীণ কৃষক, আমাদের শ্রমিক বন্ধুদের, তাদের সহযোগিতা, বিশেষ করে রেগা শ্রমিকদের, তাদের সহযোগিতা আমি কামনা করছি। আমি আহ্বান জানাচ্ছি আমাদের এই কর্মসূচিতে সামিল হয়ে মনরেগা পুনর্বহাল করার লক্ষ্যে আপনাদেরকে। Reported by Uttam Deb from Kailashahar, Chini Khorang. On Tuesday, a retired Dutch couple, Alex and Jeanette, who are visiting Tripura from Holland, have shared their mixed experience regarding the Sipahijala Wildlife Sanctuary. While they were highly impressed by the sanctuary's natural charm, they raised serious concerns over the accumulations of plastic waste within the premises. The couple described the zoo as one of the most beautiful and peaceful environments they have ever visited. They lauded the silent, tranquil atmosphere and expressed delight at seeing monkeys leaping through the trees and the variety of birds and animals. Despite their love for the place, they pointed out that the presence of plastic bottles and scattered litter is a major eyesore. Bureau Report, Chini Khorang. 13 voters previously affiliated with the Tipra Motha Party officially crossed over to the BJP on Tuesday. The joining took place during a public gathering at Badrekami in Atharavura range. Under the 29 Krishnapur Assembly Constituency, Minister Bikash Debbarma welcomed the families by handing over the party flag. माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo. The new members, who hailed from the constituency of EM Kamal Kalai, were formally inducted into the party by the Minister for Tribal Welfare, Bikash Debbarma. The joining program was part of a larger community outreach initiative organized by the 29 Krishnapur Mandal. Alongside the political proceedings, Minister Bikash Debbarma led a blanket distribution event, personally handing over winter relief to 35 families residing in the remote Badrekami area. Tini jotono Hangrai bisi kwtalni jotono chibai, Hangraini joto lukuroknono kha kaham yapharo. Tini chwng 36 malo Dolamani kamio, Badrai kamio Tipra Motha yakarwi pas family ni 13 voter chini logi tini phaikha. Borokno paiphila paiphila hambai. Karon norok jotono saimano deshoni Yashaswi Pradhan Mantri tei rajyoni Jonopriya Mukhyamantri netritwe BJP sarkar Tiprasani bagwi jebabe samung tang tongo, aboni bagwino borok chwngno hamjagwi, BJP no hamjagwi borok tini Hangraini dino borok chini logi phaikha, borokno paiphila hamjak hambai. 5ta bosor jatini bumungwi, dophani bumungwi, emotional phnangwi, kabwi, muktwi liling liling khaiwi, chini borokno pehle kuch na kuch dega hinkha, 10 tarik result deng, result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega hinkha, kuno phunuk maya. Thansa hinkha, kwrwikha thansa. Aboni bagwino puila dopha, ulo party, puila dopha, ulo jati, bohot kisu hinkha. Tiprasa wngma kuno khaimaya. Khajani takhuk tei bukhuk song borok jotono bujikha. Tini o jaga Badrai kami o jotono kwrwisa bororok, bigra bororok chanai. Tini borok thokjakma saimankha, ADC o 5 bosor phaimani pore borokni o jaga lama maya, twi maya, current maya, nok khungsa maya, chwngno emotion bai thokokha. Aboni bagwino borok tei thokokjakliya hwnwi tini Komol Koloi ni yakni yakarwi, borokbo yakarwi tini chini logi phaikha, borokno paiphlaiya hambai. O parani joto development tongmani, twini bebosta, current ni bebosta, lamani bebosta, chanani bebosta jotono chwng khainai. Karon Modi ji ni netritwe Modi ji je sayo, mo kok khayo. Aboni bagwino tini chini BJP no bisas thangwi tini chini logi phaikha. Agami dino chwng development khainai, chini Tiprasani bagwi twi rinai, current rinai, lama rinai, jotono sikkani bebosta khainai. Agami din BJP sara kebo kunu khaimaya, onno dol kunu khaimaya. Ancholik party A ni simi Z jora paikha, Tiprasarokno mukti rinai hinsawi, Tiprasarok kebo mukti rimaya, mukti rikha khai BJP mukti rinai, mukti rikha khai Professor Doctor Manik Saha ji mukti rinai, mukti rikha khai Modi ji mukti rinai, mukti rikhai Bikash Debbarma mukti rinai. Agami dino BJP sara kebo kuno lama kwrwi. Aboni bagwino tini jara phainairok belai belai hambai. Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Narendra Modi zindabad! Amit Shah zindabad! Amit Shah zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Professor Doctor Manik Saha zindabad! Rajib Bhattacharya zindabad! Rajib Bhattacharya zindabad! Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno